anfon ni yn sgwâr canolog Caerdydd i gyflwyno'r canlyniadau diweddaraf fel maen nhw'n cael eu cyhoeddi. Mae Bethan Rhys Roberts a thîm Etholiad Senedd 2026. Wedi'r holl ymgyrchu a'r dadla, pwy fydd yn arwain Llywodraeth nesaf Cymru? Mae'r pleidleisiau'n cael eu cyfri ar ras i fai Caerdydd bron iawn ar ben. Croeso mawr i'r rhaglen ganlyniadau Etholiad Senedd 2026. Bore da, chroeso ato ni yma yn sgwâr canolog yng Nghaerdydd. Dyma lle fyddwn ni wrth i'r stori datblygu dros yr oriau nesaf ar S4C a'i holl blatfformau digidol. A'r ddau fydd yma yn craffu ar y canlyniadau i gyd ein gohebydd gwleidyddol ni Catrin Haf-Jones a'r athro Richard Wyn Jones o ganolfan Llywodraethiant Cymru. Mi fydd na sawl gwleidydd, sylwefydd ac arbenigwyr mewn gwahanol feysydd yn mynd a dod yn ystod y dydd. Da ni ddiw ym mhob un o'r canolfannau cyfri ar draws Cymru ac ni gewch chi'r canlyniadau yn syth wrth iddyn nhw gael eu cyhoeddi ac mae elliw draw yn y Senedd. Mi fydda i yn cael cwmni gwesteion yma yn y Senedd i ddadansoddi a thrafod sut bydd tymor nesaf Llywodraeth Cymru yn edrych ac i weld pwy maen nhw am ei weld yn rheoli yma yn y bae. Croeso i'r gornel fach hon, lle fyddwn ni'n cadw golwg ar yr ymateb ar draws y gyfannau cymdeithasol. Bydd ambell i westai yn ymuno gyda fi hefyd, ond cofiwch hefyd i gysylltu â ni at newyddion S4C. Defnyddiwch yr hashnod Senedd 2026 ni am glywed gennych chi adre. Mi ddawn ni ar holl ymateb i chi o Loegr ar ôl i nifer o etholiadau lleol gael eu cynnal. Mae'r canlyniadau cynnar yn dangos bod Reform yn ennill tir a Llafur yn colli seddi. Yma yn yr Alban, mi ddoi ar diweddarau i chi wrth i'r SNP obeithio am 5 tymor yma yn Holyrood. A fydden nhw'n llwyddo i gynyddu y nifer o aelodau, a be wedyn ynglyn â'r cwestiwn holl bwysig yna am ail referendwm ar annibyniaeth. Yma yn ein stiwdio graffeg, fe fydda i'n craffu ar y canlyniadau. Mae'n anebygol y bydd unrhyw blaid yn ennill mwyafrif y mae Caerdydd, ond pwy fydd y blaid fwyaf a phwy fydd yn barod i fargeinio mwyn ffurfio llywodraeth? Mae tipyn yn y fantol. Oes wir dan a digon i'w drafod mewn etholiad cwbl hanesyddol, system bleidleisio newydd, mwy aelodau a'r posibilrwydd bod cyfnod llafur wrth y lliw yn dirwyn i ben am y tro cyntaf yn hanes datganoli. Wel, mi fydd na wleidyddion a sylwebwyr yn galw heibio drwy gydol y dydd ac yma i ddechrau, Hugh Thomas ar ran y blaid lafur fel ymgeisydd, wedi blino siŵr o fod ond yn nerfus hefyd? Wedi blino tro cyntaf fi bod yn ymgeisydd ar gyfer Senedd Cymru, felly yn sicr yn nerfus hefyd, ond da i fod yma hefyd. Croeso ato ni ar cyn-ddir prif weinidog Wyn Jones o Blaid Cymru hen law, ond yn hyderus? Pwy a wyr, os gael roed o fel yna, pwy a wyr. Da ni ddim wedi cael unrhyw ganlyniad eto. Mae'r polan ymddangos yn eitha da, ond well gen i ddisgwyl tan mae'r canlyniadau'n dechrau dod i mewn cyn bod fi'n darogan unrhyw beth. Ac mi allan nhw ddod o fewn y ddwy awr nesaf. O bosib gewn ni weld, mae Tessa Marshall yma hefyd o'r Blaid Werdd hefyd yn ymgeisydd. Dwi'n gweld y ffôn ar y ddesg i chi'n cadw golwg ar y cyfri, siŵr o fod, Tessa? Of course, yeah. Mae'n noson really exciting, dydd really exciting iddyn ni hefyd. So, yeah, ni'n really edrych ymlaen i gweld y canlyniadau dod i mewn. Ac mae'r cynghorydd sir o Benfro, Aled Thomas yma, a ran y ceidwadwyr hefyd. Diolch am ddod draw o'r gorllewin gwyllt na. Pa mor gyffroes wyt ti yn newyddiadurol fel academydd? Mae'n amlwg yn gyffroes iawn oherwydd bod o'n ras nad ydyn ni'n gwybod pwy fydd yr enillydd. So dwi'n eistedd fan hyn, dwi'n checio i weld be oedd canran ucha Plaid Cymru mewn etholiad o blaen, canran ucha Pleidiau Nigel Farage, canran isa llafur, mae'n ddrwg gen i Hugh Thomas. Ond tu hwnt i hynny, mae o'n wirioneddol bwysfawr, dwi'n meddwl, o ran gosod y cywair i Gymru am y 4 mlynedd nesaf, ond efallai am fwy na hynny gan ddibynnu ar y canlyniad. Ie, a Catrin, ar beth fyddi di'n cadw golwg dros yr oriau lu nesaf?
Wel, ni wedi bod yn addo bron iawn ers misoedd bellach bod yr etholiad yma mynd i fod yn un hanesyddol, yn un cystadleuol. Mae'n ymddangos bod mae y seithfed wedi cyflawni, wedi gwireddu yn hynny o beth, ond gawn ni weld pa mor gystadleuol, pa mor hanesyddol yn wir fydd hi. Fi hefyd yn mynd i fod yn edrych mas i weld o ran ffigurau turnout, achos mae'r ffigurau cynnar ni wedi awgrymu bod na chydig bach o dwf i gael, ond a fydd etholiad Senedd Cymru yn llwyddo gael dros 50% o turnout erbyn diwedd y dydd. Fydde hynny'n dipyn o gam ymlaen pe bai yn digwydd, ond byddwn ni'n cadw golwg. Ac fe, wel, yn sicr, fe gewn ni balu mewn i'r manylion, yr ystadegau rheini yn y man, ond i ni wedi cael cip arno fe'n barod. Mae gan Dan studio graffeg ysblennydd. Siwr mae pethau lawr yna, Dan? Diolch yn fawr, Rhodri. Wel, yn cadw cwmni i fi, y 6 arweinydd sydd yn gobeithio chwarae rôl yn y llywodraeth nesaf. A 2 ohonyn nhw, Reform UK wedi arwen gan Dan Thomas yng Nghymru a Rhun ap Iorwerth arweinydd Plaid Cymru yn gobeithio arwen y llywodraeth. Ond byth bynnag yr uchelgais, mae'r daith iddyn nhw yn dechrau fan hyn yn yr etholaethau newydd. Mae'r map wedi newid wrth i'r Senedd dyfu, felly mae yna 16 o etholaethau. Newn ni cymryd cipolwg ar rai ohonyn nhw fan hyn yn y de. Rai o gadarnleoedd y Blaid Lafur yng Nghaerdydd, Casnewydd a'r Cymoedd. Fe welwch chi bod yna lai o etholaethau nawr ac wrth reswm maen nhw'n fwy o faint, ond dyn nhw ddim mor fawr ar etholaethau anferth yma yn y canolbarth a'r ardaloedd gwledig. Mae Brycheiniog Tawe Nedd yn ymestyn yr holl ffordd Abertawe i Ogledd Powys. Dyma ni Ginel Malding, yr etholaeth fwyaf o'r ffin i'r arfordir. A lawr fan hyn, y Mae Aberteifi, mae yna etholaeth ddiddorol iawn. Ceredigion Penfro, dyma lle roedd Eluned Morgan yn ymgeisydd a fydd hi yn llwyddo i gadw i sedd hi yn y Senedd. Mae wedi cyfaddau yn barod bod hi'n mynd i fod yn dalcen galed iddi. Nawr, wrth i'r canlyniadau ddod i mewn o amser cino ymlaen, gobeithio, newn ni ddefnyddio'r map yma i ddangos i chi beth sy'n digwydd ym mhob cwr. Mae yna system gyfrannol newydd i ddewis 6 aelod ar gyfer pob etholaeth, a'r aelodau yna yn cael eu danfon i'r Senedd y Mae Caerdydd, lle mae yna le bellach ar gyfer 96 o aelodau. A nes ymlaen heddi, dwi'n edrych ymlaen at liwio'r meinciau yma gyda lliwiau'r pleidiau, ond mi allwn ni wneud hwnna nawr gyda chanlyniadau tybianol. Dyma beth fydde'r canlyniad wedi bod 5 mlynedd yn ôl dan y ffiniau newydd a'r drefn newydd o bleidleisio, ac mae'n cadarnhau taw y Blaid Lafur oedd y blaid fwyaf gyda'r ceidwadwyr yn yr ail safle ac wedyn Plaid Cymru. Felly, dyna stori datganoli yn tyfe. Y Blaid Lafur yn arwen y llywodraeth ers y dechrau, ond heb fwyafrif. Ac mae yna darged newydd, mae yna rif newydd i ni gofio gyda'r Senedd newydd, sef 49 o seddi. Dyna faint o seddi sydd angen ar gyfer mwyafrif yn y Senedd newydd, ac wrth i'r canlyniadau ddod i mewn, dwi'n edrych ymlaen at pentyrru'r pleidiau yn y golofn hon i weld pwy sy'n cyrraedd y marc. Anebygol iawn y bydd unrhyw blaid yn ennill mwyafrif ar ei phen ei hun, ond pwy fydd yn dod yn agosaf, pa gyfuniad o bleidiau sy'n mynd i cyrraedd y llinell holl bwysig yma mwyn ffurfio llywodraeth nesaf. Ac fel dwi'n dweud, mi allith ei fod yn llywodraeth wahanol iawn. I ni'n disgwyl bydd y patrwm o liwiau yn y siambr hon yn wahanol dros ben. Gawn ni weld nes ymlaen heddi. Ie, Dan. Dipyn o giamstar ar y dechnoleg yn fanna, ac mi fyddwn ni'n ymweld â Dan drwy gydol y dydd wrth gwrs. Ac hefyd, a'n gohebwyr ni, 16 o etholaethau, 15 o ganolfanna cyfri, gan bod Caerdydd y ddwy sedd yn yr un etholaeth yn cyfri. Ond dewch i ni ddechrau ar wybdaeth o Gymru rwan, gan ddechrau gyda Aled Schofield sydd yn Llandysul i ni, lle maen nhw'n cyfri Ceredigion Penfro. Aled. Diolch Bethan. Dyma'r prif ganolfan gyfri ar gyfer etholaeth Ceredigion Penfro. Mae yna ganolfan hefyd yng Nghwlffordd. Maen nhw wedi gorffen dilysu y pleidleisiau yma ar gyfer Ceredigion, a fydd y cyfri nawr yn dechrau. Bod yna 44 o ymgeiswyr ar gyfer y 6 sedd, gallwch chi fentro, mae'r sylw i gyd ar un ymgeisydd, sef yr ymgeisydd ar frig rhestr llafur y prif weinidog Eluned Morgan. A mae yna far cwestiwn enfawr ar hyn o bryd. A ydy y Blaid Lafur ac ydy Eluned Morgan wedi gwneud digon i sicrhau un o'r 6 seddi yna. Mae yna gryn ansicrwydd am hynny.
ac o edrych ar wynebau ymgyrchwyr llafur fan hyn, maen nhw'n edrych yn reit ddigalon. Dyn nhw'n dweud dim wrthon ni, maen nhw'n gyndyn iawn i siarad, ond mae yna gryn ddiflastod ar ei gwynebau ar hyn o bryd. Mae'n debygol y bydd Reform yn ennill 2 sedd, lot o gefnogaeth lawr yng ngwaelodion Sir Benfro yn y trefi Glan Môr, a hefyd mewn rhai cymunedau gwledig hefyd. Plaid Cymru yn debygol o ennill 2 sedd. Y ceidwadwyr yn obeithiol iawn o ennill o leia 1 sedd, Paul Davies wrth gwrs ar frig i'r rhestr nhw. Falle na fydd digon o gefnogaeth i gael 2 sedd, Sam Curtis yn air ar ei rhestr. A wedyn, y sedd ôl yna, odydd i mynd i Reform neu Blaid Cymru, neu un o'r pleidiau llai, neu a fydd llafur yn gwneud digon i'w sicrhau hi. Mae yna gryn gnoi Ewynedd yn mynd i fod yma yn Llandysul yn ystod y dydd, a mae yna nerfusrwydd mawr yma, mae rhaid dweud, cyn daw y canlyniadau. Fewn i draw nawr at Nia Cerys sydd yn Llandudno. Ie, yma yn Fenyw Cymru yn Llandudno, maen nhw'n cyfri y pleidleisio ar gyfer etholaeth Bangor Conwy Môn, un o'r etholaethau mwyaf yn ddaearyddol yn cynnwys rhan o 4 sir Môn yn ei chyfanrwydd, rhanna o Wynedd, Conwy a Sir Ddinbych. Mae'n ymestyn yr holl ffordd o Gaergybi yn y gorllewin i Glogeunog yn y Dwyrain, ac mae'n amrywiaeth o ardaloedd mwy trefol ac wrth gwrs cefn gwlad. Ond mae'r materion sydd yn bwysig yma yn uno y cymunedau. Llawer o sôn am iechyd wrth gwrs, a'r pryderon am fwrdd iechyd Betsy Cadwaladr wrth gwrs, a hefyd mae yna sôn am yr economi a'r angen am swyddi o ansawdd da, ac un o'r pynciau llosg falle'n yr etholaeth ydy prosiect Wilfa ar Ynys Môn. Mae tai hefyd yn bwnc pwysig yma yn ogystal â thrafnidiaeth. Da ni'n gwybod am broblemau pont y borth dros y cyfnod dwytha yn ogystal ag yr A55 a porthladd Caergybi. Felly hein i gyd wedi bod yn faterion sydd wedi codi ar y stepan drws. Falle bod na lygyd ar yr etholaeth yma oherwydd bod arweinydd Plaid Cymru, Rhina Piorweth, yn sefyll yma yn ogystal â dirprwy arweinydd Reform UK, Helen Jenner. A'r frwydr rhwng y 2 blaid honno wedi bod yn amlwg iawn yn yr etholaeth yma. O siarad efo rai o'r ymgeisir sydd wedi cyrraedd yma bore yma, mae'n ymddangos bod Plaid Cymru a Reform yn dawel hyderus i bod nhw wedi gwneud digon i enyn y gefnogaeth oedden nhw'n gobeithio amdano fo. Y tîm ceidwadwyr wedyn ddim mor obeithiol yn deud bod hi'n amlwg ar y stepan drws mae ras 2 geffyl oedd hi yma, ond i bod nhw yn gobeithio gallu cael o leia 1 sedd yn etholaeth Bangor Conwy Môn. Dim llawer o neges gan y blaid lafur yma, ond yn sicr maen nhw'n cyfri ac yn dilysu yma ers 9 o gloch bora, a teg deud bod yna dipyn o densiwn yn yr ystafell yma yn Fenyw Cymru yn Llandudno. Ond draw a ni i Gasnewydd rwan at Sara Dafydd. Wel, yn y velodrome mae'r ras yn sicr wedi dechrau, wedi bod yn cyfri yma ers rhyw awr, a dyma un o'r etholaethau prin, sef Casnewydd Islwyn, oedd yn gwirhau pleidleisiau dros nos. Felly ar bapur, dylen ni fod ymhlith y cyntaf i gael canlyniad yn hwyrach heddi. Ni yn gwybod bod 47.8% wedi pleidleisio yma, ffigwr yn sylweddol uwch na etholiadau'r gorffennol, ond ni hefyd wedi bod yn cael adroddiadau bod pethau'n edrych yn wael iawn i'r blaid lafur yma, ardal sydd o hyd wedi bod yn gyfforddus iawn iddyn nhw. Dyma diriogaeth Neil Kinnock wrth gwrs, cyn arweinydd y blaid yn San Steffan, ond erbyn hyn mae'n edrych fel bod Plaid Cymru a Reform ben. A gyda Dan Thomas, arweinydd Reform yn sefyll yma, mi fydd nifer yn cadw llygad bargyd ar y canlyniad. Dwi heb weld Dan Thomas eto. Mae na Sion, falle bydd Nigel Farage yn gwneud ymddangosiad, a dwi wedi gweld ymgeiswyr eraill yn crwydro yn cadw llygad ar y cyfri. Falle rai enwau sy'n gyfarwydd i chi, Peredur Owen Griffiths o Blaid Cymru, Natasha Ashka o'r ceidwadwyr Cymreig. Dwi heb weld Jane Bryant na Rhiannon Pasmo eto o'r blaid lafur, ond ni yn gobeithio siarad gyda rhai ymgeiswyr drwy gydol y dydd, ond am y tro fe ewn ni lan at Dafydd Evans yng Nghei Conna. Diolch Sara. Wel, maen nhw'n dal i wirio pleidleisiau yma yng Nghei Conna. Gwirio pleidleisiau etholaeth Clwyd. Maen nhw wedi bod wrthi ers rhyw 2 awr bellach bron, ac orffen ddim ymhell o orffen. A gallai ddeitha chi bod cynrychiolwyr y pleidiau wedi bod yn frwd o gwmpas y byrddau yn ceisio cyfri yn answyddogol, yn anffurfiol, yn cael ryw syniad o sut mae'r gwynt yn chwythu, ac maen nhw'n bod yn reit gynil ar hyn o bryd, felly sgan i ddim rhywun newyddion syfrdanol ar hyn o bryd gan run o'r pleidiau. Etholaeth Clwyd
Yr enw mwyaf yma falle Darren Miller arweinydd y ceidwadwyr. Mae o'n obeithiol o gael ei ail ethol. Felly hefyd, cynweinidog llafur Hanner Blaiddyn, y ddau na'r frig i'r rhestren nhw i'r llafur a'r ceidwadwyr. Ond reform yn hyderus iawn yma dwi'n synhwyro. Clwyd wedi wneud o hen otholaethau, Gorllewin Clwyd, De Clwyd, Dyffryn Clwyd a Delyn. A'r etholaethau yna yn gyson wedi bod yn goch neu'n las. Yr ardal wedi dilyn y patrwm pleidleisio yng ngweddill Prydain. Felly ar sail beth da ni wedi weld a'i glywed yn Lloegr, mae reform yn amlwg yn teimlo'n ffyddiog iawn. Mae cyn ysgrifennydd Cymru David Jones lawr yn fanna efo'i glipboard. Mi nath o newid i liw gwleidyddol o'r ceidwadwyr i reform yr ha diwetha. Mae o'n cefnogi'r ymgeiswyr yma heddiw. Ond Plaid Cymru hefyd wrth gwrs yn obeithiol. Petai nhw yn gorffen yn uwch na llafur a'r ceidwadwyr yn yr rhan yma o'r byd. Wel, mi fysa hynny yn beth mawr. Maen nhw yn dal i wirio pleidleisio fel o'n i'n sôn am ganlyniad posib yma tua'r 3 o'r gloch, ond gawn ni weld am hynny. Ia, dyna flas o'r etholaethau a'r canolfanna cyfri, ond o'ch chi'n ei gael sgwrs sydyn wan efo'n panelwyr. Diolch am ddod ato ni mor fuan, a da ni'n mynd amdani drwy dydd. Dim canlyniadau am y tro, dicw, ond mae rai ni drafod turnout yn does. Hynny yw, mae hynna'n dechrau dod mewn, a sôn falla y bydd na hanes yn cael ei greu heddiw ac o bosib dros hanner yr etholwyr yn pleidleisio am y tro cyntaf mewn etholiad Senedd. A mae'n rhywbeth reit pathetic am y ffaith y byddwn ni'n dathlu mae hanner bobl Cymru yn pleidleisio mewn etholiad mor bwysig, ond yn cyd-destun nid yn unig faint sydd wedi pleidleisio mewn etholiadau datganoledig o blaen, ond faint ar ei pleidleisio mewn etholiad cyffredinol Prydeinig diwetha yng Nghymru, ydy lawr i 56%. Mi fydda cyrraedd dros yr hanner 100% yn bwysig. Ac wrth gwrs, mae yna ddwy ffordd o ddarllen hynny. Felly ddeitha chi, wel, ar yr mae'r ceidwadwyr wastad wedi cael problem cael eu cefnogwyr nhw allan. Ydy reform sydd rwan wedi etifeddu lot o hynna, wedi cael mwy o hwyl ar hynny. Ar y llaw arall ydy Plaid Cymru a'r gwirionedd wedi cael bobl iau allan. Maen nhw'n arfer bod yn gyndyn y pleidleisio. Ydy'r ffaith bod y ganran pleidleisio yn ymddangos yn uwch yn golygu bod y ddwy blaid yna yn gallu dathlu. Gawn ni weld. Gawn ni weld, a dyna pam da ni yma, gawn ni weld i'ch tywys chi drwy bob dim. Hyw, mae rai fi sôn, hynny yw, da ni'n darogan fan hyn, ond un peth sy'n fwy neu lai'n sicr, byddwch chi ddim yn ennill falle heddiw ac yn disgwyl dipyn o grosfa. Wel, dyna'n sicr beth oedd y holl opinion wedi bod yn awgrymu am rai misoedd nawr. Mae'n amlwg wedi bod yn noson anodd yn y cynghorau lleol yn Lloegr hefyd. Felly, dwi'n credu bod ni'n deg i ddweud bod ni'n disgwyl diwrnod anodd yn sicr i'r Baid Lafur yng Nghymru. A dyn ni ddim wedi bod yn y sefyllfa yma fel plaid ac fel gwlad. A poeni am y prif unidog? Di hi'n sarf? Wel, dyn ni'n poeni am bawb. Fel ymgeiswyr, dwi'n poeni am yn hunan. Dwi heb gwneud unrhyw beth allan o geredigion Penfro, felly pwy a wyr. Ond yn sicr, ar rai poll opinion, mae seti yn y fantol, felly fe gewn ni weld. Ond fe bydd hynna'n drist iawn os mae Elin Morgan wedi arwen yr ymgyrch yma mewn ffordd arwrol, fyddwn ni'n gweud. Mae'n amgylchiadau anodd, ac mae hi wedi rhoi ei hun ar flaen yr ymgyrch. Felly Stama ydy'r broblem? Nes i ddim dweud hynny. Beth o'n i'n dweud ydy bod Elined wedi bod yn flaen llawn yr ymgyrch yma. Fel ydych chi'n disgwyl, mae wedi dangos dewrder, mae wedi dangos arweiniad. Bydde fe'n ganlyniad creulon bydde hi ddim yn ennill. A sicr Stama wedi dweud yn ystod yr oriau diwethaf bod yn rhaid i'r Blaid Lafur ymateb. Gewn ni weld beth mae hynny yn ei olygu. Beth i chi'n ei glywed, Ian Wyn Jones, gan eich ffynonellau chi ar lawr gwlad? Wel, cyfan fedra i ddeud o jyst gwrando ar be mae'r cyfeillion yn ddeud o'r cyfrifon ydy bod ti'n edrych yn eitha positif. Dwi ddim eisiau dweud yn byd mwy na hynny ar y pwynt yma. Ond mae'n amlwg wedi bod yn ymgyrch lle mae neges Plaid Cymru wedi torri trwad. Mae'n amlwg o hynny, mae'r neges yna wedi torri trwad. A'r neges oedd dywysodd Plaid Cymru er mwyn atal Reform UK? Wel, na, mae rhaid i chi gael ddwy neges yn does. Rhaid chi gael neges positif, sef beth ydych chi'n mynd i wneud dros Gymru os ydych chi'n llywodraethu, a gobeithio'r nefoedd y bydd hynny'n digwydd fel canlyniad i'r etholiad yma. So, ar y naill llaw, ydych chi'n gorfod dweud beth ydych chi'n mynd i wneud, ond hefyd mae'n iawn i chi bwyntio allan beth sy'n digwydd sa rhywun arall yn dod i mewn. A dwi'n meddwl bod y ddau bwynt yna
wedi taro deuddeg efo llawer iawn o'r etholwyr yn ystod yr ymgyrch. Wrth gwrs, mae'r etholiad drosodd erbyn hyn yn dydy. A felly, mi eisiau edrych gormod ar beth ddwedwyd yn ystod yr ymgyrch, ond eisiau edrych rwan at dyfodol positif i Gymru. Dyna beth dwi'n deimlo sydd angen i ni wneud. Mae negeseuon reform a Phlaid Cymru am y ras dau geffil yma yn golygu bod ceidwadwyr Aled yn cael ei gwthio mas? Wel, bydd dal rhyw fath o presence da ni yn Cymru. Ni wedi bod yn lle o blaen... Allwch chi fod yn sicr o hynny? Wel, fi'n credu o beth fi wedi gweld ywedig yn Ceredigion, fel ni'n gweud, mae'r dilysu wedi bod, mae fe'n edrych yn iawn, yn wael iawn i llafur. Dwi'n teimlo dros y hiw yn meddwl mae Elin yn mynd i cadw ei sedd. Dwi ddim. Os mae'n cadw ei sedd, neu bita tei fi prynawn yma pan fi'n nôl ar S4C. Ond mae'n deu neis. Wel, mae tei arall da fi yn bag fed. Ond y peth mae rhaid i pobl cofio yw, wrth gwrs mae fe'n etholiad dros Cymru, mae'r negeseuon ar draws Cymru, ond hefyd mae yna problemau lleol fyd. Yn enwedig yn Ceredigion, Penfro, Ysbyty Bronglais, Ysbyty Withybush, mae rhaina, pob step yn drws, mae rhaina wedi dod lan, a mae pob un yn rhoi'r bai ar yr un modd. So, fi'n credu mae fe'n mynd i bod yn dydd diddorol. Beth fi'n edrych ar yw beth yw dyfodol Cymru. Pwy mae Plaid Cymru mynd i wneud ddeil gyda? Efe llafur a byddwn ni'n cael mwy o'r un peth? Neu ydyn nhw'n mynd i troi at y gwirthion? Ond falle byddwn ni ddim yn gwybod hwnna erbyn rhyw 5 o gloch heno pan mae'r rhifau'n dod mewn. Ond dyna beth fi'n edrych ar heddi. Ia, a dyn ni yn aros i glywed gan reform. Ond yn y cyfamser at y gwirthion, noson gymysg draw yn Lloegr, pa mor hyderus ydych chi am Gymru? Wel, yn Lloegr ni wedi gweld fod dim ond 7% o'r ardaloedd o'n ni'n targedu wedi cael ei, only been just been announced, ac ni wedi wneud gains mewn Exeter, Oxford a Reading. Yma yng Nghymru, ni'n gwybod ni wedi bod yn gweithio'n galed mwyn sicrhau fod pobl gyda aelodau gwyrdd yn y Senedd, oherwydd ni'n gwybod pan mae gwyrthion yn y Senedd, maen nhw'n gweithio dros y bobl a dros yr amgylchedd, a mae'r y llais yma wedi bod ar goll yn y Senedd. Ia, ydych chi'n poeni falle bod y dyddiau diwetha a Zach Polanski, eich arweinydd chi yn Lloegr a Chymru, wedi wneud ambell i gam gwag. Hynny yw, mae o wedi cael ei ddal yn dod droion. Ydych chi'n poeni bod o falle ar sglein di mynd oddi ar Mr Polanski? Ni wedi gweld fod Zach Polanski yn gweithio hynod o galed mwyn cynrychioli cymunedau ni, mwyn sicrhau fod pobl yn gallu cael llais gwyrdd gryf yn y Senedd. Doeddwn ni ddim wedi clywed ar y step yn drws, roedd hyn wedi torri trwyddo. Mae pobl yn gweld fod Zach yn poeni am pobl, yn poeni am costau byw, yn poeni am yr amgylchedd a eisiau sicrhau fod cyfiawnder ar gael i pobl yng Nghymru ac yn Lloegr. Dyna ni, diolch yn fawr iawn am y tro. Wel, mi roedd ddo yn ddwrnod enfawr o etholiadau yn dod, felly mae'n rhaid i ni edrych ar beth sy'n digwydd yn Lloegr fel sydd wedi cael ei grybwyll ac yn yr Alban. Ond i Downing Street i ddechrau nawr, at Gareth. Wel, i roi chydig o gyd-destun i chi, mae yna etholiadau wedi bod yn cael eu cynnal mewn 136 o gynghora lleol yn Lloegr. Mae tua treian o'r rheini wedi bod yn cyfri dros nos. Felly dydy'r darlun ddim yn gyflawn ar hyn o bryd. Ond o ran y prif bennawdau, reform ydy'r enillwyr clir. Maen nhw wedi cipio tua 400 o seddi a rhai cynghora hefyd fel Newcastle and Lyme yn swydd Stafford gan y ceidwadwyr yn ôl arweinydd y blaid Nigel Farage. Mae yna shifft hanesyddol yn digwydd ar hyn o bryd. O ran llafur wedyn, colledion trwm iddyn nhw. Maen nhw wedi colli dros 250 o seddi. Maen nhw hefyd wedi colli rheolaeth o 8 o gynghora gwahanol. Yn Wigan, maen nhw wedi colli yr holl seddi oedden nhw yn ei amddiffyn. Da ni wedi clywed gan Sir Starmer y bore yma. Mae o wedi cymryd cyfrifoldeb am y canlyniadau yma, ond mae o wedi mynnu bod ganddo fo fandad o 5 mlynedd i newid y wlad ac y bydd o'n parhau yn ei swydd. O ran y pleidiau eraill wedyn, mae wedi bod yn noson anodd i'r ceidwadwyr. Maen nhw wedi colli tua 160 o seddi, ond maen nhw wedi adennill cyngor Westminster gan y Blaid Lafur. O ran y gwirthion a'r democratiaid rhyddfrydol wedyn, maen nhw'n gobeithio ennill tir pan y bydd 'na ragor o ganlyniadau yn cael eu cyhoeddi y pnawn yma. Ond noson wael hyd yma i'r Blaid Lafur ac mi fydd 'na rai unwaith eto rwan yn codi cwestiynau am arweinyddiaeth y prif weinidog Sir Starmer. Wel, pa mor dda all yr SNP wneud? Dwi'n credu'r cwestiwn lan yn yr Alban. Mae nhw, fel ni yma yng Nghymru, yn cyfri heddi wedi bod yn gwneud hynny ers 9 o'r gloch. Liam, sy'n Holyrood.
Ia, ac ers 9 o'r gloch y bore yma, maen nhw wedi bod yn cyfri'r pleidleisia. A'r hyn sydd wedi taro rhywun wrth ystyried yr holl ohebwyr sgynnon ni reit ar draws yr Alban. Da ni sylwi bod yr nifer sydd wedi ymddangos wedi dod i bleidleisio. Mae disgwyl i hynny fod ychydig yn is na sydd wedi bod yn draddodiadol nôl yn 2021. Oedd 63% o'r rheini oedd yn gallu bwrw pleidlais wedi gwneud hynny. Mae disgwyl i hynny lithro i ryw 54, bosib 55% o'r nifer sy'n dod allan i bleidleisio. A mae hynny'n cyd-fynd efo beth da ni wedi clywed dros y dyddiau dwytha wrth siarad efo etholwyr, y teimlad yna bod nhw'n teimlo rhyw ddiamadfer tuag at wleidyddiaeth. A hynny bosib oherwydd fod y gwasanaethau cyhoeddus maen nhw'n teimlo dyn nhw ddim wir yn gweithio iddyn nhw ar hyn o bryd. Dwch ni drafod y pleidiau felly. Fel ni'n sôn, y cyfri wedi dechrau. O ran yr SNP, maen nhw'n gobeithio dychwelyd yma am 5 tymor. Mae'r arolygon barn di dangos yn gyson. Nhw alle fod y blaid fwyaf, ond bosib geith nhw ddim mwyafrif. Mae hynny'n codi cwestiynau a fydd yn rhaid iddyn nhw gydweithio i gyrraedd y trothwy y niferoedd holl bwysig yna 65 o aelodau i gael mwyafrif yma yn Holyrood. Mae wedi bod yn gyfnod digon tymhestlog hefyd i'r blaid lafur. Mae yna densiwn anferth rhwng y blaid yma yn Holyrood a hefyd y blaid ar lefel Brydeinig. A Anna Sawar, eu harweinydd nhw yma, wedi galw ar Sir Keir Starmer i roi'r ffidil yn y to i adael i swydd nôl ym mis Chwefror. Mae Reform UK yn gobeithio allith nhw gymryd seddi, yn enwedig mewn cymunedau sydd wedi bod yn rhai ddiwydiannol draddodiadol yn y gogledd ddwyrain. Maen nhw'n gobeithio torri drwodd. A fydd ganddyn nhw ddigon i allu herio'r SNP dos wybod ar hyn o bryd. Fel yn ni sôn, dwi'n meddwl bod hwn yn etholiad lle da ni'n trafod gwasanaethau cyhoeddus. Sut mae pobl yn teimlo pan maen nhw'n derbyn eu cyflog? Os ganddyn nhw ddigon o bres ar ddiwedd y mis, sut maen nhw'n teimlo ydyn nhw'n llwyddo i gael apwyntiad gyda'i meddyg? Yn hytrach o bosib na'r pwnc yna o annibyniaeth sydd wedi dominyddu'r drafodaeth ers gymaint o flynyddoedd. Ydy mae o'n bwysig, ydy o'n flaenoriaeth, ond mae hynny yn gwestiwn arall. Da ni'n disgwyl rhai o'r canlyniadau i ddechrau'n cyrraedd ni ryw 1-2 o'r gloch bosib. Un sedd holl bwysig i gadw golwg ar, wydd lle da ni ar hyn o bryd canol Caeredin. Mae'n ras 3 cheffyl rhwng yr SNP, y blaid lafur a hefyd y blaid werdd. O bosib allan ni weld un o fawrion yr SNP, Angus Robertson, yn colli i'w sedd. Y cwestiwn ydy i bwy ai'r blaid lafur. Mae yna newid ffiniau wedi bod, felly mae hynny yn bosib, a bosib yn ffafrio nhw, neu cyn arweinydd y blaid werdd, Lorna Slater. Mae hi'n cynrychioli ac yn gobeithio cynrychioli'r ardal yma. Mi fyddwn ni'n cadw golwg barcud iawn. Ond ia, y cwestiwn holl bwysig yna, a fydd yr SNP yn llwyddo i gyrraedd y niferoedd maen nhw wir ei angen i gael mwyafrif. Wel, mae yna ddigon amser i weld a fydd hynny'n digwydd dros yr oriau nesaf. Yn sicr, Liam, yng Nghaeredin, diolch yn fawr. Wel, dewch i ni gael y farn gan Reform rwan. Da ni'n cael croesawu dirprwy arweinydd y blaid yng Nghymru, Helen Jenner, ni, sydd yn y cyfri yn Llandudno yn aros am ei chanlyniad personol hi yn Bangor, Conwy Môn. Croeso ato ni, diolch am eich amser. Be ydych chi'n glywed? Helo, da chi'n iawn? Wel, mae o yn un diddorol yn fyma, yn Bangor Conwy Môn, a dwi'n meddwl da ni wedi gwneud yn hynod o dda. Mae adlewyrchu beth da ni wedi clywed ar y stepan drws i ddeud y gwir, mae pobl angen newid a mae pethau mynd i edrych yn wahanol iawn yn y Senedd ar ôl hyn. Yn amlwg, mae llafur wedi dropio, mae hynna wedi cael ei adlewyrchu yn beth sy'n mynd ymlaen yn Lloegr a bellach hefyd. Y gair Starmageddon wedi cael ei ddefnyddio cwbl o weithio bore yma, so mae hynna'n diddorol. Ond da ni eitha agos efo Plaid Cymru yn rhai llefydd, a mae rhai llefydd da ni'n amlwg yn gry iawn, so mae o'n cyffroes ofnadwy yma. A just cyn i ni fynd at y darlun cenedlaethol, yn fanna, sawl sedd da chi'n clywed, da chi wedi clywed unrhyw fanylion, 2 sedd, 3 sedd i Reform? Yn fyma, wel, da ni'n gobeithio cymryd y 3 sedd yma, da ni wirioneddol yn gobeithio hynna. A dwi'n meddwl mae hynna yn resymol, iddyn ni gael ddisgwyl am hynna, ond mae'n anodd i ddeud ar y funud, a yn amlwg da ni'n mwy cry yn rhai llefydd na'n llefydd eraill, ond mae'n edrych yn positif iawn yma, a mae'n cyffroes iawn. A Dan Thomas, eich arweinydd, chi wedi dweud yn ddiweddar bod o yn gymharol hyderus am fwyafrif. Hynny yw, oedd o just yn bod yn positif i annog pobl i bleidleisio, neu ydy hynny'n realistig? Wel, dwi'n meddwl, mae hyn yn etholiad hynod o ddiddorol. Da ni ddim yn gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd, ond dydy o ddim yn mathematical impossibility bod ni'n mynd i gael mwyafrif. Da ni'n teimlo yn hyderus iawn, a yn amlwg mae pobl isio newid, mae pobl chwilio am rhywbeth gwahanol, a mae Reform di medru cynnig hynna, a mae'r adborth ar y stepan drws wedi bod yn briliant yn yr ardal yma, so
gawn ni weld. A da ni wedi clywed Nigel Farage yn dathlu yn Lloegr yn barod bore yma. Hynny yw, mae'r etholiad yma yng Nghymru gyd o ran paratoi llwybr Mr Farage i rif 10 yn dydy. Dio ddim wir am Gymru i chi, ydi o? I fi, mae bendant, mae Cymru'n hynod o bwysig i fi. Dyna lle dwi'n canolbwyntio ar y funud. A mae Nigel Farage wedi ddod i Cymru 8 gwaith dros yr etholiad hwn, so yn amlwg mae o wedi bod yn cefnogi ni yma, ond mae dana fi yn cyffroes iawn am y dyfodol Cymru. Tasach chi'n y blaid fwyaf, ond ddim efo'r mathemateg, efo'r cydwadwyr i ffurfio llywodraeth, a bod pleidiau'r adain chwydd yn dod at ei gilydd, hynny yw bod Llafur yn cefnogi Plaid Cymru, Democratiaid Rhyddfrydol a'r gwirfion, a bod nhw wedyn yn ffurfio llywodraeth yn y drefn newydd yma, mae Dan Thomas yn barod wedi sôn am stitch-up. Ai fel a fysach chi'n gweld hynny? Yn amlwg, mae rhaid ni derbyn beth sy'n ddigwydd, achos mae hynna'n rhan o democratiaeth, ond mae'n anodd i ddeud beth sy'n mynd i ddigwydd. Ond yn amlwg, be bynnag di'r canlyniad, mae'n holl bwysig bod ni'n parchu democratiaeth, a mae rhaid ni jyst yn weld sut mae pethau mynd. Iawn, mi fyddwch chi'n parchu'r canlyniad hwnnw felly, a ddim yn ei weld o fel stitch-up. Gai ofyn i chi, mae'ch plaid chi wedi mynd i ambell i drafferthu, ond fel sawl plaid yn ystod yr ymgyrch yma ynglyn â'ch sylwadau ambell i ymgeisydd, ond ddedodd Dan Thomas yn ddiweddar iawn ddeuddydd yn ôl, bydda fo'n hoffi gweld canolfanna ar gyfer ceiswyr lloches yn cael ei sefydlu mewn etholaetha sydd wedi pleidleisio dros Blaid Cymru. Sut fyddach chi'n teimlo am hynny? Pam da ni wedi bod yn siarad hefo pobl ar y stepan drws yn ystod yr ymgyrch hyn, does na neb di ofyn iddyn ni amdan sylwadau ar social media. Maen nhw gyd yn ofyn amdan materion fel cost byw, yr NHS, addysg. So dwi'n meddwl mae'n bwysig iddyn ni canolbwyntio ar y pethau sydd yn perthnasol i'r pobl sy'n mynd i fod yn pleidleisio. Oedd o'n iawn i ddeud hynna. Hynny yw, os da chi'n pleidleisio dros Blaid Cymru, chi geith y ceiswyr lloches, honedig, dyna ddieiriau fo. So mae hynna yn digwydd, mae hynna yn polisi mae'r reform eisiau wneud yn Lloegr. Dydy o ddim yn polisi yn ein manifesto ni yma yn Nghymru. A mae'n bwysig i gofio, dydy mae mewnfudo ddim wedi datganoli i Gymru. So, ia. Ie, da chi yn bersonol ddim yn swnio'n gyfforddus iawn efo sylwadau arweinydd chi felly yng Nghymru ar fewnfudo. Da chi'n tynnu hynny nôl? Wel, dydy mewnfudo ddim wedi cael ei datganoli i Cymru, so mae hynna'n polisi, o beth dwi'n gwybod, mae hynna'n polisi sydd i ymwneud hefo Lloegr. So da ni'n canolbwyntio yma ar Cymru a'r etholiad yma yng Nghymru. Iawn. Ella bod rhaid chi ddeud Dan Thomas felly yr union hynny, achos mae o'n amlwg yn meddwl bod o'n bwynt i'w drafod. Ond Helen Jenner, gobeithio gewn ni air nes ymlaen. Diolch yn fawr iawn am eich amser chi y bore yma. Owen Jones, sut fydda hynny'n digwydd? Fyddach chi'n croesawu ceiswyr lloches mewn etholaetha sydd wedi... Hynny yw, democratiaeth fan hyn, ydy hwnna'n gweithio? Na chwarae gwleidyddiaeth dy hyn, ynddo. Does na neb yn credu y bydda plaid... Wel, swn i'n gobeithio, byddai'n un llywodraeth jyst yn defnyddio tacteg i ladd ar blaid sydd wedi... i roi llefydd felly mewn etholaetha sydd ddim wedi pleidleisio reform. Dydy o'n ei synwyr. Ac i mi, mae e jyst yn chwarae gwleidyddiaeth. Fedrai'm gweld y peth yn digwydd, ond mae'r ffaith bod o wedi codi yn dangos y math o gwleidyddiaeth mae rei aelodau reform eisiau ei chwarae ynddo. Sef, rhannu pobl i ddeud, os da chi'n pleidleisio fel un, da chi'n mynd i gael eich cosbi. Wel, dim dyna di'r math o wleidyddiaeth yn eisiau Nghymru nag i. Catrin, yn fwy cyffredinol o wrando rhwch eich chwyddwydyr dros yr hyn oedd gan Helen Jenner y ddweud, mae'n swnio yn arbennig o hyderus ynglyn â Bangor Conwy Môn a thair sef. Wel ie, oedd hwnna'n ddiddorol dros ben, achos sa'n gweld a fyddai Owen Jones yn ategu hyn, ond yr sion fi'n clywed o Bangor Conwy Môn yw bod Plaid Cymru hefyd yn teimlo'n hyderus dros ben, hyd yn oed sôn am bedair sef yn yr etholaeth hwnnw. Na'r 6 sydd yn y fantol, felly mae'r mathemateg yn anghywir yn rhywle yn fyna. Ond beth mae'n tanlinellu wrth gwrs yw bod y system yn anodd iawn i ddarogan a bydd y 5 a'r 6 sedd na mor agos o ran pleidleisiau unwaith i chi mynd drwy'r system ac yn rhannu'r rhai sydd wedi hennill eisoes. Ond yn amlwg, mae Plaid Cymru yn teimlo'n hyderus na, mae Reform yn teimlo'n hyderus na.
sydd yn awgrymu mai y ras doi geffil yw un fan hyn. Dwi jyst neidio fewn yma, ac un o'r pethau mae rhaid ni bod yn ofalus amdano fo yn yr ystod yr oriau nesaf yma, ydy mae gwleidyddion dibrofiad, a dwi'n mynd nid ensynu unrhyw beth ydw i fan hyn, ond mae gwleidyddion dibrofiad yn aml iawn yn gweld y gwydr yn hanner llawn ac yn fwy, ynde. A mae hen benna weithiau'n pwyllo a tywod, dwi'n meddwl bod rhaid ni fod chydig bach yn ofalus ynglŷn â peth o'r darogan cynnar yma. Achos un o'n nodweddion reform ydy bod na, yn amlwg mae yna nifer fawr o gyn-geidwadwyr profiadol fel David Jones oedden ni'n clywed yn yr adroddiad o gwmpas y lle yn y cyfrifon yma. Ond mae yna lot o bobl sy'n cael eu profiad cynta go iawn, a falle fydden nhw'n... Ac ar hynny, a beth sy'n ddiddorol yn hynny o beth, achos o'n i'n holi Helen Jenner yn hun dydd Llun, a nes i ofyn iddi'r union gwestiwn, a'i stitch-up bydde fe, pe bai reform y blaid fwyaf, ond bod yr pleidiau eraill yn dod ynghyd i glynbleidio, a doedd hi'n gwrthod rhoi y lein na, ynglŷn â byddwn ni'n derbyn y canlyniad, dyna ddemocratiaeth. Felly maen nhw'n dysgu'n gyflym ar hyd y daith yn dyn nhw, mae yna lein clir dyn nhw erbyn hyn, a Helen Jenner yn rhoi di ni fyna, mi fyddwn ni'n derbyn beth sy'n digwydd, dyna ddemocratiaeth. A mae yna wahaniaethau does wedi bod rhwngthi hi a Dan Thomas drwy gydol yr ymgyrch. Hynny yw, mae hi'n dal nôl fwy ac yn cywiro falle, dyna'r gair? Wel, ni wedi gweld hyn rhwng mae dyn ni dri ffigwr blaenllaw yn reform yng Nghymru bellach, sef Nigel Farage, yr arweinydd ar draws y Deyrnas Unedig, a Dan Thomas, a nawr ers dechrau mis Ebrill, Helen Jenner yn ddirprwy arweinydd. Ac eto, yn tystiolaethu'r ffaith bod falle mecanwaith pleidiol ddim y peth mwyaf eiddfed hyd yn hyn, bod ni wedi bod yn cael negeseuon gwahanol. A dathon ni'n arbennig o glir i fi yn lawnsiad manifesto reform, lle roedd yna ddau gyfweliad, un gyda Nigel Farage, a llall gyda Dan Thomas, o fewn 5 munud i'w gilydd, a'r ddau yn gwrthweud i gilydd. Maen nhw fel sy'n wedi goffod dawnsio gwmpas i gilydd yn ystod yr ymgyrch. Ie, ac ar gostiau oedd hynny, wrth gwrs, a fydden nhw'n cyhoeddi costiau. Mae hwnna wedi bod yn naratif fawr yn ystod yr ymgyrch ers hynny. Nigel Farage yn dweud bryd hynny y bydden nhw yn eu cyhoeddi nhw. A wedyn beth sydd wedi digwydd ar hyd y mis diwethaf yw bod hynny wedi troi mas yn ddibynnol ar bleidiau eraill, a di ni ddim wedi gweld nhw, wrth gwrs. Reit, mae'n amser mynd i weld ein gohebwyr ni o Amgylch Cymru. Dwi'n meddwl bod na 4 yn aros amdano ni. Tydyn nhw'n ddel, a dewch i ni ddechrau gyda Carwyn Jones yn Llandudno. Diolch am aros. Sy'n cyfri Gwynedd Maldwyn, ond i di drysu, mae'r holl bethau newydd, dydy, yr etholaethau, y canolfanna cyfri, ond dwi'n gweld fanna bod chdi yng Nghanarfon. Carwyn. Ydw, Bethan, diolch yn fawr iawn. A croeso yma i Gaernarfon, lle fydd y cyfri'n digwydd ar gyfer etholaeth Gwynedd Maldwyn. Mae yna ddipyn o brysurdeb tu ôl i mi, ond dydyn nhw heb ddechrau cyfri eto. Maen nhw wrthi yn gwirio'r pleidleisia. Mi ddechreuon nhw toc wedi 10, a'r disgwyl ydy y byddan nhw'n gwirio tan ryw hanner dydd 1 o'r gloch. Mi fyddan nhw'n torri am ginio wedyn cyn iddyn nhw ddechrau ar y cyfri. Y teimlad yma ar hyn o bryd, falle'n rhy gynnar i ddeud ar hyn o bryd, ond os allai mentro ddeud, o bosib amball i wyneb bodlon gan rai o ymgeiswyr Plaid Cymru yma yn y cyfri yng Nghaernarfon heddiw yma. Ac wrth gwrs mae'n glamp o etholaeth wrth gwrs. Os da chi'n teithio o'r gorllewin o ardal fel Uwchmynydd draw i'r ffin wedyn yn y dwyrain i bentra fel Isatyn, mi fysa fo'n cymryd bron i 2 awr i chi yn y car, a dyna i chi rai o'r problema a rai o'r heria oedd yr ymgeiswyr yn dweud wrth iddyn nhw ymgyrchu y teithio yma ar draws yr etholaeth fwyaf yma yn yr etholiad yma eleni. Wrth gwrs, mae yna amball i wyneb cyfarwydd yn sefyll yn yr etholaeth yma, rhai sydd â phrofiad yn y Senedd o'r blaen, wrth gwrs, rhai fel Sian Gwenllian, Mabon ap Gwynfor ar ran Plaid Cymru, Russell George hefyd ar ran, yn annibynnol y tro hyn, wrth gwrs, mi oedd o'n rhan o'r ceidwadwyr Cymreig, mi gafodd o'i wahardd o'r grŵp ac yn sefyll yma fel aelod annibynnol erbyn hyn, wrth gwrs. Ac amball i enw cyfarwydd i rai yn ei hardaloedd lleol wedyn, wrth gwrs, mae gennym ni gynghorwyr sir a tref yn sefyll yma. Os edrychwn ni ar yr etholaeth wedyn fwy i'r gorllewin, Plaid Cymru wedi bod yn neud yn dda yn ardaloedd Gwynedd mewn etholiadau o'r blaen. Fwy i'r dwyrain wedyn di bod yn frwydr rhwng Llafur a'r ceidwadwyr o bosib, ond mae yna ddipyn o newid tro yma. Mae'r ddwy rhan wedi ymuno efo'i gilydd erbyn hyn, felly mi fydd yna ddipyn o gyffro, dwi'n siŵr, yn y rhan yma o Gymru, yn yr etholaeth fwyaf yma yng Ngwynedd Maldwyn. Mi ydan ni'n disgwyl canlyniad rhwng 3 a 5 o'r gloch, o rhai deud o bosib mi fydd i nes at 5 o'r gloch a ni'n cael canlyniad. Mi ddown ni ar diweddara i chi yma wrth gwrs, ond dewch ni fynd draw rwan i Lanelli ac at Meleri.
Diolch Carwyn, helo o Lanelli o ganolfan Hamdden Pentre Awel sy'n rhan o etholaeth fawr Sir Gyfyrddin sy'n ymestyn o fan hyn o Lanelli i Gaerfyrddin, i Lanymddyfri, Rhydaman a rhwng y trefi hynny ardaloedd gwledig eang. Nawr mae yna 110 o bobl, dwi'n clywed y tu ôl i fi, sydd yn dal i wirio'r pleidleisiad yw'r cyfri heb ddechrau fan hyn yn Sir Gyfyrddin eto. Rhaid dweud bod yna ryw densiwn, ryw deimlad o nerfusrwydd ymysg rhai, achos mae yna dipyn yn y fantol yn Sir Gyfyrddin. Mae'n gadarnle i Blaid Cymru yn ardal Gyfyrddin yn rhan fawr o'i hanes nhw. Mae cyn arweinydd nhw, Adam Price, yn drydydd ar ei rhestr ymgeiswyr, felly maen nhw'n anelu am 2 set, ond wrth gwrs mae ardal Llanelli yn rhan o'r etholaeth yma, a wedyn mae'r stori'n dod rhywfaint yn fwy diddorol. Llafur wedi dominyddu yn Llanelli, ym Mae Caerdydd ac yn San Steffan ar hyd y degawdau. Maen nhw'n gobeithio dal i gafel ar 1 o'r 6 set, ond mae yna bosibilrwydd y gallen nhw gael ei gwthio o'r neilltu gyda thwf mewn poblogrwydd ar gyfer reform. Fe gath reform i canlyniad gorau yn ardal Llanelli yn etholiad cyffredinol 2024, ac mae yna nifer o ymgeiswyr yma sy'n edrych yn ddigon hapus. Fe alle hynny fod yn poeni Plaid Cymru, cofiwch. Dwi wedi trio siarad gyda Kevin Campbell, sy'n aelod o'r Senedd wrth gwrs. Doedd e ddim eisiau siarad gyda ni. Adam Price yn dweud bod yna nifer wedi dod mas i bleidleisio. Mae e'n dweud bod hi'n ddyddiau cynnar eto. Mae nhw wrth gwrs yn gobeithio am o leia 2 set. Felly ydy, mae pethau'n gynnar fan hyn. Mae yna brawn hir o'n blaenau ni. Fel Carwyn, yn ni'n disgwyl canlyniad yn eitha hwyr yn y dydd, rhyw 4 o'r gloch falle. Felly am y tro o Lanelli, beth am i ni fynd draw nawr at Craig yng Nghaerffili. Diolch yn fawr Meleri, a croeso i ganolfan Hamdden Caerffili, lle dyn ni ychydig bach ar y blaen i Gaernarfon a Chyfyrddin. Maen nhw wedi dechrau cyfri fan hyn ers tua 10 o'r gloch, oherwydd roedd swyddogion y cyngor wedi agor y blychau pleidleisio a gwirio'r papurau pleidleisio dros nos, felly o'n nhw'n barod i ddechrau ar y cyfri y bore yma. Mae hyn yn ardal wrth gwrs sydd wedi gweld tipyn o gyffro etholiadol yn ddiweddar iawn. Roedd is-etholiad yma yng Nghaerffili yn yr Hydref. Adeg hynny, roedd yr arolygon barn yn awgrymu ras agos iawn rhwng Plaid Cymru a Reform UK. Pan ddath y canlyniad gafodd ei gyhoeddi yn y neuadd lle clywn ni'r cyhoeddiad heddi maes o law, fe enillodd Plaid Cymru Lindsay Whittle yn cipio'r sedd gyda mwyafrif yn fwy falle yn yr disgwyl o bron i 4,000 o bleidleisiau. Y tro hwn eto i ni'n disgwyl ras agos iawn rhwng Plaid Cymru a Reform, ac mae rai o'r pentrau ar y byrdde yn awgrymu hynny hefyd. Mae'r etholaeth wedi newid ychydig ers yr is-etholiad yna wrth gwrs. Nawr Blaenau Gwent Caerffili Rhymni yw enw'r etholaeth. Mae Blaenau Gwent wedi dod mewn ac wedi newid pethau rhyw ychydig. Ardal sydd yn cynnwys Glynebwy, Tredegar, Bryn Mawr, hen ardaloedd, cymunedau diwydiannol a cymunedau gyda cysylltiad dwfn a hir gyda'r Blaid Lafur. I chi'n meddwl am Tredegar a meddwl am Aneurin Bevan, sylfaenydd y gwasanaeth iechyd. Hefyd Michael Foot, cyn arweinydd y Blaid Lafur yn aelod seneddol yng Glynebwy am ddegawdau. Ond mae'n ymddangos bod pobl Tredegar, pobl Glynebwy, nifer fawr ohonyn nhw wedi troi cefn ar y Blaid Lafur. Fe sy'n siarad yn gynharach gyda Alun Davies sydd ar frig restr y Blaid Lafur yma. A fynte yn dweud dyma'r ymgyrch caleta erioed, mae e wedi bod yn anodd iawn, meddai fe. O ran Plaid Cymru, Delyth Jewel, dirprwy arweinydd y blaid yw rhif 1 ar ei restr nhw. Lindsay Whittle a enillodd yr is-etholiad yna yn rhif 2. Sgwrs gyda nhw yn gynharach, yn dawel hyderus, yn obeithiol byddan nhw yn cael seddi nhw yn y Senedd newydd. Bosib mwy na hynny, doedden nhw ddim am fentro faint yn fwy, ond o bosib tair, pwy a wyr, beth alle ddigwydd. Mae Alun Davies yma, fel o'n i'n dweud, prif ymgeisydd Llafur. Dwi ddim wedi gweld Llyr Powell ddoth yn ail yn yr is-etholiad yna mis Hydref eto, fe sydd ar frig restr Reform UK. Ond, fel o'n i'n dweud, maen nhw yn symud ymlaen yma gyda'r cyfri nawr yng Nghaerffili ar ôl agor y blychau dros nos. Maen nhw'n rhagweld o bosib y daw canlyniad cyn 2 o'r gloch. Dyw hynny ddim yn sicr, ond dyna maen nhw'n amcangyfri, ond pryd bynnag y daw'r canlyniad, fe fydd ganddyn ni y manylion i chi i gyd. Dyna ni o fan hyn yng Nghaerffili am y tro. Awn ni mlaen nawr i Lanelwedd ac at Mari Grug.
Wel, yma yn Brycheiniog Tawynedd, mae unig sedd y Democratiaid Rhyddfrydol yng Nghymru, gyda'r arweinydd Jane Dodds yn gobeithio adennill ei lle yn y Senedd. Ac er nad ydy hi wedi cyrraedd yma eto, mae'r tîm yma'n deud wrthai eu bod nhw'n hyderus iawn y bydd hi'n gallu gwneud hynny, ond does dim sicrwydd eto. Gyda'r yr frwydr yma rhwng Reform a Phlaid Cymru yn golygu y bydd pleidiau llai, fel y Democratiaid Rhyddfrydol yn gorfod brwydro am y 5, falle 6 sedd yna. Un arall sy'n gobeithio adennill ei le yn y Senedd yw James Evans, oedd yn cynrychioli'r Ceidwadwyr Cymreig tan iddo gael ei ddiarddel ym mis Ionawr. Mae bellach yn cynrychioli Reform. Mae'n sedd darged hefyd i Blaid Cymru, sy'n gobeithio ennill 1 os nad 2 o'r seddi yma. Yr hyn sy'n gwneud Brycheiniog Tawynedd yn wahanol yw'r amrywiaeth eang o bobl y bydd gwleidyddion yn gorfod i cynrychioli, o ardaloedd gwledig amaethyddol Brycheiniog lawr at ardaloedd mwy diwydiannol Tawynedd. Yr her wleidyddol yma fydd pontio'r bwlch rhwng anghenion cymunedau sy'n edrych yn wahanol iawn i'w gilydd. Mae disgwyl canlyniad yma o gwmpas 3 o'r gloch. Nôl at chi yn y studio. Diolch i'r holl ohebwyr sydd yn ni ym mhob un o'r canolfannau cyfri. Dyma'r olygfa lawr yn y bae, lle maen nhw'n dweud wrtha i bod mwy o newyddiadurwyr rhyngwladol ar gyfer yr etholiad datganoledig yma nac eriod o'r blaen. Draw ni at Elliw. Croeso yma i'r Senedd. Ble fydd gynna i gwmni drwy gydol y dydd yn dadansoddi'r newyddion fel mae'n dod ato ni ac yn trafod falle be allwn ni ddisgwyl gan Llywodraeth nesaf. A ti'n iawn, Rhodri, mae yna lu o newyddiadurwyr yma o'r fath yn ei rioed di gweld o'r blaen mewn etholiad i'r Senedd sydd yn dangos pa mor arwydd o cael ydy hwn. Reita, efo fi rwan mae Dr Carol Bell, Llyr Roberts a Dr Llynos Roberts. Carol, gai ddechrau efo chi a mae'n mynd i fod yn her rwan i bwy bynnag sy'n arwain y Llywodraeth newydd yma. Mae'n swnio'n debyg iawn fel bod ni'n mynd i gael newid, ond mae'r heriau ariannol sy'n wynebu'r Llywodraeth nesaf yn sylweddol, yn dydi? Ydyn, maen nhw yn sylweddol, ond hefyd fi'n credu bod yna gyfle i Lywodraeth newydd i edrych am wahanol ffyrdd o wneud pethau, a mae hwnna i'w groesawu. Ond wrth feddwl am y sefyllfa yn y byd, mae sut ansefydlogrwydd yn y dwyrain canol, mae llawer iawn o broblemau, nid yn unig gyda olew yn dod dros y gorwel nawr, pethau fel gwrtaeth, bydd prisiau popeth yn mynd lan, a walle aeth pethau'n bryn os na bydd cilfor Hormuz yn agor lan eto. Felly mae'n sefyllfa ryngwladol galed, mae'n galed i bob gwlad, ond o ran Prydain, mae'r gost o dalu am y ddyled sydd gyda ni ym Mhrydain nawr yn un uchel iawn, a mae'n anodd gweld hwnna'n dod lawr oherwydd bod chwyddiant gyda ni, a bod pobl yn tymlo hwnna yn ei pocedi yn glir iawn. Ond i Lywodraeth newydd, wrth gwrs, mae rhaid trio wneud mwy gyda'r un faint o arian, neu falle hyd yn oed llai. Dyna'n sicr fydd yr her. Yn enwedig, Llyr, pan maen nhw wedi bod yn gaddo lot yn dod, dyna ydych chi falle'n disgwyl mewn manifestos, mewn ymgyrch etholiadol, maen nhw isio i etholwyr wel be maen nhw pethau gwahanol maen nhw'n mynd i wneud, le maen nhw'n mynd i wario arian. Falle ddim gymaint ble maen nhw'n mynd i orod cyfaddawdu, a falle dyna fydd yr hyn dyn ni'n disgwyl i weld dros y dyddiau'r wythnosau nesaf yw ble mae'r cyfaddawdyn yn mynd i orfod bod. Yn sicr. Mae'n ddiwrnod cyffroes, mae'n gret cael bod yma. A ni wedi clywed dros yr wythnosau misoedd diwetha am y penawdau, ni wedi darllen y manifestos, a ni'n gwybod beth yw'r falle blaenoriaethau neu'r newyddion mawr sy'n dod allan o'r gwleidyddion a'r rheini maen nhw'n cynrychioli wrth gwrs. Ond mae angen yn amlwg cynllun clir a ffordd mlaen, a dyw hwnna ddim wastad ar gael na. A mae yna doriadau gellidebau. Mae hwnna'n her enfawr i unrhyw un sy'n mynd i lywodraethu yng Nghymru. A felly mae yna benderfyniadau mawr yn mynd i cael ei gwneud dros y cyfnod nesaf. Mae'n gyfnod hanesyddol. Ar yr un llaw, petai ni'n edrych ar plaid fel Plaid Cymru, ni'n sôn am datblygu'r economi a busnesau trwy asiantaeth datblygu. Ar y llaw arall, petai ni'n edrych ar Reform, maen nhw'n edrych i datblygu trwy y busnesau a annog toriadau i drethu ac ati. Felly mae yna newid mawr ar droed dwi'n teimlo, ond yn sicr mae angen cyfaddawdu a mae angen meddwl am shwt mae buddsoddi mewn iechyd, addysg, yr economi, a mae yna benderfyniadau mawr i wneud.
A iechyd. Mae iechyd yn mynd i fod yn bwnc mawr i bawb. Da ni wedi gweld o wrth gwrs yn arwain gymaint o drafodaeth yn yr ymgyrch yma. Mae'n flaenoriaeth gymaint o bobl Cymru. Ydy, mae pob un o'r pleidiau wedi gwneud iechyd yn flaenoriaeth iddyn nhw yn eu manifestos, a mae'n braf gweld hynny. A allai ddim pwysleisio digon faint o crisis da ni'n wynebu yn y gwasanaeth iechyd yma yng Nghymru. Mae'n ofnadwy, a mae rhaid wneud rhywbeth radical i newid pethau. A mae nifer y resymau pam bod ni'n wynebu'r crisis yma. Yn un peth, mae'n cwestiynu, ydyn ni'n cadw gan y gyllid o San Steffan i ariannu'r gwasanaeth iechyd ar gyfer poblogaeth Cymru, oherwydd mae poblogaeth Cymru, mae yna fwy o ganran y boblogaeth Cymru dros 65 na sy'n yn Lloegr. Felly mae'r heriau yn fwy, mae yna fwy o angen gwasanaeth iechyd ar bobl wrth iddyn nhw heneiddio, felly mae'r angen yn fwy yng Nghymru nag yn Lloegr, a byddwn ni'n cwestiynu os ydyn ni'n cael yn ariannu digon mwyn ateb hynny. Yn ail beth, mae gen i broblem recriwtio, problem cadw staff y gwasanaeth iechyd yng Nghymru, enwedig mewn ardaloedd gwledig, a hefyd mae eisiau cwestiynu, ydy'r arian wedi cael ei wario'n effeithiol dros y 10 mlynedd diwethaf? Ydy'r arian wirioneddol, fel oedd Carol dweud, oes yna ffordd mwy effeithiol o ariannu'r gwasanaeth iechyd mwyn rhoi'r gwasanaeth gorau i bobl Cymru? Edrych ar gwasanaethau o fewn ein cymunedau ni, edrych ar gwasanaethau cymdeithasol, edrych ar gwasanaeth arbed clefydau yn dechrau yn y lle cyntaf, mynd i'r afel efo'r problemau yn y gwreiddiau, yn edrych na rhoi plasters bach dros y brywiau enfawr sydd yn y gwasanaeth iechyd. A mae hynny'n heri unrhyw blaid sydd mewn llywodraeth yma. Heb os, mae yna heriau enfawr yn does yn wynebu y llywodraeth nesaf, be bynnag ydi o bod yn iechyd, yr economi. Digon i ni drafod fan hyn yn y Senedd, trad bod ni'n aros i chi ffeindio allan pwy yn union fydd yn dychwelyd fan hyn dros y dydd a'r dyddiau nesaf, digon yn sicr i'w drafod. Ac aros yn eiddgar un i fan hyn yng nghanol y ddinas am y canlyniadau rheini. Fel i chi wedi weld ar y sgrin, mae disgwyl y cyntaf falle tua'r 1 o'r gloch, ond fe gewn ni weld. Nawr, cystal y drafodaeth o gwmpas y ddesg yna, mae yna lot fawr o'r trafod yn digwydd ar-lein, ar y ffôn, a dyna pam bod Jacob fan hyn yn ei gwt. Fi'n bod bach yn angaredig i fod yn gwbl onest, Jacob, mae'n fwy o lolfa. A bore dig, sdim enw gyda ni, felly ni'n annog pobl adre felly. Os chi moyn cynnig enw, wel cysylltwch â ni at newyddion S4C, #Senedd 2026. Nawr ni bach yn fwy relax yn y stafell yma, Rhodri, yn wahanol i chi ar y panel, mae gyda ni soffa, bydd 'na westeion yn ymuno gyda ni yn ystod y dydd, ond yn benna yn cadw golwg ar yr hyn sy'n cael ei drafod ar-lein. A beth o ran yr ystadegau, hyn i chi wyt ti wedi weld hyd yma o ran yr hyn sy'n digwydd ar-lein, beth i ni'n ddysgu? Wel, dewch i ni ddechrau felly gyda'r hyn sy'n cael ei weid y bore yma. Fel chi'n dychmygu, wrth gwrs, ni'n darlledu fan hyn trwy'r dydd ydyn ni, ond mae'r sgwrs yna. Fi'n siŵr bod chi yn ystod yr egwyl efallai yn checo beth yn union sy'n cael ei weid ar-lein. A dyna le mae'r drafodaeth wleidyddol. Mae hyn wedi cael ei weid ar y wefan X y bore yma. Ash yn dweud, efallai mai dyma fydd yr etholiad mwyaf diddorol yn hanes wleidyddol Prydain efallai sy'n digwydd yng Nghymru yn wahanol am y tro cyntaf. Sylw arall sydd wedi dod ar-lein gyda ni hefyd gan Dafydd Tristan, Dr Dafydd Tristan. Mae fe hefyd yn ymgeisydd yn etholaeth Caerdydd Ffynnon Taf i Blaid Cymru. Mae fe'n sôn mae arnau ofn fod angen arna fwy o goffi, ond pryd oedd y tro diwethaf i brif weinidog yn y ynysoedd hyn golli i seddol. Arthur Balfour, mae'n debyg. Dim bod fi wedi gwneud yn waith ymchwili. Dyddiad? Sa'n lle roi dyddiad i ti? Dewn ni nôl atoch chi. Cysylltwch â Jacob. Cysylltwch â Jacob gyda'r ateb. Please gnewch. Dyna ni. Felly, cadw golwg ac mae croeso unwaith eto ar bobl i bobl i gysylltu. Yn sicr, Rhodri. Heb os, mae'r etholiad yma wedi wario rôl flaenllaw. Os na i ddangos chi hwn cyn i chi fynd yn sydyn iawn, mae'r gwefannau cymdeithasol a buddsoddiad mawr sydd wedi bod yn yr ymgyrch yn eang. I roi syniad i chi, a felly ddeith hwn yn syndod i chi adre. Dyma'r data diweddaraf sydd ar gael, Chwefror i fis Mai, y symiau mawr mae'r pleidiau di buddsoddi yn yr ymgyrchu. Llafur Cymru ar y brig 75,000 o bunnau, a fydd hynny'n adlewyrchu yn y canlyniadau. Wel, go bryn os ydyn ni'n credu'r arolygon ar hyn o bryd. Mae'r ffigurau hyn, ond yn cynnwys Instagram a Facebook, felly mae'r ffigurau hyn yn llawer yn uwch, mae'n debyg, erbyn heddi. Fe gawn ni ddigon o drafod o hynny yn ystod y dydd fan hyn, ond cofiwch, cysylltwch yr hynny adre at newyddion S4C a ni ar draws pob un platfform, #Senedd
2026. A gwesteion yn dod I gadw cwmni hefyd yn ystod y dydd, fi'n gwybod hynny. Jacob, diolch am hynny. I ni am fynd nôl at Dan nawr, sydd wedi bod yn edrych ar stori ddiweddar y Blaid Lafur. Newn ni glywed droion heddi mor gryf mae llafur wedi bod yng Nghymru i'r ffordd maen nhw wedi dominyddu'r Senedd ers y dechrau. Ond beth am i ni edrych ar ba mor lwyddiannus mae'r blaid wedi bod mewn etholiadau i'r Senedd. Erbyn yr ail etholiad, dan arweinyddiaeth Rhodri Morgan, mae yna rhyw fath o darged answyddogol yn ymddangos, sef 40% o'r bleidlais. Roedd 40% o'r bleidlais yn ddigon I lafur ennill hanner y seddi. Ac fe wnaethon nhw'r un peth dan ni olynydd Carwyn Jones yn yr etholiad yn 2011, ychydig yn fwy na 40% o'r bleidlais. Roedd hynny'n ddigon iddo fe ffurfio llywodraeth leiafrifol gyda hanner y seddi yn y siambr, a doedd dim rhaid iddo ffurfio clymblaid a rhannu grym yn swyddogol yn ffurfiol. Ac fe wnaethon nhw'r un peth 5 mlynedd yn ôl, dan Mark Drakeford heddi, bron a bod yn cyrraedd 40% o'r bleidlais, roedd hynny'n ddigon iddyn nhw ennill hanner y seddi yn yr hen siambr. Nawr, oes na obeth iddyn nhw wneud yr un peth dan yr arweinydd presennol, Senedd Morgan? Wel, mae'r arolygon barn yn argoelyn wael iawn iddyn nhw. Rydyn ni wedi edrych ar bob arolwg sydd wedi cael ei cynnal yng Nghymru eleni ac ar gyfer taledd dim ond 15% oedd sgôr llafur, ac fe welwch chi sut mae'r gefnogaeth iddyn nhw wedi disgyn o'r marc yma, y targed holl bwysig yna, yr holl ffordd lawr I 15%. Beth ni wedi gweld fan hyn yn y stiwdio graffeg heddi yw pa mor effeithiol mae peiriant etholiadol llafur Cymru wedi bod ar hyd y blynydde. Y cwestiwn mawr heddi yw, a ydy'r peiriant yna wedi torri lawr? Ia, diolch Dan. Wel, dewch I ni drafod hynny ymhellach rwan, gan bod ymgeisydd llafur yn etholaeth newydd Blaenau Gwent Caerffili Rhymni yn ymuno ni, Alun Davies, croeso ato ni. Wel, ma'ch gwyneb chi reit ddigalon a bod yn onest, mae'n deud y cwbl. Mae'n gyfnod anodd iawn I chi. Beth bynnag sy'n digwydd, ydych chi'n gallu gweld y cyfri yn parhau fan hyn yn Caerffili tu ôl I fi. A beth bynnag sy'n digwydd yn ystod heddiw, dwi'n credu bod yn glir iawn bod ni wedi cyrraedd drwy bwynt yn hanes gwleidyddol ni. Yn y ffordd ydych chi'n newydd esbonio, mae'r Blaid Lafur ddim jyst wedi bod yn gryf, ond wedi bod brif plaid Cymru yn ystod y ganrif diweddar. Mae hynny yn siŵr o fod yn dod I ben heddiw. A dyn ni'n gweld hynny yn digwydd tu ôl I fi. Dwi dal yn gobeithio cadw o le un sef fan hyn. Ond fel dych chi wedi esbonio, mae hwn yn tra wahanol I beth. Dych chi'n hyderus yn bersonol achos dyn ni'n clywed bethau gwael iawn am yr etholaeth yna I chi? Ydych chi? O ie. O rhaid, falle bod y hyder fi yn y lle rong. Ond dwi'n edrych ar y pleidleisiau fan hyn yn cael ei gyfri. Dwi'n credu bod ni'n gallu dal un set fan hyn. Dwi'n credu bod hynny yn wir, ond fel dych chi wedi awgrymu Bethan, mae'n fregus iawn, ac dwi'n derbyn hynny. Ac ar hyn o bryd, dyn ni yn edrych ar sut mae pobl wedi pleidleisio, ac ni'n dechrau meddwl y bwyty beth mae hyn yn meddwl I ni fel plaid, ac I ni fel gwlad. A dyn ni'n gweld lluniau rwan, dwi'n meddwl o Senedd Morgan draw yn sgwrsio gyda'r llywydd Elin Jones o Blaid Cymru, a fydd na glymblaid yn cael ei drafod fan hyn neu system gydweithio pwy a wyr, ond mae'n edrych yn ôl i'r prif weinidog I hun, Alun Davies. Mi fydda gweld prif weinidog yn colli sedd yn gwbl hanesyddol ac yn gwbl ddigalon I chi fel plaid. Mi fysa fe. Of course, mae gyda chi mantais dros y fi ar hyn o bryd. Dych chi'n gweld beth sy'n digwydd ar draws Cymru, a dwi'n gweld beth sy'n digwydd o flan fi yma yn Caerffili. Felly, mae'n anodd I fi edrych ar beth sy'n digwydd yn mannau eraill. Ond, eich pwynt chi yn hun gywir, yn amlwg. Dwi wedi cefnogi Senedd Morgan ers blynyddoedd fel prif weinidog. Dwi'n credu bod hi wedi bod yn awyr ffres I ni fel prif weinidog, a dwi'n credu bod I arweinyddiaeth hi wedi bod yn gryf iawn I ni fel blaid ac I ni fel Cymru.
ac os yw hynny yn dod I ben heddiw, mi fyddai yn bersonol yn siomedig iawn. Mae'r postmortem yn dechrau'n barod bron a bod, a da ni'n eisiau mynd o flaen drol fan hyn, ond mae Canlyniadau er enghraifft sy'n gynwynidog yn Llywodraeth Cymru wedi dweud, os ydy pethau mor wael â hyn, mae rhaid I Starmer ystyried I sefyllfa. Ydych chi'n gefnogol iawn o Eluned Morgan, beth am Keir Starmer, a ddylai fo ystyried I sefyllfa os ydy'n ddwrnod gwael iawn I lafur? Mi fydd gen I peth I weid yn amlwg am hynny a pethau eraill, ond dwi ddim eisiau dechrau lawr llwybr ono nes bod ni'n clywed y canlyniad fan hyn. Dwi eisiau gwybod oes mi mynd I fod yn aelod yn y Senedd nesaf neu beidio cyn I ni dechrau trafod y pethau felly. Felly fydd gen I pethau I weid, ond dwi eisiau aros am y canlyniad yn gyntaf. Digon teg, a falle bod ni'n clywed y pethau anghywir Alun Davies, felly piwch at I goloni, mae rhaid ni aros am y canlyniad. Wy'n mawr yn gobeithio bod chi, Bethan. O, diolch o galon, a gawn ni sgwrs siŵr o fod nes mlaen. Mae'n anodd dydi fel ymgeisydd, dydi, Hugh Thomas, hynny ydych chi'n yn aros I glywed ydy'r cyhoedd yn licio chi ei beidio? Wel, strachwch, dydi bod yn wleidydd ddim yn yrfa saff, a dwi'n credu bod os ydych chi am fod mewn i'r wleidyddiaeth, mae'n rhaid I fod yn barod I sefyll ar rhywbeth ac I golli. That goes with the territory. Ac, chymod, dwi ddim yn sefyllfa gyffredin bod un plaid yn aros mewn grym am chwarter canrif ac wedi ennill etholiadau am bellach na hynny. Dydy hynna ddim yn sefyllfa gyffredin. In fact, mae'n sefyllfa unigryw I ni yng Nghymru. Felly, roedd na bwynt yn mynd I ddod ble oedd y llafur Cymru yn colli. Fe allwch chi ddadle, a bydde'r pwynt yna o bosib wedi dod 5 mlynedd yn ôl, ond oherwydd y ffordd nath y Llywodraeth yn y prif ddelio gyda Covid, fe sicrhawn nhw bod hynny'n gallu bod yn ail ennill tir. Ond yn sicr, o'r hyn, mae'r poll opinion a'r si o'r cyfrin yn awgrymu, mae'n mynd I fod yn ysgytwad. Nid jyst i'r blaid lafur yng Nghymru, ond I Gymru gyfan. Mae hynna'n mynd I gymryd amser I ddegymod gyda, dwi'n credu, I civil society yng Nghymru. Ac yna, os dyna le dyn ni'n mynd fel plaid lafur, yna mae'r rhaid I ni ystyried yn anodd iawn beth sydd ddim yn o le, beth ydy'n camau nesaf ni I ail adeiladu. A Tessa, I chi'n ymgeisydd yn yr un etholaeth a Hyw ac yn ail ar y rhestr. I'ch arweinydd chi, Anthony Slaughter hefyd, beth oedd eich profiad sgwni chi o fod yn ymgeisydd? Wel, mae wedi bod yn profiad hynod o dda. Ni wedi clywed ar y stepan drws fod pobl eisiau gweld newid, fod pobl yn clywed ein neges ni o arweinyddiaeth newydd, I dangos I ein cymunedau fod ffordd newydd gwahanol o wneud wleidyddiaeth. Ac mae hyn yn really bwysig, oherwydd fel ni wedi clywed, mae ni wedi cael 27 mlynedd o llafur, ac mae pobl eisiau gweld pobl wahanol, mae pobl eisiau gweld gwirfion yn y Senedd. Mae hyn mynd I bod yn etholiad hanesyddol i'r gwirfion ac I Gymru, ac ni'n mynd I gweld gwirfion yn y Senedd am y tro cyntaf, oherwydd mae pobl eisiau gweld gweithrediad am costau byw, mae nhw eisiau gweld gweithrediad mwyn creu newid mewn yr NHS, ac mae nhw eisiau gweld gweithrediad dros yr amgylchedd. Mae pobl yn sal o'r sefyllfa gwleidyddiaeth ar hyn o bryd ac mae gwirfion yn y Senedd mynd I fod yn creu newid go iawn ar gyfer ein cymunedau ni. Reit, mae wedi troi hanner dydd. Felly mae'n hyn bryd I ni gael y bulletin diweddara, y penawdau diweddara. Draw ni'r stafell newyddion at Sara. Diolch Rhodri. Dewch I ni grynhoi'r sefyllfa fel ag yma hi ar hyn o bryd felly. Wrth i'r pleidleisiau gael eu cyfri, mae nifer o wleidyddion llafur eisoes yn cydnabod bod y blaid yn debygol o ddioddau colledion mawr. Does dim sicrwydd y bydd y prif weinidog Eluned Morgan yn cael ei hailethol, ac mae Plaid Cymru ar y ffom yn gobeithio mae nhw fydd y blaid fwyaf. Gyda'r diweddara, dyma Ellis Roberts. Mi fydd llawer o gwestiynau'n cael eu hateb dros yr oriau nesaf wrth I ddyfodol gwleidyddol Cymru ddod yn fwy clir. Ond hyd yn oed cyn i'r pleidleisiau gael eu cyfri, roedd nifer o wleidyddion llafur yn rhagweld canlyniadau siomedig iawn. Hon di'r blaid sydd wedi arfer ennill ers canrif a mwy, ond mae'r cyn brif weinidog Carwyn Jones yn dweud bod hi'n anodd gweld unrhyw beth positif o beth sy'n mynd I ddigwydd.
Y dirprwy brifweinidog wedyn Hywir Davies yn cydnabod bod I wastad yn debygol y byddai awydd am newid a theimlad o rwystredigaeth. Ac wrth gyfeirio at Keir Starmer, sylwada'r cynweinidog mecantynydd oedd os bydd y canlyniadau cyndrwg ar hyn sy'n cael ei ragweld, yna bydd y rhaid newid arweinyddiaeth. Mae'n amlwg wedi bod yn noson anodd yn y cynghorau lleol yn Lloegr hefyd. Felly, dwi'n credu bod ni'n deg I ddweud bod ni'n disgwyl diwrnod anodd yn sicr i'r Blaid Lafur yng Nghymru. A dyn ni ddim wedi bod yn y sefyllfa yma fel plaid ac fel gwlad. Mae pleidiau eraill yn anelu am bethau gwell o lawer. Plaid Cymru'n gobeithio ma'n nhw fydd y blaid fwyaf, a hynny hefyd ydy nod reform. Am y tro cyntaf mae'r blaid werdd yn gobeithio cael aelodau yn y Senedd, a'r democratiau rifrydol yn anelu I gadw rhyw fath o bresenoldeb yno. Fe fydd y ceidwadwyr hefyd yn ceisio dal I tir. Mae newid I bob golwg ar y gorwel, a llafur yn barod am sawl siom dros yr oriau nesaf. Dewch I ni droi'n sylw at y sefyllfa dros y ffin yn Lloegr. Mae'r prif weinidog Keir Starmer wedi cymryd cyfrifoldeb llawn am beth mae wedi alw yn ganlyniadau anodd i'r Blaid Lafur yn yr etholiadau lleol yno. Ond mae'n mynnu na fydd e'n ildio ar y wennau. Hyd yma, mae Llafur wedi colli cannoedd o gynghorwyr ac wedi colli rheolaeth o 8 cyngor. Plaid Reform UK sydd wedi elwa fwyaf, gyda'i harweinydd Nigel Farage yn dweud bod y canlyniadau yn arwydd bod gogwydd wleidyddol Lloegr wedi newid. Gyda'r diweddara o Lundain, dyma Gareth Pennant. Roedd yna etholiadau ar gyfer 136 o gynghorau lleol Lloegr. O'r rheini, tua treian oedd yn cyfri dros nos neithiwr, felly dydy'r darlun ddim yn gyflawn. Hyd yma, Reform ydy'r enillwyr amlwg. Maen nhw wedi cipio dros 350 o seddi. Maen nhw hefyd wedi ennill grym yng nghyngor Newcastle under Lyme yn swydd Stafford gan y blaid ceidwadol. I think overall what's happened is a truly historic shift in British politics. We've been so used to thinking about politics in terms of left and right. And yet what Reform are able to do is to win in areas that have always been conservative, but equally, we're proving in a big way, we can win in areas that Labour have dominated, frankly, since the end of World War I. Mae Llafur wedi colli tua 250 o'i cynghorwyr yn ogystal â rheolaeth o 8 o gynghora. Let me be clear, these are really tough results. I'm not going to sugarcoat it. And we have lost brilliant Labour representatives, people who put so much into their communities, so much into our party and our movement. And the voters have sent a message about the pace of change, how they want their lives improved. May was elected to meet those challenges, and I'm not going to walk away from those challenges. I'r ceidwadwyr a ennill rheolaeth o gyngor Westminster gan y Blaid Lafur, maen nhw hefyd wedi colli dros 150 o'i cynghorwyr. Fe enillodd y democratiaid rhyddfrydol gyngor Stockport a chadw grym mewn 4 arall. Mae'r Blaid Werdd hefyd wedi ennill dros 20 o seddi, ond bydd ei prif dargedau yn cael eu cyhoeddi yn yr oriau nesaf. Dim ond dechrau'r cyfri felly sydd wedi bod, a daw gweddill y canlyniadau yn ddiweddarach heddiw a fory. A trai o straeon eraill y dydd nesaf. Mae prisiau olew wedi codi eto wedi'r gwrthdaro dros nos yng Nghilfor Hormuz. Mae lluoedd yr Unol Daleithiau yn honni fod Iran wedi ceisio ymosod ar 2 o'i llongau rhyfel oedd yn croesi'r Cilfor I Gwlff Oman. Mae America wedi ymateb drwy dargedu safleoedd milwrol Iran. Mae'r arlywydd Trump yn mynnu hynny fod y cadoediad gydag Iran yn parhau. Dath cadarnhad bod trydydd dynesydd Prydeinig wedi dal feirws hanta a bod yr achos yn gysylltiedig â'r rhai oedd eisoes wedi cofnodi ar long bleser sy'n ar ei ffordd o dde Affrica i'r ynysoedd dedwydd. Mae'r claf erbyn hyn ar ynys anghysbell yn Neu'r Iwerydd. Mae 3 o bobl oedd ar y llong wedi marw. At y tywydd nesaf, dyma Steff. Shmai, prynhawn da I chi. Wel, cwpl o gywodydd wedi lledu ar draws Cymru yn ystod yr oriau diwethaf, fel allwn ni weld o'r lluniau llwyr yna. Dyma'r clwstwr o gywodydd nawr sydd ddim yn mynd i fod yn lledu tua'r de-ddwyrain yn ystod yr oriau nesaf. Ambell un o'r rhain yn debygol o fod yn drwm ac o bosib yn dyranllid ar brydiau hefyd, fel allwn ni weld o'r lliwiau gwyrdd. Gorau o unrhyw heilwen yn mynd i fod ar hyd yr arfordiroedd. Y gwyntoedd yn aros yn ddigon gyda'r tymheredd i'r mwyafrif rhwng 14 ac 16 gradd Celsius o bosib yn cyrraedd rhyw 17 neu 18 gradd Celsius mewn unrhyw heilwen.
Heno dros nos, mae'r codydd yma yn mynd i fod yn lledu tua'r canolbarth a'r gogledd, ond erbyn o'r yma yn y bore, wedyn ni, wel fydd hi yn troi'n sychach ac yn gliriach i'r mwyafrif unwaith yn rhagor y gwyntoedd yn aros yn ddigon ysgafn, gyda'r tymheredd yn disgyn i ryw 6 gradd Celsius yn y mewndiroedd, 8 neu 9 gradd ar hyd yr arfordiroedd. Cyfnodau braf felly i'r mwyafrif peth cyntaf bore fory, ond yn ystod y dydd, wedyn ni weld fwy o gywodydd sydd yn mynd i fod yn ymestyn o'r gogledd ddwyrain i'r de o'r llewn, a'r tymheredd yn cyrraedd 20 gradd. A dyna lle dyn ni arni ar hyn o bryd. Fe fyddai nôl gyda chrynodeb arall i chi mewn rhyw awr, ond am y tro nôl atoch chi, Bethan a Rhodri. Croeso nôl wir, i ni yma yn y sgwâr canolog. Mae'n ddydd y farn ac i ni'n disgwyl am ganlyniadau etholiad Senedd Cymru. Maen nhw wedi bod yn cyfri'r pleidleisiau ar hyd a lled y wlad yn y canolfannau cyfri i gyd ers rhyw 9 o'r gloch y bore yma, ac mae dyn ni ohebwyr ym mhob un o'r canolfannau yn barod i ddod â'r canlyniadau'n fyw i chi yma ar S4C. A dyma ni yr hwb graffeg. Mae yna dîm fan hyn yn prosesu'r holl wybodaeth, yr ystadegau, y pleidleisiau, ac i cyflwyno nhw wedyn mewn ffordd ddealladwy ac yn lliwgar ac yn weledol ar y sgrin i chi gael gweld, ac yn wel, y bos ar y tîm cyfan. Medden nhw yw Sian. Siwr mae'n mynd? Da iawn. Y bwriad ni yw trial dangos a cyfleu'r stori'r bleidles mewn ffordd sy'n weledol ac yn glir. A mae tîm gyda ni wedi bod ar biga'r draen trwy'r bore. Mae Luned gyda ni fan hyn, a mae hi yn sgwennu ac yn cyhoeddi'r penawdau ar llif byw. A mae hwnna'n cael ei addasu wedyn fel mae'r gwybodaeth yn dod mewn ato ni. Ac mae Thomas wedyn yn gyfrifol am y ticker sydd yn rhan o'r un graffeg. Ac wedyn mae hwn yn aros ar y sgrin am rhan fwyaf o'r darllediad, ond i bai bod Alun y cyfarwyddwr yn gweiddi arno ni dynnu fel awr. A mae'n falch bod wedi cael ei enwi. Wi'n clywed yn ynghlyst i nawr. A Gareth fan hyn, wi'n gwybod sy'n bwydo'r wybodaeth sy'n ynghyraddu ar y sgrin, ar y ddesg, a wedi wy'n gallu dewis beth sy'n cael ei ddangos ar unrhyw adeg. Y pennill sy'n dod i'r meddwl yw tu ôl i'r dorth mae'r blawd, tu ôl i'r blawd mae'r felyn, ac yn y blaen ac yn y blaen. A'r gwennydd yw'r hyn sy'n eich cyrraedd chi a prosesu'r cyfan yw'r gwaith mawr. A be, ni fel llygod bach, ydyn ni? Na, hynny yw, mae Gareth fel sonies di yn cynhyrchu'r mapiau sy'n dangos yr mapiau etholaethol, ac wedyn mae'r gwybodaeth yn dod ar y sgrin, ac i ni'n torri wedyn y bleidles lawr, y ganran lawr, ac i chi wedyn yn gallu trafod y peth yn y stiwdio. Ar ryw adeg y pnawn yma, wy'n mentro dweud y bydd hi'n arbennig o brysur. Mi alle, bod yna lai o etholaethau'r tro hwn, mi alle lot o ganlyniadau fod yn cyrraedd yr un pryd faint o her fydd hynny. Wel, fydd yn anodd iawn. Gareth fydd o dan y pwysau mwyaf, ond i ni gyd yn gweithio fel tîm, i ni falle yn disgwyl bydd nifer o ganlyniadau'n dod rhwng 3 a 4 falle, i ni'n barod. A mae digon o siwgr gyda ni, mae Sharon fan hyn wedi bod yn darparu'r danteithion, a mae cacen gyda ni, a mae orennau gyda ni gadw ni fynd. Wel, wy'n gwybod o brofiad bod pobi Sharon yn arbennig o dda. Ond rhwng 3 a 4, dyna beth wyt ti'n ei feddwl? Ie, dyna beth yw'r rhagolygon falle o ran yr farn yn gyffredinol. A beth am y system bleidleisio newydd? Mae hynny'n, wel, mae'n newydd i ni gyd. Wel, Luned yw'r arbenigwyr, neu'r arbenigwraig ar dy hont, yn dyfe, ni wedi cael sawl sgwrs am y bleidles dy hont. A wedyn 16 o etholaethau newydd a'r ffordd wahanol wedyn o ddewis yr ymgeiswyr. Mae'n heriol i bawb. Mae'n esgus bod ar y ffôn. Dwi ddim moyn siarad. O sôn am yr etholaethau, beth a mynd i ymweld â'r rhagor ohonyn nhw gan ddechrau gyda Gwyn, mae'n lwcus iawn. Mae'n cael gweld 2 gyfri, 2 etholaeth yma yn y brifddinas yng Nghaerdydd. Rhodri, dwi yng nghanolfan chwaraeon yr House of Sport, yng Nghysgod Stadiwm Dinas Caerdydd, lle dros y misoedd diwetha dwi wedi bod yn gwylio yr adargleision yn ennill dyrchafiad i'r bencampwriaeth. Ac mae'r ymgeiswyr yn dechrau cyrraedd fan hyn nawr i ffindo mas pa un ohonyn nhw, neu pa rai ohonyn nhw fydd yn cael ei dyrchafu i Senedd Cymru. Mae yna 2 gyfrif ar gyfer 2 etholaeth yn digwydd yma, fel o ti'n sôn, Rhodri. Mae y gwaith cyfri, y gwaith dilysu yn hytrach yma ar gyfer etholaeth Caerdydd Penarth newydd ddod i ben, a llai ddweud mae'r canran sydd wedi pleidleisio
yw 56.85% yn fan hyn. Felly hynny yn gymharol uchel ac yn newyddion da i'r rheini sydd yn credu mewn democratiaeth. Drws nesaf yn y cyfrif ar gyfer etholaeth Caerdydd Ffynnon Taf. Mae'r gwaith dilysu yna yn parhau ar hyn o bryd. Mae'r etholaethau newydd yma wedi ffurfio o hen etholaethau sydd wedi bod yn driw iawn i blaid lafur. Sawl cyn prif weinidog llafur Cymru wedi bod yn cynrychioli'r ardaloedd yma. Rhodri Morgan, Alun Michael a Fawn Gething yn eu plith nhw. Ond ni yn disgwyl i hynny newid wrth i'r gwaith cyfri ddechrau fan hyn ar gyfer etholaeth Caerdydd Penarth. Maen nhw'n dweud eu bod nhw'n disgwyl canlyniad tua 3 o'r gloch y pnawn, ond dwi'n amen fawr y gallai hynny lithro nôl rhyw ychydig. Felly dyna sut mae pethau fan hyn yng Nghaerdydd ar hyn o bryd. Siwmai hi yn Nghastell Nedd, Daf. Hyw, diolch yn fawr iawn i ti fyna Gwyn. Mae'r gwaith gwirio wedi dechrau fan hyn ers hanner awr wedi naw. Dysgwyl hwnnw i ddod i ben o fewn yr hanner awr nesaf, pan fyddwn ni'n clywed wedyn faint o bobl nath droi mas i bleidleisio fan hyn yn afan ogwr Rhondda. Nawr, mae hon yn etholaeth sydd yn ymestyn o Bortalbot lan i dopiau y Rhondda, ardal sy'n amrywiol o ran yr economi. Mae yna waith yma, mae'n ardal ddiwydiannol pan mae'n dod i weithfeydd dir Portalbot, o wedyn mae'n ardal ôl ddiwydiannol hefyd, lot o waith wedi cael ei golli. A mae swyddi yn fater pwysig yma pan mae wedi dod i giro ar y drysau. Ni wedi clywed gan rhai o'r ymgeiswyr sydd yma heddi'n barod. Mae hon yn gydarnau llafur wrth gwrs. Hyw Iranca Davies, y dirprwy brif weinidog wedi bod fan hyn yn y munudau diwetha yn cyfaddau i bod i wedi bod yn ddiwrnod yn ymgyrch anodd i'r blaid. O ran reform, mae 2 o'i ymgeiswyr nhw wedi gweud bod nhw wedi cael ymgyrch dda. Mae nhw'n dweud bydde 2 sedd yn dda, bydde 3 sedd yn noson rhagorol iddyn nhw. Plaid Cymru wedyn, wel maen nhw wedi aros yn weddol dawel a maen nhw'n dweud i bod i'n ras agos iawn rhyngddyn nhw a reform. Dyna chi'r cyfan fan hyn ar hyn o bryd yng Nghastell Nedd, draw yn i Abertawe nawr at Lowri. Diolch Daf. Dwi yma yn neuadd Brangwyn yn Abertawe, lle mae'r cyfri yn digwydd ar gyfer etholaeth gwyr Abertawe. Mae hon yn etholaeth cwbl newydd wrth gwrs yn cyfuno hen etholaeth gwyr Gorllewin a Dwyrain Abertawe. Nawr, dwi'n yn gwybod os gallwch chi weld y tu ôl i mi, ond mae dros 70 o bobl yn swyddogion cyngor a gwirfoddolwyr wedi bod wrthi ers 10 o'r gloch y bore yma yn gwirio'r pleidleisiau. I ni yn disgwyl cyhoeddiad o fewn y munudau nesaf fel mae'n digwydd o ran nifer y pleidleisiau sydd wedi derbyn a chanran y boblogaeth sydd wedi pleidleisio. Wedyn wrth gwrs fe fydd y cam pwysig y gwaith o ddidoli'r pleidleisiau fesul plaid yn digwydd. Peidiwch disgwyl dim tan o leia 3 o'r gloch i'r neges dwi wedi dderbyn gan y swyddogion yma yn neuadd y Brangwyn. Felly sawl canlyniad bosib yn dod tua'r 11 o gwmpas 3 o'r gloch. O ran yr ymgeiswyr, wel mae 'na rhai yn gobeithio dychwelyd i fai Caerdydd, Tom Giffard o ran y ceidwadwyr a Mike Hedges o ran y blaid lafur. O ran yr materion sy'n poeni pobl yma, wel mae twristiaeth, mae Bro Gwyr ar stepyn drws wrth gwrs a swyddi a'r economi gyda'r Brifysgol Abertawe, dafliad carreg o ddi yma. Ond 3 o'r gloch i ni'n disgwyl y canlyniad ac o ail ddinas fwyaf Cymru. Dewch i ni fynd i un o'r dinasoedd mwyaf newydd. Mae Elen Wyn yn Wrecsam. Diolch Lowri a chroeso yn wir i Wrecsam i ganolfan hamdden Plas Coch yma yng nghanol y ddinas ac i etholaeth newydd Flint a Wrecsam sy'n cyfuno'r rhanna o'r hen de Clwyd, Delyn ac Alun a Glanna Dyfrdwy. Da ni'n agos iawn at y ffin yn fama wrth gwrs a weithiau o siarad efo pobl o gwmpas mae Caerdydd, bai Caerdydd yn teimlo'n eitha pell. Rwan, fedra i ddim peidio a deud a sôn, bod ni reit dros ffordd i'r cae ras yn fama. Dwi'n gallu gweld y llif oliadau o'r ffenest sy'n fanna. Ac wrth gwrs felly mae'r cochion yn y cae ras, maen nhw wedi wneud yn arbennig o dda. Ddim cweit wedi cyrraedd uwch gyngor Lloegr yn ddiweddar, ond mae'r cochion sy ar lawr y neuadd yma, y blaid lafur sy'n draddodiadol wedi bod yn gry iawn yma yn ardal Wrecsam, wedi bod yn rhan o'r wal goch am flynyddoedd cyn i'r ceidwadwyr ddod yma'n bach yn ystod dyddiau cynnar Brexit a wedyn llafur yn cipio nôl yn ystod yr etholiad cyffredinol dwytha. Rwan mae'r cochion yn y neuadd yma, mae 'na olwg
pryderus iawn yn nhw. Dwi wedi methu siarad hefo nhw'n iawn, ond mae penna nhw i weld yn isel iawn. A da ni'n sôn am enwa eitha mawr o ran Blaid Lafur yma'n Wrecsam sy'n disgwyl cael mynd yn ôl, fatha Ken Skates, fo ydy'r gweinidog trafnidiaeth wedi bod a dros Ogledd Cymru, a hefyd Jack Sargent yn enw cyfarwydd yn dydy, mi ddoth o i'r Senedd yn dilyn marwolaeth i dad o Carl Sargent, ond tydi'r Blaid Lafur ddim yn edrych yn hyderus iawn yma. Rwan, mae'n hen ystryped dydy dweud bod gwleidyddiaeth yn debyg i bêl-droed, a fedra i ddim peidio troi at hynny a ninna mor agos at y cae ras. O hyn dwi'n glwad o'r meincia, rei sy'n Mae'r llifoliadau dwi'n meddwl yn arwain i ni edrych ar reform a Plaid Cymru. Mae yna rai yn sôn falle geith reform 2 sedd, Plaid Cymru'n cael 2, o pwy geith y chweched na, dyna sy'n yn peri dryswch yma ar hyn o bryd. Efalla geith y Blaid Lafur geith Corsmotyn funud ola, da ni ddim yn gwybod, ond dowch yn ôl at anitia yn ystod y dydd, a Rhodri a Bethan, ella fydd y chwiban ola tua 5 o gloch yma yn Wrecsam ar gyfer Etholiad y Flint Wrecsam. Da iawn, Elewyn yn sgorio bob un ystydeg. Syna ni ddim y gewn ni amser ychwanegol mewn ambell le. Na. Anyway, da ni'n gweld mae'r panel cyntaf wedi mynd, a da ni'n croesawu wyneba newydd, ond cyfarwydd iawn wrth gwrs. Gyda Harry, cyn bennaeth cyfathrebu yn Downing Street, Melanie Owen, y comediwr, ond hefyd y sylwebydd gwleidyddol. A Gareth Wyn Jones, ffarmwr a ser y cyfryngau cymdeithasol a'r darlledraig Angharad Mair, croeso mawr ato ni. Gyto, mae rai ni gamu nôl fan hyn, does? Mae yna ddewis go iawn yn yr etholiad yma, a falle pwysleisio mawredd a phwysigrwydd yr etholiad yma. Mae'n newid cyfeiriad anferth i Gymru. Mae'n ddiwedd ar Gymru fel gwladwriaeth un blaid, rhywbeth wy'n credu sydd wedi bod yn driennus. O'n i'n sôn am wlad lle etholwyd yr aelod seneddol llafur cyntaf erioed, Goy Abatawi, lle oedd y prif weinidog llafur cyntaf Ramsay MacDonald yn aelod am chydig bach, lle oedd James Callaghan, Michael Foot, Neil Kinnock, gymaint ohonyn nhw, heb sôn am ddatganoli. Felly mae hwnna, mae'r ffaith bod yna talnod llawn ar y cyfnod yna yn anhygol. Ac hyd yn oed fwy i fi, falle, fel rhywun sydd yn byw yng Nghymru, am y tro cyntaf yn hanes yn y oes i fama, mae gwleidyddiaeth Cymru yn gwbl ganolog i wleidyddiaeth San Steffan. A wy'n credu mae hwn fydd y trigger i gael gwared yr Cystama. Dych chi wir yn meddwl hynny, achos yn Downing Street, wrth gwrs, mae Cymru ar yr ymylan, dewch chi ni fod yn onest, ers degawda. Dych chi wir yn meddwl bod llygad Downing Street ar Gymru heddiw, a dyma fyddai'r trigger, os liciwch chi, iddo fo gamu lawr? Ie, mae llygad pawb ar Gymru heddiw. Mae'r mawrion, yr wasg Lledaenig i gyd wedi dod lawr. Mae ddim just heddi, ond dros yr misoedd diwetha lle maen nhw wedi sylweddoli bod Cymru yn gwbl ganolog. Ac os nag yw aelodau Meinc y Cefn, y Blaid Lafur, yn dewis cael gwared yr Cystama ar gefn be fydd yr canlyniadau yng Nghymru heddiw, does na ddim esgus gwell iddyn nhw weithredu yn mynd i fod rhwng nawr a'r etholiad cyffredinol nesaf. Felly'r penderfyniad mawr iddyn nhw, ydyn nhw wir eisiau ymladd etholiad cyffredinol ar draws gwledydd Prydain gyda dyn sydd wedi bod yn gyfrifol am y cylledion trychinebus yma dros nos. Ond ych chi wedi bod yna pan oedd Boris Johnson yna, a mi oedd y blaid yn dod i ddeud droion, doedd amser i ti fynd. Sut fydd Cystama yn teimlo? Chos mae wedi dweud bore yma, dwi ddim yn mynd i unrhyw le, yn dydi? Hynny yw, be fydd yn gorfod digwydd iddo fo ddeall bod y neges yn glir a bod rhaid iddo fo fynd? Wel, fedwch chi ddim bod damed bach yn feichiog, na fedwch chi. Felly, tan bod y penderfyniad yn cael ei wneud, mae rhaid esgus, mae rhaid cynnal y sioe, mae rhaid projecto i bob pwrpas, bod chi dal yn llwyr mewn grym a bod chi ddim yn mynd i nunlle. Ond fydd pawb yn y stafell gefn yna yn siarad yn blaen gyda fe. Fydd rhai'n gweud mae rhaid ti ymladd, ond fydd yna rhai'n gweud, sa'n gwybod bod yn onest, mae rhaid ti fel amdano fe, trafod e gyda dy wraig. Ond erbyn diwedd y penwythnos, fydd y penderfyniad yn gorfod cael ei wneud. A'r perygl iddo fe, os nag yw'n dod i'r casgliad, anorfod dwi'n credu, nad fe o'r dyn i fynd ar Blaid Lafur fymryn pellach, yna fydd y blaid yn gwneud y penderfyniad yna drosto fe, ac fydd hwnna'n llawer mwy hyll. Ac un bach arall gyda, so mae Ed Miliband yn y Times heddiw, fydd yr un i ddeud, mae rhaid gosod amserlen i fynd fan hyn. Rwy'n nath roed y gyllall ni frawd i hun yn de. Ai fo
Fydd yr un bydd yn gwrando na fe? Wel, Judas Iscariot yw'r boi mawr yn hanes y byd am frydych chi rhywun, ond wy'n credu bod Miliban nawr yn neud y dwbl yn dweud. Mae'n debyg i fod e wedi cael y sgwrs yna eisoes gyda Keir Starmer, wedi gweud os yw pethau cynrwg ac i ni nawr yn dechrau gweld y ma nhw, yna mae fe eisoes wedi gweud, met, dy les di. Achos mae'n boenus i fod na, wedi bod na, mae'n boenus iawn i fod, chi'n bod yn gyfrifol am rhywbeth fel hyn, a lle mae y dadrithiad gyda chi fel arweinydd mor gry. Yn wahanol, dwi'n meddwl falle, mae'n drafodaeth am rhywbeth arall, o'n i'n meddwl falle mae'n ffordd nôl i Boris Johnson, does na bendant ddim ffordd nôl i Keir Starmer, does na ddim byd hyd i gweld ei all, eith e'n neud i wneud pethau'n well tra bod e wrth y lliw. Felly mae yn ganlyniadau'n orfod i unrhyw un sydd eisiau Blaid Lafur wneud yn dda, bod rhaid iddyn nhw gael rhywun arall wrth y lliw. Beth am y pwynt yma? Yngharad i ddechrau fel darlledwraig, mae Cymru yw'r stori heddi. Ie, fi'n cytuno gyda fyna, ac o'n i'n gwrando hefyd a Robert Peston yn neithiwr yn gweud yn debyg iawn be mae Guto newydd dweud hefyd. O ran unrhyw un sy'n byw ym Mhrydain heddi yma, dyma'r etholiad bwysica un yn yn hanes ni. Achos chwalfa y ddwy brif blaid. Ac wrth gwrs mae hynny'n dod yn amlwg yn barod gyda etholiad y cynghorau yn Lloegr. Mae Nigel Farage a Reform yn gwneud cystal fyna. Ac wrth gwrs o ran yr Alban hefyd, dwi'n meddwl, os chi'n edrych fyna na'r 2 flynedd nôl pan oedd Sir Keir Starmer ennill y mwyafrif na i fi mewn i 10 Downing Street. Fi'n siŵr bys yr Blaid Lafur wedi edrych mlaen i'r etholiad mae heddi, meddwl hwre, fe fyddwn ni nôl mewn, a dyna rhywfaint o chwalfa'r SNP, ond nid fel na mae'n ymddangos y gwbl. A wedyn pan i chi'n edrych fan hyn ar Gymru hefyd, a beth sy'n ddiddorol fan hyn fi'n meddwl, mae nifer o bobl wedi gweud wrtha i dros yr wythnosau diwetha bod nhw'n methu penderfynu rhwng Reform neu Plaid Cymru. Wel, nid eideoleg gwleidyddol felly sy'n arwen y penderfyniad, ond y newid. A dwi'n meddwl hefyd wrth edrych nôl dros etholiadau Cymru yn y gorffennol, be oedd yn dueddol o ddigwydd yw, hyd yn oed os oedd y Blaid Lafur falle bach yn simsan ar y 10au, oedd pobl yn y pen draw yn rhoi'r groes nawr wrth y Blaid Lafur, teimlo'n saff. Wel, mae hynna i gyd wedi mynd nawr yn dyfe, a mae mor ddiddorol. Ydy, yn sicr. A'r pegynnu na, Gareth Wyn Jones, ar gyfryngau cymdeithasol, da chi ar bob dim, da chi'n ffarmwr, da chi'n gyfeithog, am nad dwi'n cael cefnogaeth. Dwi'n gyfeithog yn bod yma efo chi. Mae'n hyfru cael chi yma. A da chi'n ddylanwadwr mawr, a wedi bod yn dilyn y ddwy blaid yn benodol ar y pegynna, ynde? Da chi wedi bod yn dilyn, da chi'n fet efo Nigel Farage, da chi'n fet efo Blaid Cymru. Dwi'n fet efo nhw gyd, mae'n bwysig bod ni'n cael cydbwysa am yma, dyri. Cos, ti'n bo, os da ni eisiau mynd ymlaen, mae'n rhaid ni gyd fod yn ffrindiau i wneud Gymru yn well lle. Fedra ni'n cael un ochr yn cwffio fo'r ochr arall. Mae gyd ar ôl heddiw, os dyn nhw'n dod at ei gilydd, da ni'n mynd i fod mewn waith twll, da ni yn barod mewn. Di hynna, mae'n mynd i ddigwydd rhwng Plaid Cymru a Reform, na di. Tam ddim! Ar lawr gwlad, beth ydych chi'n glwad, lle mae'r gefnogaeth fwyaf i'r ddwy blaid yna? So be, dwi'n mynd i chwipio hwn i chdi wan, cos dwi wedi bod yn lwcus iawn i gael lot o pleidiau ar y ffarm, a'r pleidiau bach sydd wedi codi nghalon ni, y pleidiau bach, gwlad, heritage, siarad efo'r pobl yma. Mae'r pleidiau yma gyd yn bwysig, dim just y dau blaid mowr. Da ni gwybod mae rhwng y ddau blaid yma fydd Cymru yn cael ei reoli yn yr amser byr sgynnon ni wan. Ond, a dwi yn deud hyn, mae'n amser i ni gyd roed hwn i un ochr. Mae hwn di bod yn afiach. Dwi rioed yn cofio etholaeth mor hyll a mor bwerus, ond y rei o ddau ochr yn medru bod yn bersonol ac yn hyll efo bobl. Fel ydych chi'n gweld i, Melanie? Di di bod yn hyll ar gyfryngau cymdeithasol? Yndi, mae dwi'n credu bod y holl sefyllfa gwleidyddol yng Nghymru ar hyn o bryd yn hyll. Chymod, dwi'n credu bod yn sefyllfa breintiedig iawn yn dweud, dylswn ni gyd bod yn ffrindiau. Mae'n rili anodd bod yn ffrindiau gyda bobl sydd ddim eisiau chdi bodoli. Tymod, ni weld y sylwadau sydd wedi dod o rai bleidiau yn y bythefnos diwetha. So ni'n ffeindio'n rili anodd bod ffrindiau gyda bobl fel la. A mae'n her enfawr i'r bobl sy'n mynd i cael ei ethol i cydweithio. Wrth gwrs, mae rai pleidiau mynd i gorfod cydweithio fel mae'r system. Ond ie, mae wedi bod yn hollol hyll. Ond os dwi'n trafod bod bach yn positif, ti'n mwyn am y peth, dyw gwleidyddiaeth Cymru ddim yn diflas ar hyn o bryd. Dyw ni bod yn dweud ers degawdau, mae gwleidyddiaeth ni'n diflas. Mae fe'n sexy nawr, mae'n spicy, ti'n modd, a dwi'n pleased bod ni gyd ma'n gallu trafod y peth.
Ie, Catrin, mae'r pegynnu ma'n anhygoel dydy. Da ni'n di gweld yn byd o'r fath na ddo. Na, mae'n wir. A mae data diddorol iawn gan ganolfan Llywodraethiant Cymru. Yn wir, falle mae Richard nath gyflwyno hwn i fi yn y lle cyntaf, ond yn dangos y pegynnu mawr ma sydd wedi digwydd rhwng hunaniaeth bobl a siwr mae fe'n chwarae mewn i system wleidyddol rhwng 2016, 2021 a 2026. A mae honna mynd i fod yn her a hanner i bwy bynnag sy'n llywodraethu ar ôl heddi. Just un o'r pethau yma, just i ddilyn uniongyrchol o be mae Catrin newydd dweud. Mae Gito wedi gosod y cyd-destun hanesyddol a mae yna newid mawr. Dwi'n meddwl bod rhaid ni danlinellu graddfa'r newid. Oedd Alun Davies ymlaen cyn y newyddion yn dweud bod o'n pryderu os oedd yn mynd i gael ei sedd. Gafodd llafur rhyw 45% yn y sedd honno'r tro dwytha. Os a hynna, os di Alun yn gywir, maen nhw'n agos, mae 12% yn mynd i bod yn broblem. Mae hynny'n awgrymu gall y llafur bod efo llai na 10 sedd trwy Gymru. Falla'n sylweddol llai na 10. Falle bod yr arolwg yn barn wedi bod yn rhy garedig hefo llafur neu le rhan nhw. Felly mae yna gwestiwn o sut wyt ti'n ffurfio llywodraeth wedyn ynddo? Cwestiwn go iawn os ydy'r gwirddion falle ddim yn cael y noson oedden nhw wedi gobeithio i gael, gawn ni weld, mae'n gynnar eto. Ond mae gweld y rhifyddeg y llywodraeth nesaf wir yn anodd rwan, dwi'n meddwl. Ie, a mae'n cyrraedd ni gyda llawn nifer y pleidleiswyr mewn ambell i etholaeth. 51% yng Nghlwyd sydd i fyny wrth gwrs, Cas Newydd Islwyn 48%, Caerdydd Penarth 57%, felly'r ffigur yna'n dechrau'n cyrraedd ni. Ie, beth amser fy nhw torfain. Drawa ni i Gas Gwent, lle mae'r cyfri'n digwydd at Cenydd. Rhodri, diolch yn fawr y cyfri yn ei hanterth. Fel eich llwch chi weld, mae'n fywio ar y fod reit tu ôl i fi fan hyn yng Nghas Gwent yn y ganolfan Hamdden. Etholaeth newydd wrth gwrs sy'n plethu hen ardaloedd o ddiwydiannol Torfaen i ardaloedd gwledig mwy cefnog Sir Fynwy. Y ceidwadwyr yn draddodiadol yn hanesyddol wedi reoli yn y parthau yma, ond maen nhw yn wynebu wasgfa ar y dde, ond hefyd ar y chwith, ac mae reform wrth reswm yn targedu yn gry yn y parthau yma. Maen nhw drwy Loran Jones yn gobeithio cipio y sedd. Hi sy'n ar frig y restr. Wrth gwrs mae hi ym Mae Caerdydd, ond tan 2025 mi oedd hi yn aelod o'r Blaid Doriadd. Cefni hefyd, Stephen Sedia, ceidwadwr wedi symud i reform o Pontipri, o'r ward yn fanna. Tebygolrwydd fydd yn ennill yr ail sedd. Ond mae reform yn gobeithio ennyn cefnogaeth ar y chwith yn ogystal o'r hen larfurwyr sosialedd. Ac felly mae hynny yn her i lafur yn ogystal. Unigol wrth gwrs ysgrifennydd addysg y Lywodraeth diwetha, hi sy'n ar frig y restr, ond mae yna bwysau arni hi. Y gred yw y bydd hi yn cael digon o bleidleisiau i'w gweld hi yn dychwelyd i Fai Caerdydd. Plaid Cymru, wel, dyw mannau yma ddim yn rhai traddodiadol hanesyddol fyddech chi'n disgwyl i Blaid Cymru gystadlu, ond maen nhw'n hyderus, un oherwydd y system gyfrannol newydd, a hefyd y narratif ehangach o bosib sy'n lledu ar draws y wlad. Matthew Jones sy'n ar frig y restr, dwi wedi siarad gyda rai o'i swyddogion nhw a fydde'n fonws pe bai i'r cynghorydd Donna Cushing yn ymuno ymysg y 6 fydd yn cael ei hethol i'r Senedd. O'n i'n sôn, Rhodri, am bwysau ar lafur, mae yna bwysau enbyd ar y blaidoriaeth. Anodd credu oherwydd maen nhw wedi cynrychioli sedd mynwy ers dyfodiad datganoli ym 1999, ond mae bir debygol, mae un cynrychiolydd fydd gyda nhw, Peter Fox, sy'n aelod seneddol presennol, fe sy'n cynrychioli'r sedd bresennol ym mynwy, ond gymaint yw'r pwysau arnyn nhw, mae hynny'n rhyw awgrym falle o'r hyn i ni yn ei weld ledled Cymru heddi. O ran y ffigurau, 51.9 sydd wedi pwrw ei pleidlais yn Horfaen Sir Fynwy, a hefyd hon yn un o 2 sedd yn unig sydd wedi bod yn gwirio papurau dros nos. Maen nhw ar flaen y gad, felly gobeithio gawn ni ganlyniad yn gynt na'r disgwyl. Dyna'r sefyllfa fan hyn yng Nghas Gwent. Dewch i ni wybio felly i'r cymoedd at Iolo Chung yn Aberdâr. Diolch, Cenydd. Ia, da ni fan hyn yn etholaeth Pontipri Cynon Merthyr, a mae'r cyfri'n digwydd fan hyn yn Aberdâr, sef wrth gwrs y dre lle cynhaliwyd yr Eisteddfod Genedlaethol gyntaf yn 1861.
pwy fydd yn dod i'r brig yn y seremoni, brif seremoni yma, prynhawn yma, dyna'r cwestiwn. Wel, llafur sydd wedi bod yn tra-arglwyddiaethu yn rhan yma'r byd ers degawda, os nad dros canrif. Mae'r etholaeth yma'n cynnwys tre Merthyr, Cwm Cynnon, lawr at Pontipri, ychydig o hen etholaeth ogwr, ac mae'r lle yma wedi bod yn lliwio'r map yn goch ers dros ganrif, ond ydy hynny ar fin newydd? Dyna'r cwestiwn. Mae llawer o'r arolygon barn wedi awgrymu mai reform sydd ar y blaen yn fan hyn, mae nhw sy'n debygol o orffen yn gynta. Mae'r rhai wedi darogan mai 3 sedd gawn nhw, 2 sedd yn sicr ydy be fydden nhw'n targedu gobeithio cael trydedd. Mae Plaid Cymru hefyd yn ei gwthio nhw'n agos, mae nhw'n hyderus o'r sgyrsiau da ni wedi cael hyd yma, bod nhw'n edrych fel y gallen nhw gael 2 yn fan hyn. Reform a Plaid Cymru, y ddwy blaid yn agos. Dy'r ddwy blaid ddim eisiau deud blaen Hughes sydd ar y blaen eto, mae'r ddwy yn petruso i ddeud hynny, ond yn sicr mae'r ras rhyngthyn nhw a llafur eu tranc nhw ydy'r cwestiwn, faint o bleidleisiau mae nhw wedi colli. Vicky Howells ydy prif enw ar ei rhestr nhw, mae hi yn aelod Senedd presennol sy'n gobeithio cael ei hethol nôl, ond y teimlad ar hyn o bryd ydy o bosib mai dim ond 1 o'r 6 y gaiff llafur. Ar frig rhestr Reform, a Jason O'Connell, mae o yn gynghorydd yn yr ardal mewn Wyneb eitha cyfarwydd ar y cyfryngau o ran Reform. Mi oedd yn un o'r rheini gafodd ei grybwyll fel arweinydd posib iddyn nhw cyn i Dan Thomas gael ei ddewis. Ar frig rhestr Plaid Cymru. Wedyn mae Heledd Fychan, yr un arall o'r aelod a Senedd sy'n sefyll eto'n fan hyn. Mae hi'n hyderus, dwi'n meddwl, bod hi yn mynd i gael ei hethol yn ôl. Y ceidwadwyr, da ni wedi siarad hefo rhai o'i llefarwyr nhw a'r staff sydd yma. Mae nhw'n gobeithio cipio'r 6 sedd, ond yn teimlo y bydd honna yn ras agos iawn, un o'r seddi yma o bosib, lle fydd hi'n mynd lawr i 10, os nad dwsina o bleidleisia. Yna, un peth arall werth crybwyll, mae'r ymgeisydd annibynnol yn fan hyn, Beth Winter sy'n sefyll, hi ydy'r cyn aelod seneddol llafur yn yr ardal yma. Mae hi'n sefyll yn annibynnol. Dydy hi ddim yn teimlo'n obeithiol o'r sgyrsiau gawson ni'n gynharach i bod hi am gipio sedd. Mae hon yn etholiad sy'n anodd iawn i ymgeiswyr annibynnol wrth gwrs, ond bydd hi'n ddiddorol gweld faint o bleidleisiau gaeth hi, a faint o'r rheina mae hi o bosib wedi cymryd oddi ar bleidiau o'r adain chwith. Un peth ola i grybwyll, da ni newydd gael y ffigurau o ran faint sydd wedi pleidleisio yn fan hyn, 47.4 oedd y canran pleidleisio. Dyna ni o Pontipri, Cynnon Merthyr am y tro, draw ni at Owain Evans yn y Bari. Diolch Iolo, yma yn etholaeth Penabont, Bro Morgannwg, mae yna dipyn o fwrlwm gyda'r pleidiau wrthi yn gwirio ac yn cyfri ac yn gobeithio am y gorau. Etholaeth yw hon sy'n gyfuniad o Fro Morgannwg a hen sedd Penabont a hen sedd, rhan o hen sedd Ogwr. Ardalodd sydd yn hermau Bai Caerdydd wedi dychwelyd aelodau llafur i'r Senedd. Ni'n meddwl wrth gwrs am y cyn brif weinidog Carwyn Jones yn cynrychioli Penabont ar Ogwr a Jane Hutt Bro Morgannwg. Wel, mae'n edrych yn debyg bod gafel llafur ar y ddwy etholaeth sydd yn cyfuno nawr i wneud Penabont Bro Morgannwg yn llacio. I ni ar fin cael y cyhoeddiad, mae'n debyg ar gyfer faint o bobl sydd wedi pleidleisio, bosib ddim, felly mae barhau. O'n i'n sôn am y wasgfa ar y blaid lafur fel ni'n clywed mewn ardaloedd eraill. Wrth gwrs, mae'na gymeriadau lliwgar yn gobeithio dychwelyd i'r Senedd o'r ardal hon yn ei plith cyn arweinydd y Ceidwadwyr Andrew R.T. Davies. Nawr, mae wedi torri coesi hunan. Ffarmwr wrth gwrs o Bontfaen wedi torri coesi hunan yn fwy diweddar. A fydd neu sut fydd e'n gwneud tybed gyda'r her yma gan Reform. I ni'n clywed yn dawel fach hefyd fod Plaid Cymru yn gwneud yn eitha da mewn ardalodd traddodiadol ceidwadol. Felly, a di'r wasgfa yma ar llafur hefyd yn mynd i wasgu'r ceidwadwyr yma. Ac a fydd hynny yn ddigon i atal Andrew R.T. Davies rhag dychwelyd i'r Senedd. Ac wrth ystyried hynny wrth gwrs wedyn, i chi'n ystyried sefyllfa Plaid Cymru yn trydydd ar eu rhestr nhw yma, mae Luke Fletcher sydd wedi bod yn aelod drostyn nhw yn y Senedd. Os yw'r wasgfa yma mor fawr
ac y gallai fod, mae'n bosibl, y bydde Luke Fletcher yn dychwelyd i'r Senedd wedi'r cyfan, ond mae Plaid Cymru yn ofalus iawn ynglyn â'i gobeithion yma fel clywon ni gan Iolo ac eraill. Dyn nhw ddim yn barod i ddweud i bod nhw ar y blaen neu lle maen nhw arni gyda reform. Mae'n ymddangos i bod hi'n agos iawn rhwng reform a Plaid Cymru yma. Fe sy'n siarad hefyd gyda Gareth Thomas sy'n ail ar restr reform yma. Mae yn weddol ffyddiog i fod yn mynd i fynd i'r Senedd. Os yw fe fydd y person cyntaf mewn cader olwyn, y gwleidydd cyntaf mewn cader olwyn i fod yn y Senedd. Mae e'n gynfilwr, mae e'n teimlo'n gryf dros materion iechyd meddwl a'r gwasanaeth iechyd. A fe ofynes iddo fe ble mae mewnfudo yn dod fewn i'w restr blaenoriaethau fe. A wedodd fe, wel, dyw honno ddim yn blaenoriaeth i fi o gwbl, meddai fe. Blaenoriaeth i yw pethau mae'r Senedd yn gallu dylanwadu arnyn nhw, felly'r gwasanaeth iechyd a iechyd meddwl. Felly, fe rhaid aros i weld beth ddigwyddith fan hyn, ond am y tro, nôl at chi yn y stiwdio. Wain, diolch yn fawr iawn. Ia, dyma'r olygfa yn y Senedd wrth i'r cyfri brysuro ar draws Cymru sôn am ganlyniadau o bosib gyda llaw o fewn yr hanner awr nesaf. Felly, beidiwch yn mynd yn bell. Da ni bob llygad ar Blaen a Gwent Caerffili Rhymni gewn i weld. Ond pwy fydd yn dod yma dros y dyddiau nesaf i dyngu llws gwni? Y 96 aelod yn dod yma fori a ddydd Sul. O bosib pnaw yma i dynnu llw rhai'n dod nôl wrth gwrs, a rhai yn dod yma am y tro cyntaf. Ond pwy fydd yn llywodraethu? Wel, pwy awyr? Gen i weld hynny dros y dyddiau nesaf, ond yn sicr yn llywodraethu yn yr oriel ar hyn o bryd, mae Elliw. Diolch, Bethan. Ac ia, mae'n dechrau prysuro fan hyn. Mwy o bobl yn dechrau dod yma i'r Senedd. A mae'r ffôn gen i yn pingio yn ddibaid efo sibrydion am beth sydd yn digwydd na allan ar draws Cymru. Un peth yn glir, mae yna newid ar droed yn does. Felly be mae hynna yn mynd i olygu? Gen i drafod fan hyn efo y parchedig Aled Thomas, Mared Rand Jones ac Ann Beinon. Aled, i ddechrau, mae llygaid y byd ar y lle yma. Mae yna newid ar droed. A goblygiadau, nid jyst i fan hyn, ond y tu allan i'r lle yma hefyd. Braf iawn i ni fel Cymru cael golwg y byd arno ni fel mae e. A phawb bellach yn cydnabod yn Senedd ni yng Nghymru. Nid yn unig, dwi'n meddwl bod Prydain yn edrych arno ni, ond mae'r byd tu hwnt hefyd. Hefyd, ar ochr arall i hwnna, dwi'n credu bod pobl sydd wedi pleidleisio yng Nghymru a'i golygon ar y tu allan. Hefyd, maen nhw'n awyddus i wybod beth sy'n digwydd yn Lloegr, beth sy'n digwydd yn San Steffan, a beth sy'n digwydd y tu hwnt. Achos yng nghefn y meddyliau pobl, mae yna gefnlen rhyngwladol, dyn ni rioed wedi gweld yn ystod bywydau ni, gyda rhyfel yn Iran, enghraifft, sut mae Prydain wedi ymateb i hynny, a sut mae Cymru, neu Llywodraeth Newydd Cymru, yn mynd i gefnogi neu angytuno gyda beth sy'n digwydd yn San Steffan. A falle mae un peth sydd wedi dod â mwy o etholwyr allan i'r etholiad yma yw edrych ar y byd, edrych o bosib ar stama, a mewn un ffordd, bod ni'n cael ymwybyddio ar Gymru, falle bod hwn yn rhyw fath o ddyfarniad ar arweinyddiaeth, neu diffyg arweinyddiaeth stama ar y llwyfan rhyngwladol. Achos dwi'n ymwybodol ar lawr gwlad, mae cymaint o bobl yn teimlo bod safle Prydain yn y byd wedi syrthio. Nwedig yn sgil beth sy'n digwydd yn y dwyrain canol ac amarodrwydd enghraifft Llywodraeth stama i gefnogi'r America yn y ryfel yn Iran. A pobl, dwi'n meddwl, yn awyddus i weld newid, ond hefyd gwelliant a codi safon Prydain ar y lefel rhyngwladol. Felly hwnna yn un peth sy'n, dwi'n meddwl, wrth siarad y pobl ar lawr gwlad, siarad y pobl mewn tafarnau, beth sy'n dwy'n pobl allan, a mae'n hyfryd o beth clywed bod yna mwy o bobl wedi pleidleisio yng Nghymru. Ydy, yn sicr mae hynna wastad yn beth da, yn dydy? A Mared, newid ar droed, a mae hynna'n gallu bod yn beth cyffroes, ond mae hefyd yn golygu dipyn o ansicrwydd. Be ydych chi'n rhagweld fydd yr pwyslais a falle pryderon, falle byd amaeth, wrth feddwl am be fydd y llywodraeth nesaf ma'n i wneud? Ie, mae yna dimladau cymysg iawn. Mae yna bendant cyffro a mae yna bendant angen newid, ond falle bod dyn ni ddim yn gwybod beth sydd o flaen ni, a dyna beth yw'r gofid falle. Dyn ni wedi bod yn yr un, ni wedi cael llafur gyda ni 27 mlynedd yn gwybod ble ni sefyll, ond gobaith nawr gyda arweinyddiaeth newydd, mi fydd yna fwy o pwyslais ar amaeth, ar diwydiant amaeth, ar pobl sy'n byw yng nghefn gwlad. Fi credu
ynglyn â holl hystings dwi wedi mynychu, mae yna lot fawr o ddiwydion wedi bod ar gyfer bod nhw'n mynd i cefnogi diwydiant amaeth a rhoi mwy o cefnogaeth ariannol. Felly dwi'n gobeithio pwy bynnag ddaw i rym nawr, mi fydd a ddiwydion nhw, bydd nhw'n cadw at a ddiwydion nhw. Dyna fydd yn sicr fyddwn ni gyd yn trio'n gorau byddwn ni'n neud yn siŵr bod nhw yn cadw at yr addewidion ac yn craffu ar yr hyn maen nhw diaddo. Ond i fus nesa, Ann, be di'r teimladau? Ydyn nhw'n... Os yna gyffro i weld bod pethau newydd, neu os ydy'r ansicrwydd yna yn achosi pryder i busnesa yng Nghymru, chi'n meddwl? Dwi'n meddwl bod yr ansicrwydd nid ys yng Nghymru, ond yn y byd yn gyffredinol yn peri dipyn o ofid i fusnesau. Ac os ydych chi'n gyffo Cymru penderfyniad i fuddsoddi'ch arian am y tymor hir, mae'n anodd iawn gwybod pryd ydych chi'n buddsoddi neu beidio. Achos beth ydych chi eisiau weld ydy cynllun tymor hir. Mae'r seicl gwleidyddol beth bynnag yn rhy fyr, sydd ddim yn helpu. Felly, da ni'n sôn am gyfnod lle mae pethau'n mynd i fod yn symudol iawn fel ni'n awgrymu. A hefyd, da ni'n mynd sefyllfa lle dydy cyllideb Senedd Cymru ddim yn mynd i gynyddu. Felly mae pwy bynnag sy'n cael ei ethol, mae dewisiadau nhw'n gyfyng iawn. Yr unig beth un yma ar ni allan nhw'n wneud ydy tyfu'r sector breifat. Mae'r sector breifat yng Nghymru yn rhy fach, a mae'n cynnwys ffermwyr, mae'n cyfrodig y ffermwyr, ond mae eisiau gwneud pethau penodol yn y tymor byr. Dwi'n gweld bod eisiau cynllun tymor hir, oes, ond yn y tymor byr, mae'n y benderfyniadau ynglyn â gwneud ti'n haws i gael hawl cynllunio, neu ti'n haws i gael adeiladau wedi cael eu paratoi ar eich cyferchu, sgiliau, buddsoddi mewn sgiliau'r gweithlu, sy'n gael ei gwneud i bobl sy'n gallu gwneud swyddi, aros yng nghefn gwlad i wneud y swyddi hynny, a lle hynna fod yn cael ei penderfynu o fewn y gellidebau sy'n bod yn barod a gwneud nhw'n gyflym. Yn y cyfamser mae eisiau eistedd lawr a creu cynllun diwydiannol grymus i Gymru. Sgynnon ni ddim cynllun diwydiannol ar hyn o bryd. A mae yna bwysau ar bwy bynnag fydd yn llywodraethu rwan i gyflwyno newid, a hynny'n reit sydyn. Nath ni weld y pwysau ar Keir Starmer a beth sydd wedi digwydd iddo fo oherwydd bod o ddim wedi gallu cyflwyno'r newidiadau bobl isio yn ddigon cyflym. A mae yna ddau ddewis gwahanol iawn fan hyn yn does rhwng Plaid Cymru a Reform, efo polisiau gwahanol iawn pan mae'n dod i amaeth i fyd fusnes. Allwn ni weld dau drywydd reit wahanol yn gallen, Mared? Gallen, a falle dyna ble mae'r nefusrwydd, dyn ni ddim yn gwybod ble ni'n mynd a dyn ni ddim yn gallu cynllunio. A the not knowing yw'r peth. Dwi'n wyr ble ni'n mynd i fynd, a mae heddi yn diwrnod hanesyddol iawn, a mae yna gofid i gael ar busnesau, a mae gofid ar bobl. Fi'n credu bod ni gyd yn teimlo'n ddiesel iawn ar hyn o bryd. Mae yna lot o obligiadau'n digwydd, mae arian yn llai yn ein pocedi ni. Felly mae pobl eisiau gweld gwahaniaeth, eisiau gweld bach o positifrwydd, a mae angen rhoi'r hyder na nôl yn y pobl, jyst teimlo fel mae pethau'n mynd i fod yn well wrth cael newid, gobeithio. Pwysau mawr ar sgwyddau pwy bynnag fydd prif weinidog nesaf Cymru, ynde? Mae cymaint o begynnu wedi bod hefyd yn ystod yr ymgyrch yma. A o bosib, wrth edrych ar sefyllfa Cymru, falle am y tro cyntaf blynyddoedd, fe welwn ni ddwy ochr. Doi bloc os mynwch chi, bloc ar y dde, bloc ar y chwith. Mae'n dibynnu sut wneith Reform, sut wneith Plaid Cymru, a beth fydd y canlyniad ar y bleidlais llafur. Llafur, dyn ni ddim yn gwybod, achos dwi'n credu bod yna ddatgysylltiad wedi bod rhwng Llafur Cymru a Llafur San Steffan, ond ar lawr gwlad, mae pobl yn ei gweld o wel ar un blaid. A falle bod hwnna wedi dylanwadu ar bleidlais Llafur yng Nghymru hefyd. Ac Ann, ar y pwynt nawr ran Llafur, beth sydd wedi mynd o'i le fan hyn? Ac ydych chi'n rhagweld bod hwn yn llawer gwaith na fydda pobl di dychmygu? Mae rhywun rhyw deimlo am ni gymorwydd bod pethau yn ddifrifol wael yn Blaid Lafur. A dwi'n flin dros Lyned Morgan, sgai ddweud. Dwi'n meddwl bod hi'n berson anrhydeddus. A mae wedi gwneud hyn, mae wedi arwain i fflaid oherwydd eitha'n garwch iau a gwyddorion dofn hi hun. Felly mae'n bach yn drist i fi beth sydd wedi digwydd i Eluned. Ond dwi'n meddwl bod na sawl rheswm, o'r llygson ni'n amser i drafod bod yn onest. Yr unig beth fyswn i'n dweud ydy, dwi ddim yn meddwl bod y Blaid Lafur yng Nghymru wedi cweit deall y gymuned fusnes erioed. A mae Eluned o bawb oedd yn deall y gymuned honno ore, ond pwy bynnag sydd yn ennill, mae rhaid iddyn nhw gael deialog gadarnhaol a adeiladol efo'r gymuned fusnes. Bob seis o fusnes yng nghefn gwlad ac yn y Gymru ddinesig, a gwrando ar bobl sy'n deall i diwydiannau beth sydd i angen. Diolch yn fawr iawn i chi'ch tri. Diolch yn ôl at ni yn fuan, ble fe gynnau gwmni pellach yn hwyrach yn y dydd, ond am y tro, nolach chi yn y stiwdio.
Siwr o wneud ellyw i'ch atgoffa chi i ni yn cadw llygad ar flaenau Gwent Caerffili Rhymni. Mae'n bosib mai dyna lle ddaw'r canlyniad cynta. Ond mae yna wybodaeth yn cyrraedd, wel mwy o wybodaeth ynglyn â faint o ganran yr etholaeth sydd wedi pleidleisio yn y gwahanol lefydd ar draws Cymru. Catrin, beth sydd â chi? Ie, wel mae yna ddisgwyl, neu'n sicr gobeithio bod y turnout eleni mynd i fod dros y 50% yma. Dyna mae'r ffigurau cynnar yn ei awgrymu. 46.6% oedd yn 2021, ond ni yn gweld rhyw batrwm fan hyn bod mwy wedi troi mas. Yr uchan ni wedi cael hyd yn hyn yw Caerdydd Penarth ar 57%, ond yr isa hyd yma Afan Ogor Honda ar 44.7%. Ond mae'n eitha diddorol, achos un lle mae reform eisoes yn hawlio buddugoliaeth, un o'i ymgynghorwyr nhw, ymgynghorydd arbennig iawn i agos iawn at Nigel Farage yn dweud gallen ni weld turnout dros 50% y tro hwn, a maen nhw'n dweud mae reform sydd wedi denu pleidleiswyr o'r newydd mas i bleidleisio. Dyna'r neges mae reform yn rhoi mas hyd yn hyn ac yn dweud bod nhw'n llwyddo yn hynny o beth, lle mae'r pleidiau traddodiadol wedi methu. Felly maen nhw'n hawlio'r fuddugoliaeth gynnar yna ar y cyfryngau cymdeithasol, ond fe gawn ni, wel, yn sicr mae'n obeithio bod digon i dynnu'r pleidleiswyr mas eleni gael dros y trothwy yna. Gan bod ni wedi cyffwrdd ar reform, a gan Dan rhywfaint o asesiad o siwr mae'r blaid honno'n gwneud. Teg i ddweud bod y gystadleuaeth i fod y blaid fwyaf yn gystadleuaeth rhwng Plaid Cymru sydd wedi bodoli ers dros ganrif, a Reform UK, plaid Nigel Farage, plaid sydd wedi ei harwen yng Nghymru gan Dan Thomas, plaid oedd braidd yn bodoli o gwbl yn yr etholiad diwetha 5 mlynedd yn ôl. Ond erbyn yr etholiad cyffredinol 2 flynedd yn ôl, mi oedden nhw yn rym wleidyddol. Ac yn ei edrych ar y map ar gyfer etholaethau San Steffan, cofiwch fod hwn yn wahanol i'r etholaethau ar gyfer Senedd Cymru, ac rydyn ni wedi oleio'r etholaethau gyda'r pleidiau nath ennill, a fe welwch chi bod yna lot fawr o goch ar gyfer lafur. Mae Plaid Cymru yn bresennol yn wyrdd un sydd ar gyfer y democratiaid rhyddfrydol. Dyw'r ceidwadwyr ddim yma, fe gollon nhw pob sedd yng Nghymru, a dyw reform ddim yma hefyd wedi methu ennill seddi yng Nghymru. Ond, os edrychwn ni ar yr etholaethau ble nath reform ddod yn ail, fe welwch chi bod nhw bobman ym mhob rhan o Gymru. Yma yn y de, yn rhai o gadarnleoedd y blaid lafur, reform ddath yn ail yn Llanelli. Dyn nhw ddim yn bell iawn tu ôl y blaid lafur yn yr etholaeth honno, ac maen nhw'n bygwth y pleidiau eraill yn y gogledd hefyd. Ym mhob rhan o Gymru, wnaethon nhw tanseilio'r ceidwadwyr yn rhai o'i seddi roedden nhw yn ei hamddiffyn. Felly mae'r map yma yn dangos i chi sut mae Reform UK yn cyfnod byr iawn o amser wedi troi mewn i rym wleidyddol sydd yn bygwth y pleidiau eraill ym mhob ardal. Diolch fawr iawn, Dan. A dwch ni weld y darlun ehangach felly draw ni i San Steffan, a dyna'r golwg. Ac wrth gwrs maen nhw wedi bod yn cyfri dros nos mewn cynghora ar draws Lloegr. Yr Alban yn cyfri'r un pryd â ni yma yng Nghymru, ond y cynghora wedi dechrau dros nos. A'r darlun yn dechrau dod yn glir. Dewch i ni gael mwy am y darlun yn y fan honno gyda Gareth Pennan sydd tu allan i San Steffan i Gareth. Wel, mae yna etholiadau wedi digwydd mewn 136 o gynghora gwahanol yn Lloegr. Mi nath treuan o'r rheini gyfri dros nos. Mae reform yn gwneud yn dda iawn. Maen nhw wedi cipio 400 o seddi a chipio hefyd y cynghora llawn. Mae yna golledion trwm i'r blaid lafur. Dydy'r canlyniadau ddim yn mynd o'i plaid nhw ar hyn o bryd. Wel, yn ymuno efo fi rwan, mae'r sylwebydd gwleidyddol a'r hanesydd Sydian Hopcyn. Croeso at hynny. Diolch yn fawr. Be di'ch dadansoddiad chi o'r canlyniadau hyd yma, a falla'r tueddiadau sy'n cael ei gweld? Wel, mae yna 2 wahaniaeth mawr tro yma. Mae yna 5 plaid yn cystadlu i gymharu â 2 neu 2 yn y gorffennol. Yr ail beth, dyma'r tro cyntaf i lafur amddiffyn i cynghorau lleol, tra bod llafur mewn grym yn San Steffan ers bron 20 mlynedd. A mae hynny yn credu yn ffactor, yn enwedig y ffactor mor amhoblogaeth mae'r Llywodraeth, yn lawer mwy amhoblogaeth na gyfalle Llywodraeth ar y pryd. Beth sydd yn rhawiadol efallai ydy cynlleied o le mae gwrddion wedi gwneud
lle o'n nhw'n disgwyl gwneud y lawer gwell. Ar y llaw arall, mae reform wedi gwneud llawer gwell nag oedd llawer yn disgwyl mewn o'r ardaloedd lle maen nhw'n sgibo ac yn ennill tir ceidwadol, llafur, nid ryddfrydor gymaint o hynny. Ac felly, i'r graddau hynny, mae gyda chi sefyllfa bydd yn anodd iawn darogan lle ni'n mynd o hyn ymlaen, achos dydy'r system ddim wedi cael ei greu ar gyfer 5 plaid. Be mae'r canlyniadau yma hefyd yn ddangos ydy bod yna straen sylweddol ar gefnogaeth y ddwy blaid draddodiadol fwyaf yng ngwleidyddiaeth Prydain, sef y ceidwadwyr a llafur. Pam bo hynny yn digwydd? Dwi'n credu bod mae yna ddifaterwch mawr yn y boblogaeth yn gyffredinol. Dim ond 10% sydd wedi pleidleisio. Mae rai cofio hynny, mae yna 30% wedi aros gatre. Ac pwy oer beth mae'r rhain yn teimlo. Yr ail beth ydy, dwi'n credu mai ymateb ac ymatebol ydy hyn. Dwi'n yn gweld fawr o rhaglenni cadarnhaol yn dweud beth ych chi'n mynd i weid os ych chi'n ennill, beth newch chi pan enillwch chi gyngor sir ac yn y blaen. Ac dwi'n credu bydd hyn yn creu rhyw fath o fwlch mawr yn y wleidyddiaeth o hyn ymlaen. Dyn ni'n gwybod i ba gyfeiriad mae'r rhai pleidiau yma'n mynd. Dyn ni wedi clywed gan y prif weinidog Sir Stam y bore yma, mae o wedi mynnu na fydd o'n mynd unlla, i fod o'n mynd i fod yn aros yn Downing Street. Fydd hyn yn achosi i rai pobl ofyn rhagor y gwestiynau am ei arweinyddiaeth o? Yn ddiame, mae yna gwestiynau'n cael ei gofyn, a maen nhw'n gofyn ers amser amdano. Ond beth sydd yn ddiddorol ydy, mae pobl yn disgwyl fydde Andy Burnham, enghraifft, yn dod mewn i'r llywodraeth ac ennill etholiad. Wel, mae llafur yn gwneud yn wael y Manceinion hefyd. Ac mewn llefydd lle mae arweinyddion, cystadleuwyr posibl, yn debyg o'r mlaen, maen nhw'n colli tir i reform hefyd. Ac felly mae'r sail i'r cystadleuwyr yn lawer mwy bregus nag oedd e. Felly mae falle bod safle Sir Stam falle yn gryfach. Ond o dweud hynny, does dim am mae fe ydy'r ffactors wedi creu difaterwch mawr a hyd yn oed gylyniaeth yn anffodus ar draws y wlad. Ond be fysa llafur yn dweud ydy mae etholiadau cyffredinol yn gallu bod yn anodd i unrhyw blaid sy'n llywodraethu yn fama? Yn sicr mae hynny yn wir, ond yn y gorffennol, mae gyda'n gystadleuaeth rhwng ddwy blaid. Nawr mae yna 5 plaid, ac gan bod reform nawr yn ffactor newydd llwyr, maen nhw yn disgwyl ennill y tir yn genedlaethol, a fydd hynny yn anodd iawn i lafur. Jyst yn ola, pa mor bwysig ydy Llundain o ran yr etholiadau lleol yma? Wel, mae yn ddiddorol, mae Llundain yn dal i raddau helaeth yn eitha llafurol. Mae nhw dal i tir mewn amryw o lefydd, a mae'r hen bleidiau yn dal yn gryf yma, Rydwyr. Dydy'r reform ddim wedi gwneud hanner cystal yn nghanol Llundain ac efallai ar yr ymylon. Ond mae yna ffactorau fyna hefyd, achos mae yna aniddigrwydd ynglyn â llywodraeth fawr fel Llundain ar yr ymylon, a dyna sydd yn denu pobl at reform. Beth mae'r reform yn ei gynnig, a mae rhaid cymryd hynny ystyried ac o ddifri, ydy ymateb yn erbyn y syniad mae dim ond y pleidiau mawr sydd yn cynnal atebion iddyn nhw. Maen nhw nawr yn chwilio am rhywbeth arall. Dwi'n yn siŵr bod nhw'n gwybod beth ydy'r ateb, ond maen nhw'n chwilio am rhyw ateb. Sgin Hopkins, diolch yn fawr iawn. Wel, o San Steffan yma yn Llundain i Geredin at Liam. Ie, diolch Gareth, a da ni wedi cyffroi gyd yma Ngheredin, oherwydd da ni wedi dechrau cael ambell i ganlyniad yn ein cyrraedd ni, a hefyd mae gen i westeion wedi dod yma at ni yn Holyrood, pnawn da iawn i chi. John Evans sy'n byw yma Ngheredin, Bowen Cole, chi'n fyfyriwr gwleidyddiaeth draw ym Mhrifysgol Glasgow. Diolch am ymuno efo ni. Fi'n mynd i edrych ar rhai o'r canlyniadau i ddechrau fo, gan ddechrau efo ynysoedd Orkney, y democratau Rhyddfrydol yn cadw'r sedd yna, a pwy well i drafod hyn efo, herwch chi'n nabod y gwrs yn newid gael ei ethol nôl i fan hyn? Ydw, hyn ffrind le mae Catha, mae'r canlyniadau'n gwych, mae fe 700% o'r 70% o'r pleidlais, mae'n ei lan o'r tro diwetha, a gobeithio nawr fydd Liam i'w llwyd newydd y Senedd. A dyna'r darogan hynny, dyna'r sybrydion y prawn yma? Ydy. Ac i sôn wedyn allan rhai o'r pleidiau eraill, da ni'n gwybod bod yr S&P yn edrych ar noson alle fod a diwrnod alle fod yn eitha heriol iddyn nhw. Pam ydych chi'n meddwl bod y pleidiau mawr yn colli allan? A maen nhw'n ddangos alla'r blaid werdd yn mynd i wneud y dda, yn enwedig mewn rhywle fel hyn yng Ngheredin a Glasgow? Dwi'n credu oherwydd y plaid gwyrdd, mae'n cynrychioli pethau sy'n bwysig i'r pobl ifanc. Enghraifft, polisiau clir ar gyfer Palestine ac Israel ac pethau fel yna, ac hefyd yr achosiadau mewn Sudan. Hefyd, maen nhw ddim jyst yn cynrychioli environmentalism ac cynnesu byd eang. Maen nhw'n
mor gliran o llwyd gymaint o pethau arall. A Bowen, chi hefyd yn aelod o'r Blaid Lafur, dowch i ni drafod hynny, oherwydd mae wedi bod yn ymgyrch eitha anodd, mae yna densiwn rhwng y blaid fan hyn. Be newch chi o sut ymgyrch mae wedi bod i'r Blaid Lafur? Wel, mae wedi bod yn siom, yn anffodus, fel ni wedi gweld o'r canlyniadau, ond dwi'n credu un o'r resymau, un peth ni angen, asgo. Asgo mewn Cymraeg? I ofyn. Ofyn, sori. I ofyn llafur yw, efallai maen nhw'n just really comfortable mewn pŵr. Efallai dyna pam oherwydd yn Cymru, a mae'n hanesyddol iawn bod mae llafur wedi bod yn y parti o pobl Cymraeg ac o gweithwyr. Ac oherwydd mae amseroedd di newid, efallai dyna pam maen nhw ddim wir yn cryf iawn. Oedd yna sawer yn iawn i ofyn i Keir Starmer adael ei swydd rhai misoedd yn ôl? Oedd o'n iawn i wneud yr alwad yna? Wel, mae pawb yn grac. Mae pawb yn tense ac yn llawr straen oherwydd. Maen nhw'n credu bod maen nhw wedi cael ei gadael lawr gan y parti llafur. Ac yn credu bod maen nhw'n entitled i'r opinions nhw. Dyna beth dwi'n credu. A John, dowch ni drafod yr SNP. Maen nhw wedi bod yma ers 19 o flynyddoedd. Pa mor anodd ydi o'i blaid am ddiffyn record? Pa mor gymaint o bobl yn teimlo? Di gwasanaethau cyhoeddus ddim yn gweithio iddyn nhw? Na di, a fel mae Bowen yn dweud, mae'r SNP yn cyfforddus iawn hefyd fel y Plaid Lafur yn Gymru. A nawr, mae'n angen i nhw newid. Fe yw'r establishment nawr. A mae'r reform, mae'r gwirthion a partioedd eraill bach yn dod lan. Felly bydd rhaid iddyn nhw newid gyda'r John Swinney fel y weinidog gynta, a hefyd gyda'r cabinet. Mae'n rhaid i cael rhyw meddwl newydd yn ni. Wel, dyna ni cyfres o ganlyniadau dechrau'n cyrraedd ni. Mi ddown ni gweddill y newyddion i chi yn ystod y dydd, ond dowch ni fynd nôl o fan hyn yn Holyrood draw at ni i Gaerdydd. Liam yn yr Alban, diolch yn fawr iawn. Da ni'n dal i ddisgwyl am y canlyniad cynta, ond mae'n tynnu am 1 o'r gloch. Beth am grynodeb bostiwn y dydd gyda Sara? Diolch Bethan. Wel, wrth i ni aros am y canlyniadau cyntaf yn etholiad Senedd Cymru, mae sawl gwleidydd llafur eisoes yn cydnabod i bod nhw'n disgwyl i'r blaid golli tir. Dyna sydd wedi digwydd yn Lloegr, ond mae Keir Starmer yn dweud na fydd e'n sefyll i'r naill ochr. Mae Plaid Cymru a Reform yn anelu i fod y blaid fwyaf yn y Senedd nesaf. Rhys Roberts sy'n ar diweddara. Mae'r bobl wedi dweud i barn ac mae llif o ganlyniadau ar fi'n cyrraedd, ond mae sawl gwleidydd llafur yn ofni'r gweitha, a dim sicrwydd hyd yn oed y bydd y prif weinidog Eluned Morgan yn cael ei hethol i'r Senedd nesaf. Mae hi'n gwbl amlwg yn barod bod llafur wedi dioddau colledion mawr yn Lloegr, a hynny yn etholiadau'r cynghora lleol, ond does dim bwriad gan Keir Starmer i sefyll i'r naill ochr. Let me be clear, these are really tough results. I'm not going to sugarcoat it. And we have lost brilliant Labour representatives, people who put so much into their communities, so much into our party and our movement. And the voters have sent a message about the pace of change, how they want their lives improved. I was elected to meet those challenges, and I'm not going to walk away. Ond os bydd llafur yn colli gafel ar Gymru ar ôl dros ganrif o lwyddiant yma, fe alla'r pwysau ond cynyddu. Mae Plaid Cymru'n gobeithio ma'n nhw fydd y blaid fwyaf tro hwn, felly hefyd Reform. Cyfan fedra i ddeud o jyst gwrando ar be mae'r cyfeillion yn ddeud o'r cyfrifon ydy bod hi'n edrych yn eitha positif. Dwi ddim eisiau dweud dim byd mwy na hynny ar y pwynt yma, ond mae'n amlwg wedi bod yn ymgyrch lle mae neges Plaid Cymru wedi torri trwad. Mae'n amlwg o hynny. Dwi'n meddwl da ni wedi dweud yn hynod o dda. Mae di adlewyrchu beth da ni wedi clywed ar y stepan drws i ddeud y gwir. Mae pobl angen newid a mae pethau mynd i edrych yn wahanol iawn yn y Senedd ar ôl hyn. Yn amlwg mae llafur wedi dropio, mae hynna wedi cael ei adlewyrchu yn beth sy'n mynd ymlaen yn Lloegr a bellach hefyd. Y gair Starmageddon wedi cael ei ddefnyddio cwbl o weithio bore yma, so mae hynna'n diddorol. Mae'r blaid werdd yn gobeithio cael ei helodau cyntaf yn y Senedd, y Democratia Rhyddfrydol yn gobeithio peidio cholli'r cyfan, a'r Ceidwadwyr yn ceisio dal i tir. Mi fydd na ffrwd o ganlyniadau cyn hir, ac mi fyddwn ni'n gwybod llawer mwy bryd hynny. At weddill straeon y dydd, mae'r arlywydd Trump yn mynnu bod y cadoediad gydag Iran yn parhau bod lluoedd America ac Iran wedi bod yn tanio at ei gilydd yng Nghilfor Hormuz dros nos. Mae'r ddwy ochr wedi rhoi'r bai ar ei gilydd am y gwrthdaro diweddara.
Yn Llys-y-Goron Caernarfon, mae gweithiwr mewn cangen o gymdeithas adeiladu nationwide wedi cael dedfryd o 16 mis o garchar ar ôl iddi ddwy'n arian oddi ar gwsmeriad bregus. Dath twyll Kelly Cysio i'r amlwg ar ôl i gydweithwyr yn y banc yng Nghaernarfon sylwi ar luniau ohoni ar gyfryngau cymdeithasol, ar wyliau gan gynnwys safari yn Affrica a thripiau i Dubai a Paris. Roedd wedi pledio'n eog i 5 cyhuddiad o dwyll. Yn yr Almaen, mae'r heddlu'n dweud bod nifer o bobl wedi cymryd yn wistlon gan ladron mewn banc yn lle Sinzig ger Bonn. Mae heddlu arfog wedi amgylchynu'r adeilad ar hyn o bryd. Dath cadarnhad bod trydydd dynesydd Prydeinig wedi dal feirws hanta a bod yr achos yn gysylltiedig â'r rhai oedd eisoes wedi cofnodi ar long bleser sy'n ar ei ffordd o dde Affrica i'r ynysoedd dedwydd. Mae'r claf erbyn hyn ar ynys anghysbell yn Ner Iwerydd. Mae 3 o bobl oedd ar y llong wedi marw. Fe gododd pris bwyd y byd ym mis Ebrill am y 3ydd mis yn olynol, gyda phrisiau olew llysiau yn arbennig o uchel oherwydd trafferthion yn gysylltiedig ar hyfel yn y Dwyrain Canol. Yn ôl sefydliad bwyd ac amaethyddiaeth y Cenhedloedd Unedig, roedd prisiau 1.6% yn uwch ar gyfer taledd o'i gymharu â mis Mawrth. S4C ar tywydd. Shmai, prynhawn da i chi. Wel, cwpl o gywodydd wedi lledu ar draws Cymru yn ystod yr oriau diwethaf, fel allwn ni weld o'r lluniau llawer yna. Dyma'r clwstwr o gywodydd nawr sydd ddim yn mynd i fod yn lledu tua'r de-ddwyrain yn ystod yr oriau nesaf. Ambell un o'r rhain yn debygol o fod yn drwm ac o bosib yn dyranllid ar brydiau hefyd, fel allwn ni weld o'r lliwiau gwyrdd. Gorau o unrhyw heilwen yn mynd i fod ar hyd yr arfordiroedd. Y gwyntoedd yn aros yn ddigon ysgafn gyda'r tymheredd i'r mwyafrif rhwng 14 ac 16 gradd Celsius o bosib yn cyrraedd rhyw 17 neu 18 gradd Celsius mewn unrhyw heilwen. Heno dros nos, mae'r codydd yma yn mynd i fod yn lledu tua'r canolbarth a'r gogledd, ond erbyn o'r yma yn y bore, wedyn ni, wel fydd hi yn troi'n sychach ac yn gliriach i'r mwyafrif unwaith yn rhagor. Y gwyntoedd yn aros yn ddigon ysgafn gyda'r tymheredd yn disgyn i ryw 6 gradd Celsius yn y mewndiroedd, 8 neu 9 gradd ar hyd yr arfordiroedd. Cyfnodau braf felly i'r mwyafrif peth cyntaf bore fory, ond yn ystod y dydd wedyn ni weld fwy o gywodydd sydd yn mynd i fod yn ymestyn o'r gogledd ddwyrain i'r de orllewin a'r tymheredd yn cyrraedd 20 gradd. A dyna'r diweddara o'r stafell newyddion wrth i ni aros am ein canlyniadau cyntaf ni. Nôl atoch chi, Bethan a Rhodri. Diolch Sara. I ni fan hyn wedi bod ar yr awyr gyda chi nawr ers rhyw 2 awr yn trafod yn Dadansoddi, trafod y cyfri'n digwydd. Dyna Eluned Morgan, prif weinidog Cymru, siarad ag Elin Jones, y llywydd Adam Price, Dafydd Tristan ac Anthony Slaughter o'r Blaid Werdd. Plaid Cymru a'r Blaid Werdd yn sgwrsio gyda'i gilydd yn hapus braf. Falle wnaethon ni newid yn ystod dydd. Ond dyna rhai o'r golygfeydd i chi o'r canolfannau cyfri ar draws Cymru. Wel, dewch i ni groesawu aelod o Reform, Llyr Powell, sydd yn sefyll ac yn aros am ei ganlyniad yn Blinwent Caerffili Rhymni. Be di'r diweddara, Llyr? Be ydych chi'n ei glywed? Wel, fi'n aros i glywed beth yw'r resultiau, ond dros Gymru fi wedi siarad i lot o pobl a maen nhw'n hapus iawn. Mae pobl wedi troi mas i'r blaid a fi'n edrych i weld nawr beth yw'r result ola. So mae lot o y result sy'n dod mewn, ond ni'n falch iawn mae pobl wedi dod mas a rhoi trust i'r blaid. Ac o fych arweinydd chi'n gobeithio am fwyafrif. Ydy hynny'n edrych yn debygol? Da chi dal i obeithio am hynny? Ni wedi mynd mas i ennill, ni'n gobeithio ni yn, ond beth ni wedi gweld yw lot o pobl i troi i'r blaid. Ni wedi gweld yn farn ni diwedd plaid llafur, plaid toried, a ni'n mynd mewn i'r rhywbeth wahanol, a dyna beth mae pobl wedi pleidleisio chi. O'n nhw moyn gweld change, a dyna beth ni'n mynd i weld ar ôl heddi. So ni'n falch iawn, ni'n edrych ma'n i gweld y results, ond fi'n falch iawn. Gai ofyn i chi am farn eich arweinwyr chi yma yng Nghymru. Os ydych chi y blaid fwyaf, a wedyn bod pleidiau'r adain chwith yn dod at ei gilydd i lywodraethu, yn ôl Dan Thomas, mi fydda hynny'n rhyw fath o stitch-up. Ond yn ôl eich dirprwy chi ar y rhaglen hon, Helen Jenner, mi fydda hynny'n ddemocrataidd iawn. Lle ydych chi'n sefyll? Pwy ydych chi'n i gredu? Wel, bydda fi'n aros i edrych beth mae'r result yn edrych fel. Mae'n lot yn lan yn yr awyr, mae'n rhaid ni gweld beth mae'r popeth yn edrych fel. So ar funed,
dyna beth ni'n aros i weld, ond i'n edrych ymlaen. Mae Dan wedi dweud falle bod rhaid fath o stitch-up, ond fi'n aros i weld beth mae'r rifau'n edrych fel. A sgwn i be fydd Nigel Farage yn dweud? Nigel Farage, so fi wedi siarad i fe heddi, so Nigel wedi bod yn gweithio galed draw yn Lloegr, a ni'n gwneud draw fyna. O ran yr amseru, Llyr Powell, byd ych chi'n glywed y canlyniad ar fi'n dod, neu sawl munud, neu di pobl yn gallu mynd i wneud paned, neu be? Ie, mae fe'n dod yn gloi, mae wedi mynd yn dawel fan hyn, so fi'n credu ni'n mynd i glywed yn gloi cyn 2 o'r gloch fi'n glywed. Reit, cyn 2. Llyr Powell, diolch o galon a diolch am frwydro efo'r sain. Diolch yn fawr iawn i chi, gawn ni air nes maen siŵr o fod. Diolch. Wedi ymuno o'r panel nawr, mae Bethan Powys, y sylwebydd gwleidyddol, croeso i chi, wedi disodli a Richard Wyn-Jones. Waw, nid yn gampan sylweddol, mae'n rhaid cyfaddau. Y neges gan Llyr Powell, peidiwch â chi a mynd am baned, dwi'n credu, oedd y neges gan Llyr Powell yn dyfe? Iawn, ie, peidiwch yn mynd ymhell. Ie, felly, beth yw'ch synwyr chi o'r hyn sy'n digwydd ar draws Cymru ar hyn o bryd, Bethan? Wel, wy'n credu bod rhaid i atgoffa'n hunain yn gysol yn ystod y dydd heddiw. Gymaint o ysgytwad yw heddi mewn gwirionedd yn wleidyddol. Mae hawl gyda ni heddiw i ddweud hynny fwy nag unwaith. Mae yna drefn newydd, mae yna senedd newydd. Fe allwn ni ddweud nawr gyda pheth hyder. Dwi'n credu o wel wynebau llafur y bydd yna lywodraeth newydd, bydd yna gyfeiriad newydd. O pryd arall i ni wedi dod ynghyd ar ddiwrnod etholiad heb wybod yn iawn yn y bore beth fydd y cyfeiriad hwnnw. Na pha mor glir fydd y cyfeiriad hwnnw. A hynny sy'n mynd i fod yn ddiddorol nawr yw dod i ddeall faint o fandad sydd gan y blaid fydd yn llywodraethu, achos mae pa bynnag blaid fydd honno mynd i fod angen nerth y môn i braich. Mae yna gymaint i wneud, a mae'r ffigurau felly mynd i fod yn ddiddorol. Byddwn ni'n dweud gyda llaw o wrando ar Llyr Powell, dwi ddim yn dal i gredu bod reform eisiau llywodraethu. Yn heimlad cryf yw mae'r fuddugoliaeth i reform, heddiw o leia, fydde ennill y bleidlais boblogaeth, dod ar y brig, ond peidio gorfod llywodraethu. Mae yna lawer iddyn nhw i'w ennill o wneud hynny. A gallu dweud wedyn, gyda wrth i chi nodio'ch pen bod y stitch-up yna gath i grybwyll yn digwydd? Ie, mae'r narratif perffaith yn dweud. Os y'n nhw y blaid fwyaf, ond ddim mewn grym, maen nhw'n gweud dyma'r broblem. Pam na fydden nhw moyn bod mewn grym? Wel, wy'n credu falle, wy'n credu bod Nigel Farage yn hoffi'r syniad fod mewn grym, achos fydde fe'n gallu defnyddio Cymru fel rhyw fath o petri dish i ddangos dyma allech chi gael ar draws gwledydd Prydain os o'ch chi'n pleidleisio dros reform yn yr etholiad cyffredinol nesaf. I ryw raddau, nath Boris Johnson fel Mair Llundain dangos bod yna rhywbeth gwahanol i beth oedd yn llywodraeth llafur Prydeinig ar y pryd. Yn ei achos oedd e'n llwyddiant a ath e mlaen, neu ath e cydwadwyr mlaen i fod mewn grym. Y peryg i reform, wrth gwrs, yw bod nhw'n ei smonach o'n yng Nghymru. Os ydyn nhw'n smonach o'n yng Nghymru, maen nhw'n colli'r darlun mawr yn llwyr. Felly mae yn gamble, a felly mwy na thebyg fyddan nhw'n gyd yn cysgu'n well eno os ydyn nhw'n dod y brif blaid, ond ddim yn gorfod heddi Cymru. Ia, hygrededd ydy'r cwestiwn wedyn yn de-angharad Mair. Hynny yw, os ydy pleidiau'r chwith yn dod at ei gilydd i lywodraethu, oes ganddyn nhw y dilysrwydd moesol yna, yr awdurdod yna i lywodraethu? Wel, am wn i mi fydde, achos fel na mae pethau yn digwydd yn bragmataidd yn y pen draw, ond tefe. Ond ni wedi clywed gymaint heddi bod hi'n ddwrnod hanesyddol, ysgytwad oedd y gair nath Bethan ddefnyddio fyna. A be fi'n meddwl sy'n wirioneddol ddiddorol yw hyd yn oed 2 flynedd yn ôl, bysach chi ddim wedi gallu darogan beth sy'n digwydd heddi. A dwi'n meddwl, pan ych chi'n meddwl o safbwynt Plaid Cymru enghraifft, a bod na bosibilrwydd nawr, mae harweinydd nhw, Rhina Bjorwerth, fydd ein prif weinidog ni. Wel, dwi'n meddwl bod hynna yn ddwrnod, mae'n ddwrnod emosiynol iawn hefyd, achos mi fyddai wedi bod bron yn amhosib i weld y diwrnod yma'n cyrraedd, achos o'n i'n clywed gyda Gareth a Mel yn sôn am agweddau atgas o'r etholiad yma. Nid dyna, falle bod ni'n dilyn pobl gwahanol ar y gyfrwng cymdeithasol ni, ond cyffro, dwi'n meddwl, dwi'n ei deimlo, a hefyd rhyw fath o deimlad hefyd o foddhad a gofod yn prowd o fod yng Nghymru. Ie, does dim un canlyniad wedi dod hyd yma. Mae rhaid ni bwysleisio hynny, ond pwy bynnag sy'n ennill, Gareth Wyn-Jones, mae'r disgwyliadau yn mynd i fod mor uchel. Os na etholiad i gynnig newid ydy hwn, bydd pobl eisiau gweld newid. A da ni wedi gweld o Lundan, sam lot amser nag oes. Mae Keir Starmer yn addo newid, mae di methu gwneud hynny marn nifer fawr o bobl. Mae'n rhaid dilifro'r newid na'n sydyn? Dwi yn gweld blaid yn
llywodraethu droston ni. Dwi yn gweld rhywun yn mynd i y top. Ag bydd o'n beth braf i ni gael just amser gwahanol, pobl gwahanol yn llywodraethu ni. Mae nhw wedi bod o dan rym llafur am hir. Mae'n amser rwan i rhywun a'r criw, os dyn nhw yn mynd i mewn, maen nhw yn mynd i wneud wahaniaeth i bobl Cymru. A dwi'n sbio a dwi'n clywed am reform, a ti'n bo, fel ti'n deud yn arad, 2 flynedd yn dod, ond am sôn am hein, a maen nhw wedi dod i mewn. Mae pobl wedi cael llon di bol o'r rei o'r pobl na sydd wedi bod yn ista ar ei tina yn y Senedd na am 27 mlynedd, a sa ddim byd i newid. Sa'n nhw'n dadlau wahanol iawn, dwi'n siŵr bod nhw ddim yn gwneud just hynna. Ond, Melanie Owen, hynny yw, y disgwyliadau yn uchel, a dyn ni'n edrych o bosib, mae rhaid ni drafod reform fan hyn, dim un canlyniad i dod mewn. I record nhw mewn llywodraeth leol, oedd Giton sôn am petri dish, hynny yw, arbrawf. Sut un ydy'r record hwnnw mewn llywodraethau? Lle mae yna gynghora, maen nhw yn rheoli? Wel, dyw e ddim yn grif o gwbl. Chmod, dyn ni weld lot o aelodau ifanc iawn. Hefyd, chmod, pan dyn ni'n gweld nhw yn llywodraethau lleol, yn sôn am pethau fel mewn fideo, maen nhw'n mynd i bod yn addo hwn, am flags ac yn y blaen. Dyn nhw ddim yn sylweddoli, dyn nhw ddim yn gallu hawlio dros hwnna. Maen nhw'n hawlio dros o bin collections o stwff fel la. Ond, tymod, dwi eisiau just ail sôn Bill, Harry Gitto fyna'n dweud, tymod, y breuddwyd i'r reform heddiw yw cael yr mwyaf o pleidleisiau o ddim bod mewn sefyllfa i gallu ffurfio llywodraeth, achos reform yw fel Karens y byd gwleidyddol. Maen nhw eisiau siarad manager o hyd, tymod, maen nhw'n hoffi cwyno am bob dim. Tymod, lle pawb fyna'n dweud, dwi'n gwybod fod fi'n gracto rhywun, ond dwi'n gwybod pwy eto, achos dwi angen gweld y canlyniad yn gyntaf. Bethan, oeddech chi'n gohebu ar y Senedd cyn diwetha, hynny yw, pam oedd na awyrgylch o begynnu fanna bryd hynny efo UKIP yn doedd. Pwy bynnag sy'n ennill heddiw, da ni'n mynd i gael hyn yn y Senedd nesaf yn dydan? Ydyn yn bendant. A fi'n meddwl un beth mae rhaid cydnabod hefyd ar ben draw'r diwrnod heddiw yw bydd nifer fawr o bobl wedi pleidleisio dros rhywun mwyn cadw i cas blaid allan. Hynny yw bydd pobl wedi pleidleisio dros Blaid Cymru i gadw reform allan. Bydd pobl wedi pleidleisio dros reform i gadw llafur allan. Bydd pobl wedi pleidleisio dros y gwrddion i gadw llafur allan. A fel o'ch chi'n awgrymu, os nad yw plaid yn cael ei hethol ar ymchwil o edmygedd a pharch poblogaidd, maen nhw'n cael ei maen nhw'n cael y job achos bod pobl eisiau gweld rhywbeth yn newid a maen nhw'n well na'r lleill. Mae hwnna'n anodd a mae pobl eisiau gweld newid yn gyflym yn y sefyllfa honno. Felly fi'n credu bod pwy bynnag sy'n ennill heddiw yn ddoeth i gydnabod hynny'n sydyn. Mae'r pwynt am brofiad yn ddiddorol yng Nghaerad, achos mewn gwirionedd, does dim profiad o lywodraethu gan Blaid Cymru chwaith. Os mae'n dir dieth yr ydyn nhw petai nhw yn y sefyllfa i ffurfio llywodraeth. Odi, mae hynna'n wir, a dwi'n meddwl mae'r peth gweitha gallen nhw wneud yw be ddigwyddodd i'r Blaid Lafur yn San Steffan pan oedd Keir Starmer mewn. Oedd pobl eisiau newid, oedd pobl eisiau weld e'n brif weinidog, ond oedd y cynllunio flaen llaw ddim wedi cael ei wneud. Felly dwi'n gobeithio bod cynllunio flaen llaw wedi cael ei wneud, bod na benderfyniadau yn cael ei wneud tu ôl i ddrysau caeedig, ac felly os mae nhw fydd y brif blaid... Mae'r cynllun 100 diwrnod me i gael yn diwedd. Ie, ac os mae nhw fydd yn llywodraethu, bod nhw wedyn yn gallu gwneud newidiadau. Ond wrth gwrs mae llawer yn oddach yng Nghymru, nag yw, achos mae nhw'n ddibynnol ar yr arian sy'n dod o Lundain hefyd, ac mae hwnnw'n bryn. Felly, mi fydd hi'n ddiddorol i weld, ond dwi'n meddwl o weld newid, dwi'n meddwl bod gweld y newid hwnnw'n gweithredu mewn ffordd bositif yn mynd i fod yn hynod bwysig. A ar y pwynt yma o brofiad, mae'n ddiddorol pan ych chi'n edrych trwy restr ymgeiswyr Plaid Cymru. Yn amlwg, Elin Jones yw'r unig un sydd wedi bod yn weinidog mewn llywodraeth o'r blaen. Oedd hi'n weinidog dan yr clymbleidio rhwng Llafur a Plaid Cymru. Ond wedyn, mae gyda chi y cytundeb cydweithio yma sydd wedi bod ar waith yn ystod y Senedd ddiwetha. Oedd Kevin Campbell a Sian Gwenllian yn aelodau oedd yn ddynodedig i weithio ar y cydweithio yna. Yn amlwg, Adam Price yn arwen ar hynny. Mae hefyd ych chi, Dafydd Tristan yn rhif 1 yng Nghaerdydd Penarth. A oedd ymgynghorydd arbennig i'r llywodraeth yn ystod y cyfnod yna. A ni yn gwybod bod Plaid Cymru wedi bod yn gwthio am gael mynediad i'r gwasanaeth sifil yn gynnar iawn mwyn trio trafod i cynlluniau gyda nhw. Falle mae ffrwyth y trafodaethau hynny yw'r ffaith bod ni wedi gweld y cynllun 100 diwrnod yna, oedd yn cael ei feirniadu am y ddiffyg amcanion i weithredu'n fuan, ond beth oedd e'n neud oedd bod eisiau asesiad o'r sefyllfa mwyn cael gweithredu, a falle mae gwirionedd llywodraethu fydde peth felly. Reit, wi'n gweld Jacob ar y sgrin o mlaen. Ni wedi codi o'i soffa, diolch beth, yn y lolfa neu'r cwt. Draw ni weld beth sy'n digwydd ar y cyfryngau cymdeithasol me.
Ie, mae yna ddigon o drafod ar y panel yn sicr, ond mae yna ddigon o drafod hefyd dros y gyfannau cymdeithasol. Rhaid i fi gyfadde, mae'r newyddiadurwyr sy'n gyrru'r trafod ar hyn o bryd. Rob Osborne o ITV Cymru, mae fe'n sôn, mae nid mater o pwy fydd yn arwen llafur wedi heddi, ond pwy fydd ar ôl i arwen llafur Cymru ar ôl heddi. Wrth gwrs, mae'n ddyddiau cynnar i ni heb gael unrhyw ganlyniadau, ond o ran chi'r gwylwyr, mae yna rai yn gwylio mor bell ag Awstralia. Gwen Hwyfar, mae hi'n gwylio yn Awstralia, a hefyd mae Andy Bell yn gwylio draw ochr arall y byd heddi. Wel, i drafod y gwefannau cymdeithasol, mae yna ddwy sy'n deall, felly fwy na neb pwysigrwydd y gyfannau cymdeithasol yn yr ymgyrch yma. Caitlin Lyfel, Hans Jim Spin, ac wrth gwrs Manon Ham yn Senedd Explained. Caitlin, gai ddechrau dy ti, pa mor bwysig, faint o rôl mae'r gwefannau cymdeithasol di chwarae yn yr ymgyrch yma? Mae'n enfawr. Mae rhaid fi dweud, dwi'n mynd cofio'r tro dwytha i fi trwy'r teli mlaen, ond dwi'n teimlo'n noeth heb yn ffoni. So mae'r etholwyr i gyd bron ar y cyfryngau cymdeithasol erbyn hyn. Felly dwi yn cydymdeimlo gyda newyddiadurwyr a y pleidiau i gyd, actually, cos mae'r pwyslais sydd ar ymgyrchu ar-lein a rhannu wybodaeth ar-lein yn enfawr. Dyna lle mae ennill y bleidleisiau, dwi'n credu. Ac nid yn unig gyda phobl ifanc efallai, mae yna bob platfform. Ni gweld y targedu arian sydd wedi bod yn ystod yr ymgyrch. Manon, chi yn benodol yn mynd ar ôl y Gen Z gyda Senedd Explained. Os chi heb weld cynnwys y ddwy fan hyn, mae'n wirioneddol werth mynd i weld hi. Ond sôn ychydig am Senedd Explained, ych chi'n defnyddio'r ieithwedd, y trends yma. Pa mor bwysig maen nhw wedi bod yn yr ymgyrch yma? Wel, fi'n meddwl, ni'n cael bach mwy o get-away, fi'n meddwl sy'n Caitlin yn dweud yr un peth, gan bod ni yn edrych i mewn ar wleidyddiaeth, mae dyn ni'r hawl i ddefnyddio y trends, y trending sounds, a be bynnag sy'n boblogaidd, y memes, ni'n neud lot o memes. Beth sydd wedi bod yn boblogaidd yn yr ymgyrch yma? Wel, so ni'n dweud, just cyn yr ymgyrch yma ddechrau, so ni'n dweud haf diwetha wrth i bethau ddechrau pigo lan. Nath ni weld, chi'n cofio Plaid Cymru yn neud y peth fel brat, a oedd y Charlie XX, so brats yma, a obviously oedd y gwyrdd, ddim cweit o gwyrdd Plaid, ond oedd e'n ddigon. A nath hwnna ddechrau cael bach o pick-up. Mae lot o TikTok yn blatfform enfawr, a synnau, achos chi'n lip-syncio i synnau gwahanol. Rheina sy'n dechrau trendio ar TikTok, felly ni wedi gweld lot o wleidyddion, nath ni weld Richard Tunnicliffe yn neud un penodol cyn Caerffili, a hwnna ddim lawr cweit mor dda. A mae'na bwynt diddorol hefyd, achos dedrych chi ddim just neidio ar trend a wedyn meddwl, reit, job done. Mae'r balans yn anodd i'r pleidiau. Mae'na linell anodd i'w throidio. Felly, ie, mae'r pleidiau bendant yn trio defnyddio trends, yn neud memes. Nath y Blaid Werdd wneud fel bingo, reform, manifesto, pethau o'n nhw'n anghytuno fe. Gweles i hynny. Ffyrdd gwahanol, ynglyn â'r enghreifftiau yna, Caitlin, oes na ryw fomad efallai ni wedi cael y dadleuon hirwyntog ar y teli yna. Ond o ran y clippable moments yna, chymod, ai ceisio ffeindio'r soundbites mae'r pleidiau wedi bod yn neud hefyd yn ystod yr ymgyrch? Heb os nac o'n i bai. Dwi'n teimlo, dwi'n cydymdeimlo efo'r pleidiau, cos maen nhw'n rhoi'r egni mawr yma mewn i'r dadleuon, ond os i rhywun yn slipo fyny, dyna sy'n teithio. Yr un sy'n sefyll allan yn ddiweddar i fi yw Eluned Morgan yn annog bobl i bleidleisio yn Plaid Cymru. Oh my gosh! O'n i'n teimlo drosti, cos dyna sy'n mae'r byd yn gweithio. 10 mlynedd yn ôl, 20 mlynedd yn ôl. So pobl ddim wedi talu sylw i hwnna yn yr un ffordd maen nhw heddiw. Wel, diolch yn fawr iawn i ddwy o chi. Ni'n mynd nôl at y bobl serious nawr ar y panel. Nôl at y chi, drws nesaf. Diolch, Jack. Yn i Fox. Reit, dyma fo, yr arweinydd Plaid Cymru, Rhina Biorwerth yn cyrraedd y cyfri yn Llandudno a'i wraig. Sgwn i beth sy'n mynd drwy feddwl o, ydi o'n gwenu? Os na ryddhad bod yr ymgyrchu ar ben, ydi o yn hyderus mai fo fydd yn arwain Cymru. Dyna fo mynd mewn i'r ganolfan yn Llandudno. Does dim arllwy, dim syniad eto, faint o gloch gawn ni'r canlyniad yn y fan honno. Da ni yn disgwyl canlyniad o fewn yr hanner awr nesaf, ond ddim o Llandudno. A fydd o'n llywodraethu, a fydd o'n gorfod cynnal trafodaethau, a Llunos a Piorwerth i wraig o wrth i ochr o, wedi'r holl ymgyrchu. Ia, Gito, o ran paratoi lywodraethu, boed yn reform neu boed ym Mhlaid Cymru, mae yna drafodaethau gyda'r gwasanaeth sifil wedi bod yn does. Beth ydy'r mecanwaith wedyn i ddechrau llywodraethu? Achos mae peirianwaith y gwasanaeth sifil yn anferth ac yma yng Nghymru wastad wedi bod gyda llafur. Ydy, a fydde newid diwylliant mawr iddyn nhw. Maen nhw wedi dod i wybod yn union be mae rhan fwyaf o'r bobl yn yr giwed lafur yn gredu ar bron popeth. Ac mae'n fath o business as usual.
Wy'n credu os oedd reform yn diweddu lan rhedeg Llywodraeth, fydde fe'n adensiwn anferth, achos y bod yn onest, sa'n credu bod yna lot o bobl yn y gwasanaeth sifil yng Nghymru, na'r sefydliad yng Nghymru sydd o'r anian yna. Fydda nhw lot mwy cyfforddus os fentra i weid gyda Llywodraeth Plaid Cymru. Ond fydd e newid byd, fydda nhw eisiau dod i nabod rhin yn benodol, fydda nhw eisiau dod i nabod y bobl o'i gwmpas e. Criw bach yn y pen draw sy'n rhedeg y sioe mewn unrhyw lywodraeth ar unrhyw lefel. Ac fydd yr gweision sydd yn trio gweithio mas pwy yw'r person yn stall mas sy'n mynd i roi penderfyniad i fi. At bwy dwi'n mynd pan wi eisiau gwybod beth mae'r prif weinidog rili eisiau ni wneud. Ac mae'n darwinian iawn yn y pen draw, chymod, ac mae'r rhin a Biorweth yn arweinydd naturiol. Ni gyd yn nabod efo yn BBC Cymru, ni gweithio gyda fe, mae yna bresenoldeb da fe, mae'n awdurdodol, ond wi ddim creu bod yna lot o baratoi wedi bod, a wy'n creu bod y cynllun canwrno na yn hollol ddisylwedd. Ac wy'n ofni bod e ddim wedi diwygio lot ar Blaid Cymru chwaith. Ac falle mae dagrau pethau fan hyn yw fydd yna ddim lot o newid. Fydd y gwasanaeth sifil yn sylweddoli ar ôl wythnos y ddwy. Mae hyn jyst fel llafur. Dyn nhw ddim rili eisiau gwneud i mi sylfaenol wahanol. Mae Plaid Cymru'n dweud bod nhw wedi cael y trafodaetho mynediad yna, dydy. Reform dyn ni ddim yn gwybod. Ond Bethan, fel o'n i'n dweud, bod bynnag sy'n ennill, mi fydd hi'n ysgytwad i'r gwasanaeth sifil a'r awch am newid na, ond y peirianwaith falle ers chwarter canrif wedi arfer rwan gwneud pethau mewn un ffordd, yn de? Ie, o'n i'n cael yr argraff bod reform ddim wedi derbyn y cais. O'n i wedi cael cynnig beth bynnag. Mae'r drws yn agored, os ydych chi eisiau dod mewn i weld y llyfrau a'r ffigurau yn y blaen, bod nhw wedi penderfynu peidio. Falle bod hynny'n mynd at y pwynt na o pa mor awyddus i lywodraethu, neu falle fel mae Giton awgrymu bod nhw ddim yn meddwl bod pwrpas, achos mae'r gwasanaeth sifil yng Nghymru wedi tyfu a cael ei fagu o gwmpas y llywodraeth lafur, yn dydy. Ond, chymod, ni gyd wedi gweld beth sy'n digwydd pan bych chi'n goraddo a ddim yn gallu cyflawni. Hynny, dwi'n meddwl mae un o gamgymeriadau mawr Eluned Morgan, a hynny sy'n ei chnoi hi heddiw ac yn tanseilio Llafur heddiw un o'r pethau beth bynnag, oedd gwneud yr addewid mawr mae pan fydde Llafur yn San Steffan, y bydde yna rocket booster economi yng Nghymru, y bydde chi'n teimlo'r gwahaniaeth, yn gweld y gwahaniaeth. Nawr mae Llafur yn gallu pwyntio gyda pheth cyfiawnhad at fwy o arian yn dod i Gymru, mwy'r gwasanaeth iechyd, ac yn y blaen. Ond ydy pobl wedi teimlo hynny'n eu pocedi? Na. Ac felly, i ni'n gweld beth sy'n digwydd os ych chi'n addo newid, bod pobl yn awchu am newid, ond ddim yn ei deimlo fe. So, os ni'n rhin a Biorwerth, fydden ni'n trio wneud rhywbeth mawr, anusgwyl, tynnu mhlaid yn hunan i'm hen, falle, yn yr wythnosau misoedd cynta, mwyn troi neges gres sy'n gweud ma' yna newid yn bod, os mae fe sy'n llywodraethu. Os, mae yna sawl os. Dal i aros i ni am y canlyniad cynta. Yn gobeith gorau ni, yw Craig sy'n ymlaenau Gwent Caerffili Rhymni. Diolch Rhodri, ryw awr yn ôl. O'n i'n cael ar ddeall yn y neuad fan hyn y bydde'r canlyniad yn dod yn gynt na'r disgwyl cyn 1 o'r gloch, ond dyma le i ni fel mae pethau ma'n digwydd, beth yw i 5 munud ar 20 wedi 1 erbyn hyn, a dim canlyniad. I ni'n agosau, dyn ni ddim yn ailgyfru yn llawn yma yng Nghaerffili, ond mae 3 allan o'r 10 bwrdd yn gwneud rhyw fath o ailgyfru llai, rhyw retallying mae'r swyddog etholiadol wedi dweud wrthyn ni. Maen nhw dal wrthi neu, nhw dal wrthi rhyw funud neu ddwy yn ôl yn gwneud hynny. Oherwydd, dyn ni wedi bod yn barod ers spel yma, mae'r ymgeiswyr i gyd yma, ymgeiswyr Reform, Llyr Powell, Catherine Cullen yn ail ar y restr draw fyna, wy'n gweld Lindsay Whittle yr ochr draw i mi fan hyn hefyd, Alun Davies yn eistydd ar y llwyfan, lle fydd y cyhoeddiad gyda grŵp bach o gefnogwyr Llafur o'i gwmpas e. Ac oeddwn ni wedi meddwl efalle byddwn ni fan hyn yn cyhoeddi'n gyntaf. Bosib byddwn ni dal yn yr etholaeth yma, Blaenau Gwent Caerffili Rhymni. Ond ddim mor gynnar ac o'n i wedi awgrymu ychydig yn ôl ar sail y wybodaeth, a dyna'r reswm oherwydd bod am hwn i un falle o'r pleidiau wedi gofyn am ailgyfru rai o'r byrddau sydd yn cynrychioli cymunedau penodol o fewn yr etholaeth. Felly dim cyhoeddiad ar y gorwel agos beth bynnag os fentra i ddweud hynny, ond gobeithio bod e ddim yn rhy bell i ffwrdd yma yng Nghaerffili, croesi bysedd. Dyna ni lle dyn ni arni fan hyn yng Nghaerffili ar hyn o bryd. Awn ni draw nawr am y diweddara yng Nghasnewydd at Sara Dafydd.
Diolch Craig. Wel, mae pethau'n dechrau prysuro yma. Arwydd falle bod na rhywbeth ar drod, bod na ganlyniad ar y ffordd, o bosib yn gynt na'r disgwyl. Dwi wedi bod draw yn edrych ar y papurau pleidleisio sydd i weld i awgrymu yn cefnogi'r hyn ni wedi clywed taw ras 2 geffyl yw hwn rhwng Plaid Cymru a Reform yn yr etholaeth hon. Dwi wedi bod yn siarad gydag ymgeiswyr o'r ddwy blaid. Y ddau yn dawel hyderus, ond yn mynnu bod hi dal yn gynnar a dal pleidleisiau i'w cyfri. Nawr, dwi'n edrych draw ar fwrdd Reform sydd i weld yn eitha llawn ar hyn o bryd, ond un wyneb cyfarwydd sydd falle ar goll yw'r arweinydd, Dan Thomas. Does dim arwydd ohono fe eto, dim sôn pryd bod disgwyl iddo fe i gyrraedd chwaith, ond well iddo fe wneud yn go gloi, oherwydd mae swyddogion yn dweithio ni gallen ni ddisgwyl canlyniad yn fuan iawn, bosib o fewn yr hanner awr i awr nesaf. Felly dyna'r diweddara o gas newydd, fe ewn ni draw nawr i Landysul at Aled Schofield. Diolch yn fawr i chi, Sara. Wel, dwi'n teimlo'n unig iawn yma yn y neuadd erbyn hyn, oherwydd mae'r gohebwyr a'r bobl camera i gyd wedi rhithro tu allan yr adeilad fan hyn i ddisgwyl prif weinidog Cymru Eluned Morgan. Mae hi ar y ffordd o y cyfri yn hwlffordd draw fan hyn i'r brif ganolfan yn Llandysul, ond dwi'n ofni iddi hi dyw'r newyddion ddim yn edrych yn dda o gwbl. A mae gwynebau yr ymgyrchwyr llafur yma yn Llandysul yn dweud y cyfan. Mae'n edrych bron yn anochel erbyn hyn i bod hi wedi colli i sedd. I ni hefyd wedi gweld rhai o brif ymgeiswyr y ceidwadwyr. Mae Sam Curtis newydd gyrraedd, Paul Davies yma hefyd, a dyn ni'n deall bod Elin Jones ar ei ffordd draw o Blaid Cymru. Ond yn sicr, mae'n mynd i fod yn ddwrnod tywyll anodd iawn i'r Blaid Lafur yng Nghymru. Lan nawr at Nia Cerys yn Llandudno. Wel, mae Nia yn amlwg ddim cweit yn clywed ni, ond ewn ni nôl i Llandudno at Nia cyn bo hir, dwi'n siŵr. Ond da ni am fynd nôl rwan at Dan, a'i dechnoleg, a'i graffeg, a tro mae yn canolbwyntio ar Plaid Cymru. Mae gan Blaid Cymru obeithio'n uchel ar gyfer yr etholiad yma. Beth am ni edrych ar ei record nhw yn yr etholiadau blaenorol i'r Senedd neu'r cynulliad fel oedd hi yn 1999. Dyna pryd nath Plaid Cymru dan arweinyddiaeth Dafydd Wigley gael ei canlyniad gorau drwy ennill... Oh, God. Press the button twice. OK, pre-record S4C. Wel, dyna ni. I ni methu clywed gan Nia, ni'n clywed gormod gan Dan. Sgwn i be fydd gan Mabon ap Gwynfor i'w ddweud sy'n ymgeisydd dros Blaid Cymru yng Ngwynedd Maldwyn. Pnawn i chi croeso chi'n byw ar S4C. Peidiwch â gweud rhywbeth ddylech chi ddim, Mabon ap Gwynfor. Sio mae'n edrych lan e? Helo, pnawn da. Wel, mae'n amhosib dweud ar hyn o bryd. Maen nhw newydd orffen dilysu y bleidlais bost, felly mae'n amhosib dweud pa ffordd mae'r pleidleisio am fynd yn llawn, ond yr hyn sydd yn amlwg ydy bod yr un stori yn troi allan fama sydd wedi torri ar draws Cymru gyfan, sef bod y Blaid Lafur wedi wneud yn andros o wael, ac mae'n ymddangos nad ydy'r pleidau eraill yn ymddangos chwaith, dim ond Plaid Cymru ar ei ffom sydd i weld yn ennill unrhyw nifer sylweddol y bleidleisio, felly rhwngddo ni ar ei ffom mae o yma o hyd. A sio mae'r bwndeli papurau yna yn ymddangos i chi pwy sydd ar y blaen? Wel, fydden ni'n licio rhannu unrhyw wybodaeth, ond allai ddim, achos does na ddim bwndeli papurau ar hyn o bryd. Mae'r cyfrwyr yn cael toriad bach cyn bod nhw'n dechrau ar y cyfri go iawn. Mae Guto Harry fan hyn newydd fod yn codi rhywfaint o amheuon ynglyn â pha mor barod i chi lywodraethu. Os na gynllun can diwrnod, neu pa mor dda yw'r cynllun hwnnw. Ydych chi'n barod amdani petai'n dod i hynny ac mae chi fydd yn ffurfio Llywodraeth Nesaf Cymru? Ni wedi bod yn aros gam mlynedd am y cyfle yma, felly dwi'n gwbl hyderus yn bod ni'n barod amdani. Mae gynnon ni brofiadau ar sawl lefel o lywodraeth. Mae gynnon ni rhai pobl oedd yn rhan o Llywodraeth Cymru ni yn cynghori ni, ac Elin Jones wrth gwrs o hyd yn aelod gobeithio mynd i cael ei ailethol tro yma ynghyd â profiadau ar lefelau eraill. Ond yn fwy na hynny, mae gynnon ni'r syniadau a'r polisïau mae pobl yn ei deisyfu i weld ar waith. A dyna sydd yn cyfri fan hyn, a dyna'r polisïau byddwn ni'n rhoi ar
waith efo gofal plant, efo torri'r rhestrau aros, efo gwella safonau addysgiadol, yna mi fyddwn ni'n gweld gwelliant wedyn os ydyn ni'n cael y fraint a'r cyfle yna i lywodraethu yma yng Nghymru. A dwi ddim yn gyd-digwyddiad eich bod chi'n codi iechyd a gofal cymdeithasol, i chi'n llefarydd ar hynny. Ydych chi am fod yn ysgrifennydd Iechyd Cymru? Pwy a wyr, mae unrhyw benderfyniad ar pwy sydd yn y cabinet yn benderfyniad i arweinydd Plaid Cymru ar y pryd, neu y prif weinidog, ac os ydyn ni yn y sefyllfa hynny yna, fydd o fyny rhywun i benodi unrhyw un. Os ydy o'n dewis gwneud hynny, wrth gwrs byddwn ni'n croesawu hynny, ond mae o'n llawer rhy gynnar i feddwl am hynny. Dydyn ni ddim yn gwybod beth ydy'r canlyniadau eto, tra bod yn edrych yn addawol, mae'n rhaid ni aros i weld beth fydd y canlyniadau mewn ychydig oriau. Yn dibynnu ar fathemateg pethau, petai yn rhaid i chi, enghraifft, i daro bargen gyda Llafur Cymru. Ydych chi'n barod am y feirniadaeth, mae mwy o'r un peth alle hyn fod? Beth yw'ch ateb chi i hynny? Petai, beth os, beth am, hynny ydy, mae yna nifer fawr o senarios o'n blaen ni fan hyn. Mae'n rhaid ni aros i weld y cyfri, gweld beth ydy penderfyniad pobl Cymru os gan un blaid ddigonedd o aelodau mwyn ffurfio llywodraeth leiafrifol, neu os bydd rhaid cydweithio efo eraill, ond aros amser addengus efo hynny. Ni newydd weld eich arweinydd chi, Rhina Piorwerth, yn cyrraedd y cyfri yn Llandudno. Ydych chi wedi bod mewn cysylltiad yn ystod yr oriau diwetha? Oedden ni'n siarad efo rhywun neithiwr yn dymuno'r gorau iddo fo ac yn gobeithio y gorau i weddill y tîm yna. Dwi ddim wedi cael y cyfle i siarad efo'r un aelod arall o blaid y tu allan i Wynedd y Maldwyn hyd yma heddiw, achos y mod i yn y cyfri fan hyn. Ac fel arfer, da ni'n atal pobl rhag ffonio allan a rhannu negeseuon, felly ddim eto. Mae ffynonellau wy'n clywed yn ynghlysdi, wel, i ni wedi clywed awgrymiadau o hyn yn ystod yr oriau diwetha. Ffynonelau'n sôn bod Eluned Morgan wedi colli sydd prif weinidog Cymru, a hynny yn etholaeth Ceredigion Penfro. A dyna i chi'n ei glywed, mae bod yna Gwynfor, a beth fydde hynny'n ei olygu chi'n meddwl i'r blaid lafur? Eto, dwi ddim wedi clywed yn rhyw sion, ond os ydy hynny'n wir, na mi fydd Eluned fel nifer o'r aelodau llafur yn talu'r pris am flynyddoedd o fethu a ddilifro i Gymru, a'r methiant i gael i meistri nhw'n Llundain i sicrhau bod ni'n cael cyfiawnder, hynny di ariannu teg a datblygiadau yma yng Nghymru. Methiant y blaid lafur ydy hynny, ond ar yr un pryd mae pobl yn chwilio am atebion eraill ac mae'n ymddangos fel bod pobl yn troi at Blaid Cymru ar gyfer yr atebion positif hynny. Maen nhw wedi clywed yr hyn sydd ganddyn ni gynnig a maen nhw'n hoffi'r cynnig hwnnw. Felly mae'n edrych fel y byddwn ni'n cael nifer dda o aelodau Plaid Cymru i fewn, ond fel dwi'n dweud, amser y ddengys faint yn union fydd yno. Os ydych chi awgrym i ni pryd daw'r canlyniad lan fyna yng Ngwynedd Maldwyn, Mabon? Mewn ychydig oriau eto, dydyn nhw ddim wedi dechrau cyfri eto hyd y gwela i, felly dwi'n disgwyl bydd o beth bynnag ar ôl 4 o'r gloch. Dyna ni, diolch yn fawr iawn. Mewn ychydig oriau, pa mor hir yw pisyn o gortyn, Bethan? Wel, cwestiwn da, pwy a wyr, ie, mae'n ddwrnod hir, ond yn ddwrnod hynod gyffroes, a'r BBC felly yn deall, dyn ni yn deall bod ffynonelau'n deud bod Eluned Morgan wedi colli sedd. Mi fydda hynny, Catrin, yn gwbl ddigansail. Bydde fe'n gwbl ddigansail, fydde'r penawdau yr etholiad hwn yn sgwennu hunain os yw hynny yn dod i fod. Hynny, o'n i'n gwybod eisoes bod hi'n mynd i fod yn noson mor anodd, yn ddiwrnod mor anodd i lafur. Os yw hynny'n golygu y prif weinidog yn colli i sedd heddi, mae hynny yn rhyfeddol. A gallwch chi dim ond ar y pwynt yma deimlo dros yr unigolion, o'n i'n gweld Eluned Morgan gynnau'n siarad ag Elin Jones, a chi'n sylwi erweitha'r wythnosau misoedd o ddadleuon i ni wedi cael, mae yna bobl tu ôl i'r ffigurau cyhoeddus yma, a mae'n mynd i fod yn ergyd bersonol drom i Eluned Morgan. Wedi etifeddu'r arweinyddiaeth yn y bôn yn 2024 dan amodau mor anodd, yr helyntion yn sgil y prif weinidogaeth y Fôn Gething, a wedyn yr herddeuol na bod Llafur yn San Steffan yn cael amser mor galed hefyd. Ni wedi clywed canmol i'w harweinyddiaeth i gan aelodau Llafur yn ystod yr ymgyrch yma, bod wedi gwneud y gorau gallai dan yr ymgyrchiadau. Bydde honno yn ergyd greulon iawn os yw hi yn colli sedd heddi. A Bethan, dyn ni'n clywed falla cyn lleiad y 10 sedd fydd Llafur
yn ei cael. Darogan ydy hynny ar hyn o bryd, ond dyna di'r sybrydion. Mi fydda, da ni di darogan crasfa, ond mae hyn bron a bod yn waith a rhai o'r arolygon barn, dydy? Ydy, mae'r arolygon barn, a ni'n gyd yn gwybod bod yna drefn newydd, ac ni gyd wedi bod yn trio deall y ffigurau o fewn y drefn honno sy'n allweddol. A'r sôn cyson ma ynglyn â tua 12-12.5% mwyn cael sedd ac yn y blaen. Dyna rwle fanna mae llafur wedi bod yn eistedd, ond jyst o ollwng dan y ffigwr hwnnw, yn sydyn reit maen nhw'n colli nifer mawr yn fwy o seddi. A wedi siarad gyda ambell un dros yr wythnos diwetha sydd wedi dweud bod nhw wedi hyd at y wythnos yn ôl rhyw ymdeimlo bod nhw tua'r canol na rwle ac y bydde hi'n ddiwrnod gwael. Ond yn y dyddiau diwetha bod nhw'n sylweddoli bod nhw wedi ryw ollwng a bod nhw felly mynd i diriogaeth crasfa, yn dyfe, a mae'n ymddangos mae dyna lle i ni. Reit, da ni am mynd nôl at y Senedd rwan. Diolch am y tro i'r panel, draw at Elliw sydd yna yn aros amdano ni. Elliw. Croeso nôl ato ni yma yn y Senedd. Mae'r parchedig Aleg Thomas dal yma ni, ond mae gennau gwmni ddau arall hefyd, Dewi Knight a Rachel Evans. Da ni just yn clywed bod Eluned Morgan yn mynd i golli ei sedd. Ca i just eich ymateb chi hynny i ddechrau? Rachel? Wel, mae'r sedd mae Eluned wedi bod yn sefyll ynddo. Mae yna frwydr mawr wedi bod yn erbyn peilonau'r enghraifft, a mae ffordd mae'r Blaid Lafur i bod yn siarad ar etholwyr rili ddim wedi dod ar draws yn digon gryf yn erbyn nhw ar y stepen drws. Felly fi'n credu bod nhw ddim wedi ystyried faint o pobl yn yr ardal yna yn Ceredigion y mwyaf sydd yn erbyn y peilonau hyn. A fi'n credu bod hynna wedi cael to bach o effaith ar y pleidlais. Chi'n meddwl bod perthynas y Blaid Lafur efo y byd amaeth wedi bod yn problematig? Di'n sicr ddim wedi bod yn hawdd dros y blynyddoedd diwetha, naddo? Mae yna datgysylltu gyda'r Blaid Lafur a pobl cefn gwlad wedi bod. Fi'n credu bod hyn nawr yn mynd i ddangos yn yr etholiad, a fi'n credu bod pobl yn cefn gwlad moyn wneud yn siŵr taw bod llais nhw'n cael eu clywed, a hefyd bod y ffordd o fyw yn cael ei ddeall hefyd, achos fi'n credu bod y datgysylltu yna wedi bod dros y blynyddoedd, a nawr fi'n ofni bod Blaid Lafur yn mynd i talu'r pris. Aled, da ni wedi sôn bod hwn yn etholiad hanesyddol. Ond mae rhaid i ni gymryd cam nôl fan hyn, a gatgoffa'n hyn, mae'r Blaid Lafur wedi bod mewn grym ers 27 o flynyddoedd fan hyn. Maen nhw mewn sefyllfa rwan, lle maen nhw'n cydnabod bod nhw'n mynd i ddod nôl efo 10, fe alle fod yn waith, da ni ddim yn gwybod. Mae'r prif weinidog yn colli ei sedd. Mae hwn yn newid sylweddol yng ngwleidyddiaeth Cymru, yn dydi? Wel, dwi wedi bod yn argroeddiedig bod yna gysylltiad rhwng Llafur Cymru a Llafur San Steffan, a mi allwch chi ddim gwahaniaethu'r ddau ar lawr gwlad. Ond yn ôl at Eluned Morgan, i ni'n anghofio'n aml bod yna ochr dynol iawn i wleidyddiaeth. A rhywun yn colli swydd, a mae pobl yn gorfod teimlo yn flin dros hynny pan maen nhw'n gorfod gwneud hynny oherwydd pwysau o'r tu allan iddyn nhw. Ac yn aml iawn pwysau o bosib yn achos Eluned Morgan wedi Lloegr, achos mae pobl yn mynegu barn am Stamer a'i lywodraeth a'r Blaid Lafur yn gyffredinol boed yng Nghymru neu'n Lloegr. Dewi, mi oedd Eluned Morgan yn cymryd dipyn o risg yn sefyll yn Ceredigion Penfro, doedd mi oedd hwn yn her iddi be bynnag fydde canlyniadau'r Blaid Lafur ar draws Cymru heddiw? Wrth gwrs, ac i atgyfnerthu be nath Aled gweud, nes i weithio'n agos dy Eluned pan oedd hi'n prif weinidog addysg, a mae rhaid tai teinged Eluned fel gwleidydd a person cydwybodol iawn, a cymerodd hi'r awennau Llywodraeth Cymru a'r Blaid Lafur yn ystod cyfnod heriol iawn, ac soes yw'r gallai unrhyw mynd i wneud yn well na Eluned. Mae rhaid ailadrodd y ffaith na bod Eluned yn person cydwybodol iawn sy'n wastod a buddiannau Cymru ymlaen be mae hi wastod yn wneud. A be mynd i edrych at be alle ddod nesaf, fel dyn ni wedi bod yn gwneud cryn dipyn heddiw fan hyn, fel ydych chi'n neud, addysg ydy'ch bryd chi. Does ddim gymaint o bwysles o hynny wedi bod i addysg yn ystod yr ymgyrch yma, ond mae yna bwysau mynd i fod ar y Llywodraeth nesaf i wneud rhywbeth ynglyn â'r sefyllfa addysg yng Nghymru, yn does? Wrth gwrs, fes ni'n fawr gobeithio o fewn Llywodraeth newydd dan arweinyddiaeth newydd, mae yna cyfle eiraidd felly i herio'r ceidwadaeth sydd o fewn system addysg yng Nghymru, felly newid diwylliannol ynglyn â sut mae'r Llywodraeth yn cydweithio gyda'r sector, gyda'r undebau llafur, felly herio rai o'r diwylliant sydd o fewn y system addysg yng Nghymru, a really gosod
uchelgeisiau mawr am canion cryf ynglyn â codi safonau yng Nghymru, pwysleisio sgiliau darllen a llafar, a gweld rwy'n fel rhywbeth sydd yn cyd-fynd gyda llesiant a cyfiawnder cymdeithasol, nid pethau sy'n gwerthdaro gyda hynny. Dyna'n haws pam ydych chi'n lywodraeth newydd yn dod i fewn yn hytrach na rhywun sydd wedi dod i'r arfer ar y system ac falle yn fwy ceidwadol unwaith ydych chi wedi bod yn yn delio efo'r un bobl ers peth amser. Wel, mae'n fod newid fyd i'r gwasanaeth sifil yng Nghymru, wrth gwrs fyd. Mae'r wladwriaeth Cymreig wedi tyfu llaw yn llaw gyda'r llywodraeth a blaid lafur. Felly mae yna her i'r gwasanaeth sifil, a fi'n gwybod bod y gwasanaeth sifil yn barod i delio â'r her hynny, o hefyd mae fe'n cyfle i newid y perthynas yna gyda cymuned sifil Cymru, bod yna arweinyddiaeth wahanol sydd â blaenoriaethau wahanol sy'n barod i herio a deliad y rai o'r agweddau sydd o fewn y system addysg ar hyn o bryd. Diolch yn fawr iawn i chi'ch tri. Diolch yn ôl at ni nes ymlaen gobeithio. Fyddwn ni wedi cael rhywfaint o ganlyniadau cyn i chi ddod nôl at ni tro nesaf. Elliw am hynny. Fel i ni'n clywed felly, mae yna ddarogan bod Eluned Morgan wedi colli i sedd. Mwy am hynny nawr gobeithio yn yr etholaeth, sef Ceredigion Penfro. Mae Aled yno yn y ganolfan gyfri yn Llandysul. Beth ych chi'n ei glywed, Aled? Wel, Rhodri, i ni'n clywed nawr oddi wrth mwy nag un ffynhonnell sydd wedi bod yn y cyfri yn Hwlffordd ac yn Llandysul bod Eluned Morgan wedi colli i sedd. Bydd hi ddim yn sicrhau digon o bleidleisiau i sicrhau un o'r 6 sedd yna ar gyfer etholaeth Ceredigion Penfro. Mae yna wynebau trist iawn ymhlith y rhengoedd llafur, pobl yn ddigalon tu hwnt. Ac yn syml iawn, mae'r bleidlais llafur yma yng Ngheredigion Penfro mae'n ymddangos wedi chwalu ar Reform a Phlaid Cymru sydd i elwa yn benna o hynny. Ac i ni'n dal i aros i Eluned Morgan gyrraedd. Mae yna llu o hebwyr tu allan ar hyn o bryd yn aros i ddi gyrraedd ac mae'n siŵr mae'n mynd i fod yn brynhawn anodd iawn i Brif Weinidog Cymru. Aled, diolch yn fawr iawn. Wel, dewch chi ni glyflwyno'r panelwyr newydd ni, y wynebau cyfarwydd unwaith eto. Croeso mawr i Alun Michael, cyn ysgrifennydd cyntaf Cymru, wrth gwrs, yn y cynulliad, ydy'n cyntaf i arwain Cymru mewn cyfnod o ddatganoli. Helen Mary Jones, cyn aelod o'r cynulliad ar ran Plaid Cymru. Rhys Taylor sy'n gynghorydd ar ran y Democratiaeth Rhyddfrydol. A Gareth Hughes oedd yn ymgeisydd ar gyfer y Blaid Werdd yng Nghaerffili, Etholiad ddwn i at hynny, a mae Betsa'n dal yma. Mae rai fi droi atoch chi, Alun Michael, ar newyddion na sydd yn cyrraedd ni bod Eluned Morgan wedi colli sedd. Sut ydych chi'n ymateb i hynny? Wel, mae'n siomed mawr. Mae Eluned wedi arwain y plaid o'r dechrau ar ôl cymryd drosodd mewn cyfnod anodd iawn a wedi rhoi ei galon a'i ynni i'r swydd. A mae'n sio mawr. Dwi'n meddwl bod lot o bobl sydd ddim wedi cefnogi Eluned yn siomedig hefyd i weld hi allan o'r Senedd. Mae'n amlwg bod hyn wedi bod yn etholaeth galed iawn i'r Plaid Lafur. Yn waith na disgwyl? Hynny yw, oeddech chi'n disgwyl diwrnod anodd, ond ydy o'n waith? Ydy, a waith yn disgwyl ar ôl amser ar y Stepan Drws yn siarad gyda bobl. Oedd na ddim y teimlad yn erbyn y Plaid Lafur, y ffordd dwi wedi weld ar adegau yn y gorffennol. Cofio adeg pan ddaru Gordon Brown newid y system o'r trethi, pan oedd pobl yn wrthwynebol iawn, ond mae'n amlwg bod y cefnogaeth ddim wedi bod yn yr etholiad yma. A dych chi efo profiad helaeth o'r bai yng Nghaerdydd, ond hefyd o San Steffan, hynny yw, mi fydd na bwyntio bys, dych chi'n mynd ddyn am bwyntio bys falla, ond ydych chi'n beio Eluned Morgan ar Llafur Cymru neu ydych chi'n beio Keir Starmer a'r Blaid Lafur yn Brydeinig? Mae'n wastraff amser i beio bobl. Ond beth sydd wedi mynd o'i le? Mae Eluned wedi gwneud ei gorau glas i arwain y Plaid Lafur a i arwain y Senedd, ond yr etholwyr sydd yn penderfynu beth sydd ddigwydd
a be ddaru digwydd ddoe, a rhaid i cymryd be maen nhw wedi penderfynu fel ffeithiau. Da ni yn clywed bod Llafur rwan yn gofyn am ail gyfri ymlaen â Gwent. Fy ni'n ôl at hynny. Ond da chi ddim yn un am bwyntio bys, fel o'n i'n deud. Ond be newch chi o, da chi'n nabod Ed Miliband yn dda iawn, siŵr o fod yn y Times heddiw yn deud bod o'n mynd i osod amserlen i Keir Starmer fynd. Fyddwch chi'n cytuno â hynny, bod angen gwneud hynny? Na, fyswn i ddim. Wastraff amser. Mae Keir, dwi'n meddwl, yn gwneud job go dda. Cofiwch bod o'n wedi cymryd drosodd yn amser gyda rhyfel yn Ukraine, a wedyn Trump yn dod i fewn yn America. Dwi'n meddwl rhaid i ni edrych ar ymgylchfyd o'i arweiniaeth e. A cyn i ni fynd at y panelwyr eraill, ydy o'n beth iach falle bod Llafur allan o rym? Gewch chi orffwys, gewch chi gamu nhw, gewch chi ail-adeiladu. Hynny yw, mae bod yn llywodraethu, mae Luned Morgan wedi dweud droion yn flinedig, yn anodd, a falle bod chi angen cyfnod ar y mynciau cefn. Wel, mae hwnna'n syniad da, a wrth gwrs mae'n penner newydd, mae yna pobl newydd fel ymgeiswyr ar gyfer y Blaid Lafur hefyd. Mae yna newid yn digwydd. Mae'n amser i edrych at y dyfodol a wneud y gorau fedrwn ni o'r sefyllfa, a dwi'n meddwl bydd yr arweiniad a'r egwyddorion yna o'r Plaid Lafur yn dod allan yn y dyfodol. Helen Mary Jones awgrym Alun Michael oedd, bydde pobl sydd ddim hyd yn oed yn gefnogwyr Llafur yn teimlo dros y Luned Morgan. Mae rhaid teimlo dros hi yn personol. Fi'n gwybod wrth gwrs fel mae i colli etholiad a weithiau colli etholiad pan chi'n mynd disgwyl. A mae rhaid teimlo dros yr unigolyn, ond mae problemau Llafur yn Cymru mynd lot i hwnt i Luned i hunan. Yn amlwg mae hi wedi wneud ambell i camgymeriad, ond mae Alun yn iawn i gweud nath hi cymryd drosodd mewn amser lle oedd hi blaid hi mewn i ffenom mes, i bod yn onest. A wy'n siŵr a lefel personol bod hi wedi wneud i gorau glas, ond oedd just gormod yn ei erbyn hi. A mae rhaid, wy'n credu, i'r Blaid Lafur yn Llundain cymryd bach o bai am hyn, am gor addo beth oedd newid llywodraeth yn San Steffan yn mynd i galluogi Llefydd yn Cymru wneud. Mae rhaid i ni ddim yn teimlo drosti. Allwch chi fod yn uchelgeisiol, allwch chi? Wel, na, yn bael nhw bod, ond mae eisiau bod, wel, allwch chi ddim ar un pryd gweud, wel, ni wedi bod yn uchelgeisiol, ond dyn ni ddim yn derbyn bod ni wedi siomi pobl. Allwch chi ddim yn gallu cael y dwy ffordd na gallwch chi. Ond beth sydd yn amlwg yw bod pobl Cymru wedi pleidleisio dros newid, bod e'r amser i cael arweinyddiaeth newydd bydd yn gallu arwain y gwlad heb gorfod edrych dros ei sgwyddau at beth mae meistri yn Llundain yn wneud. Mae'r ymgyrch y blaid, a fi ddim yn siarad yn swyddogol o ran y blaid, cofio, dwi'n edrych at yr ymgyrch o tu allan, a mae'r ymgyrch mwyaf positif fi wedi teimlo, just fel o tu fas, ers 99. A pobl yn dod allan o tai i siarad i ymgeiswyr ni, ac os maen nhw mor awyddus i gweld newid positif at y dyfodol. Wrth gwrs, da ni ddim yn gwybod beth bydd y canlyniadau yn y diwedd, ond wrth gwrs mae rhywun yn teimlo dros unigolyn fel y Luned yn y sefyllfa yma. Faint o le sydd i'r Blaid Werdd yn y newid yma, os gewn ni gymeryd y canlyniadau draw yn Lloegr dros nos fel awgrym, ambell un yn sôn nad yw'ch plaid chi, Gareth, wedi gwneud cystal ag y bydd y rhai wedi disgwyl? Wel, dwi'n meddwl bod ni'n gwneud yn well na ni'n disgwyl yn Lloegr. Ydych chi? Dwi'n credu, mae'r cyntaf Hackney, gwyrdd. Dwi'n disgwyl canlyniadau Llundain, sydd yn ardal oedd y Blaid Lafur yn cymryd yn gadarn iddyn nhw. Dwi'n gweld yr ardal yna yn Llundain yn dod i'r Blaid Werdd. Ac hefyd yng Nghymru, ydych chi, pen o'n i'n cwffio'r etholiad yn Caerffili, yw 2 neu 3 o gefnogwyr oedd gynno i fynd allan o gwmpas. Fyddwn ni'n mynd i ddweud 3 ac 1 ci, a ddod y ci bleidleisio plaid. Ond tro yma, eithon ni o gwmpas Blaen a Gwent, Caerffili, a ddod yna fydd yna lot mwy o bobl o gwmpas o'r Blaid Werdd yn medru wneud y gwaith mae rhaid chi'n wneud pen chi'n cwffio etholaethau. A mae hynny yn wir yn bob rhan o Gymru. So dwi'n disgwyl i'r dainosor o Blaid Lafur gael
i chwalu heddiw, a tro nesa, bydd y blaid werdd, y blaid swyddogol fydd yn cwffio erbyn Blaid Cymru ar ei ffôn. A da ni wedi bod yn addo canlyniad ers bron i awr rwan, a da ni wedi cadarnhad rwan bod na ail gyfri bellach yn Blaenau Gwent Caerffili Rhymni. Oedden ni'n trafod efo Alun Davies, yr ymgeisydd llafur, oedd o'n eitha gobeithiol, oedden ni yn deitha fo bod o ddim yn obeithiol, ond mae'n debyg bod y chweched sedd na yn y fantol, a bod ar hyn o bryd, Plaid Cymru wedi cael tair, a Reform wedi cael tair, a bod na anghytuno, felly mae na ail gyfri sy'n profi Bethan pa mor agos ydy pethau yn yr etholiad yma? Yn bendant. A drychwch, mae gen i fab sy'n astudio maths yn y brifysgol, oedd efo'n gwneud treithawd estynedig, a fe ddewisiodd yn y diwedd ar ôl mawr ystyried, wneud i dreithawd ar dod. Ffoes bach. Gewn ni rifon esgol o'ch yma. Oedd e'n trio gliro i'w fam yn fath o botegol. Yn rhannol, chymod, beth amdani dy Bethan? Go on, 20 eiliad dy hon. Y fam ydy fi. Roi galwad iddo fe, o bod ni gyd yn gallu clywed. A gen i oddi ar yr awyr am 8. I fod. Hollol. Ond mae hi'n system sy'n gweithio'n dda i'r pleidiau mwy. I ni wedi deall yna. So oedd e'n egluro i fi bod yn gyfrannol, bod chi'n cael eich cosbi llai y mwyaf o seddi chi'n ennill. A hefyd, chi'n ennill rhyw 15% o'r bleidlais, chi'n cael 17% o'r seddi. Chi'n ennill 45% o'r bleidlais, chi'n cael 56% o'r seddi. Mae'r hwnna'n agor felly. Ac felly, mewn etholiad dau geffil, a ni gyd yn gallu gweld fi'n credu bod is-etholiad Caerffili wedi bod yn allweddol i'r stori honno, bod wedi dechrau teimlo fel ras dau geffil, chymod, bod y pleidiau mwy yn neud yn well, ond mae'r chweched sedd na, ni wedi gweud drwyddi draw a gallai hi fod yn fater o 10 o bleidleisiau, falle 100, felly maen nhw'n bownd o ail gyfri, fydde chithau wneud sy'ch chi'n agos ati, o ddim cweith wedi chael. A cyn i ni fynd ar Rhys, Catrin yn sydyn iawn, os oes na ail gyfri, mae eisiau ail gyfri'r cyfan, does? Hynny yw, mae yna gyfri 6 gwaith, ond mae eisiau mynd nôl at y dechrau? Wel, ddim ni gymryd hynny am y tro, ond mae yna llawer iawn o rym yn wylo y swyddogion etholaethol ma nawr. Nhw sydd ar grymu benderfynu ac i ganiatáu yn yr achos hyn, a mae yn swnio fel y Blaenau Gwent o fewn rhyw 100 o bleidleisiau am y chweched sedd yna. Felly mae pob pleidlais yn cyfri, felly mae'r penderfyniadau yma'n dyngedfennol ar y degau fel hyn. Y ffocws ar y chweched sedd. A sa'ch chi wrth eich bodd yn cael chweched sedd i Jane Dodds. Sut mae'n edrych, Rhys Taylor, ar ran y democratiaid ryddidol? Ar lawr gwlad, mae'r blaid wedi llwyddo i redeg ymgyrch gryf, ond fel mae Bethan newydd dweud, mae'r system sydd fod yn system ethol gyfrannol o hyd yn blaenoriaethu ac o fydd i'r pleidiau mawr. So mae hynny'n mynd i cael effaith arno ni fel plaid, ble o'n i'n disgwyl codi 6 neu 5 sedd Rhycheiniol Tawynedd ac yn Gaerdydd. A mae wedi dweud drwy gydol yr ymgyrch yma, Jane Dodds, bod hi ddim eisiau bod yn Billy No Mates. Falle bydd hi ddim yna, heb sôn am ei mates hi. Ydych chi'n poeni na fydd eich arweinydd chi chwaith yn y Senedd? Mae fe'n edrych fel etholiad anodd eto, mae wedi teimlo bod fi'n gweud hynny ers i'w ddegawd ar pob rhaglen etholiad. Ond mae fe'n bosib, mae'r ffiniau hynny rhwng y seddi yn dyn tu hwnt. A yn anffodus, ni sy'n debygol o weld sharp end y system methoddiadol, ond mae'r bleidles wedi bod... mewn un etholiad, mae hynna'n beth mawr dydy Bethan. A felly cyn arweinyddion fod yn mynd hefyd, wrth gwrs, chymod, mae'n wir yn newid sylweddol. A'r Senedd nesaf mynd i fod mor wahanol felly na'r ti. Reit, rownd yr etholaethau unwaith eto, gan ddechrau gyda Gwyn yma yng Nghaerdydd. Mae'r gwaith cyfri go iawn wedi dechrau erbyn hyn yn y ddwy etholaeth lle mae'r cyfri'n digwydd fan hyn yng Nghaerdydd, sef Caerdydd, Penharth y tu ôl i fi fan hyn, a drws nesaf maen nhw'n cyfri yn etholaeth Caerdydd Ffynnon Taf. Y gwaith dylysu wedi gwblhau, a ni'n gwybod bod 58.65% o etholwyr yng Nghaerdydd Ffynnon Taf wedi bwrw pleidlais, 56.85% fan hyn yng Nghaerdydd Penarth. Dwi wedi bod yn siarad gyda ambell ymgeisydd, ambell un sy'n gwirfoddoli gyda'r pleidiau, a mae Plaid Cymru i weld yn dawel hyderus ar hyn o bryd, yn obeithiol o ennill o leia un sedd yn y ddwy etholaeth, yn awgrymu o bosib gallen nhw ennill ail sedd hefyd, dyn nhw ddim am drafod y trydydd sedd fel mae'n sefyll. Reform ddim am dweud fawr ddim ar hyn o bryd, ond roedd na ryw awgrym yn gynnar bore me i bod nhw'n gobeithio hefyd cael o leia un sedd yn y ddwy etholaeth yma. Mae pethau'n eitha diddorol drws nesaf yng Nghaerdydd Ffynnon Taf. O'n i'n siarad un sy'n gwirfoddoli gyda'r Democratiaid Rhyddfrydol. Nhw'n obeithio ac yn llygadu y chweched sedd yn y fan honno, yn dweud bod y gwirthion a llafur yn tanberfformio yno, ond yn rhagweld y byddai llafur yn ennill un sedd
yn yr etholaeth honno. Ro'n nhw'n gobeithio cael canlyniadau fan hyn tua 3 o'r gloch y pnawn. O ystyried bod hi'n bron yn 2 o'r gloch nawr, dwi'n credu bod hynny yn reit anebygol erbyn hyn, ond gewn ni weld mae'r cyfri yn parhau. Felly dyna fel mae hi fan hyn yng Nghaerdydd, Nia Cerys sydd yn Llandudno i ni. Ia, maen nhw wrthi yn brysur yn cyfri yma yn fenyw Cymru yn Llandudno ar gyfer etholaeth Bangor Conwy Môn. Mae ddigon bywiog yma a teg deud bod na dipyn o gyffro ma ryw hanner awr yn ôl wrth i arweinydd Plaid Cymru Rhun ap Iorwerth gyrraedd. Mae o wrth gwrs yn sefyll yn yr etholaeth yma. A mi fydda'r rhai yn deud falla bod na gyffro fel petai prif weinidog nesa Cymru wedi cyrraedd yr ystafell. Ond wrth gwrs mae'n ddyddiau cynnar a rhy gynnar i ddeud hynny. Ond wrth siarad efo ymgeiswyr Plaid Cymru, maen nhw'n dawel hyderus yn deud i bod nhw'n gobeithio i bod nhw wedi sicrhau o leia 2 sedd yma. Ond mae Reform UK hefyd yn hyderus. Mae dirprwy arweinydd nhw, Helen Jenner, hefyd yn sefyll yn yr etholaeth yma. Maen nhw'n deud bod nhw yn gobeithio am o leia 2 sedd, falla 2, ond mae'n debyg bod y 6ad sedd yna'n mynd i fod yn dyn iawn rhwng Reform, y ceidwadwyr ac o bosib y gwrddion. Mae'n y gwrddion yn deud i bod nhw wedi cael cefnogaeth gre yn ardal Bangor lle mae yna boblogaeth fawr o fyfyrwyr wrth gwrs. Ond fel o'n i'n deud, rhy gynnar i ddeud yn byd yn bendant, y cyfri yn dal i fynd yn ei flaen. Da ni'n disgwyl o bosib yn y ganlyniad ebyn hanner awr 2. Mae'n dibynnu os fydd yna ail gyfri wrth gwrs, ond mi ddown ni ar datblygiadau i chi fel maen nhw'n dod. A mi awn ni draw rwan at Dafydd Evans yng Ngheicorra. Diolch Nia. Y cyfri mynd yn dda yma yng Ngheicorra ar gyfer etholaeth Clwyd ers rhyw awr a hanner bellach. Nifer y pleidlais, wnaeth fwrw pleidlais dros 100%, 51%, sydd y gymharu a rhai o'r ffigurau da ni wedi gael i'r ardal yma yn hanesyddol mewn etholiadau datganoledig yn gymharol uchel. Dwi wedi bod yn siarad efo David Jones, cyn ysgrifennydd ceidwadol Cymru, bellach yn aelod o Blaid Reform. Roedd o'n deud i fod yn teimlo'n hyderus iawn ar dros obeithion Reform. Roedd o'n deud bod pleidlais llafur wedi dymchwel yma yn etholaeth Clwyd. Plaid Cymru yn llawer mwy cyndyn o ddeud unrhyw beth, roed unrhyw awgrym naill ffordd na'r llall, ond mae yna bentyre o bleidleisiau i rai pleidiau penodol, a ddim pellach yna hynny yn dechrau ymddangos, yn dechrau ffurfio ar y byrddau yna. Felly, mae'r cyfri yn parhau. Swyddogion yma'n deud bod nhw'n dal yn gobeithio bod yn medru cyhoeddi rhoi canlyniad tua'r 3 o gloch, felly mi wnawn ni ddod ar diweddaraf chi ar hynny, ond mi wnawn ni rwan i lanelli at Meleri. Diolch Daf a chroeso i Lanelli, rhan o etholaeth Sir Gaerfyrddin. Rydyn ni newydd glywed fan hyn. Mae rhwng rhyw 2:45 a 2:45 ni'n disgwyl canlyniad fan hyn. Felly rhyw awr fach i fynd a mae'r nerfau wedi setlo fan hyn yn Llanelli ar ôl chydig o densiwn ma bore yma, chydig o nerfusrwydd. 55.97% wedi troi mas i bleidleisio a'r ymgeiswyr nawr yn dechrau dod i ddeall sut mae'r darlun yn edrych. Plaid yn dawel hyderus, wedi clywed y term yna'n cael ei ddefnyddio mewn etholaethau eraill ar draws Cymru, felly hefyd Reform yn yr ardal yma, a lle mae hynny'n gadael llafur. Plaid sydd wedi dominyddu yn ardal Llanelli o fewn yr etholaeth yma ers degawdau. Wel, maen nhw'n gobeithio dal i gafel ar o leia 1 sedd yn ôl i prif ymgeisydd nhw Callum Higgins. Felly dyna shwt mae ar hyn o bryd. Plaid yn anelu am 2 set, Reform yn gobeithio cyrraedd 2, falle 2. Felly dyna ni am y tro, gobeithio am ganlyniad o fewn yr awr felly. Diolch i'r holl ohebwyr ar draws Cymru. Mae'r cloc newydd droi 2 o'r gloch, felly ewn ni draw at Sara unwaith eto am y newyddion diweddara. Diolch Rhodri. Wel, wrth i ni aros am y canlyniadau cyntaf yn etholiad Senedd Cymru, y prif bennawd ar hyn o bryd yw bod ni'n deall bod disgwyl i brif weinidog Cymru Eluned Morgan golli i sedd. Mae'r Blaid Lafur eisoes wedi colli tir sylweddol yn Lloegr, ond mae Sir Keir Starmer yn dweud na bydd e'n sefyll i'r naill ochr. Mae Plaid Cymru a Reform yn anelu i fod y blaid fwyaf yn y Senedd nesaf. Rhys Roberts sy ar diweddara.
Mae hi wedi bod yn amlwg esoriau bod gwleidyddion llafur yn ofyn i'r gweitha a bod dros ganrif o lwyddiant yng Nghymru ar fi'n dod i ben. Ac erbyn hyn, mae BBC Cymru'n deall bod disgwyl i'r prif weinidog Eluned Morgan golli sedd yng Ngheredigion Penfro. Mae'r blaid lafur ddim jyst wedi bod yn gryf, ond wedi bod brif plaid Cymru yn ystod y ganrif diweddar. Mae hynny yn siŵr o fod yn dod i ben heddiw. Fe ddaeth arwydd o'r hyn oedd i ddod wrth i bleidleisia gael ei cyfri'n Lloegr dros nos, gyda llafur yn colli cannoedd o seddi cyngor gan gynyddu'r pwysau ar Sir Starmer i fod yn dweud y bydd yn dal ati. Reform sydd wedi cael y gorau ohoni bob golwg, a'r blaid honno hefyd yn gobeithio bod ar y blaen yng Nghymru. Ni wedi mynd mas i ennill, ni'n gobeithio ni yn, ond beth ni wedi gweld yw lot o pobl i troi i'r blaid. Ni wedi gweld yn farn ni diwedd plaid llafur, plaid toried, a ni'n mynd mewn i'r rhywbeth wahanol, a dyna beth mae pobl wedi pleidleisio chi. O'n nhw moyn gweld change, a dyna beth ni'n mynd i weld ar ôl heddi. Ond mae Plaid Cymru'n anelu ennill y nifer mwyaf seddi hefyd, ar ôl arwain nifer ar olygon barn dros yr wythnosau dwytha. Mae'n amhosib dweud pa ffordd mae'r pleidleisio am fynd yn llawn, ond yr hyn sydd yn amlwg ydy bod yr un stori yn troi allan fama sydd wedi torri ar draws Cymru gyfan, sef bod y blaid lafur wedi wneud yn andros o wael, ac mae'n ymddangos nad ydy'r pleidau eraill yn ymddangos chwaith, dim ond Plaid Cymru ar Reform sydd i weld yn ennill unrhyw nifer sylweddol y bleidleisio, felly rhwngddo ni ar Reform mae o yma o hyd. Fe alla'r gwirion'n ennill i seddi cynta, fe all fod yn dalcen caled i'r democratiaid Rhyddfrydol, a'r ceidwadwyr yn ceisio dal i tir. Ond wrth i'r canlyniadau ddechrau dod i'r golwg, mae Cymru ar drothwy cyfnod newydd heb lafur ar y brig. Mae'r broses o gyfri pleidleisio hefyd wedi dechrau yn yr Alban, ble mae 129 sedd i'w hennill yn y Senedd yn Holyrood. Yr SNP oedd mewn grym yno, a mae rhai canlyniadau yn dod i law. Hyd yma, mae'r SNP wedi ennill 6 sedd, a'r Democratiaid Rhyddfrydol wedi ennill 1 sedd. At weddill straeon y dydd. Yn Llysgoron Abertawe, mae bachgen 15 oed wedi gwadu ceisio llofruddio athrawes mewn ysgol uwchradd yn Aberdagleddau ym mis Chwefror. Am resymau cyfreithiol, does dim modd cyhoeddi enw'r bachgen. Mae e wedi pledio'n eog i gyhuddiad o fod â chyllell yn ei feddiant ar dir ysgol. Yn Llysgoron Caernarfon, mae gweithiwr mewn cangen o gymdeithas adeiladu nationwide wedi cael dedfryd o 16 mis o garchar ar ôl iddi ddwy'n arian oddi ar gwsmeriad bregus. Dath twyll Kelly Kershaw i'r amlwg ar ôl i gydweithwyr yn y gangen yng Nghaernarfon sylwi ar luniau ohoni ar gyfryngau cymdeithasol ar wyliau, gan gynnwys safari yn Affrica a thripiau i Dubai a Paris. Roedd wedi pledio'n eog i 5 cyhuddiad o dwyll. Yn yr Almaen, mae'r heddlu'n dweud bod nifer o bobl wedi cymryd yn wistlon gan ladron mewn banc yn Rhe Sinzig, ger Bonn. Mae heddlu arfog wedi amgylchynu'r adeilad ar hyn o bryd. A mae'r naturiaethwr a'r darlledwr Sir David Attenborough yn dathlu i ben-blwydd yn 100 oed heddi. Fe fydd yna gyngerdd arbennig yn yr Albert Hall yn Llundain heno i nodi'r achlysur. Dywedodd i fod wedi syfrdanu gan ei fod wedi derbyn gymaint o ddymuniadau da gan aelodau'r cyhoedd. Steff sy a'r rhagolygon etywydd. Shmai, prynhawn da i chi. Fel cwpl o gyworydd trwm sydd yn mynd i fod yn lledu o'r de yn ystod yr ori nesaf, ambell un rhain yn debygol o fod yn dyranllyd hefyd ar brydiau a gorau o unrhyw heilwen yn mynd i fod ar hyd yr arfordiroedd. I'r mwyafrif y tymheredd rhwng 14 ac 16 gradd Celsius, ond mewn unrhyw heilwen ddigon posib bydd y tymheredd yna yn cynyddu ryw 17 neu 18 gradd. Heno a dros nos, mae'r codydd yma yn mynd i fod yn lledu tua'r canolbarth a'r gogledd, ond erbyn o'r man y bore, wedyn ni, wel fydd hi'n troi'n sychach ac yn gliriach i'r mwyafrif y Gymru unwaith yn rhagor gwyntod digon ysgafn gyda'r tymheredd yna yn disgyn i ryw 6 neu 7 gradd Celsius ar eisaf. Felly'n ddechreuad sych gyda chyfnodau braf i'r mwyafrif y Gymru peth cyntaf bore fory, ond yn ystod y dydd wedyn ni fydd hi'n troi rhywfaint y fwy cymylog unwaith yn rhagor a band o gywodydd wedyn ni sydd yn mynd i fod yn ymestyn o'r gogledd ddwyrain lawr tuag at y de o'r llewn. Eto ambell un o'r rhain yn debygol o fod yn drwm ar y brydiau i'r gogledd, y tymheredd rhwng 14 ac 16 gradd yn parhau gyda'r 20 gradd Celsius yn y de. A dyna lle dyn ni arni ar hyn o bryd, nôl atoch chi, Bethan a Rhodri.
Diolch Sara, croeso nôl ato ni wrth i ni ddisgwyl y canlyniadau cyntaf. Dyma yw'r olygfa yng Nghaerffili lle mae yna ail gyfri yn Etholaeth Blaenau-Gwent Caerffili Rymni. Mae'n arbennig o dyn, mae'n debyg am y chweched sedd yna, ac Alun Davies, yr aelod llafur, yn syllu ar ei ffôn ac yn gobeithio am y gorau. Mae'r ail gyfri yna, Alun Michael, yn profi falle i bod hi'n debygol o fod yn dyn iawn am y chweched sedd mewn sawl rhan o Gymru o dan y system newydd yma. Mae'r system yn wneud hwnna'n mwy fragile ar y chweched sedd, mae hwnna'n wir. Rhaid cofio bod hyn yn system sydd yn neud o'n angenreidio. Fydd neb yn creu llywodraeth arben ei hun. Rhaid ddim jyst weld y canlyniadau, ond edrych ymlaen wedyn am ffyrdd newydd o gweithio yn y Senedd newydd. Lot mwy o cydweithio, a fydd yn ddiddorol iawn, dwi'n meddwl, i weld sut mae pawb yn ymateb at y challenge yna. Anodd iawn os nad amhosib cael mwyafrif. Helen Mary Jones, siwr beth yw bod mewn cyfri pan bod yna ail gyfri yn digwydd? Pawb yn mynd drwy'r felyn am yr eildro. Mae hynod o stressful. Ond mae'n fawn o fod yn rwystredig i'r pimp sydd yn gwybod beth sydd wedi digwydd, ond just gorfod aros am y chweched sedd, nes bod nhw'n gallu cyhoeddi. Beth da ni'n clywed yn awgrymu bod, fel wedi gweud, bod pobl Cymru wir eisiau newid. A fel mae llun yn mynd i edrych pan mae'r chweched sedd yma i gyd wedi cael ei cyfri, pwy a wyr, mae Alun wrth gwrs yn iawn i gweud bod oedd e wastad yn mynd i bod yn debyg bod y chweched seddi yn mynd i bod yn dyn. Mae dan ni luniau yn cyrraedd ni fan hyn o Dan Thomas, arweinydd Reform UK yng Nghymru, yn cyrraedd y cyfri yng Nghasnewydd yn y Velodrome. Dyna fe, yn ymddangos yn ddigon bodlon i fyd, Bethan, os wedwn ni. Yn rhyw fath o wenu, ond wrth gwrs yn aros am y canlyniad yn llawn. Wedi dweud chydig ddyddiau nôl bod o'n disgwyl mwyafrif a bod hynny yn bosib, ond pwy a wyr, da ni wedi trafod hynny. A mae'n hyfryd gweld, anghofiwch brodyr Oasis, mae fo a fe yma, maen nhw'n nôl efo'i gilydd. Fo a fe, maen nhw yma, pwy well. A croeso ato ni fo, da ni wedi gweld Richard yn barod bore yma, ond argraffiadau di rwan o ystyried yr hyn a'r manylion sgynnon ni. Wel, mae'n hanesyddol beth sydd yn digwydd i lafur. Mae Cymru wedi drawsnewid. Ond fi eisiau pigo lan ar rhywbeth wedodd Alun. Mae di hont yn gallu cynhyrchu llywodraethau mwyafrifol, oherwydd bod dych chi'r quota creulon yma sy'n reit uchel. Ac os oes dych chi sefyllfa, lle er enghraifft yw'r Democratiaid Rhyddfrydol ddim yn ennill un sedd, bod y Cydwadwyr yn ennill 2 neu 2, Llafur yn ennill 5 neu 6, yna mae mwyafrif yn bosib. Mae'n anhebyg, ond dyw e ddim yn amhosib. Fel yna mae dy hont yn gweithio. Ac pan mae'n ni'n clywed, oedd e jyst yn taro fi, ni'n gwybod bod ail gyfri ymlaen ei Gwent oherwydd bod yna 3 Plaid Cymru a 3 Reform ac Alun Davies chydig tu ôl i'r ymgeisydd Reform ola. Meddyliwch am hynny. Chymod, yn Eirin Bevan, Michael Foot, Etholiad Neil Kinnock yn Islwyn a Bedwellde, Ness Edwards, Morgan Jones, chymod, y cewri llafur yma, oedd mynd ymlaen cynrychioli y byd llafur am y ffaith bod chi'n sgrablo am y sedd ola yn fyna yn just yn brawf o ba mor drychinebus yw i lafur. A ti'n modd, a pa mor gyflym mae hyn wedi digwydd, achos yn yr etholaeth honno, yr etholaeth dobiedig honno, 5 mlynedd yn ôl, gael nhw 45% o'r bleidlais. Fydda'n ddigon am 2 sedd. Ti'n modd, felly mae'r gwymp yn... Mae'n rhyfeddol. Ac os dyn nhw'n mewn traffarth yn fyna, lle maen nhw'n mynd i fod mewn etholaethau, lle maen nhw'n cychwyn o lefel llawer yn is, ynde? A fôn o ran y post-mortem, hynny yw, mi fydd na feio Downing Street, mi fydd na feio Keir Starmer, ond fydd y blaid yn gorfod hefyd edrych ar y blaid yma yng Nghymru, yn bydd? Wel, hynny yw, mae'r blaid yma yng Nghymru, a mae hwn yn wir am y pleidiau i gyd gyda llaw. Dyn nhw ddim beth o'n nhw, o safbwynt canghennau a gweithwyr ac yn y blaen. Maen nhw'n dibynnu raddau heleth, pob un o'r pleidiau, ar gynghorwyr a'i teuluoedd. Nawr, mae yna etholiadau lleol yng Nghymru flwyddyn nesaf, ac mae'n bosib taw dyna yw
act 2 o'r hyn sydd wedi digwydd heddi. Y pwynt fysyn ni'n neud efallai, oedd eisiau yn sôn am 45%. Hynny yw, mae'r pethau hyn lan a lawr. Ond mae'n y trend hefyd yn dos e. A fe dwedodd, fi'n meddwl to Hemingway ddwedodd yn ynghylch meddalu yn fe bod chi'n meddalu'n araf a wedyn yn gyflym. A bod y sefyllfa yma wedi bod yn datblygu ers blynydde, ond bod llafur wedi llwyddo i wrth sefyll y fath o catastrofi yn ni'n gweld heddi. Ie, a Galen Michael, dyma ni'n trafod eich plaid chi, hynny yw, mae'n gynnar, ond beth ydych diagnosis cyntaf chi o'r broblem? Y ffaith bod pobl isio newid. Hefyd, mae'n cysgod o reform dros yr holl etholiad dro yma. Mae hwnna wedi cael effaith gryf iawn. Rhaid i'r plaid lafur ail meddwl pethau a edrych at y dyfodol. Un o'r pethau I fi, dwi wedi treulio rhan mwy o'n amser yn nocio drysia yng Nghaerdydd a Phenars yn yr ardal leol. A oedd gweld cymaint o bobl yn dod allan I gweithio dros y plaid lafur a pobl ifanc yn arbennig wedyn yn edrych am pethau am y dyfodol paid ysgrifennydd ffwrdd y dyfodol y plaid lafur fydd o'n dod yn ôl. Yn y ddinas yw hwnna, dy fe Alun, dyna oedd cadarnleoedd newydd y blaid lafur, llefydd fel Llundain, Manceinion, Caerdydd, Canterbury ac yn y blaen. Beth am Merthyr Tydfil? Lle mae'ch pobl ifanc chi yn fyna? Wel, mae'n ddiddorol iawn. Dyna ni weld adeg Brexit hefyd, problemau mawr yn y cymoedd. Mae hynny wedi creu problemau mawr I Cymru wrth gwrs. Dwi'n meddwl oedd yr etholiad newydd, dewis yna, hefyd yn un am gofyn am newid. Fydd pethau'n wahanol yn y dyfodol. Mae'n edrych am mwy o cydweithio yn y Senedd hefyd, a fydd hwnna'n diddorol I gweld. Ar hynny, Alun Michael, fyddach chi'n fodlon cefnogi Llywodraeth wedi harwain gan Blaid Cymru? Wel, ddim I fi di y penderfyniad yna. Mewn egwyddor? Dwi'n meddwl fydd rhaid mwy o cydweithio ar ôl yr etholiad edrych at sut fydd y Senedd yn gweithio. A mae hwnna'n challenge I pob un o'r pleidiau yn y Senedd, achos ydyn ni am defnyddio'r pwyllgorau mwy? Ond ar y cydweithio, da chi'n eisiau deud eto, fyddach chi'n gyfforddus efo'r egwyddor o gefnogi plaid mewn grym? Dos yn os mae nhw wedi ennill a mae'n edrych fel yna. Wedyn mae rhaid I gweld y ffordd gorau I creu llywodraeth gyda awdurdod yn y Senedd newydd. Jyst mynd yn ôl at un peth, achos dwi'n meddwl, dwi'n eisiau teimlo, dwi'n eisiau Alun deimlo bod fi'n cicio y blaid lafur pan mae o yn cael, mae'n cael y diwrnod gwael iawn. Ond mae jyst yn bwysig rhaid cyd-destun hanesyddol fan hyn. Mae'n ymddangos mae hwn fydd y canlyniad cenedlaethol gweitha llafur yng Nghymru ers 1916. Right? So, ti'n modd, mae hynna'n dipyn o beth. A ti'n modd, mae fo na fi wedi cael lot o sport wrthos yma'n trafod yr arolwg barn YouGov wrthos dwytha. Oedd yn dangos o ran bwriadau pleidleisio San Steffan yng Nghymru, mae llafur I lawr I 8%. Right? So mae yna argyfwng llwyr yn wynebu llafur ar hyn o bryd. A mae yna gwestiynau dyrys iawn yn codi ynglyn â sut I ymatebio hynna. Dwi'n deall pan bod Alun yn chwilio am gysur ymysg y bobl iau yma sydd wedi dod allan I weithio dros ymgeiswyr llafur yng Nghaerdydd. A dwi'n trio bod yn negyddol yn hynny. O na, wrth gwrs. Paid edrych mor hapus felly. Na, dwi ddim. Ond o safbwynt maintioli hanesyddol beth sy'n digwydd am hyn. Mae'n anodd ffindio geiriau sydd yn gyfesur a beth sy'n mynd ymlaen. Pan mae nawr mae hyn wedi digwydd? Achos mewn canrif a mwy fôn, wy'n siŵr bod yna gyfnodau gwell na gilydd wedi bod, ond pan bo hyn wedi cyrraedd penllanw nawr i'r blaid lafur? Wel, mae Cymru wedi newid, yn dwi. O'n i'n edrych ar y darllediad gwleidyddol blaid lafur un ola. Ac o fewn y 10 eiliad ar hugain gyntaf, fe gethoch chi côr meibion, cae rygbi a pwll glo. Wel, nid byw yng ngwlad y corau meibion y pyllau glo a'r cae rygbi unni bellach.
A mae'n ymddangos i fi bod llafur, ddim i gyd, ond bod lot o lafur yn ei negeseuo wedi methu symud ar oes. Ond nhw ddim yn llwyddo i siarad ac chymryd unfed ganrif ar hugen. A chymod, dwi'n just rhoi shot o berson dyn neu shot o berson asiaidd yng nghanol darllediad gwleidyddol. Ddim yn awgrymu bod chi wedi wneud y gwaith o ofyn sut mae'r cymunedau yng Nghymru'n byw nawr. Nid sut fysa ni'n dymuno gweld nhw'n byw, neu sut oedden ni'n dymuno gweld nhw'n byw. Chi'n bod, ni gyd yn gwybod enghraifft am bentrefi yn y cymoedd. Bydd wreiddiau di, Rhodri angreiddiau i yn yr un pentre rhwng Cwm Tawe a Dyffryn Aman. A chi'n mynd na nawr, chi'n bod, lle oedd na 5 capel, does na ddim un, lle oedd na 45 tafarn, un sydd ar ôl. Mae neuadd y glowyr wedi cnoco lawr ers digawdau. Yr unig beth sydd ar ôl yw'r clwb rygbi. Wel, chi'n os ych chi'n byw mewn gymuned felly, a mae rhywun yn dangos darllediad i chi, yn dangos coremeibion, pyllau glo ac yn y blaen, dyw e just ddim yn cysylltu â'ch reality chi. Dwi'n mynd angytuno fod dim o hynny. Dwi'n meddwl bod fo'n yn gywir i bwysleisio'r trawsnewidiadau cymdeithasol economaidd sy'n digwydd dros gyfnod o ddegawdau. Ond dwi hefyd yn meddwl y bydd y penderfyniad i orseddu Fôn Gethin fel arweinydd llafur yng Nghymru yn mis Mawrth 2023, 4? Yn 24, diolch Catrin, yn ymddangos yn rhywbeth hanesyddol bwysig, achos dwi'n meddwl bod yna ddewis wedi bod am yna. Oedd gen ti'r dewis reit 2 lywodraeth yn gweithio mewn partneriaeth, etc. A da ni eisiau cadw brand llafur yng Nghymru yn wahanol. Ac fyth ers y foment honno, ac oedd y bleidlais yn agos, a ddaru Fôn Gethin o'r fod yn fuswyddo yn weddol fuan ar ei ôl. Ond dwi'n meddwl bod wedi creu sefyllfa lle mae llafur yng Nghymru ddim yn gwybod lle i troi. Yn bon, da ni ddim wedi cael llywodraeth yng Nghymru ers i Fôn Gethin ddod yn brif weinidog, achos oedd na ffasiwn lanast mewnol yn llafur ers hynny. Mae'r tensiwn yna wedi parhau reit trwad tan yr etholiad yna. Mae rhaid ni ofyn i Alun Michael ymateb i hynny fel un oedd yn cefnogi Fôn Gethin. Wel, ie, oedd yn siom mawr pan ddaru Fôn cael ei ymddiswyddo, a mae'n gyfrifoldeb ar sgwyddo rhaid ar ei cael gwared arno fo. Rhaid deud hynny. Ond dyma ni y brwydro llafur llawer, o'n i'n cyfeirio ato fo, dal yn byw heddiw. Yn y plaid lafur, yn y Senedd, ddaru Eluned llwyddo i cymryd drosodd, cymryd pethau ymlaen, ond oedd o ddim yn digon i newid y canlyniad heddiw. Tasa Fôn Gethin dal wrth y lliw, da chi'n meddwl bydd y canlyniadau heddiw'n well? Os oedd y tîm llafur wedi gweithio fel un tîm fysa'r canlyniad, a dyna fe fysa wedi cadw Fôn mewn lle. Ie, mae'n mwy cymles a just y gwahaniaeth rhwng Fôn a Eluned cymryd drosodd. Ddaru hi cymryd drosodd mewn sefyllfa anodd, wneud y gorau glas i arwain y plaid a arwain y Senedd, ond ddaru ddim wneud digon i creu awyrgylch o llwyddiant eleni. A fyswn i'n gweud bod wy'n cytuno, Richard, a mae pobl yn cael y teimlad, mae pleidleiswyr yn cael y teimlad, maen nhw'n gwybod pan mae yna tîm unedig, maen nhw'n gwybod pan mae tîm ei hunan yn teimlo'n positif. A dyna rhywbeth fi wedi gweld o tu fas, mae'r un wedi gallu adeiladu tu fiwn i'r blaid, tynnu pobl at ei gilydd, ymateb i cwestiynau anodd, bod yn barod i cael trafodaeth gyda pobl, a wy'n credu bod y pleidleiswyr wedyn yn gweld hyn. Maen nhw'n gweld teimlad, os mae gyda chi arweinydd sydd yn positif, a mae gyda chi tîm sydd yn positif, mae yna rhyw teimlad emosiynol fan'na, wel, ni'n gallu trysto pobl yma, maen nhw'n gwybod beth maen nhw'n wneud. A wy'n credu bod hwn yn rhywbeth, mae pobl sydd wedi bod yn, dwi ddim wedi bod yn cyfarsion hynny, ond mae pobl sydd wedi bod yn cyfarsion yn gweud wrthai, dyna fath o peth maen nhw'n cael gan y cyhoedd, yw sens na bod, mae pobl eisiau newid, a cwestiwn yw, ydyn nhw eisiau newid positif, na falle rhywbeth mwy
negyddol, ond mae'n rhaid i ni gyd, dwi'n credu fel cymuned gwleidyddol Cymru, deall hefyd bod pobl wedi penderfynu pleidleisio dros reform am resymau sydd yn bwysig iddyn nhw, a mae yna job mawr wedyn i ymateb i'r cymuned yna oedd fôn yn cyfeirio atyn nhw sy'n teimlo falle fel cymunedau ar goll. I'r etholaethau, na i osgoi fôn a dweud yn bod ni'n mynd i wlad y ceir rygbi a'r corymeibion a'r proseglo a datgan yn hytrach yn bod ni'n mynd i afan ogor hwnnw at Dafydd. Diolch, Rhodri. Ie, yma nghastell nedd ydw i ar gyfer etholaeth afan ogwr Rhondda. Erbyn hyn ni wedi dechrau ar y gwaith caib ar haw o gyfri'r pleidleisiau ni eisoes wedi wneud y gwaith o wirio a geithon ni 44.77% o bobl yma yn yr etholaeth yn troi mas i pleidleisio. Fel ni'n gweud, y gwaith caib ar haw o gyfri'r pleidleisiau nawr ac wedi bod yn siarad gyda y tîmau ymgyrchu a'r pleidiau yma am sut maen nhw yn teimlo am y sefyllfa. Dirprwy brif weinidog Cymru Huw Anca Davies, fel ni'n dweud, wedi bod yma yn teimlo fel bod nhw wedi cael noson siomedig. A bydde fe'n bersonol yn teimlo ergyd os bydde fe yn colli I sedd. Mae hwnnw yn rhywbeth sy'n cael ei gwestiynu fan hyn ar hyn o bryd, achos mae Reform a Plaid Cymru yn weddol hyderus o gipio seddi. Faint yn union o seddi? Wel, dyna'r cwestiwn. Reform yn dweud bydde 2 sedd yn dda iddyn nhw, ond 3 sedd o bosib yn beth rhagorol oedd y gair gafodd I ddefnyddio. Plaid Cymru wedyn yn dawel hyderus. Ydyn nhw'n mynd I gael y 30 sedd na, neu'r 6ed sedd na fel petai? Ble mae'r 6ed sedd na'n mynd i'r cwestiwn fan hyn? Dyn ni dal ddim yn siŵr. Pobl yn edrych ar y cyfri a trial gwneud I meddyliau. Fydd rhaid I ni ddod nôl I ffindio mas wedyn. Maen nhw'n rhagweld fydd yr canlyniad yn dod tua 4:04, 5:05. Maen nhw'n weddol ati o ran yr amserodd, ond ni'n gwybod bod yna ail gyfri wedi digwydd mewn mannau eraill, pwy a wyr, a fydd yna ail gyfri fan hyn. O Gastell Nedd I Lanelwedd at Mari Grig. Ie, does dal ddim golwg o arweinydd y Democratiaid Rhyddfrydol Jane Dodds yma. Un sydd wedi cyrraedd ydi prif ymgeisydd Reform. Defnyddiodd I hoff air sef positifrwydd, bron bob yn ail gair I ddeud y gwir, ynglyn â'r ymgyrch yma ym Mrycheiniog Tawynedd ac ar draws gweddill Cymru. Be sy'n siarad yn gynharach gyda rhai o ymgeiswyr Plaid Cymru oedd yn cwestiynu lle yn union oedd y bleidlais lafur yna wedi mynd. Dwi'n meddwl bod pryder am hynny gan nifer o'r pleidiau a'r posibilrwydd falle nad yw Plaid Cymru wedi ennill digon am ail sedd yn yr etholaeth hon, ond maen nhw'n dal I obeithio. Rwan, ydy'r ffaith bod Jane Dodds heb gyrraedd eto yn awgrymu siom yno hefyd dwi ddim yn gwybod. Mae'n sicr yn anodd dyfalu eto yn fan hyn I ble bydd y 6ed sedd yna yn mynd. Ni oedd disgwyl canlyniad yma o gwmpas 3:00, ond fe ddechreuodd y cyfri yn hwyrach na'r disgwyl, felly mae'n bosib iawn y bydd hi'n hwyrach ar y canlyniad yna ni'n cyrraedd ni. O ran niferoedd pleidleisio, ychydig llai na 53% sydd wedi bwrw pleidlais ym Mrycheiniog Tawynedd. Draw ni rwan at Carwyn sydd yng Nghanarfon. Diolch Mari, a croeso nôl atai yma I Gaernarfon I etholaeth Gwynedd Maldwyn. Da chi wedi dod yma ar yr adeg perffaith I ddeud y gwir, oherwydd mae'r awr ddiwetha wedi bod yn eitha tawel yma drwy'r bora yn gwirio'r pleidleisiau sydd wedi dod I fewn yma yng Ngwynedd Maldwyn, a wedyn toriad cinio, ond yn llythrenol yn y 2-3 munud diwetha, dwi'n im os da chi'n gweld y tu ôl I mi, maen nhw wedi dechrau cyfri y pleidleisiau, sef y rhan gyffroes o'r cyfrif yma yng Nghaernarfon. Da ni newydd gael gwybod ychydig o fanylion ynghylch faint sydd wedi bod yn pleidleisio. Cyfanswm y pleidleisiau bron yn 82 o filoedd, canran y pleidleiswyr felly yn 52.59% yma yng Ngwynedd Maldwyn. A mae'r etholaeth yma, fel o'n I sôn yn gynharach, yn anferth. Mae'n anodd darogan sut yn union fydd I mynd. Y mwyaf i'r gorllewin, da chi'n mynd yn hanesyddol mewn etholiadau blaenorol. Plaid Cymru wedi bod yn neud y dda, ond
mwy tuag at y dwyrain wedyn. Wrth gwrs, y ceidwadwyr yn cipio Senedd Maldwyn yn 2021, erbyn yr etholiad cyffredinol yn 2024, wedyn Sir Drefaldwyn a Glyndŵr Llafur yn cipio bryd hynny. A mae yna ddipyn o newid i bod tro yma efo'r etholaethau wrth gwrs, felly gawn ni weld pa ffordd fydd y gwynt yn chwythu nes ymlaen. Fel o'n i sôn, maen nhw newydd ddechrau ail gyfri rwan ar ôl y toriad cinio rwan, felly gobeithio o fewn yr oriau nesaf mi fyddwn ni ychydig cliriach pa ffordd mae pethau mynd yma yng Ngwynedd Maldwyn. Ond draw ni rwan o Gaernarfon i Wrecsam a Telen Wyn. Diolch Carwyn a croeso eto i'r cyfri yma yn Wrecsam. A maen nhw wrthi yn ddyfal chwarae teg dros 70,000 o bleidleisiau i'w cyfri dros yr oriau nesaf. Da ni ddim cweit yn siŵr pryd gawn ni'r canlyniad, mae yna sôn tua 5 o gloch, ond gawn ni weld. Rwan am bod yna rhyw doriad bach cinio di bod eisiau chwilio am banad, ac oedd y lle yn dawel iawn, ond o'na un person yna, Ken Skates, sef y cyn-weinidog Llafur dros drafnidiaeth a y Gogledd Cymru. Nes i ofyn, os fysa fo meindio mista hefo fo, na dim o gwbl medda fo. A mi roedd o'n bryderus. Yn bersonol medda fo, oedd o wedi bod yn etholiad anodd iawn. Oedd o'n anobeithio, ond yn gobeithio o ran ei hun yn bersonol y bysa fo yn gallu dal ar ei sedd, y chweched sedd na oedd o'n sôn amdani, a bod ti'n agos medda fo rhwng y Blaid Lafur a falla'r ceidwadwyr, sef Sam Rowlands, gweinidog yr wythblaid i Ken Skates yn y Senedd wrth gwrs. Rwan, dyma fi'n gofyn efo be oedd yr heswm dros lwyddiant reform, achos reform y Plaid Cymru sy'n amlwg ar y blaen yma yn ôl pobl sy'n siarad wrtha i. A dyma fo'n deud ar garreg y drws, oedd o'n gofyn i bobl pam bod chi'n pleidleisio i reform, a'r ateb oedd o'n gael fwy na heb oedd mewn fudo. A cynta wedyn yn trio darbwyllo, mai doedd mewn fudo ddim byd i wneud hefo'r y Senedd yng Nghaerdydd, ond fela oedd pobl yn ei gweld ti. Mae o yn dal yn obeithiol. Felly hefyd oedd Carrie Harper, hi sy ar gynta'r rhestr i Blaid Cymru, nes i weld hi ffod yn ôl i fewn yma efo mhanad. Doedd hi ddim yn fodlon deud dim byd ar y record, fel da ni ddweud, ond mi roedd hi'n gwenu, mi oedd hi'n hapus, ac mi oedd hi, nes i ofyn i ddeud, da chi am gipio 2 sedd, a dyma i ddeud, gobeithio. Trydydd, fedrai'n deud, meddai. Felly, am y tro, o Wrecsam, yn ôl eto chi i Gaerdydd. Elen yn Wrecsam, diolch yn fawr. A da ni am fynd yn syth i'r cyfri i Gaerdydd. Oedd yma'n gynharach, Hugh Thomas, sydd ar frig y rhestr ar ran y Blaid Lafur yng Nghaerdydd Penarth y bellach wedi cyrraedd y ganolfan gyfri. Hugh Thomas, ers i chi adael, da ni'n clywed bod Eluned Morgan falle wedi colli sedd, da ni bron yn sicr o hynny, ail gyfri yn y 6ed sedd ymlaen â Gwent, bod hi'n anodd iawn gweld y bydd Alun Davies yn cael ei ethol yn fanna, bod chi fel plaid yn edrych ar 10 sedd, mae'n ddwrnod trychinebus i chi. Wel, ydy, fel o'n ni yn cychwyn gweud gyda chi'n y studio yn gynharach, mae'n edrych fel i bod ti'n mynd i fod yn ddiwrnod anodd tu hwnt i Blaid Lafur Cymru yma. Canlyniad siomedig tu hwnt, os yw'n gywir bod Eluned yn colli achos mae hi wedi arwen ymgyrch Etholiad mor ddewr a wedi bod yn brif weinidog abal iawn hefyd yn y fy marn i. Felly mae hi yn ddiwrnod anodd. Ni dal yn gobeithio bod mewn lle i ennill 10 set neu fwy ac felly cael dylanwad o fewn y Senedd newydd, ond wedi dweud hynny mae hefyd yn holl bwysig yn credu unwaith bydd y canlyniadau wedi gwneud i ni gymryd yr amser nawr i ddysgu'r gwersi ac i adlewyrchu ar sut ni wedi gorffen lan yn y sefyllfa yma. Ia, ac i ni drafod y gwersi. Be da chi'n glywed am eich sedd chi, Caerdydd Penarth? Wel, maen nhw'n dal i gyfri. Dwi'n credu bod ni o bosib yn disgwyl canlyniad tua 3 o gloch. Mae'n edrych yn debygol byddai'n ennill sedd. Does dim cadarnhad o hynny, ond dyna be mae naill a lleill o'r pleidiau yn ei awgrymu, ond dim ond yr un sedd hynny fydde hi. Felly yn amlwg yng Nghydestyn Caerdydd mae hynny yn siomedig hefyd.
Ie, dyn ni'n clywed falle tair sedd i Blaid Cymru, un i Reform, un i chi, ac un i'r gwrddion. Da chi'n arwain cyngor Caerdydd ar hyn o bryd. Da chi'n dyfaru sefyll? Fyddwch chi'n giwed bach iawn yn y Senedd? Wel, drychwch, dwi yn adlewyrchu gyda balchder ar hyn dyn ni wedi cyflawni yng Nghaerdydd dros y ddegawd diwetha. Ac yn sicr, o'n i'n pigo ar y drysau ddoe, roedd yna bobl oedd yn selog dros y Blaid Lafur, ond dweud wrthyn ni, dydy ddim rhywbeth lleol, mae ni'n pleidleisio dros Blaid Cymru tro yma, jyst i atal Reform, felly mae hwnna eto yn dangos effeilronrwydd neges Blaid Cymru. Ond mae'r cyngor mewn dwylo da, mae'n etholiad yma i'w ennill mewn 12 mis. Ond y challenge nawr i fi os dwi'n cael yn ethol yma i'r Senedd gyda'r aelodau llafur eraill i ddysgu'r gwersi ac i ddechrau'r broses o ail adeiladu. Ac bydd hynny yn holl bwysig. Dwi'n credu'n gryf fod yna ddurfo'r angen ar lais cryf democratiaeth a sosialaeth o fewn Cymru. Dwi'n credu mae'r Blaid Lafur ydy'r blaid all gyflawni hynny, a mae ganddo ni record o gyflawni dros Gymru. Mae angen i edrych eto sut mae gwerthu'r neges hwnnw. Ie, ers i chi adael. Wrth gwrs, da ni wedi bod yn trafod y diagnosis. Mae Alun Michael yma, mae Richard Wyn Jones a Fawn Roderick yn y studio. Be di'ch argraffiadau chi o'r hyn aeth o'i lech plaid chi? Dwi'n credu yn gyntaf gyd mae hi wedi bod yn anodd ers i etholiad Caerffili, achos fe ganiataodd y canlyniad hynny i Plaid Cymru ac i Reform ddarlunio yr etholiad yma fel ras dwy geffyl. A dwi'n credu bod y ddwy blaid wedi bod yn effeithiol yn gwneud hynny a rhoi llafur mewn lle anodd. Yn sicr fe roedd yna anhapusrwydd ar y stepen ddrws gyda Llywodraeth Lafur yn San Steffan, y teimlad fod newid ddim yn digwydd yn ddigon cyflym. Ac drychwch, roedd yna deimlad mewn rhai llefydd, mae Llafur wedi bod yma am 27 mlynedd, mae hefyd yn amser am newid. Dyn ni'n gweld hi mewn etholiadau ledled... Diolch mynd yn bellach nôl, Hugh Thomas, na i etholiad Caerffili. Hynny yw, ydy o'n mynd nôl i'r ffaith bod falle y blaid yn rwygiedig iawn. Mi soniodd Eluned Morgan am 2 blaid yn ystod yr ymgyrch yma, plaid Keir Starmer a'i phlaid hi. Mae gennych chi blaid Joe Stevens a Fawn Gething, mae gennych chi blaid Eluned Morgan yng Nghymru. Ydy hynny wedi bod yn broblem i chi? Dwi ddim yn gweld hynny yn sicr doedd y rhwygiadau yna ddim yn rhywbeth yn cael ei adlewyrchu mewn unrhyw sgwrs nes i gael ar y stepen ddrws. A dwi'n credu dyna un o gryfderau Eluned Morgan dros y 2 mlynedd diwetha ydy'r ffordd mae hi wedi uno'r blaid. Felly mae hynna to her credit. Ond yn sicr, un o'r heriau oedd dangos gwerth a'r newid mae Llafur wedi ei gyflawni, ac roedd hi'n yn amlwg wedi profi'n anodd gwneud hynny yn y cyd-destun ble roedd Plaid Cymru wedi bod yn effeithiol iawn yn dweud drychwch os ydych chi am stopio Reform yna mae rhaid pleidleisio i ni. Diolch fawr, Hugh Thomas, ac wrth gwrs yn ystod y dydd, os daw hynny'n wir, mi gawn ni drafod pwy fyddai'n arwain y Blaid Lafur, pwy fydd ar ôl i arwain y Blaid Lafur yng Nghymru, be fydd yna'n sicr ornest am hynny? Wi yn gwybod pwy sy'n cadw golwg ar y cyfryngau cymdeithasol i ni, Jacob? Ie, mae'r gwefannau cymdeithasol Rhodri yn llawn trafod. Ys prif sylw ar hyn o bryd yw y prif weinidog a'i dyfodol hi. Dewch ni droi'r beth sydd wedi cael ei weid ar-lein. Bronwen Weatherby, gohebydd gydag LBC, mae hi yn sôn, mae Llafur ac Eluned Morgan yn cymryd cyfrifoldeb am y canlyniad. Ac mae'n ddifyr yn dywyd, dyw'r canlyniadau yna heb yn cyrraedd ni, ond mae rhyw narratif yn datblygu. O ran y gwylwyr, i ni wedi cael rhain cysylltu o Australia bore yma, ond yng Nghymru, Owain Rhys Lewis yn sôn rhyfedd o beth yw profi dyrnod hanesyddol fel hwn drwy fodio sgrin yn ddi am mynedd. Ie, mae'r gwefannau cymdeithasol yn bwysig. A dwi'n meddwl yw, Mared hefyd, mae wedi ail ymuno ag X i ymuno yn y trafod. Dyna lle mae'r trafod wrth gwrs. Dau sy'n ymuno gyda ni fan hyn yn cwt bach ni fan hyn. Ni dal yn wylo am enw boes. Os oes unrhyw syniadau dych chi. Nath rhywun gysylltu yn cynnig yr enw twlc. Dwi sicr ddim yn dwlc yna. Hanna, gai ddod at y ti yn gyntaf, myfyriwr Jomec o'i ti wrth gwrs. Hanna, pa fath o bethau sydd wedi dod ar draws dy wefannau cymdeithasol ti o fewn y dyddiau diwethaf yn benodol?
Wel, ddo yn benodol, fi wedi gweld Eluned Morgan yn esbonio'r y budget gyda sach o dato yng nghanol ca. Ffordd eitha creadigol, mae'n chwarae teg iddi. Fi hefyd wedi gweld hi yn esbonio y system bleidleisio newydd. Gyda chaniau cocktails, a oedd hi yn dweud bod angen achub hi a taw hwn yw siwt mae'n neud e. Ond sa'n gwybod falle pa mor effeithiol mae'r fideo wedi bod os mae'n debygol o cholli sedd. Ie, ac yn amlwg, Siôn, un o'r pethau ni wedi gweld, Siôn, yn ystod yr ymgyrch yma, felly'n fwy nag eriod. Yn ymwedig i fi di sylwi, yw defnydd o enwogion yma hefyd, yn dyfe? Na, yn sicr, yn rhywbeth anghyffredin o bosib i etholiad fan hyn yn y Senedd. Falle'n dilyn ac yn adlewyrchu i raddau, fel welon ni gyda'r etholiad cyffredinol diweddara. Ond ie, yr enwogion hyn, y celebs yma'n ymyrryd neu'n ymwneud â gwleidyddiaeth am y tro cyntaf erioed. Ie. Hanna, dim dyma'r tro cyntaf chi bleidleisio na, fe bleidleisio chi 2021. Oes na wahaniaeth yn hermau'r ymgyrch ar-lein o gymharu'r cyfnod yna? O, mae yna bresenoldeb gyment yn uwch. Ond hefyd, fi wedi sylweddoli, yr ansawdd o fideos ni'n cael o'r pleidiau, dyw e ddim yn fath o beth fel self-shooting, taw nhw i hunain sy'n falle just yn dal ffôn a creu TikToks. Mae fe'n gynhyrchiad maen nhw'n neud fel... Fi wedi gweld Llyr Griffith, mae'n neud sketches fel amserdolig gyda'r Secret Santa. Fi'n cael 2 flynedd yn row nawr. A mae jyst yr safon, maen nhw'n gwybod nawr bod tîm tu ôl yn goffod torri gadw sylw'r gynulleidfa yma. Ie, a mae pob plaid o'n i tro yn gwneud rhywbeth gwahanol yn dyn nhw. Ni'n cyfeirio ar ddechrau gan bod 'na wario mawr di bod. Yn amlwg weithiau, does ddim eisiau gwario mawr mwyn cael eich neges yn gros, na? Na, dim yn gwbl. Yr user-generated content hyn, yr pleidleiswyr, yr cefnogwyr a'r pobl cyffredin hyn sy'n greu cynnwys ar y cyfryngau cymdeithasol, sy'n llwyddo'n bennaf fel arfer, a ni'n gweld hynny o bryd i'w gilydd. A yn wedig, dyw pobl y cynnwys maen nhw'n dod ar draws ar y cyfryngau cymdeithasol hyn, oherwydd yr natur algorithmig, dyn nhw'n chwilio'n benodol am y cynnwys hynny, ond maen nhw'n disgwyl i'r cynnwys hynny i ddod ar eu sgrinau nhw. Yn benodol atyn nhw wedyn, da. Ie, ac yn amlwg, Hanna, fi'n credu chi fy'n Jomec, wrth gwrs, yn astudio'r math yma o beth, ynglyn ag AI. Faint o rôl mae AI di chwarae yn hyn? Y bots ac ati o'n i'n trafod fan hyn cyn i ni ddod at y sgwrs. Bron yn pob fideo gwleidyddiaeth, hyn o tu fas i'r Senedd, etholiadau'r Alban lleol, mae jyst pob tua comment jyst yn gweud fel vote reform. Fi'n deall yn mae'r pôl epinwn yn dangos bod nhw'n uchel. Oes, a fi'n siŵr bydd hwn yn parhau ymhellach, ond nôl at chi at y ddesg at Bethan a Rhodri drws nesaf. Jacob, diolch yn fawr iawn. Wel, dyma ni, prif weinidog Eluned Morgan yn cyrraedd y cyfri yn Llandysul. A dyna hi, da ni wedi clywed yn barod yn ystod y rhaglen yn do. Mae'r tebygrwydd ydy i bod hi wedi colli i sedd, a dyna hi yn cerdded i mewn i Llandysul a'r camerâu yn ei dilyn hi, ac yn sefyll yng Ngheredigion Penfro. Fe ewn ni yno rwan, achos mae ein gohebydd ni Aled Schofield wedi bod yn trafod gyda un o'r ymgeiswyr eraill yn yr etholaeth hwnnw. Wel, gewn ni air nawr gyda Sam Curts, un o'n geiswyr ceidwadwyr yma yng Ngheredigion Penfro. Sam, diwrnod anodd i chi, diwrnod anoddach i'r Blaid Lafur wrth gwrs. Mae'n ymddangos bod pleidlais llafur wedi chwalu yng Ngheredigion Penfro. Dyna beth i chi'n gweld? Yn union, gwelon ni hynny lawr yn de Sir yn Sir Benfro, colli ardal fel Doc Penfro, ble maen nhw eriod wedi bod yn gryf. Na'r stori yr etholiad yma yw'r canolbarth traddodiadol llafur wedi mynd, a mynd tuag at y Blaid Reform a Blaid Cymru hefyd. Wy'r neges Plaid Cymru o ras dwy ceffil yn effeithiol iawn, ond wrth gwrs yn y system newydd yma o proportional representation, dyna hwnnw ddim yn holl gywir, ond mae wedi bod yn effeithiol. A mae'n deg i ddweud, chi wedi cael eich gwasgu fel plaid, ac fel ych chi'n sôn, pobl yn cefnogi Plaid Cymru falle, ne Penfro, fydde ddim fel arfer yn ei cefnogi? Ie, tipyn bach, ond yn y rhai ardaloedd ni wedi bod yn gryf iawn a sefyll a ni'n trydydd a ennill cwbl o'r focsys yn Sir Benfro sydd yn holl bwysig, a yna beth sy'n rhoi hyder i ni am yr etholiadau nesaf, sef etholiadau lleol blwyddyn nesaf a'r etholiad gyffredinol. Mae yna rhywbeth ganddo ni fel blaid i ailadu wrtho, na beth sy'n holl bwysig. Nawr, mae'n edrych yn debyg i bydd Paul Davies yn cael sedd.
ond dwi ddim yn debygol byddwch chi'n mynd nôl i'r Senedd. Pwy mor siomedig i chi? Ydych chi'n flin hefyd bod chi'n ail ar y rhestr? Ddim flin o gwbl. Na, mae Paul yn un o ffrindiau gorau fi yn gwleidyddiaeth, so gobeithio gewn ni dros y llinell. Ond i fi, wy'n ni'n gwybod os chi'n dilyn y Pauls ar aglo barn, byddai wedi colli 6 mis yn ôl. A wy'n ni'n gwybod hynny, ond athon ni mewn i'r etholiad yma yn moyn canolbwyntio ar pethau lleol, pethau wy'n poeni am, a na beth nathon ni, a ni'n brwd iawn o'r ymgyrch nathon ni yn dros Ceredigion Penfro. Roedd ymgyrch y cydwadwyr yn amlwg iawn yng Ngheredigion Penfro, nifer o blacardiau o gwmpas yr etholaeth. I chi meddwl byddwch chi wedi gwneud yn waith, ond i bai bod chi broffail uchel fel dau ymgeisydd yn yr ardal? Falle, gwelwn ni hwnnw yn yr etholiad gyffredinol 2 mlynedd yn ôl, ble we ymgeiswyr dda ganddyn ni gyda rhyw fath o profiad o hwnnw'n neud byd o waniaeth. Yna beth nathon ni trial ni wneud yma yn Ceredigion Penfro, dangos dyma'r profiad sydd ganddyn ni fel 2 cyneilod. Gobeithio gawn ni ddod mewn, ond os mae Paul yn gael ei ailethol, mae hwnnw'n holl bwysig. A be newch chi o'r canlyniad cenedlaethol, fel mae pethau'n siapio ar hyn o bryd, faint o sioc yw beth sydd wedi digwydd? Lot o sioc, wrth gwrs, mae lot o bobl yn troi y cedden ar y bleidiau hanesyddol traddodiadol mawr, ond hefyd ni wedi ennill llefydd fel San Steffan, y cyngor a awdurdod lleol yma na, yn Llundain hefyd a ardaloedd eraill. Felly, na beth glwson ni ar stepen drws bod na parch i Cemi Beidnoch fel arweinydd, ond mae bobl ddim fodlon dod nôl ato ni to, ond erbyn yr amser mae'r etholiad gyffredinol, gobeithio bydd y gap na rhwng y ddoi wedi dod at un. Nawr, i chi'n wleidydd ifanc uchelgeisiol, beth yw'ch cynlluniau chi nawr ar ôl gadael Bai Caerdydd? Wel, gawn ni weld beth sy'n mynd i ddigwydd ar ôl sefyll ar gyfer y tir cyffredin? Sa'n gwybod yn union beth fi'n mynd i wneud i fod yn onest. Mi'n mynd i cymryd bach o amser gyda'n nheulu, ymlacio bach. Mae rhaid wrth gwrs gofalu ar ôl staffi sydd yn hefyd falle yn colli swyddi. Dwi'n cael sim pobl cyhoeddus yn gwybod ni. Mae tîm tu ôl i ni yn gweithio'n mor galed, a maen nhw'n hefyd falle yn colli swyddi. So, cymeru bach o amser i gweld beth sy'n mynd i ddod nesaf. Ond ych chi'n gwrthod y syniad o sefyll yn Sir Benfro ar gyfer... Sa'n gwrthod dod nôl i gwleidyddiaeth, fi'n teimlo bod yna rhywbeth ganddo fi cyfrannu fel Cymro Cymraeg, rhywun sydd wedi cael ei magu yn cefn gwlad Cymru i cyfrannu tuag at gwleidyddiaeth ein wlad ni. Sam Cwt, diolch yn fawr iawn i chi. Wel, dyna'r sefyllfa ar hyn o bryd yn Llydysil i ni'n aros nawr am y cyhoeddiad swyddogol fan hyn. Yr sgwrs yna rhwng Sam Curtis a Galed Schofield yn atgoffa ni bod yna straeon personol y tu ôl i'r holl wleidyddiaeth yma hefyd. Dyfyniadau yn cyrraedd ni o Gasnewydd Islwyn, lle mae arweinydd Reform UK Dan Thomas yn cael ei holi, ond yn dweud bod hi'n rhy gynnar ar hyn o bryd i ddarogan beth fydd y canlyniad ac yn gwrthod dweud hefyd ai fydd y prif weinidog nesa. Rownd cwpl o'r etholaethau eraill ewn ni nawr. I ni'n mynd draw i Penabont, Bro Morgannwg at Owain i ddechrau. Rhodri, dyn ni ddim yn bell iawn o ganlyniad fan hyn ym Penabont, Bro Morgannwg. O ddaled gyda chi fyna yn Llandysul, mae yna gysylltiad â Llandysul yma hefyd, achos mae'r swyddog etholiadau Robert Thomas yn frodor o Llandysul sydd lawr fan hyn yn gweithio yng Nghyngor Bro Morgannwg ers blynyddoedd lawer. Ac mae e'n ffyddiog, mae fe fydd yn dod â'r canlyniad cyntaf i ni yn yr etholiad yma leni o ran fel mae'r gwynt yn chwythu, wel fellai weid wrthych chi pa bleidiau sydd yn edrych fwyaf hapus a pa rai sydd cydymdeimlo a'i gilydd. Mae Plaid Cymru yn edrych yn weddol hapus yma, wedi ymlacio. Mae Reform hefyd i weld yn hapus hefyd. Mae'r Blaid Lafur a'r Ceidwadwyr yn sicr yn cydymdeimlo gyda'i gilydd. I ni wedi gweld Sarah Murphy oedd yn aelod dros Penabont. Mae hi wedi cael plentyn bach yn ddiweddar. Mae hi wedi cyrraedd yma nawr ac wedi bod yn siarad gyda'r ymgyrchwyr llafur ac maen nhw i weld yn cydymdeimlo a'i gilydd. Mae hynny'n awgrym o fel mae pethau o bosib wedi mynd yma ym Penabont y Bro Morgannwg. O ran y Ceidwadwyr, mae'n debyg bod Andrew R.T. Davies, aelod amlwg o'r Senedd, ar ei ffordd yma. Dyn ni ddim wedi weld hyd yn hyn, ac mae'n bosibl mae brwydr rhwng llafur a'r Ceidwadwyr fydd hi am y 6 sedd yn yr etholaeth yma. Bydd rhaid i ni aros i weld, ond fel dwi'n dweud, i ni yn disgwyl y canlyniad yma yn weddol fuan cyn 3 o'r gloch yn ôl beth oedd Robert Thomas y swyddog etholiadau yn ei ddweud wrtha i.
felly mae'n bosib byddwch chi nôl gyda ni cyn bo hir, ond am y tro ewn ni draw at Genydd Davies yng Nghasgwent. Ie, diolch yn fawr Owain. Wel, maen nhw'n rithro trwy'r cyfri fan hyn, a dwi newydd siarad yr uwch swyddog etholiadol. Maen nhw wedi cyfri 80% o'r pleidiau fan hyn yn Sir Mynwy Torfaen, yn y ganolfan Hamdden, yn Casgwent. Ar un adeg, o'n i'n edrych ar ganlyniad am hanner awr 2, fydd hi twtch ar ôl 3 o'r gloch bellach. Nawr, y brif stori fan hyn, dwi newydd siarad â swyddogion o Blaid Reform. Maen nhw'n gwthio'n galed am drydydd sedd fan hyn. Maen nhw'n hyderus iawn fydd Loran Jones yn dychwelyd i fai Caerdydd, felly hefyd Stephen Senior sy'n gynghorydd yn ward Pontypool yn ymuno ag hi. Nawr, beth mae hynny'n ei olygu? Wel, os fydde hynny'n digwydd, fydde yna bwysau ar unau Linigl o'r Blaid Lafur neu y Blaid Geidwadol Peter Fox. Felly, mae stori y tranc llafur wrth gwrs yn amlwg iawn yn narratif drwyddi draw heddi, ond felly hefyd fydde tranc y Blaid Geidwadol yn yr ardal yma, oherwydd maen nhw wedi reoli ers dyfodiad datganoli. Dyma oedd sedd David T.C. Davies, Nick Ramsey. Fydde'n anodd dirnad na fydde'r lliw glas yn cynrychioli yr ardal yma. O ran Plaid Cymru, dwi wedi bod yn sgwrsio â swyddogion o'r blaid honno yn ogystal. Maen nhw yn hapus dros ben, yn dawel hyderus, ag Matthew Jones sydd ar frig i restr nhw. Pe bai nhw'n cipio ail, fydde hynny yn fonws, ag yn eu tîm nhw, mae hynny yn dangos y cynnydd dramatig sydd wedi bod ar ymdeimlad o fwrw pleidlais dros y blaid, ardal fydden nhw ddim wedi bod yn gystadleuol am flynyddoedd lawer. Felly ni'n edrych ar ganlyniad fan hyn just ar ôl 3 o'r gloch a cawn weld beth ddigwydd. Dyna'r sefyllfa yng Nghasgwen. Dewch i ni fynd lawr felly yr M4 at Rhodri Roberts sy'n yn Neuadd y Branwyn. Diolch, Kenneth. Ia, croes yn ôl i Neuadd y Branwyn, lle mae'r cyfri wedi dechrau ers rhyw 3/4 awr nawr ar gyfer etholaeth Goy Abatawi. Yn y cyfamser, i ni wedi cael wybodaeth ynglyn â chanran y boblogaeth nath bleidleisio yma, a'r ffigwr hwnnw yw 50.88% ac mae hynny yn gyfystyr â 78,924 o bleidleisiau. Felly, rhyw 3/4 awr yn ôl ddechreuodd yr ail gam, y cam holl bwysig o gyfri'r pleidleisiau ac o'i gwirio nhw. Mae'r broses honno yn mynd trwyddi nawr ac mae yna gyffro, mae yna brysurdeb o gwmpas y byrddau wrth i'r staff dros 70 ohonyn nhw wneud i gwaith a'r goruchwylwyr yn cadw llygad barcud ar yr hyn sy'n digwydd. Dwi newydd gael cadarnhad o fewn y munudau diwetha bod Tom Giffard o'r ceidwadwyr wedi cyrraedd y ganolfan yma. Fe wrth gwrs yn gobeithio dychwelyd i fai Caerdydd fel ymgeisydd ceidwadol. Mike Hedges hefyd o'r Blaid Lafur, mae wedi bod yma ers ben bore ac nifer o'r ymgeiswyr wedi bod yn cerdded o gwmpas yn i roset lliwgar yn trio cadw llygad ac yn trio ceisio asesu sut mae pethau yn mynd. Dwi'n gweld mae yna fyrddau yng nghanol y neuadd fan hyn ac mae yna bentyre o bapura yn dechrau'n ymddangos. Bydd yn rhaid fi fynd dipyn yn agosach i weld os gallai ddadansoddi sut mae'r gwynt yn chwythu, ond dyna sut mae pethau yn Abertawe ar hyn o bryd. Felly i Aberdâr ewn ni nesaf at Iolo. Ia, fan hyn yn Aberdâr, maen nhw'n cyfri ar gyfer etholaeth Pontipri Cynon Merthyr yn gynharach. Ti amser cinio nes i ddeud bod Plaid Cymru a Reform yn deud dim neu deud ychydig iawn ynglyn â phwy oedd ar y blaen mewn gwirionedd, achos mi oedd y ddau ohonyn nhw just yn aros i weld be'n digwydd. Wel, erbyn rwan, mae ffynhynella o'r ddwy blaid yna a phleidiau eraill yn y neuadd yma yn deud mae Plaid Cymru sydd yn mynd i ennill y sedd yn fan hyn, nhw sy'n mynd i orffen ar y brig. Ac felly mae'n golygu y gallai Plaid Cymru ethol 3 aelod fan hyn o'r 6 sydd ar gael. Mi fydda hynny yn cynnwys y person ar frig yr rhestr, sef Heledd Fychan, mae hi'n aelod Senedd yn barod, yna Liz McLean a Sarah Crowley. Mi fydda nhw yn aelod y Senedd newydd, petai Plaid Cymru yn cael tair. Reform sydd wedi bod yn cystadlu ar y brig, ond maen nhw i weld yn derbyn mae nhw fydd yn yr ail safle. Maen nhw
dal yn gobeithio i gael 3 aelod hefyd. Ni nes i siarad efo Jason O'Connell sydd ar frig i'r rhestr nhw yn gynharach. Mae nhw dal yn meddwl o bosib y bydd y 6 sedd na rhyngddyn nhw a'r Blaid Lafur. Mae hynny'n deud tipyn bod y Blaid Lafur yn brwydro dim ond i gadw 1 sedd fan hyn ym Mhontypridd Cynon Merthyr, achos mae hon yn ardal sydd mor draddodiadol llafur. Mae'n goch ar y map bron ym mhob etholiad ers dros ganrif, ac felly mi fydda brwydro i drio cadw dim ond 1 sedd yn unig yn tipyn o gwymp iddyn nhw. Vicky Howells sydd ar frig i'r rhestr nhw, mae hi'n weinidog yn Llywodraeth Cymru, felly mi fydda fo'n dipyn o stori tasa hi'n colli sedd a bod Llafur ddim yn cael unrhyw sedd o'r 6 fan hyn ym Mhontypridd Cynon Merthyr. Maen nhw dal yn obeithiol y bydden nhw'n cael 1, felly ar hyn o bryd mae'r pleidiau fel petai nhw'n teimlo mae Plaid Cymru fydd ar y brig, Reform yn ail, Llafur yn trio dal gafel ar 1 sedd ar hyn o bryd. Diolch Iolo ac i'r holl ohebwyr sydd yn ni ar hyd y lled y wlad fan hyn. Nôl yn sgwar canolog, mae dyn ni banel newydd rhywfaint o swopio seddi wedi bod, ac mae Owen Williams dyn ni yn y pen draw nes, sy'n aelod o'r Blaid Lafur yn sylwebydd hefyd. Mae Ieuan Wyn Jones yn ei ôl, cyn ddirprwy brif weinidog Cymru Richard Vaughan, ac wrth gwrs Gareth Wyn Jones, y ffermwr, ac fel y gath ei ddisgrifio'n gynharach gan Bethan, seren y cyfryngau cymdeithasol. Croeso i chi gyd. Ac ar y sgrin lawr y lein, mae llywydd y Senedd Elin Jones yn ymuno dyn ni o Landysul a'r cyfri yng Ngheredigion Penfro. Diolch am fod gyda ni, Elin Jones. Os na 2 sedd yn y bag gyda chi fyna? Does dim byd yn y bag eto, ond mae'r ffigurau wedi bod yn addawol iawn i ni i gweld nhw. Dwi wedi bod yn agor yr canlyniadau yn Hwlffordd a wedi gweld bod yna ffigurau cryf iawn i Blaid Cymru yna. Wrth gwrs, sy'n ardal lle yn traddodiadol. Dyw Blaid Cymru ddim wedi bod yn cystadlu gyda'r 2 prif blaid yn yr ardal yna, sef y Tyried a Llafur, ac yma yng Ngheredigion hefyd, wrth gwrs. Mae'r ffigurau'n edrych yn addawol iawn i Blaid Cymru, ond dyw dyhont ddim wedi gweithio i miracles eto, ac felly ni ddim yn hollol siŵr faint o seddi'n union y byddwn ni'n ennill. Wel, does dim gwirthiau i brif weinidog Cymru, Eluned Morgan, gan dyhont beth. Mi welson ni luniau'n gynharach, ohonoch chi yn sgwrsio gyda hi. Beth oedd natur y sgwrs yna, allwch chi ddweud? Wel, mae'r ddwy o'n ni'n nabod yn gilydd ers blynydde maith erbyn hyn. Yr ddwy o'n ni wedi mynd mewn i wleidyddiaeth yn y 90au'r ganrif ddiwethaf, i weud y gwir, ac wedi cyd ymgyrchu mewn 2 blaid wahanol. Mae'n ddrwg dy fi, Elin Jones, mae dyn ni gyhoeddiad yng Nghasnewydd. Etholaeth Casnewydd Islwyn yn datgan bod nifer y pleidleisiau a gofynnwyd ar gyfer pob plaid wleidyddol ac ymgeisydd unigol fel y ganlyn. Caedwadur Cymraeg, Welsh Conservatives, 8,847. 8,847. Green Party, Plaid Wrth, 5,898. 5,898. Heritage Party, Pro-Freedom, Pro-Family, Pro-Life, 349. Heritage Party, Pro-Freedom, Pro-Family, Pro-Life, 349. Open Party, Plaid Agored, 435. 435. Plaid Cymru, the Party of Wales, 23,069. 23,069. Reform UK Wales, 25,571. 25,571. Welsh Labour, Llafur Cymru, 10,622. 10,622. Welsh Liberal Democrats, Democratiaid Rhyddfrydol Cymru,
2,683. 2,683. Clayton Taran. 224. And the total number of valid votes cast across Casnewydd Islwyn was 77,698. Cyfanswm nifer y pleidleisiau a fyrwyd ar draws Casnewydd Islwyn oedd 77,698. Total number of ballot papers rejected was 193. Cyfanswm nifer y papurau pleidleisio a wrthodwyd oedd 193. Therefore, I declare that the following individual candidates and party list candidates have been allocated a seat in the Senedd for the Casnewydd Islwyn constituency. Felly, rwy'n datgan bod seddi yn y Senedd ar gyfer etholaeth Casnewydd Islwyn wedi ddyrannu i'r ymgeiswyr unigol a'r ymgeiswyr rhestr plaid canlynol. Sef 1, seat 1, Dan Thomas, Reform, UK Wales. Sef 2, seat 2, Peredur Owen Griffiths, Plaid Cymru, the Party of Wales. Sef 3, seat 3, Art Wright, Reform, UK Wales. Sef 4, seat 4, Lynn Ackerman, Plaid Cymru, the Party of Wales. Sef 5, seat 5, Jane Bryant, Welsh Labour, Llafur Cymru. Sef 6, seat 6, Natasha Ashgar, Caedwarid Cymraeg, Welsh Conservatives. And I hereby declare that the said candidates are duly elected as members of the Senedd for the Casnewydd Islwyn constituency. A dyna'n canlyniad cyntaf ni felly yn etholiad Senedd Cymru 2026 a'r cadarnhad mae Reform yw'r blaid fwyaf yng Nghasnewydd Islwyn. 25 o filoedd, 571 o bleidleisiau o flaen Plaid Cymru yn ail a'r 23 o filoedd a 69. Ond nid system cyntaf i'r felyn yw hon, cofiwch, mae yna seddi cyfrannol i'w cael llafur yn cipio 1 ar 10,622 ac mae yna sydd yno hefyd i'r ceidwadwyr gydag 8,847. Mae'r canrannau yn rhoi gwell syniad i chi o sut mae pethau wedi rhannu ar Reform ar y brig a 33% o'r bleidlais o flaen Plaid Cymru a 30, llafur 14, y ceidwadwyr 11 yn argwyddion 8 a'r Democratiaid Ryddfrydol 3. Dyma sy'n dangos y newid ers y tro diwetha, ond mi gliwn ni nawr ar aeth Dan Thomas, arweinydd Reform UK yng Nghymru. Good afternoon, everybody. I'd like to thank the returning officer and all those involved in the election at the polling stations, the postal votes verification and the count today for ensuring that the machinery of democracy works as it should. Thank you very much. I'd like to thank my colleagues in Reform across Wales and also in my local branch for their commitment, their unwavering commitment to our movement. And special thanks as well to my election agent Kevin and my fellow Reform candidates in the Newport Islwyn constituency for flying the flag whilst I led the campaign in the rest of Wales. My final and most important thank you is to the people of Newport and Islwyn who have overwhelmingly placed their faith in Reform. You have given us a huge responsibility. And we will not let you down. I offer my congratulations to all 6 Senedd members elected today who are to serve Newport and Islwyn, especially my colleague in Reform.
And art played a huge role in my local campaign, Thank You Art. For decades, the Welsh valleys and cities such as Islwyn and Newport have been ignored, let down and forgotten by the old parties of Wales. Today, the people have spoken, and now, in reform, they finally have a voice. You will not be ignored, you will not be sidelined, you will not be called named. From now on, you will be represented by reform. We will focus on real issues, the day-to-day issues that matter to you. And we will put common sense over ideology. And Reform Senedd members elected across Wales will fight for your interests, and we will put the people of Wales first. And in just 5 years, Reform has gone from winning 1% of the vote in these Senedd elections to being the main contender for government, smashing Labour in the process. It has taken Plaid Cymru decades to come anywhere near to the same. The momentum is with Reform because we are the people's army. We will remember the people who elected us and what they've told us during this campaign. And whether you voted for us or not, we will serve all our constituents equally and with dedication. Labour's historic demise in their heartland is a lesson for all politicians to never forget the people who elected you. We must always work for the people, not against them. We don't know yet what will happen across Wales, but I can promise the people of Newport and Islwyn and communities like ours, we will once again have our voices heard. Thank you. Arweinydd Reform UK yng Nghymru, Dan Thomas, sydd wedi dod i'r brig yng Nghasnewydd Islwyn a sedd rhif un o dan y drefn newydd. Yn sôn hefyd am dwf Reform dros y blynyddoedd diweddar, a dyma chi'r graff sy'n dangos hynny yn glir. Y cynnydd ers 2021 yn 32% ac edrychwch ar gwymp y blaid lafur, lawr 28%. Mae'r cyfan o'r anseddi felly yn golygu bod yna 2 yn mynd i Reform, 2 i Blaid Cymru ac un yr un wedyn i'r blaid lafur ac i'r ceidwadwyr. A dyma'r enwa felly fydd yn mynd i ddau Caerdydd, Dan Thomas, y cynta i gael ei ethol i'r Senedd newydd wedi bod yn arwain i blaid ers Chwefror eleni. Art Wright hefyd yn mynd yn gydymaeth Reform gyda fo Peredur Griffiths yn dychwelyd a fynta yn aelod rhanbarth Dwyrain De Cymru ers 2021. Ac ar ran Plaid Cymru hefyd enw newydd, Lynn Ackerman yn ymgeisydd yn Islwyn yn y flwyddyn 2015 a 2015 ac yn Horfaen hefyd yn 2021 a wedi dod yn drydydd bryd hynny. Jane Bryant yn ei hôl felly yn aelod ar gyfer Gorllewin Casnewydd tan yr etholiad yma ac yn aelod o Gabinet Llafur. Dim lle felly i Rhiannon Pasmo oedd yn aelod Islwyn ers 2016. Wel, Richard, y canlyniad cyntaf felly, be wneud i o'r un yna? Mae rhan o'n fi'n dweud, wel, mae o'n fras be oedden ni'n disgwyl. Mae rhan o'n fi'n dweud, sut iawch mae Plaid Cymru yn gallu cael 30% o'r bleidlais yng Nghasnewydd Islwyn. Dwi'n siŵr fysa rwy'n wedi dweud wrth Ian Wyn Jones pan ddorio mynaf o Plaid Cymru, bydda hynna'n bosibl, bydda bobl yn dweud bod wedi cael cnoc ar ei ben. Felly, yn yw, un o'r pethau dwi'n meddwl sydd yn bwysig i nodi fan hyn ydy, dydy Plaid Reform ddim wedi dod o unman. Mae gennyn nhw hanes yng Nghymru. Maen nhw wedi cael 32% o'r bleidlais mewn etholiad Ewropeaidd yn enw Brexit Party. Gafodd UKIP 27.6%. Mae yna gryfder a maen nhw'n adeiladu ar llefydd lle oedd yna gryfder. A dyma'r teip o le fysa ti'n disgwyl i Reform fod y blaid fwyaf. Os dyn nhw'n mynd i fod y blaid fwyaf. Ond os ni hefyd yn dweud, Richard, wrth gwrs fe enillodd Plaid Cymru Islwyn. Mae hynny'n wir. Nôl yn etholiadau cynta'r cynulliad.
drwy rhyw ffliwc. Wel, efallai bod hi'n ffliwc yn sicr, doedd dim camerau ar BBC na ar y pryd. O rhaid ni ail greu y peth, os dwi'n cofio'n iawn. Felly, mae greiddiad y Plaid Cymru yn Islwyn, o Helen Mary Jones er enghraifft, yn gymryd rhaid yn Islwyn am gyfnod hir. Ond yn sicr, mae Casnewydd wedi bod talcen diamwnt, fysen ni'n dweud, o safbwynt ei cledu. Ond ni'n mynd nôl at y damcaniaeth mawr da ni ychydig yn harach. Taw referendum o da ni yn fan hyn. Naill ai chi o blaid reform, neu chi neu i herbyn nhw. A os chi yn ei herbyn nhw, mi ydych chi'n pleidleisio i Blaid Cymru. Un sedd Owain Williams yng Nghasnewydd Islwyn. Mae'n anodd credu i chi fel plaid, yndi? Ie, does dim dadle fan ganlyniad ofnadw. Dwi'n credu, dwi'n siŵr bod ni'n o'r lleisiau yn y Blaid Lafur sydd wedi bod yn heriol yn fewnol spel, falle, ac yn dweud na ddylen ni gymryd yn byd yn gwneud tawl. Hyd yn oed dwi'n credu o'r lefel hynny, mae beth ni'n gweld yn edrych yn ychrydus o wael. Ie, gofyn i bawb o'r Blaid Lafur, dyna ni Rhodri, beth yw'r diagnosis. Hynny yw, oedd gynnwch chi diagnosis eich hun, chafwch chi ddim yn chethol fel ymgeisydd, gafwch chi'ch gwthio i'r naill ochr. Mae rhaid bod chi'n eitha chwerw, ac bron eisiau deud, I told you so, fan hyn, ydych chi? Dwi'n mynd bod dim boddhad gan unrhyw un o wneud yna, ond mae'r pwynt o ran diagnosis, mae eisiau ni fod yn glir hynny. Mae'n grasfa ofnadw, mae'n grasfa gyda llaw, i ni'n llawn i heiddi. A dwi'n gwybod e'n mynd llawer dyfnach na personoliaethau, hyd yn oed na beth sydd wedi digwydd yn y cwbl o flynyddoedd diwethaf. Mae rhaid chi fynd o 7 mlynedd yr hugen i ddeall y grasfa a cymryd hwnna o ddifri, dwi'n credu. Ie. A Owain Jones, mae Plaid Cymru, fel oedd Fawn yn sôn, wedi cael llwyddiant yn y cymoedd o'r blaen, ond mae gweld hyn, mae gweld llwyddiant yn y cymoedd. Sut deimlad ydy hynny? Wel, na jyst atgoffa Fawn, pan oedden ni'n gwneud yn gwaith arolwg yn 99, mi oedden ni'n gwybod bod ni yn y ffram yn y Rhondda, ac yn Llanelli, ac yng Nghonwy, llefydd oedden ni ddim yn diri ennill o blaen, doedd Islwyn ddim yn radar ni yn 2000 yn 1999. Ond mae gweld Plaid Cymru efo canlyniad cystal. Cymwch Islwyn fel lle, da ni wedi llwyddo yn y gorffennol, ond Casnewydd? Na, rioed. Mi wnaethon ni ganlyniad eitha yno yn 99, ond mae dod i'r sefyllfa lle da ni yn agos at reform mewn etholaeth, fyddech chi'n mynd disgwyl hynny yn ganlyniad ardderchog. Ac i gael 2 sedd yn y fan yna, wel... Gai dyn ni sôn hefyd, oedd bynnag effaith. Mae Natasha Ashgar nôl, mae wedi cadw i sedd am hynny, ond dan drefn newydd wedi ennill i'r ceidwadwyr. Doedd fawr yr un o'r arolygon barn yn rhagweld y bydde'r ceidwadwyr nôl yn fan hyn. A falle fydd hwnna yn ergyd i reform. Mae'r canlyniad cyntaf wedi dod yn etholaeth Dan Thomas yr arweinydd, fe sydd wedi cael gair cyntaf etholiad yma. Ond falle bydden nhw wedi disgwyl cael trydydd sedd yn fyna. Just ychwanegu'n gyflym yn fyna, achos be dwi'n cymharu'r canlyniadau yma efo ydy arolwg ddari UGA wneud wythnos diwetha a'r model ddari nhw greu. Ac nhw ydy'r cwmni sydd efo record yng Nghymru o gael. Felly dyna lle dwi'n cychwyn. Ac oedd yn ôl i model nhw, dyla reform wedi cael tair yn fan hyn. Felly, fedri di ddim deud bod o'n ganlyniad siomedig mewn unrhyw ffordd iddyn nhw. Ond o safbwynt ffurfio llywodraeth, a gwthio'r gwch fyny'r traeth fel tai, dydy o ddim cweit beth o'n nhw'n obeithio amdano. Felly arwydd am weddill y canlyniadau falle? Wel, sgynna i ddim syniad ar y pwynt yma. Wel, mi allasau fod, neu mae'n bosib bod yna ffactorau lleol, chymod bod yr ymgeisydd ceidwadol efallai, dwi ddim yn gwybod, yn rhyfeddol o boblogaeth yn ardal, dydw i ddim wedi clywed unrhyw beth felly, ond mae'n bosib. A noddach cael effaith tebyg i hynny mewn etholaethau mwy, yn diwe? Yr apel unigol yna. Ond pam ti'n sôn am ychydig gannoedd o bleidleisiau, dydw i ddim yn credu bod pobl yn pleidleisio mewn blocs, fi'n meddwl bod hynny yn enllyb. Ond, enghraifft, mae'r ffaith bod Natasha Ashgar yn foslim, bod hi'n ferch i rywun oedd yn ddylanwadol iawn yn y gymuned boslemaeth yng Nghasnewydd, falle bod hynny werth rhyw 100 neu 200 o bleidleisiau, a bod hynny wedi gwneud gwahaniaeth. A Gareth, beth ni'n weld fan hyn ydy bod Dan Thomas yn y Senedd, mae'r reform i mewn. Mae hynna'n mynd i newid, a thraws newid gwleidyddiaeth Cymru, dweud a ddelo beth bynnag ydy'r canlyniad heddiw. Yndi, a dwi'n meddwl hefyd, da ni eisiau meddwl bod rhai pobl yn rhoi pleidlas i mewn, cos dyn nhw'n eisiau rhywun arall fod yna. Mae yna lot o pleidleisio negyddol di bod. Pleidleisiwch i ni i cadw hein allan. A dwi'n gweld hynna weithiau
yn gam arweiniol i fi, ond mae hwnna chwarae teg i Plaid Cymru. I wneud be maen nhw wedi wneud yn fanna, maen nhw'n heiddi bob clod, a mae mynd i newid strwythyr, swn i feddwl, fel da ni'n mynd ymlaen. Dwi'm yn cwilio ddim byd o YouGovs ma, sori. Dwi'n meddwl bod nhw... Gawn ni weld, Ti'n fwy am dy stats. Dwi'n neud stats fi ar social media, a wedyn dwi wedi gweld lle dwi'n weld o mynd. Etholaeth lleia Cymraeg Cymru hefyd yn ôl yr ystadegau sydd gyda fi. Dyma ni'n edrych... A Dan Thomas hefyd, dwi'n meddwl bod neb rownd y byrddau ma'n gwybod pwy oedd o ychydig o'r fisoedd yn dol. Ond... Yr unig etholaeth yng Nghymru yw henwi ar ôl bardd. Codi'r safon, de. Fy'n gwneud gwahaniaeth. Yw islwyn oherwydd nad oedd y cynghorwyr di-Gymraeg yn gwybod shwt stwff oedd fe. Fi wnaethon ni weld lluniau'r bari fyna wrth i ni disgwyl am y canlyniad ym Penabont Bro Morgannwg. Da ni yn disgwyl canlyniad Penabont Bro Morgannwg, oedden ni'n gweld lluniau o'r cyfri yn fanna, felly dyna fydd nesa. Maen nhw'n dechrau dod fel buses, dydyn bob etholiad, da ni'n aros am oriau, a wedyn mae'r canlyniadau i gyd yn dod efo'i gilydd. Andrew a T. Davies, dwi'n meddwl, os allan ni weld y lluniau unwaith eto, dyna fo yn ysgwyd llaw, yn enw cyfarwydd iawn, wrth gwrs, yn y Senedd, ac wedi bod yno ers 2007 yn gyn-arweinydd y blaid. Sgwni ydi o, fel Natasha Ashka, falla wedi hawlio i le ym Penabont Bro Morgannwg. Da ni disgwyl y datganiad cyn bo hir, ond gan bod o ddim ar y llwyfan, neu ddim yn fatha safon agosau at y llwyfan, pwy awyr, falla bod yna chydig funuda i fynd. Ond mi fydd na sylw mawr ar, a dyma fo, dwi'n meddwl, y dyn efo'r canlyniadau a'r math, sbectol ymlaen i gael gweld yn iawn. Na, mae di mynd am dro eto. Ond ni di excitio fan'na, dyma. Ond na fo, mae o'n galw falle ar ymgeiswyr. Ac mae hyn yn dangos pa mor newydd ydy'r drefn yma. Da ni fel newyddiadurwyr fel arfer yn cael gwybod be fydd y drefn ar bob llwyfan. Da ni'n cael bob math o wybodaeth. Weithiau fe fydd yr ymgeiswyr yn dyfynu, weithiau fydden nhw ddim. Hynny yw, mae pawb yn ffeindio'i ffordd, dydy Catrin. Mae rai ni bwysleisio faint o bethau sy'n newydd yn yr etholiad yma. Yn bendant, a hyd yn oed amseru pryd oedd y canlyniad cyntaf mynd i ddod, a mae wedi cyrraedd fe chwarter wedi 3, a ni wedi cael yr un cyntaf, ond mae'n siŵr bydden nhw gyd yn dod rhag fi nawr. Wrth gwrs, mae'r holl ymgeiswyr ar y llwyfan, ond fedrwch chi'n cael nhw... Mae nhw wrth i mynd wan ym Penabont. Dydym bosib. Felly, nôl at yr hen drefn, a mae hwn yn gyfnod nerfus iawn dydy Ewan Jones, sefyll yn fanna. A dyn nhw gyd yn gwybod wan beth yw'r canlyniad ydyn nhw? Maen nhw gyd yn gwybod? O, dyn. Wel, 6 sy'n yna, ynddo fe? Ia, ond maen nhw'n gwybod pa drefn hefyd, ydyn nhw? O, dyn ni'n gwybod. Achos dyhont, y mathemategydd na o Wlad Belg. Ia. Dyna oedd y prawf mawr cyntaf, pan oedd y ffigurau'n dod mas yna, trio gweithio mas cyn bod nhw'n datgelu pwy oedd wedi cael pa sef. Dan y drefn newydd yma, mae'n cymryd tipyn mwy o fathemateg, wrth gwrs. Ia, a da ni yn gweld Sarah Murphy yn fanna ar y dde, dwi'n meddwl, da ni. Mae'n anodd gweld o fan hyn, ond well mi beidio enwi neb arall, ac ond bod fi'n gweld yn iawn. Ond dwi'n meddwl bod yr canlyniad ar fi'n dod ym Penabont, mae eisiau symud hwnna wan, fatha pygethwr efo'i sbectol yn barod. Ond ydy, dyma fo y canlyniad. Datganiad canlyniad y bleidlais, Declaration of Result of Poll, ar gyfer etholaeth Penabont Bro Morgannwg for the Penabont Bro Morgannwg constituency. Dyddiad yr etholiad, dydd Iau, 7 February 2026, date of election, Thursday the 7th of May 2026. Yr wyf fi, Rob Thomas, swyddog canlyniadau ar gyfer etholaeth Penabont Bro Morgannwg, yn gweud mae nifer y pleidleisiau a gofnodwyd ar gyfer plaid wleidyddol a phob ymgeisydd unigol fel y ganlyn. Enw'r plaid wleidyddol neu'r ymgeisydd unigol. Ceidwadwyr Cymreig, Welsh Conservatives, 12464, 12464. Heritage Party, Traditional Family Values, 429, 429. Plaid Cymru, the Party of Wales, 2747, 27,407. Reform UK Wales, 24,612, 24,602. Wales Green Party, Plaid Werth Cymru, 4,220, 4,220.
Welsh Labour, Thafur Cymru, 9518, 9,518. Welsh Liberal Democrats, Democratiaid Rhydfrydol Cymru, 2175, 2,175. William Jeffreys, 221, 221. Caroline Jones, 651, 651. Lucia Wyatt, 114, 114. Cyfanswm nifer y pleidleisiau a fwrwyd ar draws Penabont Bro Morgannwg oedd 81953. Total number of valid votes cast across Penabont Bro Morgannwg was 81,953. Cyfanswm nifer papurau pleidleisio a wrthodwyd oedd 152. Total number of rejected ballot papers 152. Felly, rwy'n datgan bod seddi yn y Senedd ar gyfer etholaeth Penabont Bro Morgannwg wedi ei ddirannu i ymgweithwyr unigol a'r ymgweithwyr rhestr plaid canlynol. I declare that the following individual candidates and party list candidates have been allocated a seat in the Senedd for the Penabont Bro Morgannwg constituency. Sedd 1, seat 1, Plaid Cymru, Mark Jonathan Hooper. Sedd 2, seat 2, Reform UK Wales, Sarah Cooper-Lessard. Sedd 3, seat 3, Plaid Cymru, Sarah Rhys. Sedd 4, seat 4, Welsh Conservatives, Andrew R.T. Davies. Sedd 5, seat 5, Reform UK Wales, Gareth Thomas. Sedd 6, seat 6, Welsh Labour, Sarah Murphy. A thrwy hyn rwy'n datgan bod yr ymgeisir uchod wedi iawn ethol fel aelodau o'r Senedd ar gyfer etholaeth Penabont Bro Morgannwg. I hereby declare that the above-named candidates are duly elected as members of the Senedd for the Penabont Bro Morgannwg constituency. Plaid Cymru felly ar y brig a 27,407 o'r pleidleisiau yn fyna. Tua rhyw 2,000 ar y blaen i Reform UK yn yr ail safle y ceidwadwyr ar 12,464 llafur 9,518 yn nhw sy'n rhannu'r seddi fan hyn yn ar Blaid Werdd a'r Democratiaid Ryddfrydol. O ran cyfran y bleidlais, Plaid Cymru a 34, Reform UK 30, ti'n bod nhw'n naid lawr wedyn at y ceidwadwyr ar 15% a llafur 20% ar newid i chi ers 2021. Plaid Cymru a Reform yn gweld y cynnydd yna ni pleidlais. Llafur a'r ceidwadwyr ar ei lawr, Richards? Eto, ti'n modd, y cyd-destun yma hyn, dydy'r canlyniad ei hun ddim yn annisgwyl o ystyried ar arolwg yn barn. Dwi'n meddwl bod ni'n gorau pwyllo a dweud, ti'n modd, dyma chdi ardal lle mae ras dau geffyl rhwng llafur a'r ceidwadwyr yn draddodiadol. Penabont a Bro Morgannwg. Mae'r ddwy blaid yna rhwngthyn nhw wedi cael chwarter y bleidlais, felly mae Plaid Cymru a Reform yn unigol wedi cael mwy na'r ddwy blaid sy'n arfer cystadlu yn yr ardal yna. Mae'r ffaith bod Plaid Cymru'n cael treian o'r bleidlais ym Penabont Bro Morgannwg yn ryfeddod yn hanesyddol. Hynny yw, o ran be oedden ni'n ddisgwyl o fan hyn, a fynd yn ôl at yr arolwg barn nad ydy Gareth Wyn Jones yn ei gymeradwyo, ond oedden ni'n disgwyl i Plaid Cymru cael 2, i Reform gael 2, i'r Toriaid gael 1, i Llafur gael 1. Felly par, dwi'n meddwl, dych chi golffwyr yn galw hyn yn de, Rhodri. Ond yn hanesyddol, mae o'n ryfeddol. Dwi'n eistedd fan hyn yn gegrwth mwy na lai ar y canlyniadau yma. A dyna nhw y 6 bydd yn mynd i'r Senedd. Mark Hooper yn gynghorydd ym Bro Morgannwg ers 2022 wedi weithio fel ymgynghorydd i Lywodraeth Cymru. Da ni'n edrych ar y Sarah Rhys hefyd yn mynd. Pennaeth Oxfam Cymru ydy hi, Gareth Thomas wedyn ar ran Plaid Reform wedi cael ei ryddhau o'r fyddin gyda Anaf ac fel gwelson ni, yr aelod cyntaf fel soniodd rwy'n y bydd mewn cadarolwyn yn mynd i'r Senedd. Mae Sarah Murphy i mewn yn aelod amlwg o'r Blaid Lafur
cael y chal o yddi, ond Andrew a T Davies, fel Natasha Asgar, felly, i mewn yn ôl yn y Senedd, ac fel oedd Catrin yn awgrymu, awgrym falla bod y canlyniadau falla well na disgwyl i'r blaid geidwadol ar hyn o bryd. Ond fôn, o edrych ar y ffigurau yna, mae rhaid ni unwaith eto bwysleisio. Mae fôn di mynd. Wel, fi ddim yn sbio lawr ar y nodiadau. Ffrid digwyddodd yn ni gyda Harry. Wel, eich sy'n fôn yn mynd. Hyd a lledrith. Reit, hyd a lledrith. Mae eisiau deitha fi bod o pethau mae'n newid. Pwy arall, mae pawb arall yn peth. Reit, ond gyto, y canlyniad yna, i blaid Cymru ym Penabont Bro Morgannwg, hynny yw, mae'r deargryn yn digwydd o'n blaen ni. Ydy, mae'n, a mae'n rhyfeddol bod Plaid Cymru yn ei cystal mewn ardal fel yna, mae'n bron hyd yn oed fwy rhyfeddol bod Reform wedi dod o'n unlle i wneud cystal mewn lle fel yna, a bod cwimp yn y ddwy blaid fel oedd Richard yn deud sydd wedi cystadlu. Wy'n dal yn cofio pan mae Bro Morgannwg oedd y sedd fwyaf ffiniol. Fi'n credu boi'r enw Walter Sweeney wedi ennill o 19 pleidles. Mae'r math o beth nerdy fydde fôn yn gweud os oedd e dal. So, sy'n gymryd ein ac yn ei. Sir Raymond Gower. Ie, oedd yn hala llythyr pen blwydd i bawb pan nhw'n troi'n 19 er mwyn cadw sedd. Oedd mor ymylol. Mae'r ddwy blaid yna wedi mynd i ddim coll i bod bro. Ond maen nhw dal yn y Senedd. A mae lotri gynnar i ddod i unrhyw gasgadau. Ond wy'n dechrau teimlo bod pethau'n mor glos ar y funud, gallen ni ddiweddu lan o sefyllfa fler iawn lle gallai'r ceidwadwyr fod yn berthnasol a gallai llafur fod berthnasol. A falle cael y mathematic reform dros y 49. Dwi'n meddwl mae'n amlwg lotri gynnar, ond o edrych ar ddwy etholaeth, mae hwnna yn rhywbeth nawr sydd fydde fe'n sefyllfa ac yn ddilema brawychus, wy'n credu, chymod. Da chi'n clywed hynna gwbl iawn, hynny yw bod o fel oedd Elin Jones dweud os yn byd yn y bag hyd yma, fel o fynydd Rhodri, ond ydy'n dyn? Wel, jyst i ni gael roed hwn yn ei gyd-destun, dyma ddwy sedd, byddech chi'n mynd disgwyl i Blaid Gymru cael cymaint o hynny o seddi allan ohonyn nhw. Mae yna etholaethau eraill lle fydden ni'n siomedig pe bydden ni ddim yn neud yn well na hyn, ond i gael dwy sedd mewn dwy etholaeth, byddech chi'n mynd disgwyl i ni gael, dwi'n meddwl bod hynny'n pwynt dwi'n meddwl mae gyto ni'n neud ydy, a cymryd am eiliad, bydda Plaid Cymru y blaid fwyaf, pwy fysa'r partneriad ynddo. Achos os ydy'r ddwy blaid yma'n cael ei gwasgu gymaint, pwy fydd na ar ôl mwyn i chi gael trafodaeth efo nhw. Mae'r rhy gynnar i ddeud. No, mae'r rhy gynnar i ddeud, ond byddwn ni... Owain, fydda llafur yn barod i gefnogi Plaid Cymru mewn grym? Wel, cwestiwn o'r i llafur, mewn i fod mae'n cyflwr i wneud unrhyw beth. Dwi'n credu yn dyfe, ar ôl beth sy'n ymddangos fod e'n digwydd, yng ngobeith i yw fydde'r blaid lafur fel unrhyw blaid yn deall mewn system gyfrannol, fel un wedi cael ei ryw raddau ers dechrau'r Senedd, bod dyletswydd i gydweithio fel bod yna lywodraeth sefydlog i Gymru, fyddwn ni'n rhyfeddu os oedd unrhyw blaid yn trio yn colapso ni mewn i ail etholiad na dim byd, ond... Ond falle bod chi angen cyfnod yn gwneud dim byd, a dych chi wedi llywodraethu am chwarter canrif, falle bod angen bod allan o rym am chydig ag ail adeiladu? Mae hwnna'n ddadl dwi'n clywed, dwi'n credu falle bydde hwnna fydd i'r blaid, ond y peth cyntaf sy'n gwneud yw roi buddiannau'r wlad o flaen y blaid. Dwi ddim yn gyfedd y Plaid Cymru wrth i bod yn gyfod dibynnu ar bleidleisiau blaid lafur i fod yn onest, ond falle bydd rhaid i ni, gawn ni weld. Wel, chymod, sefyllfa ydy, mewn etholiad fel hyn, pan da chi'n edrych arni, ar ddiwedd y dydd mae lawr i Rhyfyddeg yn dydi. Llwyr lawr i Rhyfyddeg. Ac os ydy Blaid Cymru blaid fwyaf, a mae rhaid iddi felly ddibynnu ar gefnogaeth pryd eraill mwyn cael mwyafrif, yna di'r sefyllfa. Does ddim rhaid iddi fod yn sefyllfa glymblaid. Mi all i fod yn sefyllfa o bob math o bethau, o mynd o un bleidlais i'r llall, neu wrth gwrs i glymblaid, ond swn i'n disgwyl glymblaid am hynny, ond swn i'n disgwyl rhywbeth ella yn y canol rhwng y ddau. Reit, rhyw fath o gytundeb cydweithio, ond sa'n reit handi cael bach o brofiad llafur falle, achos dim ond Elin Jones sydd wedi bod mewn unrhyw fath o lywodraeth. Da chi efo profiad o lywodraethio, ond does neb yn y blaid, nag oes? Ia, ond mae hyn yn digwydd, yn dydi, pan mae gennych chi, meddyliwch chi, o leia mae gennym ni ryw fath o o fod mewn ryw fath o lywodraeth, yn does yn 2007 o 2010, felly mae yna y medrwn ni ddibynnu arno fo, does gan Reform ddim. Wel, mae Dan Thomas yn deud bod ydy'r rhedeg cyngor, dydy Banet. Ia, ond reit, a deud hynny, dwi'n eitha hyderus, pe bydda ni'n dod mewn sefyllfa lle bydda Plaid Cymru
gymwn ni am eiliad y blaid fwyaf, yna fydda angen gweld pwy fydda'r partneriad posibl. Mae gyfan gwbl yn dibynnu ar beth i rhyfeddeg ar ddiwedd y dydd, achos ar ddiwedd y dydd, da chi angen, os da ni ddim yn cael mwyafrif dros bawb, da chi angen pleidleisio rhywun arall, jyst wneud ethol y prif weinidog. Fi'n credu mai pwynt gito oedd y galle'r ceidwadwyr fod yn gwneud rhywfaint gwell nag oedd rhai wedi ddaro gymryd ac a galle nhw fod ar rhyw fath o lais. Galle nhw fod mewn syllla. A mae'n flwyddyn yn ôl, o'n i'n meddwl bod yna bosibilrwydd Cris y reform yn dod ar y top. Ac y bydde yna ddigon o geidwadwyr ar ôl i'w rhoi nhw mewn grym. Fydde ddilema ofnadw i Cemi Beidynog, heb sôn am geidwadwyr Cymru. Nawr, sa'n credu bod ni'n syllo na, ond, dwi ddim yn gwbl oddi ar y bwrdd pan ni'n dechrau edrych ar hyn. Mae'n lot rhy gynnar, ond mae'n syllo ddiddorol tu hwnt. Just y rheswm dwi'n mynd yn ôl at yr arolwg barn yma yn gyson. A mae yna bwynt. Mae yna bwynt. Oedd hwnna'n awgrymu bod y Plaid Cymru'n gallu cael 43 o sedda a reform yn cael 34. Right? Felly dyna pam dwi'n cymharu fan hyn, i weld pa mor agos ydyn ni. Cos petai'r Plaid Cymru'n cael 43, ti'n gallu llywodraethu fel llywodraeth leiafrifol. Ddim yn hawdd, ond mae o'n sicr yn bosibl. Os dyn nhw o dan 40, mae o'n mynd yn dena iawn. Os di reform ddim yn gallu gwneud dim byd ohoni yng nghanol y 30, hyd yn oed hefo rhywfaint o geidwadwyr yna. Felly, dyna pam, mae yna rhyw reswm pam da ni'n dod nôl at hyn. Yr un cwestiwn fyddwn ni'n codi am yr arolwg, os mae'n siarad ar canlyniad fan enwdd, nath Andrew R.T. Davies bron iawn rhedeg ymgyrch unigol Andrew R.T. Davies yn yr etholiad yma. Nath e roed negeseuon limas ar y cyfryngau cymdeithasol yn gofyn i bobl benthyg i pleidlais iddo fe a siarad yn y bôn gyda chefnogwyr reform oedd yna. Oedd yna blacardiau mawr yn cwestiynu'r Senedd ac yn neud yn glir ac yn gweud bod wastad wedi teimlo fel lleiafrif o fewn y Senedd. Felly, bod na, falle mae'n ddoi gadlyniad, falle bod na awgrym fan hyn bod y ceidwadwyr neu twtch bach yn well na beth yn disgwyl, ond bydden ni'n meddwl o ran Penabont Bro Morgannwg bod na ffactorau eitha penodol o ran y ffordd nath Andrew R.T. Davies cyn arweinydd y ceidwadwyr yn y Senedd, gwrs, siwr nath rhedeg i ymgyrch ym Penabont Bro Morgannwg. Be dwi weld ydy bod pobl Cymru wedi cael llon bol o pwydd yn llywodraethu ni. Maen nhw wedi cael llon bol. Mae hynna'n eglur. Ydy, da ni'n weld hynna. Dim ots am dy balls di a dy UPS di. Dim ots am hynna. Y pobl sy'n bwysig yma. Y pobl sydd wedi mynd a roed y croes na yn y bocsys a heina sy'n mynd i wneud gwahaniaeth. A da ni wedi gweld dipyn o sioc yma yma'n barod o. So da ni ddim yn gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd. Dim ots am pa o'r olwg yma. So di Gareth Wyn Jones a Richard Wyn Jones ddim yn perthyn. Dwi wedi gweithio lot o'i dad o Gareth Wyn Jones. Mae'n lot o Wyn Joneses rhwng bwrdd. Mae'n ormod o Joneses yma. B-O-double-L oedd y Ond Gareth, ddech chi benderfynu... Dach chi am rannu sydd ddech chi bleidleisio'n diwedd? Na, i fod yn onast efo chi, dwi wedi gweithio efo llawer iawn o bartia a dwi wedi mwynhau y cyfla i roi llwyfan iddyn nhw ar llwyfan go fowr, mwy na Sgin and Blinwent, mae'n siŵr, a mae hwnna... Wel, beth, 24 miliwn o bobl sydd wedi sbio ar just cyfryngau cymdeithasol ni fis dwytha. Mae'n huge. Richard Wyn Jones. Dwi ddim isio roi be dwi wedi roi yn y bocs na, ond be dwi isio gweld ydy gwella i Gymru i gyd. Cos dwi'n meddwl bydd plaid, beth a da i ddod i mewn, ella bydd yn reform, beth a da i mewn, mae gen llafur, beth a da, mae gen bob un o'r partia yma, pobl da, a da ni'n mynd i golli pobl, fatha Sam, o Sam yn ogyn da i amaeth ac yn gwneud gwaith calad, ac o'n gen i lot o barch iddo fo. Janet Finn Saunders, ti'n bo, hi o ddeilod ni, hi di wneud lot o gwaith. Da ni'n colli pobl da yna. Mae yna ddipyn o bwysa ar Plaid Cymru a reform wan. Mae yna bwysa ar ethol. A ti'n bo, mae'n amser i'r ddau yma tynnu socs i fyny a dechrau gweithio fo'i gilydd mewn rhyw ffordd. Na, ti'n ysgwyd y ben straight away. Pobl Cymru sy'n rhoi hein i mewn. Na, ond y reality ydy, mae yna bosibl cydweithio, ond mae yna bosibl hefyd, chymod, mae'r safbwynt y ddwy blaid mor wahanol. Mae yna bleidiau, dwi'n meddwl, y gallen ni fod yn cydweithio efo nhw, ond mae reform di wneud yn glir, dyn nhw'n eisiau cydweithio efo Plaid Cymru chwaith. So, ac hefyd, chymod, mae democratiaeth yn golygu bod rhaid chi gael llywodraeth a gwrthblaid. A dedwch, enghraifft, beth sy'n mynd i ddigwydd, peta Plaid Cymru a reform dod at ei gilydd, pwy fysa'r wrthblaid? Fas yna neb yna. So mae rhaid i chi gael plaid sy'n mewn llywodraeth. Lle rhaid i chi weithio fe gilydd, haid. Mae yna rei llefydd, mae rhaid i chi weithio fe gilydd.
Ond mae hynna fel gofyn i lafur ar cydwadwyr gydweithio am San Steffan. Mae hynna, da chi'n sôn am hen elynion. Na, diolch yn ddigwydd. Diolch yn mynd i ddigwydd, na di. Ond o ran awyrgylch y Senedd nesaf, os na Plaid Cymru fydd yn arwain, a reform fydd y brif wrthblaid, da ni'n sôn am densiynau a gwleidyddiaeth goffyrnig, dydan? Debyg iawn bydd na. Da ni ddim yn gwybod nac dan sut mae... Dwi wedi gweld gwahaniaeth yn y ffordd mae Dan Thomas wedi siarad, a'n y ffordd mae Helen Jenner wedi siarad. Di hi ddim fel petai, hi'n dilyn yr un llwybr yn union, a felly mae gwrthblaid, mae rhaid cael gwrthblaid gyfrifol, fel mae rhaid cael llywodraeth gyfrifol. Achos ar ddiwedd y dydd, dydy siarad slogana byth a beunydd ddim yn gwneud y marc pan ydych chi mewn yn y Senedd yna. Mae rhaid iddyn nhw fod yn hollol gyfrifol i edal Llywodraeth Plaid Cymru, os dyna be fydd o, i gyfri, ynde? A pidio meddwl mae jyst llwyfan di hwn ar gyfer gwneud rhywbeth arall yn Westminster. Ni'n gweld lluniau o Gaerffili ar y sgrin, o Gaerdydd, o Sir Gar, i ni yn disgwyl rhesied o ganlyniadau o fewn y munudau'r hanner awr, yr awr nesaf, pwy awyr, dyna i chi'r olygfa yng Nghaerffili, y llwyfan yn wag, a dyma ni nawr Caerdydd, y tŷ chwaraeon yng Nghaerdydd, le mae yna 2 gyfri yn digwydd ar gyfer Caerdydd Penarth a Chaerdydd Ffynon Taf, felly'r llwyfannau'n cael eu gosod, a dyma i chi Sir Fynwy Torfaen, etholaeth arall i chi draw yng Ngwent. Diddorol eich clywed chi, Gareth Wyn Jones ar y pen yna, yn sôn am y pick and mix falle, o bethau oedd yn eich plesio chi mewn manifestos gwahanol. Hynny yw, beth i chi moyn gweld yw manifestos, bron iawn. Y manifestos, wel, swn i'n rhedeg busnes a dwi'n rhoi business plan i chdi, a dwi'n rhoi y business plan o'n dy flaen di, a dwi'n mynd i wario hwn, a dwi'n mynd i wneud hyn. A wedyn, dwi'n mynd i wneud y busnes, a dwi'n mynd i wneud un byd sydd yn y business plan na. Wel, hynna beth dwi'n gweld lot o bartia yma'n wneud. Maen nhw'n gaddo'r byd ac yn rhoi un byd i ni. Mae'r rhaid i hynna newid, dwi'n meddwl mae'r rhaid i ni gael rhyw strwythyr lle fydda ni sbio ar y manifestos yma. A ti'n bo, mae rhoi bai ar Stan Steffan neu sam digon y bres yma. Pan ti'n sôn am 100 million yn dod allan o bob twll a chornol, rhaid i ni gael strwythyr lle mae'r budget ma'n dod o, lle mae'r bres ma'n mynd i gael ei wario, a mae'r un fath i bob un parti sy'n yn llywodraeth, mae rhaid i chi bod yn atebol yn y meddwl i. Sir Gyfyrddin yn datgan bod nifer y bydleisiau yn gyfnodwyd ar gyfer bob blaid wleidyddol ac ymgeisydd unigol fel y ganlyn. I, Wendy Walters, returning officer for the Sir Gyfyrddin constituency, declare that the number of votes recorded for each political party and individual candidate is as follows. Ceidwadwyr Cymreig, Welsh Conservatives, 5,853, 5,853. Gwlad gall Cymru fod yn well, gwlad Wales can be better, 327, 327. Heritage Party, keep our countryside green, 496, 496. Plaid Cymru, the Party of Wales, 36,160, 36,160. Reform UK, 27,542, 27,542. Wales Green Party, Plaid Werdd Cymru, 3,832, 3,832. Welsh Labour, Llafur Cymru, 6,458, 6,458. Welsh Liberal Democrats, Democratiaeth Ryddfrydol Cymru, 1,662, 1,662. Peters Bond Carl, Independent, 254, 254. Rose Jonathan, Independent Annibynnol, 101, 101.
Williams, Steve, Independent, annibynnol, 1,298, 1,298. Cyfanswm nifer y pleidleisiau a fwriwyd ar draws Sir Gyfyrddin oedd, and the total number of valid votes cast across Sir Gyfyrddin was 83,983, 83,983. Cyfanswm nifer papurau pleidleisio a wrthodwyd oedd, a total number of ballot papers rejected was 238, 238. Felly, rwy'n datgan bod seddi yn y Senedd ar gyfer etholaeth Sir Gyfyrddin wedi ei dyrannu am geiswyr restr plaid canlynol. Therefore, I declare that the following party list candidates have been allocated a seat in the Senedd for Sir Gyfyrddin constituency. Sedd 1, seat 1, Plaid Cymru, the Party of Wales, Kevin Campbell. Sedd 2, seat 2, Reform UK, Gareth David Beer. Sedd 3, seat 3, Plaid Cymru, the Party of Wales, Nerys Evans. Sedd 4, seat 4, Reform UK, Carmelo Colastanto. Sedd 5, seat 5, Plaid Cymru, the Party of Wales, Adam Price. Sedd 6, seat 6, Reform UK, Sarah Elizabeth Edwards. A trwy hyn, rwy'n datgan bod yr ymgeiswyr ychwaith wedi ei iawn ethol fel aelodau'r Senedd o'r gyfer etholaeth Sir Gyfyrddin. And I hereby declare that the said candidates are duly elected as members of the Senedd for Sir Gyfyrddin constituency. Diolch yn fawr. Thank you very much. Croeso i'r Gaerfyrddin. Newn ni draw am ganlyniad Blaenau-Gwent. Caerffili Rhymni. Okay. I, Richard Edmonds, Returning Officer for the Blaenau-Gwent Caerphilly Rhymni constituency, declare that the number of votes recorded for each political party and individual candidate is as follows. Yr wyf fi, Richard Edmonds, swyddog canlyniadau ar gyfer etholaeth Blaenau-Gwent Caerphilly Rhymni, yn datgan bod nifer y pleidleisiau a gofnodwyd ar gyfer pob plaid wleidyddol ac ymgeisydd unigol fel y ganlyn. Welsh Conservatives, 3353. Ceidwadwyr Cymreig, 3,353. Green Party, 2447. Plaid Werdd, 2,447. Heritage Party, Free Speech and Liberty, 262. Heritage Party, Free Speech and Liberty, 262. Open Party, 102. Plaid Agored, 102. Plaid Cymru, Party of Wales, 29314. Plaid Cymru, 29,314. Reform UK Wales, 23955. Reform UK Wales, 23,955. Welsh Labour, 7739. Llafur Cymru, 7,739. Welsh Liberal Democrats, 1284. Democratiaid Rhyddfrydol Cymru, 1,284. Brace Jordan, 931. Brace Jordan, 931. Watley Mike, 374. Watley Mike, 374. Wright Steve, 71. Wright Steve, 71. And the total number of valid votes cast across Blaenau-Gwent, Caerphilly, Rhymni was 69832. Cyfanswm nifer y pleidleisiau a fwriwyd ar draws Blaenau-Gwent, Caerphilly, Rhymni oedd 69,832. The total number of ballot papers rejected was 155. Cyfanswm nifer y papurau pleidleisio a wrthodwyd oedd 155.
Therefore, I declare that the following individual candidates and party list candidates have been allocated a seat in the Senedd for the Blaen y Gwent Caerphilly Rhymney constituency. Felly rwy'n datgan bod y seddi yn y Senedd ar gyfer etholaeth Blaen y Gwent Caerphilly Rhymney wedi dyrannu i'r ymgeiswyr unigol a'r ymgeiswyr rhestr plaid canlynol. Seat 1, Delyth Jewel, Plaid Cymru Party of Wales. Delyth Jewel, Plaid Cymru. Seat 2, Llŷr Powell, Reform UK Wales. Sef 2, Llŷr Powell, Reform UK Wales. Seat 3, Lindsay Whittle, Plaid Cymru Party of Wales. Sef 3, Lindsay Whittle, Plaid Cymru. Seat 4, Catherine Cullen, Reform UK Wales. Catherine Cullen, Reform UK Wales. Seat 5, Niamh Salkeld, Plaid Cymru Party of Wales. Seat 5, Niamh Salkeld, Plaid Cymru. And seat 6, Joshua Kim, Reform UK Wales. Seat 5, Joshua Kim, Reform UK Wales. And I hereby declare that the said candidates are duly elected as members of the Senedd. Dyna ni felly dim aelod llafur ymlaen â Gwent Caerphilly Rhymney. Draw ni I Gaerdydd Penarth. I, Paul Orders, returning officer for the Caerdydd Penarth constituency, declare that the number of votes recorded for each political party and individual candidate is as follows. Mae Paul Orders, swyddog canlyniadau ar gyfer etholaeth Caerdydd Penarth yn datgan nifer y pleidleisiau a gofnodwyd ar gyfer bob plaid gwleidyddol a phob ymgeisydd unigol fel y ganlyn. Britain's Communist Party, 211 votes. Britain's Communist Party, Plaid Gominyddol Prydain, 211. Caedwadwyr Cymraeg, Welsh Conservatives, 6,818 votes. Caedwadwyr Cymru, Welsh Conservatives, 6,818. Heritage Party, 198 votes. Heritage Party, 198 o bleidleisiau. Plaid Cymru, the Party of Wales, 36,136 votes. Plaid Cymru, the Party of Wales, 36,136. Propel, We Mean Business, 3,471 votes. Propel, o ddifri dros Gymru, 3,471 o bleidleisiau. Reform UK Wales, 15,525 votes. Reform UK Wales, 15,525 o bleidleisiau. Wales Green Party, 12,113 votes. Plaid Werdd Cymru, 12,113 o bleidleisiau. Welsh Labour, 10,907 votes. Welsh Labour, Llafur Cymru, 10,907 o bleidleisiau. Welsh Liberal Democrats, 2,260 votes. Welsh Liberal Democrats, Democratiaeth Rhyddfrydol Cymru, 2,260 o bleidleisiau. Rhys Roberts, 414 votes. Rhys Roberts, 414. So the following party list candidates have been allocated a seat in the Senedd for the Caerdydd Penarth constituency. Mae'r ymgeiswyr unigol a'r ymgeiswyr rhestr plaid canlynol wedi cael sedd yn y Senedd ar gyfer etholaeth Caerdydd Penarth. Seat 1, Anna Heledd Brychan, Plaid Cymru, the Party of Wales. Sedd 1, Anna Heledd Brychan, Plaid Cymru, the Party of Wales. Seat 2, Ciara Duncan Marshall, Plaid Cymru, the Party of Wales. Sedd 2, Ciara Duncan Marshall, Plaid Cymru, the Party of Wales.
Seat 3, Joe Martin, Reform UK Wales. Seat 3, Joe Martin, Reform UK Wales. Seat 4, Anthony Slaughter, Wales Green Party. Seat 4, Anthony Slaughter, Wales Green Party. Seat 5, Letitia Andrea Gonzalez Estigaribia, Plaid Cymru, the Party of Wales. Seat 5, Letitia Andrea Gonzalez Estigaribia, Plaid Cymru, the Party of Wales. Seat 6, Hugh Thomas, Welsh Labour. Seat 6, Hugh Thomas, Welsh Labour, Plaid Cymru. And I hereby declare that the said candidates are duly elected as the members of the Senedd. Rhywbeth o hanes yn cael ei greu yng Nghaerdydd Penarth a sydd yn Senedd Cymru i'r Blaid Werdd. Ond dyna nhw'r pleidleisiau chi Plaid Cymru ar 36 o filoedd Reform UK dros hanner yn llai, 15,525 y Blaid Werdd a 12,113 ac mae'r 10,900 yna i lafur yn sicrhau sedd hefyd. Cyfran enfawr o'r bleidlais yn mynd i Blaid Cymru, 41% Reform ar 19, y gwrddion 40 a llafur ar 12. A'r newid wedyn ers y tro diwetha, llafur a'r gostyngiad amlwg yna o 26%. Mewn seddi, dyma siwr mae'n edrych yng Nghaerdydd Penarth. 2 sedd i Blaid Cymru, Reform y Blaid Werdd a llafur Bethan yn rhannu un yr un. Ie, ar 6 fydd yn mynd i gynrychioli'r etholaeth newydd yma, 3 o Blaid Cymru a wedyn y pleidi eraill, ac yr ail arweinydd i gyrraedd y Senedd, y prynhawn mae Dan Thomas i mewn ac mae Anthony Slaughter yn creu hanes fel oedd Rhodri'n dweud fel yr aelod o'r Blaid Werdd, y cyntaf yn y Senedd. Ac wedi bod yn arwain y Blaid yng Nghymru ers 2018. Letitia Gonzalez Estigaribia gyda llaw wedi geni yn Buenos Aires ac yn byw yng Nghaerdydd am 10 mlynedd. Anna Brychan yn ddeon cynorthwyol gyda Phrifysgol y Ddod Sant ac yn amlwg iawn ym myd addysg. Felly mae rhaid ni gyd ymgyfarwyddo ar enwa newydd yma. Joe Martin yn 28 oed yn ymgeisydd yn is-etholiad Cyngor Caerdydd yn Grangetown yn 25 yn byw a'i fagu yng Nghaerdydd ac yn gweithio yn y maes ariannol. Ia. Wel, mae'n hynod o ddifyr dydy i weld yr enwa newydd yma. Falle bod na gyfle i fynd nôl dros rhai o'r ffeithiau gafon ni sawl bws yn llawn canlyniadau yn cyrraedd yr un pryd. Bws gwyrdd oedd hwn. Plaid Cymru a 29 o filoedd Mlaenau Gwent Caerffili Rhymni a Reform UK 23 o filoedd ac ochennaid amlwg yn y stiwdio fan hyn wrth i ni sylweddoli nad oedd sedd yn yr etholaeth yma i'r Blaid Lafur. Cyfran y bleidlais i chi fyna i gael gweld ar newid ers 2021 yn defnyddio'r ffigyret hybiannol, 33% yn llai o'r gyfran yna yn mynd i Lafur. A'r seddi 2 i Blaid Cymru a 3 i Reform. Dyma nhw'r aelodau etholedig. Ie, ac falle bod werth wneud pwynt gawn ni drafod gymaint efo Hugh Thomas yn ystod y rhaglen yma. Fo'n crafu sedd yn yr etholaeth wetha yna, ond dim lle i Alun Davies ym Mlaenau Gwent. Roedd o'n weddol hyderus y bore yma, ond na, wedi'r ail gyfri, dim lle. A Llyr Powell, wrth gwrs, wedi brwydro yn is-etholiad Caerffili a wedi dod yn ail. Delyth Jewel yn enw cyfarwydd gyda'r blaid. A siŵr o fod, os ydyn nhw'n ffurfio Llywodraeth, yn mynd i fod yn un o enwa mawr y blaid. Lindsay Whittle wedyn wedi ennill is-etholiad Caerffili. A chroeso mawr i Desmond Clifford sy'n ymuno ni ac wedi gweithio gyda sawl prif weinidog yn y Senedd dros y blynyddoedd ac yn Swyddfa Cymru yn Llundain ac bellach yn sylwebydd gwleidyddol croeso ato ni Des. Be ydych chi'n neud o'r canlyniadau hyd yma? Mae'n anhygoel, mae lot o enwau yn gyfarwydd, ond mae eisiau geirfa hollol newydd i sôn am y gwleidyddiaeth Cymru. Ond oes, mae bethau rhyfeddol wedi bod yn digwydd. Fi'n byw fan hyn yn y brifddinas. Mae tri aelod Plaid Cymru allan o 6. Mae'n just yn anhygoel. So chi wedi gweud hyn 2 flynedd yn ôl.
fysa neb wedi eich coelio chi, so chi'n mynd off mewn ambulance i ryw gatre rhywle, ond mae'n canlyniadau amazing, really. A da chi newydd sgwennu llyfr da iawn os gael dweud, Des, am hanes ddatganoli hyd yma, a da chi'n sôn am benod newydd, hynny yw, mae'n anodd am gyffred ag arwyddocad y newid cywair yma. Ie, mae'n nawyd sylfaenol yn dydy, achos am hynny, bydd 96 aelod, mae'n debyg rhyw 70 ohonyn nhw yn mynd i fod yn aelodau cwbl newydd. Dwi'n yn y carfan reform, I suppose bod lot o nhw erioed wedi cwrdd ein gilydd. Ac yn carfan Plaid Cymru, I suppose, Londwrn sy'n erioed wedi bod i mewn i adeilad Llywodraeth yma yng Nghaerdydd. So mae'n penod hollol newydd. Wy yn ymwybodol yn bod ni heb ddangos yr ystadegau o etholaeth Sir Gaerfyrddin, felly just mwyn wneud yn siŵr yn bod ni wedi ticio pob bocs fan hyn. Plaid Cymru 36 o filoedd ar y blaen i reform ar 27 a edrychwch pa mor bell ar ei hôl hi fan hyn. Mae'r blaid lafur. Cyfran y bleidlais yn 43% i Blaid Cymru, reform 33 ar naid lawr at y gweddill. Y newid ers 2021, unwaith eto i ni'n gweld y twf yna i Reform UK yn ei poblogrwydd nhw ac yn Sir Gaerfyrddin mi roedd e'n golygu bod Plaid Cymru a Reform yn rhannu y seddi. A dyna'r enwa. Ac ar y brig y fanna, nid yn y drefn, ond Adam Price. A mi oedd na rhai wythnos yn ôl sôn a fydda fo'n cadw i sedd, ond dyna fo yn ddiogel yn ôl yn y Senedd. 3 Blaid Cymru a 3 Reform. Mae rai ni gyflwyno. Dafydd Wigley sy'n newydd ymuno ni cyn arweinydd y blaid. Croeso. Diolch yn fawr. A da chi'n wen o glust i glust? O glust i glust. Dwi'n bron iawn methu credu ynddo. Gweld y canlyniad Penarth a Chaerdydd yna yn mynd y tair sedd, a'r tair sedd cyntaf o trwodd i ni fel yna. Tair sedd Blaenau Gwent. Heb rhan aelod llafur yna. Dwi'n teimlo i'r byw dros Alun Davies sy'n gwneud joban o waith yn y cynulliad yn Senedd Cymru am rwan. Ond dyna ni, mae yna newid mawr yn hiriogaeth yn Eirin Bevan. Ond dwi'n arbennig o falch o weld fod Adam Price yn ôl eisiau gyfyrddin. Oedd yn sefyll trydydd yn y rhestr ni, ac oedd yna dipyn bach am hyath sydd sy'r bleidlais yn mynd, ond mae'n ddiogel. Ac yna fo ran mawr i chwarae o safbwynt polisi economaidd Plaid Cymru yn y Senedd Newydd, a dyna un o'r elfennau pwysica sy'n gwynebu ni. Ia, a gyda chi'n digon hyderus i ddeud erbyn hyn ar ôl gweld y canlyniadau yna, y byddwch chi yn arwain rhyw fath o lywodraeth? Wel, fyswn i'n mawr obeithio. Mae hi'n glir yn yr enghraifft yna Penarth a Chaerdydd bod Plaid Cymru wedi curo reform mor glir. Yn ei falch gyda llaw o weld fod y blaid werdd efo ei harweinydd i mewn yn y sedd yna hefyd. Felly mae yna leisiau gwahanol am fod yna. Dwi ddim yn meddwl bydd Plaid Cymru fy mwyafrif dros bawb, mae hynny nes a beth i amhosib, ond dwi'n credu y bydd yna fwlch digon clir. Rhyn ap Iorwerth ddylsa gael ei ethol yn arweinydd yn brif weinidog nesaf Cymru, ac wedyn adeiladu ar hynny a gweld beth ydy'r cefnogaeth mae'n gallu cael gan wahanol aelodau yn y Senedd mwyn cael y rhaglen sydd gennym ni ar y gweill yn y manifesto trwodd. Di wedi bod yn gofyn am air o gyngor? Di o'n barod amdani os fydd y canlyniad yn plesio? Dydy Rhyn ddim angen cyngor gen i. Mae Rhyn wedi gwneud yn wych. Oes o rhywbeth? Wel, mae fan hyn yn y cyfri yn Llandudnon Gwenu yn edrych yn ddigon bodlon hyderus, hapus newn ni ddweud hyd yn oed. Mae Rhyn wedi arwain frwydr rhyfeddol dros yr wythnosau dwytha yma. Mae o wedi creu delwedd o brif weinidog nesaf Cymru yn disgwyl am gael i benodi i'r swydd. Mae gen o fo manifesto ymarferol, mae wedi cael ei gostio, a'r sialens yn awr ydy sicrhau yn bod ni yn gyrru ymlaen efo hwnnw ar fyrder a peidio llusgo'n traed. Piti yn bod ni heb weld y costau me, ynddo fe? Sorry? Piti yn bod ni heb weld y costau me? No, oedd y costau wedi cael ei gweithio allan gan Blaid Cymru, ac oedd nhw wedi cael ei gwireddu gan un o economegwyr blaenllaw yn Cymru. Felly, da chi'n edrych ar y pleidiau eraill. Dwi'n meddwl nawr un plaid wedi rhoi i costa llawn llwyr ger bron, ond mae hyn yn gwbl gredadwy. Mae yn bosib i wneud o fewn y math o gyllideb sydd gennym ni. Yn amlwg, da ni am fod yn brwydro i gael mwy. A dyma un o'r sialensau gyda llaw i aelodau llafur o Gymru yn San Steffan. Oherwydd be oedd yn amlwg yn y pola welson ni yn ddiweddar ar ddechrau'r ymgyrch yma,
Paul gan ITV dwi'n credu oedd o, yn dangos Plaid Cymru yn rhedeg, Plaid Lafur yng Nghymru yn rhedeg ar ryw 14%, ond i aelodau llafur yn San Steffan o Gymru, oedd yna ond rhyw 8% o gefnogaeth iddyn nhw, sef mae'r ferniadaeth o be mae aelodau llafur Cymru wedi wneud yn San Steffan, cymaint ac i'r Stamer. A dwi'n credu fod Joe Stevens ei hun yn gorfod cymryd rhan o cyfrifoldeb am hynny. Ac os ydy llafur am ail ennill unrhyw dîm yng Nghymru, dir yng Nghymru dros y cyfnod nesaf, mae rhaid iddyn nhw fod yn gweithio yn gletach dros Gymru yn San Steffan, yn ogystal â fod yn cydweithio yn adeiladol yng Nghaerdydd. Wel, be am hynny, Owain Williams? Dych chi wedi bod yn llafar ar hyn yn y gorffennol? Dwi'n credu bod hwnna'n anebygol iawn o ddigwydd. Yn anffodus, yw'r gwir. Ond ydych chi'n cytuno fo David Wigley? Dwi'n cytuno ar y pwynt yna. Byddech chi'n meddwl bod edrych ar ôl buddiannau chi'n fel aelod seneddol, heb sôn am yr egwyddor yn gyrru pobl i'r cyfeiriad yna, ond dwi'n amheus iawn fydd yn digwydd. A dwi'n siŵr yna un peth sy'n ni'n cytuno arno fo. Mae dyfodol pobl ifanc Cymru ydy'r peth pwysica, cyfrifoldeb pwysica sydd ar y Lywodraeth Cymru, a creu cyfleoedd iddyn nhw yn eu gwlad eu hunan. Da chi wedi gweithio ar hyn, dwi'n gwybod dros y blynyddoedd, a mae angen i bob plaid fy wneud hyn, oherwydd os da ni'n colli talent Cymru o Gymru, sut da ni am adeiladu dyfodol gwell i'n gwlad. Sialens mawr i'r Llywodraeth nesaf. Cyn bod ni'n coroni Plaid Cymru, ynddo? Just i fynd yn ôl at y canlyniadau yma, sydd, a dwi'n deall pan bod pawb yn edrych ar y canlyniadau ac yn rhyfeddu, ond dwi eisiau mynd yn ôl at be di par, right? A be da ni'n ddisgwyl. Ac oedd Blaena Gwent Caerffili Rhymni, mae Reform wedi gwneud un well na'r disgwyl yn fyna, os ydw i'n gallu cofio ffigurau yn iawn. Felly, dyma, mae yna dipyn o ffordd i fynd. Mae'n edrych yn galonogol iawn i Blaid Cymru, a mi oedd yr arolwg dwytha yn awgrymu bod yna dipyn o fwlch rhwng Blaid Cymru a Reform. Ond mae'n dibynnu ar Plaid Cymru yn cael 4 sef mewn ambell i le, sydd yn andros o her, reit? Felly, dydy'r hwn ddim drosodd eto, ac fydd y Reform yn falch bod nhw wedi cael y sedd ychwanegol na oddi ar llafur. O gael oddi ar llafur, da chi'n tynnu sedd i ffwr o blaid a allasau fod yn fodlon cydweithredu hefo Plaid Cymru, a dydy Reform ddim yn mynd i wneud hynny, dwi'n fodlon darogan hynny. Felly, ydych chi'n just cyn bod ni'n mynd yn hyd... Felly mae'n hell yn rhyfedd i alw'r etholiad yma. Wel, un o peth arall yn ddiddorol am Blaena Gwent, oedd o'n tanlinellu be mae'r system newydd mae'n neud yn doedd. Lle gyson ni y 2 blaid fawr yn cael 2 yr un, llafur yn cael 11% o'r bleidlais a ddim yn cael 1 sef. So'r pethau yma da ni wedi bod yn sôn amdano fo fel priodoledda'r system newydd, mae'n gwobrwyo'r pleidiau mwy, mae cael ei fewn, mae ennill 1 sef, mae honna yn her ynde. Felly mae Blaena Gwent Caerffili Rhymni yn crisialu be di natur y system newydd yma, a mae o'n dangos bod di ddim yn anobeithiol i Reform eto. Diolch Richard, mae rhaid ni fynd draw i gyfweld ag arweinydd sydd ar ei ffordd i'r Senedd. Congratulations, Anthony Slaughter, joining us live from Cardiff. You're live on S4C. What does it feel like to be the first Green member in the Welsh Senedd? It's incredible, it's exciting. This is a historic breakthrough. This changes things for good in Welsh politics. Having Green voice in that Senedd makes all the difference. I'm over the moon, so grateful to all those campaigners who've worked so hard over the years to make this happen. And with other results coming in from London and Scotland, we're seeing that people across these islands are ready for green politics. They're ready for the politics of hope. And what are you hearing? I mean, you're the first in. You were targeting Cardiff. What are you hearing about Caerdydd, Ffynnon-Taf, and how many do you expect to be joining you? There's all to play for. I'm hearing it's quite close in Caerdydd, Ffynnon-Taf. We should know quite soon. I really want Paul Rock in the Senedd with me. In terms of numbers, we'll see how the evening plays out, but I have to keep reminding people that just that one is a historic breakthrough. We need to remember the difference Caroline Lucas made in Westminster. I really want a group of Greens with me, but this is just the start. The momentum doesn't stop here. We've got council elections next year. I'm confident we'll get a Green MP in Wales in the next general election. This is only the beginning. That is a breakthrough that we have made, and I'm confident we're going to continue to grow in Wales and gain more and more electoral representation. Thank you very much. Short and sweet. We're going to... da ni'n mynd i Pontipri, Cynon Merthyr am ganlyniad. At the Senedd Cymru election for the Pontipri, Cynon Merthyr constituency,
held on the 7th of May 2026, declared that the number of votes recorded for each political party and individual candidate is as follows. Yr wyf fi, swyddog canlyniadau etholiad y Senedd Cymru ar gyfer etholaeth Pontipri, Cynon Merthyr, ac yn haliwyd ar y 7 Fai 2026 yn datgan bod nifer y pleidleisiau gofnodwyd ar gyfer pob plaid wleidyddol ac ymgeisydd unigol fel y ganlyn. Caedwadwyr Cymru, Welsh Conservatives, 4,339. 4,339. Gwlad, gall Cymru fod yn well. Gwad, Wales can be better, 202. 202. Heritage Party, Traditional Family Values, 431. 431. Plaid Cymru, the Party of Wales, 28,687. 28,687. Reform UK, 22,217. 22,217. Wales Green Party, Plaid Werth Cymru, 3,466. 3,466. Welsh Labour, Llafur Cymru, 9,344. 9,344. Welsh Liberal Democrats, Democratiaid Rhyddfrydol Cymru, 1,393. 1,393. Biddulph, Joseph Anthony, Annibynnol Independent, 104. 104. Williams, Dai, Headley, Annibynnol Independent, 148. 148. Winter, Beth, Independent, Annibynnol, 2,297. 2,297. The total number of valid votes cast across the Pontipri Cynon Merthyr constituency was 72,847. Cyfanswm nifer y pleidleisiau bwriwyd ar draws Pontipri Cynon Merthyr oedd 72,847. The total number of ballot papers rejected was 219. Cafodd 219 papur pleidlais ei wrthod. Therefore, I declare that the following have been allocated a seat in the Senedd Cymru for the Pontipri Cynon Merthyr constituency. Felly rwy'n datgan bod sedd yn y Senedd Cymru ar gyfer etholaeth Pontipri Cynon Merthyr wedi ddirannu i'r canlynol. Seat 1, Sedd 1, Plaid Cymru, the Party of Wales, Helydd Fychan. Seat 2, Sydd 2, Reform UK, Jason O'Connell. Seat 3, Sedd 3, Plaid Cymru, the Party of Wales, Liz McLean. Seat 4, Sedd 4, Reform UK, David Hughes. Seat 5, Sedd 5, Plaid Cymru, the Party of Wales, Sarah Crowley. Seat 6, Sedd 6, Welsh Labour, Llafur Cymru, Vicky Howells. And I hereby declare that the said candidates are duly elected as members of the Senedd Cymru for the Pontipri Cynon Merthyr constituency. A thrwy hyn rwy'n datgan bod... Dyna ni felly tair sedd i Blaid Cymru, 2 i Reform a Llafur yn cipio'r chweched sedd na ar gweinidog gynt, Vicky Howells yn cadw I sedd. Helydd Fychan yn aelod ers 2021. Liz McLean yn mynd I ymuno hi, prif swyddog Mentref Iaith Merthyr Tydfil, ac yn aelod amlwg iawn ac yn wyneb cyfarwydd yng Nghanolfan a Theatr Soar. Sarah Crowley yn ymuno a hi o Benryw Ceiber, Jason O'Connell yn gynghorydd cymuned yn Horfaen, ac David Hughes yn gynghorydd yn Merthyr Tydfil ers 2017. Ac maen nhw gyd ar ei ffordd i'r Senedd I gynrychioli Pontipri Cynon Merthyr sydd yn draddodiadol wrth gwrs wedi bod mor goch. A dyma siwrt y gyrhaeddo nhw'na, cyfran y bleidlais I Blaid Cymru yn 39%, 31 I Reform a Llafur ag 13. Ac unwaith eto, ni'n gweld y newid ers 2021 yn defnyddio'r ffigyret hybiannol mewn system newydd. Mae yna etholaethau newydd, felly Llafur eto y cwimp yna yn eu pleidlais nhw. I weld yn glir, ac fel I ni eisoes wedi sôn, mae yna 2 sedd I Blaid Cymru, Reform a 2 Llafur ac 1 Catrin. 1
Yn wir, I lafur. Ie, gan bod ni bod yn cyfeirio gymryd at arolygon barn, mae'r Richard Wyn Jones mae'n hoff ohonyn nhw. Fan hyn yn wir, mae di newid rhwng Plaid Cymru a Reform. Plaid Cymru wedi cael y dair o ddiwgyf yn dod gan bydden ni'n mynd i Reform. Felly tair I Blaid Cymru yn hytrach ar ddwy, a Reform ar ddwy yn hytrach na thair. Felly mae hwn yn awgrymu, noson galonogol, diwrnod galonogol. Oedd hi'n diwrnod reit galonogol I Plaid Cymru cyn hynny, chwarae teg, ond na, mae hwnna'n canlyniad arbennig o dda I Blaid Cymru. Canlyniad siomedig arall I lafur. Dwi'n meddwl bod do'n ni rwan dechrau cymryd yn ganiataol bod y canlyniadau yma'n wael I llafur. Y llafur wedi colli beth, 34 pwynt yma. Mae'r canlyniadau yma'n echrydus I lafur. O'n i'n gwybod yn ddeallusol mae dyma be o'n i'n mynd I weld heddiw ar ôl gwneud yr arolygon bar yma ar ôl. Ond yn emosiynol, dwi'n meddwl bod fi'n barod ar gyfer hyn, achos da ni wedi cael y magu mewn gwlad lle mae llafur just yn ennill etholiadau. A mae gweld hyn... A dychmygwch wylio hwn yn rhif 10 Downing Street. Un peth yw gweld arolygon barn, un peth yw gweud it's factored in, it's in the stock price, o'r holl bethau yma fwy. Ond I feddwl bod Keir Starmer wedi camu allan bore yma a gweud wi ddim yn mynd I nunlle, cyn gweld hyn. Os wedi mynd nôl nawr, a mi fydd a fydd pawb sy'n agos at fe'n istedd fyna, falle yn ystudfa na wrth galon rhif 10, wy'n gyfarwydd iawn yn gwylio hyn a meddwl, we didn't get one seat in, chymod, y llefydd yma, fydd ar goll. Ond ydy yn gallu ymballau o gwbl o hyn? Ddoth o ddim yma yn ystod yr ymgyrch, hynny yw Llafur Cymru di hyn. Mae hyn wedi digwydd ar ei watch e. A beth yw bobl yn meddwl yw... Yn y Rhondda, mae'n ddrwg gen I gyto ond draw yn I afan ogwr Rhondda. Returning officer for the Afan Ogor Rhondda constituency declare that the number of votes recorded for each political party and individual candidate is as follows. Mae Francis O'Brien, swydd y Canlyniadau ar gyfer etholaeth Afan Ogor Rhondda yn datgan bod nifer y pleidleisiau a gofnodwyd ar gyfer pob plaid wleidyddol ac ymgeisydd unigol fel ganlyn. Ceidwadwyr Cymraeg, Welsh Conservatives, 2,831. 2,131. Heritage Party, 747. 747. Plaid Cymru, the Party of Wales, 24,538. 24,538. Reform UK, 22,345. 22,345. Wales Green Party, Plaid Wrth, Cymru, 2,561. 2,561. Welsh Labour, Llafur Cymru, 11,123. 11,123. Welsh Liberal Democrats, Democratiaid, Rhyddfrydol, 1,800. 1,800. Captain Beanie, 504. 504. And the total number of votes cast across Afan Ogor Rhondda was 66,449. Cyfanswm nifer y pleidleisiau a fwriwyd ar draws Afan Ogor Rhondda oedd 66,449. The total number of ballot papers rejected was 135. Cyfanswm nifer y papurau pleidleisio a wrthodwyd oedd 135. Therefore, I declare that the following candidates have been allocated a seat in the Senedd for the Afan Ogor Rhondda constituency. Felly, rwy'n datgan bod sedd yn y Senedd ar gyfer etholaeth Afan Ogor Rhondda wedi ddyranu i'r ymgeiswyr canlynol. Seat 1. Sedd 1. Plaid Cymru, the Party of Wales, Sarah Evans. Seat 2. Sedd 2. Reform UK, Benjamin Hodge McKenna. Seat 3. Sedd 3. Plaid Cymru, the Party of Wales, Alan Cox. Seat 4. Sedd 4. Reform UK, Steve Bayliss.
Seat 5. Sydd 5. Welsh Labour, Llafur Cymru, Hugh Ranker Davis. Seat 6. Sydd 6. Plaid Cymru, the Party of Wales, Elin Stevens. And I hereby declare that the said candidates are duly elected as members of the Tair Senedd. sedd felly Blaid Cymru 2 i'r Reform ac 1 Hugh Ranker Davis i'r Blaid Lafur, Prif Weinidog i mewn a unwaith eto Llafur a'r waelod y rhestr yn cael y chweched sedd. Sarah Evans gyda llaw yn gynghorydd yn Rhondda Cynon Taf ers 2008. Alun Cox yn enw, wel, sydd wedi bod yn y byd gwleidyddol ers degawda yn byw yn Porth, swyddog datblygu cyllid Prifysgol De Cymru ac yn aelod o'r blaid ers 45 o flynyddoedd ac wedi ceisio droion i guro'r drws. Elin Stevens wedyn yn gynghorydd Rhondda Cynon Taf ac yn fyddar ac yn gynweithiwr gyda Heledd Fychan a hitha ar ei ffordd i mewn. Benjamin McKenna wedyn o blaid cloddio am lo yng Nghymru. Nath o hynny'n glir yn ystod yr ymgyrch Steve Bayliss wedyn yn ymgeisydd ar gyfer blaid Brexit gynt. Felly dyna'r enwa. A dyma'r cyfrannau i chi gael gweld os ych chi'n un am yr ystadegau. 37% fyna i Blaid Cymru, Reform ar 34, Llafur 17. Ac mae'r newid, mae'na batrwm yn datblygu fan hyn yn dos i ni fel tasen ni'n ailadrodd yn hunain o gyhoeddiad i gyhoeddiad ar hyn o bryd, ac mae'r bar coch na'n ymestyn o dan y man canol sy'n newyddion drwg i'r Blaid Lafur ac mewn seddi wedyn, dyma siwr mae'n edrych i gadarnhau tair yn afarn ogwr Rhondda yn mynd i Blaid Cymru, 2 i Reform a'r 1 yna i Lafur, Hugh Ranker Davis. Dirprwy Brif Weinidog Cymru, Richard. A mae hwn yn eto yn ganlyniad campus i Blaid Cymru, yn well na'r darogan, un arall o'r sedda yma lle hyd yn oed pan oedd na ddarogan yn dweud bod Plaid Cymru yn mynd i gael 43, doedd o ddim yn cynnwys tair sedd fan hyn, mond 2. Felly mae hwnna yn gwneud y posibiliad o lywodraeth leiafrifol weddol sefydlog i Blaid Cymru, llawer iawn yn fwy tebygol, dwi'n meddwl. Mae'n ganlyniad alaethus o wael i Lafur, unwaith yn rhagor, os nad ydy hon yn gadarnle, be sydd yn gadarnle, ac mae o'n echrydus a da ni'n gorfod pinsio'n hynny'n atgoffa'n hynny'n o hynny bob tro, ond bydd Plaid Cymru yn fodlon iawn efo hon. A Dafydd Wigli, mae Rhina Pioreth wedi deud droion na'r ddelfryd iddo fo ydi arwain llywodraeth leiafrifol yn de. Hynny yw, gyda digon o wmff, hynny yw ddim yn rhy isal, ond ddim yn gyfatroi at neb arall. Ond mi fydda hynny'n anodd bydda? Wel, mae gennym ni enghraifft o beth ddigwyddodd yn yr Alban yn 2007 yn does. Pan gafodd yr SNP, dwi'n credu 47%, a Llafur 46%, rhywbeth felly, neu nifer y seddi, ac oedd un mwy yn ddigon i alluogi yr SNP i lywodraethu ar ei pen ei hunan am 4 mlynedd, ac ar ddiwedd y cyfnod hwnnw i gael mwyafrif dros bawb. Hynny yw, oedd o'n gweithio. Da chi'n gorfod cydweithio efo gwahanol bleidiau ar wahanol bolisia, a'r gamp ydy cael gyllideb drwedd, oherwydd mae hynny'n rhywbeth sy'n torri ar draws pob portfolio. Ond mae yn bosib wneud, yr Alex Salmon wneud o'n yr Alban, a dwi'n siŵr gall Rhyn wneud o'n Nghymru. Achos mi fydda cydweithio gyda'r Blaid Lafur yn anodd iawn yn bydda. Hynny yw, da chi wedi ymgyrchu'n galad i ddeud bod chi'n rhywbeth newydd yn troi'r dudalen. Mi fydda rhyw fath o gydweithio gyda y blaid da chi wedi mosod mor galed arni am wythnosa. Yn Siom falle i rai o'ch cefnogwyr chi? Wel, yn amlwg mae rhywun yn gorfod gweithio efo wahanol bleidiau ar wahanol bolisia. Enghraifft ar bolisia ar gyfer cefn gwlad Cymru, ni'n clywed dipyn amdanyn nhw yn gynharach yn y rhaglen, yn sicr ddigon fydd Plaid Cymru angen help o gyfeiriadau eraill. Mae'n bosib, a nid Blaid Lafur fydd yn cefnogi pryd hynny, ond mae yn bosib i ni gydweithio yn y Senedd fel tîm a sicrhau rhaglen werthweil i Gymru.
ag i chi, Des, wedi bod yn yr ystafelloedd yng nghoridorau pŵer pan bod yna drafodaethau'n digwydd. Does na ddim mwyafrif wedi bod yma i Caerdydd. Siwr beth yw meddwl am basio cyllideb? Pan nad oes mwyafrif? Pan bod angen cydweithio a thrafod? I fod y deg ar y blaid lafur, maen nhw'n cael diwrnod gwael, penwythnos gwael, ond dros y chwarter ganrif gyntaf ddatganoli, maen nhw wedi dangos bod hi'n bosib fel llywodraeth lleiafrifol i gweithio gyda pleidiau eraill, na ffordd mae Dafydd wedi disgrifio, unau mewn clamblaid ffurfiol, neu sefyllfaoedd o cydweithredu llai ffurfiol. So mae nifer o opsiynau ar gael fi'n credu. Richard? Just yn mynd yn ôl at hynna, mae hwn yn bwynt sydd yn mynd i bechod. Canlyniad Bangor Conwy Môn, mae'n ddrwg i ni. Plaid wleidyddol fel a ganlyn. I, Rhun ap Gareth, Returning Officer for the Bangor Conwy Môn constituency, declare that the number of votes recorded for each political party is as follows. Britain's Communist Party, Plaid Gominyddol Prydain, 143, 143. Ceidwadwyr Cymreig, Welsh Conservatives, 8,555, 8,555. Heritage Party, Pro-Freedom, Pro-Family, Pro-Life, 231, 231. Plaid Cymru, the Party of Wales, 31,057, 31,057. Plaid Werth, the Green Party, 3,101, 3,101. Reform UK Wales, 19,440, 19,440. Socialist Labour Party, Plaid Lafur Sosialaeth, 285, 285. The official Monster Raving Looney Party, Plaid Swyddogol yr Anghenflaeth Fihirod Gwallgof, 279, 279. Welsh Labour, Llafur Cymru, 4,448, 4,448. Welsh Liberal Democrats, Democratiaid Rhyddfrydol Cymru, 1,591, 1,591. Cyfanswm nifer y pleidleisiau fwrwyd ar draws Bangor Conwy Môn oedd, and the total number of valid votes cast across Bangor Conwy Môn was 69,130, 69,130. Cyfanswm nifer y papurau pleidleisio wrthodwyd oedd, the total number of ballot papers rejected was 123, 123. Felly, rwy'n datgan bod sedd yn y Senedd ar gyfer etholaeth Bangor Conwy Môn wedi ddirannu'r ymgeiswyr rhestr plaid canlynol. Therefore, I declare that the following party list candidates have been allocated a seat in the Senedd for the Bangor Conwy Môn constituency. Sedd 1, seat 1, Plaid Cymru, the Party of Wales, Rhun ap Iorwerth. Sedd 2, seat 2, Reform UK Wales, Helen Jenner. Sedd 3, seat 3, Plaid Cymru, the Party of Wales, Mai Rowlands. Sedd 4, seat 4, Plaid Cymru, the Party of Wales, Elfed Williams. Sedd 5, seat 5, Reform UK Wales, John Clark. A sedd 6, seat 6, Cydwadwyr Cymreig, Welsh Conservatives, Janet Elizabeth Finch Saunders.
A thrwy hyn, rwy'n datgan bod yr ymgeiswyr enwi'r uchod wedi eu hethol yn briodol fel aelodau o'r Senedd ar gyfer etholaeth Bangor Conwy Môn. And I hereby declare that the said candidates are duly elected as members of the Senedd for the Bangor Conwy Môn constituency. Diolch yn fawr iawn, thank you very much. Rwy'n gwahodd yr aelodau etholedig i siarad yn nhrefn dy rannu'r seddi. I now invite the elected members to speak in order of seat allocation. Wel, gai yn gyntaf ddiolch yn fawr iawn i'r swyddog etholiadol a'i dîm, i bawb sydd wedi bod yn cyfri yma yn Llandudno ac i bawb sydd wedi bod yn rhan o'r trefniadau ar draws yr etholaeth a'r heddlu hefyd am sicrhau etholiad effeithlon, democrataidd a diogel. Diolch yn fawr iawn i chi i gyd. Mi na ddiolch i bob un nath gynnig i henw yn yr etholiad yma, hefyd a llongyfarch bob un sydd wedi cael i ethol yma ym Mangor Conwy Môn. Mae'r gyfrifoldeb yn fawr ar bob un ohonyn nhw, ar bob un ohona ni. Nid hawdd ydy mentro i lygad y cyhoedd fel ymgeisydd. Mae'n ddyletswydd ar bob un i dderbyn y sgrwtini sy'n dod yn sgil hynny ac i ddangos arweiniad o ran y math o barch mae'n rhaid i arddel o fewn y broses ddemocrataidd. Ambell ddiolch personol hefyd i'r teulu wrth gwrs am eu cefnogaeth nhw bob amser, a dwi am ddiolch o galon i'r timau i gyd na sicrhau y fath lwyddiant i ymgeiswyr Plaid Cymru yn yr etholaeth yma. Pleser mawr oedd cael bod yn rhan o'r ymgyrch bositif ag egniol gafon ni, ac mae bod yn rhan rwan o dîm o aelodau Senedd Plaid Cymru yn gwasanaethu yr etholaeth yma yn mynd i fod yn fraint enfawr i fi. I was first elected to serve Ynys Môn nearly 13 years ago, and it's been a privilege to serve the community in which I was brought up and in which Llynos and I brought up our own family, and to now be elected to represent this wider constituency that has also been a big part of my life, all of my life, will be an equal privilege. And I promise that as part of a great team of Plaid Cymru Senedd members, we will work every day to the best of our abilities to represent the people of Bangor Conwy Môn. Now, today is about the future of our communities here and our nation as a whole. We have offered leadership locally as we offer leadership to all of Wales. As the story of this election has emerged today, it has become clear that Wales demanded that change of leadership, and I look forward to saying more about this later as the full picture becomes complete. My sense of service to my community and my belief in our nation drives me every single day. And Plaid Cymru is ready to serve, not just those who entrusted their vote to us here, but all of the citizens of Wales that have a stake in our nation's future. Felly diolch yn fawr iawn i bobl Bangor Conwy Môn am roi I ffydd yn o fi. Dwi anghyd aelodau yn barod i'ch gwasanaethu chi a gwasanaethu y genedl hon. Diolch yn fawr iawn I chi. Arweinydd Plaid Cymru, Rhyn ap Iorwerth, felly yn hawlio I le unwaith eto yn y Senedd. Cyn I ni drafod y canlyniad yma, draw ni I Sir Fynwy Torfaen. Diolch yn fawr iawn. I declare the number of votes recorded for each political party and individual candidate to be as follows. As previously indicated, this will be a bilingual declaration, so Geraint, my Deputy Monitoring Officer, will provide a Welsh translation as we go through the declaration. Geraint. Diolch. Yr oedd fi, Geraint Bethan Edwards, dirprwy swyddog canlyniadau ar gyfer etholaeth Sir Fynwy Torfaen, yn datgan bod nifer y pleidleisia a gofnodwyd ar gyfer pob plaid wleidyddol ac ymgeisydd unigol fel y ganlyn. So, the Welsh Conservative Party, number of votes cast, 13,394. Cydwadwyr Cymreig, 13,394. Green Party, 6,375. Y Blaid Werdd,
6,375. Gwlad Wales Can Be Better, 177. Gwlad Gall Cymru fod yn well, 177. Heritage Party, 331. 331. Open Party, 147. Plaid Agored, 147. Plaid Cymru, the Party of Wales, 18,275. 18,275. Reform UK, 24,155. 24,155. Welsh Labour, 11,672. Llafur Cymru, 11,672. Welsh Liberal Democrats, 2,742. Democratiaeth Rhyddfrydol Cymru, 2,742. Lewis, Owen, Independent, 393. Annibynnol, 393. Poole, Welsh, Independent, 45. Annibynnol, 45. The total number of ballot papers rejected was 170. Roedd y cyfanswm nifer y papurau pleidleisio a wrthodwyd yn 170. The following individual candidates and party list candidates have been allocated a seat in the Senedd for the Syfynwy Torfaen constituency. Mae'r ymgeiswyr unigol a'r ymgeiswyr rhestr bleidiol canlynol wedi cael ei neilltuo seddi yn y Senedd ar gyfer etholaeth Sir Fynwy Torfaen. Seat 1, Reform UK, Laura Ann Jones. Seat 2, Plaid Cymru, the Party of Wales, Matthew Jones. Seat 3, sef 3, Cydwadwyr Cymreig, Peter Fox. Seat 3, Welsh Conservatives, Peter Fox. Seat 4, Reform UK, Stephen John Senior. Sef 5, Llafur Cymru, Lynn Neagle. Seat 5, Welsh Labour, Lynn Neagle. Seat 6, Plaid Cymru, the Party of Wales, Donna Cushing. And I hereby declare that the above-named candidates are duly elected as members of the Senedd for the Syfynwy Torfaen constituency. Dyna'r enwa felly. Dwi sef i Reform 2 i Blaid Cymru, 1 i'r Ceidwadwyr ag yr ysgrifennydd addysg yn y Senedd gynt, Lynn Eagle, yn crafu am chweched sedd yn y fan honno. Laura Ann Jones, wrth gwrs, yn aelod yn y Senedd ers blynyddoedd ond fel ceidwadwr a bellach. Siŵr o fod yn falch iawn i bod i wedi troi at Reform. Stephen Senior hefyd yn gyn-geidwadwr ac yn ddatblygwr eiddo yn y Cotswolds a De Cymru ac yn cyn-ddirprwy bennaeth mewn ysgol. Peter Fox, wrth gwrs, yn aelod o'r Senedd yn Mynwy yn y patch yma ers 2021. A dyma fanylion y bleidlais i chi, y cyfrannau i ddechrau 31% yn Sir Fynwy Torfaen i Reform o flan Plaid Cymru yn ail a 4% a'r Ceidwadwyr 17, Llafur 15. A dyma newid ers 2021 30% o gynnyddfynau Reform, Plaid Cymru 14 a'r Ceidwadwyr a Llafur yn colli rhywfaint o dir fyna, Richard? Lot o bethau diddorol am hyn. Unwaith yn rhagor, Plaid Cymru yn gwneud cystal yn Sir Fynwy Torfaen yn dipyn o beth. Ond da ni wedi siarad lot am y gwirthion y geithrio canlyniad Anthony Slaughter. Oedden ni'n meddwl lle tu allan i Gaerdydd mae yna bosibiliad o'r gwirthion yn gwneud rhywbeth ohoni. Ac oedd hon yn un o'r seddau oedd yn cael i'w awgrymu gan ein cyfaill neu Fôn Rodrig fel un o'r rei posibl. A dyn nhw'n hyd yn agos yma yna. So dwi'n meddwl bod yna
bosibiliad real rwan, mae dwy sedd, falla dwy sedd yng Nghaerdydd, dy'r gora maen nhw'n gallu... Dyna yr awgrym efo gyn Anthony Slaughter, ond i bai, falla un. Ond ydy'r swigen werdd yma wedi byrstio falla? Wel, dydy o ddim, mae gen nhw ganlyniadau da yn yr Alban, mae gen nhw ganlyniadau da mewn rhai llefydd yn Lloegr, ond dwi'n meddwl yn rhannol o safbwynt ffurfio llywodraeth yng Nghymru, achos un o'r posibiliadau gafodd i wyntyllu pan oedd y gwirionedd yn ymddangos bod nhw'n falle mynd i gael hanner dwsin 10 o sedda, di falle bydden nhw'n bartner i Plaid Cymru o bosib. Rwan mae hwnna'n edrych chydig, hyd yn oed os ydyn nhw'n bartner, falle bod o'n ddigon yn de. I ni'n clywed bod cyhoeddiad Cluid ar ddod o fewn y munud nesaf, ond i ni gael atgoffa'n hunain o'r hyn digwyddodd ym Bangor Conwy Môn, a'r fuddigoliaeth fawr yna i Blaid Cymru a'i harweinydd nhw, Rhina Piorwerth o flaen Reform UK, a'r ceidwadwyr yn nhw sy'n rhannu'r seddi. Y gyfran i chi gael gweld yn gyflym iawn yn fyna ar newid hefyd. Ers 2021, y seddi fel nes i sôn yn cael ei rannu rhwng Plaid Cymru Reform a'r ceidwadwyr, a dyna nhw'r enwau unwaith eto fel cadarnhad i chi. Ynddo fe, Bethan? Wel, ia, a Rhina Piorwerth o fanna wedi bod yn aelod o'r Senedd yn Ynys Môn ers 2013 ac yn arwain y blaid ers rhyw 2 blynedd sgwni, a fydd o yn arwain llywodraeth o fewn y dyddiau neu'r wythnosau nesaf. Lot o drafod a lot yn gallu digwydd cyn hynny. Mae Rowlands, wedyn bydda ni'n wybod amdani hi yn gynghorydd Gwynedd am 10 Da ni'n gwybod hefyd bod Elfed Williams yn gyfarwyddwr elusen iechyd meddwl yn Sir Ddimbych. Helen Jenner, wrth gwrs, wedi dod yn fwy cyfarwydd yn ystod yr ymgyrch yma fel dirprwy arweinydd Reform UK a hithan athrawes, ac fel da ni wedi crybwylltroion ar y rhaglen yma, weithiau yn tynnu'n groes i Dan Thomas ac hefyd i Nigel Farage. A Janet Finn-Saunders yn ei hôl. Roedd yna far cwestiwn a fydda'r ceidwadwyr yn cadw'r sedd honno, ond mae hi yn dychwelyd. A dim lle i'r plaid, be oedd o? Plaid dihirod gwallgo Bangor Conwy Môn, heb gael sedd. Na Captain Beanie, lle oedd o'n sefyll, di o ddim wedi cael sedd chwaith. O'n i ddim yn siŵr a fydde ti'n ddigon dewr i ailadrodd yr enw neu, mae'n rhaid i weid. Plian yn dehed. A na i nodi fan hyn, a ddim yn siŵr os ydy hyn yn newyddion gwael neu newyddion da. I ni dros hanner ffordd, gyfeillion. I ni wedi cael 9 o etholaethau erbyn hyn, felly mae'n werth fi'n credu gweld beth yw'r sefyllfa. Dewch i ni gael gweld. Fi'n gobeithio gweld rhyw gamran hedfan dros y bai yn rhywle ac yn dangos yr arweinwyr. Dyna ni. Catrin, falle bod chi sylw i wneud am hyn. 9 o etholaethau, fel o'n i'n sôn, wedi cael ei datgan erbyn hyn. Ie, 9 o etholaethau wedi cael ei datgan, 7 i fynd. A mae e yn rhyw atgyfnerthu neges yr wythnosau diwetha o ran Plaid Cymru a Reform, y ddwy blaid yna yn cael canlyniadau calonogol iawn i'r ddwy blaid. Mae dal 7 etholaeth i fynd, felly gallai fynd yn ffordd rhwng y ddwy blaid yna, y ddwy ohonyn nhw yn trio bod y blaid fwyaf mwyn cael y dilisrwydd yma i wneud achos dros llywodraethu ar hyn o bryd. O gymharu ar arolwg diwetha gaethon ni gan UGF oedd yn awgrymu gallai Plaid Cymru falle gyrraedd y 43 na. Mae yn edrych yn eitha cyson ar darogan yna. Os nad ychydig bach yn well i Blaid Cymru na'r arolwg diwetha gafwyd, ond fel ni'n gweud, mae rhai yn mynd o'i plaid nhw, ambell un yn mynd yn ei herbyn hefyd, ond hyd yn hyn mae'n edrych yn dda iawn i Blaid Cymru i fod y blaid fwyaf. Ac mae'r bai yn aros amdano ni, fi'n credu, newn ni hedfan lawr neu dyna'r cyrchfan i bawb. Pam o'n i heddi yw Bai Caerdydd a'r Senedd ac mae Elliw yn onbarod. Haia, da ni dal yma yn y Senedd. Da ni'n aros i rhai o'r aelodau newydd cyntaf yna ddod yma, ond yn y cyfamser mae gennau rai o ddisgyblion ysgol gan Taf yn ymuno fi yn ffres o'r ysgol a'i pennaeth nhw hefyd. Na i ddechrau efo chi, Matthew Evans. Faint mae'r plant wedi bod yn dysgu amdan yr etholiad yma yn yr ysgol? Mae rhai nhw'n astudio gwleidyddiaeth, ond maen nhw'n cael pleidleisio am y tro cyntaf. Bwysig bod nhw yn cael
dysgu am y byd gwleidyddol yma? Wrth gwrs, mae yna bach o gyffro wedi bod, dwi'n meddwl, ymysg bobl ifanc i allu pleidleisio am y tro cyntaf. Dwi'n meddwl bod yn wych bod bobl yn rhoi hyder yn llais bobl ifanc a bod ni'n gwrando ar bobl ifanc. Ac wrth gwrs, fel rhywun o'r sector addysg, mae'n bwysig iawn bod y pleidiau yn gwrando ar y sefyllfa myd addysg. Bydd ni fusoddi yn pobl ifanc, fusoddi yn plant ni, ac yn bwysig iawn fusoddi yn addysg gyfrwng Gymraeg. A Byw ti wedi wneud o'r etholiad yma? Be di'r enw di ddechrau? Esbonio, ti wedi cael pleidleisio am y tro cyntaf, sut mae hynna'n teimlo? Enw fi yw Enlli. Fi wedi gweld y profiad yn rili ddiddorol. Fi'n teimlo fel mae fe'n bryd i bobl ifanc gallu cael eu llais wedi clywed, a fi'n credu bod y ffaith bod ni'n cael pleidleisio yn 16 oed i helpu dyna lot. A fi'n cymryd gwleidyddiaeth, felly fi'n cael mewnwelediad bach yn ddyfnach na falle plant arall yn yr ysgol. A fi'n teimlo fel mae wedi helpu fi ddod i benderfyniad a helpu fi ddeall gwir polisïau pob plaid a pa plaid sy'n fwy parod i flaenoriaethu Cymru a blaenoriaethu pobl ifanc. A pwy ti, a be mae hyn yn... ti'n meddwl bod y pleidiau rili'n gwrando ar bobl ifanc? Enw fi yw Mena. Fi'n credu bod y pleidiau yn gwrando i bobl ifanc, ond yn enwedig fi'n teimlo fel Plaid Cymru, fi'n teimlo fel ni wedi cael fel pobl ifanc. Maen nhw wedi bod yn targedu ni o ran anfon llythyrau ni, cyfryngau cymdeithasol. Mae wedi bod eitha lot o pwysau arno ni fel pobl ifanc yn pleidleisio am y tro cyntaf mewn etholiad mor hanesyddol a mor bwysig, ond fi'n teimlo fel wedi bod yn profiad da iawn. Ni wedi bod yn dysgu yn yr ysgol a mewn gwersi gwleidyddiaeth yn wedi bod yn gret. Gwych. A be amdano ti? Be wyt ti eisiau gweld y Llywodraeth newydd yma'n wneud? Pethau fysa chi'n licio gweld nhw'n wneud? Fenw i Dafydd, a fi'n meddwl bod lot gweld cael pobl Cymru cael ei roi gyntaf. Pethau mae pobl Cymru moyn gyntaf, addysg, cost y byw, iechyd, a tegwch i Gymru hefyd, a i'r bobl. Be amdano ti? Fi'n teimlo Dafydd, Llywodraeth sy'n rhoi pobl Cymru'n gyntaf a yn rili gwrando ar materion sy'n bwysig i pobl Cymru. Gwych. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am siarad efo ni heddiw. Nôl at chi yn y stiwdio. Ie, diolch Elliw. Reit te, mae yna ddarogan gyda ni fan hyn. Sir John Curtis sy'n gyfrifol am hyn, yr arbenigwr ar etholiadau setholegydd. Ac dyma mae e'n i rhagweld sy'n debygol o ddigwydd o bosib. Ar ei hisa mi allai Plaid Cymru gipio 21 o seddi. Rhwng 21 a 46, Reform UK fel y gwelwch chi rhwng 32-34. Llafur rhwng 8 a 10, 6 a 10 i'r ceidwadwyr, 2 mae'n ymddangos i'r Blaidwerdd a Richard ar y gorau i'r democratiaeth rhyddfrydol. Ia, mae'r canlyniadau'r democratiaeth rhyddfrydol wedi bod yn syml iawn yn dod trwad. Mae'n anodd iawn gweld bod nhw'n mynd i gael sedd. Ond gan i weld, o ran hynny, yn amlwg os ydy Plaid Cymru'n llwyddo i gael 46, gan 49 ydy'r ffigwr da ni'n chwilio amdano fo, mi fod hwnna'n rhoi nhw mewn sefyllfa greu iawn i lywodraethu. A'r 41 hyd yn oed, mae dal yn weddol, achos os diolch yn awgrymu bod Reform yn cael mwy na 30 a 4. So mae hwn gyda'r canlyniad gorau a fydda Plaid Cymru wedi gallu i obeithio amdano fo, o deud y gwir. Mae'n canlyniad siomedig iawn i lafur. Mae'r canlyniad yna yn is hyd yn oed na'r darogan i lafur. Felly, mae'n hynod o ddiddorol. Ond gyda, oedd na, dwi'n cofio'r mathemateg fanna, oedd na senario lle falle bydda Reform a'r Ceidwadwyr yn cael y chal efo'r... Hynny yw, gyda'r un nifer a Plaid Cymru ar ei phen ei hun. Ie, mae hwnna'n lladd y syniad yna, wy'n credu, achos hyd yn oed o gyfuno'r ddau, fydde yn anodd ofnadwy, fydde ddim yn digwydd. Mae'n rhoi y fuddugoliaeth foesol i Blaid Cymru hefyd, sydd yn allweddol bwysig, wy'n credu, a mae'n amddifadu Reform o beth o'n nhw eisiau fwyaf heddi, wy'n credu, sef teimlo bod nhw wedi ennill, wedi curo pawb arall, ond bod yr sefydliad yn cael ac yn ei hatal nhw rhai llywodraethu. Felly mae'n ergyd iddyn nhw fel yna, ond wrth gwrs mae dod o ddim byd i gael treion o bobl yr General Fach Office yn pleidleisio dros nhw yn dipyn o beth. Ac mae'n newid y ffordd ddylen ni gyd feddwl am Gymru. Dyw pawb yng Nghymru ddim yn cyd-fynd â'r consensws aden chwith woke i ddefnyddio'r gair poblogaeth sydd wedi gwreiddio mor ddwfn yng Nghymru erbyn hyn. Mae hwnna'n yn atgoffa ni bod yna fath arall o wleidyddiaeth a hyd yn oed yng nghefn Gwlad Cymru bod yna bobl sydd eisiau gwleidyddiaeth tebycach i hynna. Beth sy'n peth jyst i ategu'r pwynt mae gyda ni'n neud, beth sy'n ddiddorol yn ddaearyddol am y canlyniad yma,
ydy mae Plaid Cymru yn neud yn dda reit at y ffin, gas newydd. Mae'r Reform yn neud yn dda yn Ynys Môn. Mae'r yn ddaearyddol, mae Cymru'n un yn ei chymlethdod yma'n hyn. Does na ddim blocia, a da ni di arfer efo'r mapia San Steffan o gwyrdd yma, coch yma, mae'n mynd bach o felyn yn y canol. Mae hwn yn amryliw dros Gymru gyd. Ac yn rwygiedig felly, de? Yn rwygiedig felly. Mae Cymru wedi'w ffegynnu fel gwlad. Ydy. Des, felly sut mae'n mynd ati pwy bynnag sy'n ffurfio llywodraeth i lywodraethu mewn gwlad mor, wel, wedi ffegynnu fel mae Richard yn dweud? Wel, hynny, mae map Llywodraeth Cymru yn edrych mwy fel Cymru nawr, ynddo fe. Mae'n degawd yn ôl gaws yn y referendum a Brexit, lle oedd mwyafrif yn erbyn aros yn Undeb Ewropea. Ond oedd 50 allan o 60 aelod y Senedd o blaid aros i mewn, so mae map Cymru nawr yn edrych fwy tebygol at barn y cyhoedd, ac mae'r ffigurau sydd wedi cael ei ddangos yn ffafriol iawn at Plaid Cymru. Yn y bôn, un pleidlais y flwyddyn sy'n angen i ennill sef y cyllid. A dim ond bod gennych chi digon i gael cyllid trwyddog, chi'n gwneud rhyw trefniad. Dyna'r un pleidlais, mae rhaid i chi ennill. Mae popeth arall yn, a fel oedd Dafydd yn sôn gynharach am profiad yn yr Alban 2007, oedden nhw'n bothered, really, am colli pleidleisiau, dim ond bod nhw'n medru cael y cyllid trwyddo, a dyna beth wnaethon nhw llwyddo wneud. Ie, yn amlwg mae'r gyllideb yn gwbl sylfaenol i bopeth arall sy'n digwydd, os ydych chi'n methu cael hwnnw drwodd, ydych chi'n mewn trafferth. Ar y rhaglenni eraill, fedrwch chi chwilio gwmpas gwahanol gyfuniadau o gefnogaeth i gael dros yr hicin, ynddo? Ond i fi nôl i'r beth wedi Richard fyna, un beth sy'n ymhoeni am y canlyniad posib hyn yw, mae geto'n gywir, mae yna dreian neu fwy o Gymru sydd yn teimlo fod y consensws y 7 mlynedd yr hugain ddim yn siarad yn nhw o gwbl. Mae yna beryg fod y canlyniad hon yn neud yn hawdd iawn i lywodraeth newydd anghofio amdano nhw. A parhau mewn ffordd, bydd yna flas wahanol iddo fe, ond tysech chi'n cael Plaid Cymru a Llafur eto, redig y peth. Dwi'n poeni beth sy'n digwydd mewn 4 mlynedd os nad oes llywodraeth yn mynd i'r afel a trio apelio at y ganran uchel iawn o bobl sydd wedi cefnogi reform fan hyn. A fydd hwnna'n anodd i nifer o'r aelodau newydd yma. Fydden nhw ddim am wneud hynny. Ond sy'n ma'n gwneud hynny, Tad? Os ydy Plaid Cymru'n arwain llywodraeth, Dafydd Wigley, sut mae llywodraethu dros bawb a chynrychioli pawb ar holl gefnogwyr reform yma? Wel, da chi'n dweud dros bawb, da chi'n dweud dros yn ddaearyddol pawb, ac mae yna gyfrifoldeb i wasanaethu Cymru gyfan, gogledd ddwyrain yn de'r llawyn y canolbarth bobman, a mae hynny'n sylfaenol. O safbwynt gwasanaethu pawb o ran i pleidiau cefnogaeth gwleidyddol nhw, tydi hynny ddim yn bosib. Mae yna rhai pleidiau sydd yn cynrychioli elfennau o bolisi sydd yn wrthyn ac yn anerbyniol i Blaid Cymru. A dyna di natur y cyfrifoldeb ydych chi'n cymryd pan ydych chi'n arwain. O'n i'n teimlo bod yna rhyw fath o dinc o gymodi falle yn yr hyn ddywedodd Rhina Biorwerth yn ni araith. Wrth gwrs, mi fydd rhaid fod yna gymodi efo gwahanol pleidiau a gwahanol unigolion ar wahanol polisia. Ond mae hynny'n gwbl bosib. A os ddim byd anonest yn gwneud hynny, da chi'n gwneud yn agored a da chi'n cario'r peth trwy'r Senedd efo mwyafrif. Ga i wneud pwynt herfeiddiol am hynny. Dwi'n meddwl mae yna un o'r problemau fo'r ffordd mae Cymru yn cael ei llywodraethu ydy bod ni'n pasio lot o ddeddfa sydd yn symbolaidd, sydd yn berfformiadol, sydd ddim yn golygu ddim byd o gwbl. Neith o ddim drwg o gwbl i ni gael llywodraeth sydd ddim efo mwyafrif i basio deddfa sy'n ddi ddim. Hynny yw, i fynd yn ôl at y pwynt ar ei Dafydd Wigley wneud yn gynharach am yr SNP yn 2007, oedden nhw ddim yn pasio lot o ddeddfa. Be oedden nhw'n wneud oedd canolbwyntio sylw gweinidogion ar trio gwella perfformiad mewn addysg, mewn iechyd, a ddim yn y bon gwastraffu lot amser ar stwff berfformiadol. Felly yn bersonol, byswn i'n dweud bod o'n beth reit iach i Gymru gael cyfnod efo llai o ddeddfa di ddim a fwy o wneud-ogion yn canolbwyntio ar eu portfolios. Nid pawb sy'n cytuno fyny, dylwn ni ddweud, ond dyna'n heimla di ynglyn â'r peth. Na, fyswn i'n dod yn ôl hefyd i roi pwyslais ar y polisia yna sy'n mor bwysig i etholwyr Cymru. Yn amlwg mae yna broblemau maes iechyd, maes addysg, sialensa, ond yn sylfaenol a cael yr economi yn iawn. Ond does ddim angen deddfa i wneud bron ddim mor beth yna. Dyna di'r union bwynt. A dyna, dwi'n gwneud i ateb yr her, hynny yw, agenda mae Dafydd wedi bod yn ei bwysio ers degawdau, os oes modd creu llewyrch yng Nghymru, dyna siwr dwi'n credu i chi mynd i'r afel a'r treianau sydd yn hynod anhapus. Os na newch chi na, fydd e'n lladdfa tro nesaf, ac yn haeddiannol,
mae rhaid mynd i'r afel a creu llewyrch yn Cymru, neu fydd dim byd arall yn gwella. A beth yw'r cynllun awdurdod datblygiadau Wigli? Hynny yw, Ie. oes na weledigaeth sydd yn mynd i fod yn gwbl wahanol i'r status quo? Wel, da ni'n gwybod, wrth gwrs, wnaed i ffwrdd efo'r hen WDA, 2004 dwi'n credu oedd o, ac oedd y 4 plaid ffrys ni wedi pleidleisio dros ddim i'r peth, cam gwa gan bob plaid. Mae y Plaid Cymru wedi gweld fod angen corff fel yma, mwyn, nid yn unig i ddenu buddsoddiad i Gymru, mae hynny'n hanfodol, ond i gael pobl Cymru i gael yr hyder i sefydlu mentra economaidd eu hunan, busnesa, diwydiannau, i weithio yng nghefn gwlad ac yn yr ardal poblog, ac dyna fydd cyfrifoldeb y corff newydd pan ddaw i bod, ac yn fuan iawn gobeithio. Ie, ond o ddelynydd Morgan gyda Harry wedi arwain uwch gynhadledd buddsoddi rhyngwladol. Hynny yw, oes na weledigaeth amgen fan hyn? Falle bod rhifen wedi cael ei chodi mewn wythnos, ond allwch chi ddim creu golyd mewn un gynhadledd undydd yn Ne Cymru, jyst i greu rhyw fath o sioe, i guddio'r ffaith mewn bron i 30 o ddatganoli, ddechreuon i'r cyfnod yna gyda un cwmni o Gymru yn y FTSE 100, un cwmni o Gymru sydd yn y FTSE 100 nawr. Mae'r sector llai wedi cael ei chwalu gan Llywodraeth Lafur yn San Steffan yn ogystal gan ddiffyg cefnogaeth fan hyn. A mae nifer fawr o aelodau Plaid Cymru, sa'n cael bod yn wir am rhin, ond mae nifer fawr o bobl sydd wedi cael ei ethol heddi yn cysau y syniad o elw. Maen nhw'n cysau y syniad o wneud golyd, a falle bod hwnna'n neud nhw'n bobl neis, ond heb greu golyd, heb roi cymhelliad i bobl i greu golyd, dos na ddim arian i'w wario. P'un chi moyn i wario fe ar prescriptions am ddim i bawb, p'un nhw angen yn y beidio, neu p'un chi am roi mwy arian mewn buddsoddiadau i bobl dlawd yn ysgol. Mae rhaid creu golyd cyn gwario mwy arian. A'r unig beth wy'n gweld yng lluniau Plaid Cymru'n anffodus yw gwario mwy, yn union fel Llafur. Na, mae'r gyllideb yn cael ei ddiffinio, wrth gwrs, ond nid... Mae'n ddrwg dy fi, Dafydd, mae'n rhaid i ni dod i'r sgwrs yn ei blas draw a ni Caerdydd fan o'n taf, mae'n gyhoeddiad. Declare that the number of votes recorded for each political party and individual candidate is as follows. Rwy fi Paul Odras, swyddog canlyniadau ar gyfer etholaeth Caerdydd fan o'n taf yn ddatgan nifer y pleidleisiau a gyfynwyd ar gyfer pob plaid wleidyddol a phob ymgeisydd unigol fel y ganlyn. Welsh Conservatives, 8,479 votes. Ceidwadwyr Cymraeg, Welsh Conservatives, 8,479 o bleidleisiau. Heritage Party, 208 votes. Heritage Party, 208. Plaid Cymru, the Party of Wales, 32,617 votes. Plaid Cymru, the Party of Wales, 32,617 o bleidleisiau. Propel, We Mean Business, 561 votes. Propel o ddyfrif dros Gymru, 561 o bleidleisiau. Reform UK Wales, 17,335 votes. Reform UK Wales, 17,335 o bleidleisiau. Wales Green Party, 9,036 votes. Plaid Werdd Cymru, 9,036 o bleidleisiau. Welsh Labour, 11,261 votes. Llafur Cymru, 11,261 o bleidleisiau. Welsh Liberal Democrats, 8,442 votes. Democratiaid Ryddfedrol Cymru, 8,442. Welsh Trade Unionist and Socialist Coalition, 125 votes. Welsh Trade Unionist and Socialist Coalition, 125 o bleidleisiau. Lawrence Douglas Gwynn, 156 votes. Lawrence Douglas Gwynn, 156. The following party list candidates have been allocated a seat in the Senedd for the Caerdydd Fan Taff constituency.
Seat 1, Plaid Cymru, David Tristan Davies. Mae'r ymgeiswyr rhestr Plaid Canlynol wedi cael sedd yn y Senedd ar gyfer etholaeth Caerdydd Ffynnon Taf, sedd 1, Plaid Cymru, David Tristan Davies. Seat 2, Reform UK Wales, Kai Thomas Parry Jones. Sedd 2, Reform UK Wales, Kai Thomas Parry Jones. Plaid Cymru, Seat 3, Plaid Cymru, the Party of Wales, Zainab Akbar. Sedd 3, Tram bod ni'n clywed pwy sy'n cael ei ethol yng Nghaerdydd Ffynnon Taf i ni mynd i Geredigion Penfro am gyhoeddiad. Nawr cofiwch mai dyma etholaeth Prif Weinidog Cymru Eluned Morgan ar awgrym yn ystod y dydd nad yw hi am gadw ei sedd. Dyma'r gyhoeddiad. Etholaeth Ceredigion Penfro yn Etholiad y Senedd Cymru yn datgan bod nifer y pleidleisiau fwrwyd fel y ganlyn. I, Evan Evans, Returning Officer for the Ceredigion Penfro constituency for the Senedd Cymru election, declare that the number of votes recorded are as follows. Cydwadwyr Cymreig, Welsh Conservatives, 14,789, 14,789. Gwlad, gall Cymru fod yn well. Gwlad, Wales can be better, 802, 802. Heritage Party, Keep Our Countryside Green, 442, 442. Plaid Cymru, the Party of Wales, 31,943, 31,943. Plaid Werdd Cymru, Wales Green Party, 6,324, 6,324. Reform UK, 23,003, 23,003. Welsh Labour, Llafur Cymru, 6,495, 6,495. Welsh Liberal Democrats, Democratiaid Rhyddfrydol Cymru, 4,613, 4,613. Ceri Aaron, Independent, 368, 368. Chadzi George Alexander, Independent, 286, 286. Dawson Paul Hayward, Independent, 88, 88. Cyfanswm yn nifer y pleidleisiau fwrwyd ar draws etholaeth Ceredigion Penfro oedd 89,402, 89,402. Cyfanswm yn nifer y pleidleisio a wrthodwyd o 247. The total number of ballot papers rejected was 247. Felly, rwy'n datgan bod sedd yn y Senedd ar gyfer etholaeth Ceredigion Penfro wedi ei ddaranu i'r ymgeiswyr canlynol. Therefore, I declare that the following candidates have been allocated a seat in the Senedd for the Ceredigion Penfro constituency. Sedd 1, Seat 1, Plaid Cymru, the Party of Wales, Elin Jones. Sedd 2, Seat 2, Reform UK, Susan Clare Archibald. Sedd 3, Seat 3, Plaid Cymru, the Party of Wales, Kerry Ferguson. Sedd 4, Seat 4, Ceidwadwyr Cymreig, Welsh Conservatives, Paul Windsor Davies. Sedd 5, Seat 5, Reform UK, Paul Marr. Sedd 6, Seat 6, Plaid Cymru, the Party of Wales, Anna Nicol. A drwy hyn, yr wyf yn datgan bod yr ymgeiswyr hynny wedi hethol yn briodol fel aelodau o Senedd dros etholaeth Ceredigion Penfro. And I hereby declare that the said candidates are duly elected as members of the Senedd for the Ceredigion. A dyna ni felly cadarnhad o'r hyn da ni wedi bod yn ei drafod drwy'r dydd bod Prif Weinidog Cymru Eluned Morgan wedi colli i sedd. Hynny yw di ddim wedi cael ei hailethol. Mae hyn yn ddi-gynsail a hitha'n Prif Weinidog ers Awst 2024 yn
gynweinidog iechyd wrth gwrs ac yn aelod o Senedd Ewrop ers 1994 hi oedd yr aelod Senedd ienga dwi'n meddwl yn Ewrop ar y pryd ac yn farwnes ac yn wel diwedd cyfnod i Eluned Morgan wedi'r holl ymgyrchu ddim yn cadw I sedd. Dewch i ni gael cip ar rhai o'r enwau eraill. Paul Davies yn cadw I sedd cyn arweinydd y ceidwadwyr Cymreig ag Anna Nicol, Elin Jones, y llywydd wrth gwrs a'r unig un o Blaid Cymru sydd â phrofiad o lywodraethu, sgwni pathwydd fydd hi'n gael. Mae di wneud i'n gwbl glir yn ystod yr ymgyrch na, fydda hi eisiau bod yn weinidog iechyd, mi oedd hi'n gynweinidog amaeth. Diolch I bobl Ceredigion a Penfro. Felly dyma'r ystadegau I chi a Phlaid Cymru yn cipio yr holl seddi yna, tair o seddi yng Ngheredigion Penfro a 36% o'r bleidlais ac mae'r newid yma yr 20% o ostyngiad yna. Dyna pam o prif weinidog Cymru, Eluned Morgan, y gwelwch chi ar y sgrin, wedi colli I sedd yn Senedd Cymru. Cadarnhad I chi o 2 sedd Plaid Cymru, 2 I reform a'r ceidwadwyr yn cipio'r sedd yna. Yr un unigol, Richard? Cyferbynnu 2 stori unigol yma yna. Eluned Morgan, mae rwy'n yn gorfod teimlo drosti fel aelod o'r hil ddynol. Hi di'r prif weinidog cyntaf yn hanes yr ynysoedd yma I golli'r swydd yn y fath fodd. Mae o'n mynd I fod yn ergyd bersonol drom iawn. Falle bod o ddim yn annisgwyl iddi, ond mae'n berson optimistaidd. A siŵr bod wedi gobeithio bod hi'n llwyddo I ennill y dydd, ond wedi colli yn wael. Ac mae o'n drychineb personol iddi hi. A wedyn, yr ochr arall y geiniog di Paul Davies, rwy'n sy'n gyfarwydd iawn I wylwyr S4C. Swn i'n dweud bod hwnna'n ganlyniad personol rhyfeddol I Paul Davies, y dweud y gwir. Chos mae'n noson, mae'n ddwrnod sâl i'r ceidwadwyr ar y cyfan, ond mae hwnna'n bleidlais barchus iawn, a dwi'n meddwl bod o'n, swn i'n dychmygu, dwi ddim yn byw yn lleol erbyn hyn, ond swn i'n dychmygu bod hwnna'n bleidlais personol sydd dal yn gallu digwydd oddi mewn i'r system yma. A'r ffermwyr, mi o'na groeso mawr iddo fo, enghraifft ar y ddadl fawr. Hynny dwi'n meddwl bod yna bleidlais bersonol yn fanna. Mae hynny yn gallu digwydd yn dydi, yn amlwg, doedd dim bleidlais bersonol I Eluned Morgan falle? Na, a fach o bleidlais bersonol, ond hefyd, flwyddyn yn ôl, o'n i'n credu fydde canlyniadau Cymru yn disodli 2 arweinydd yn San Steffan. O'n i'n meddwl fydde Cemi Bydd mas ar ei chefn, a fydde Keir Starmer. Nawr, mae Keir Starmer mewn cornel dywyll iawn. Ond yn ddiddorol iawn, all Cemi Bydd gweud, wel, dyw Cymru byth di bod yn cadernau, mae dyn ni dal hanner dwsin o bobl yna, bla bla bla, mi ddewn ni nôl, chi'n bod, dyw e ddim yn drychineb, dyw e ddim digon o drychineb iddi hi. Felly mae'r ffocws yn mynd I fod yn llwyr yn San Steffan ar dynged Keir Starmer. Ac os nag yw heddi, os nag yw hyn yn esgus I gael gwared yno fe, fydd na ddim gwell cyfle i'r aelodau ar ei feinciau cefnau sydd wedi dadrithio'n dychrynllyd gyda'i perfformiadau. Gai fanteisio ar y cyfle I ddiolch I Eluned Morgan am y gwaith mae hi wedi wneud dros Gymru. Doedd o ddim yn waith hawdd pan oedd weinidog iechyd ac y llai fyth hawdd pan oedd hi'n brif weinidog. Mae hi wedi cael brwydra anodd iawn ac dwi'n credu sgen i'n llawer I ddiolch I rhoi eich chyfeillion yn Llundain. Ond wrth gwrs gall hi fynd yn ôl I dir arglwyddi I ddadlau achos Cymru a gobeithio fydd hi'n wneud hynny ar ôl cael seibiant. Ond dwi'n credu bod ni gyd yn parchu y gwaith mae hi wedi wneud. Mae gwleidyddiaeth yn gallu bod yn galed iawn ar adegau, a mae unigolion sydd ddim yn heiddi yn dioddau, a mae yna rhai yn cael ei mewn sydd ddim yn heiddi cael ei mewn. A chi'n gyfarwydd iawn â hi ac yn agos iawn ati, Owain? Ie, ac yr lefel personol wrth gwrs yn talu teyrnged hefyd, mae symbolyddiaeth y peth yn amlwg yn diwedd, mae'n debyg, mae y funud hon, falle'r foment yn wythnos diwetha yn y rali wrth gwrs gyda'r yn annog pobl I bleidleisio'r Blaid Cymru ar damwain. Mae'n anffodus ac yn greulon, mae'n debyg hwnna fydd rhan mawr o beth o pobl yn cofio'r ymgyrch hon. Dwi'n gobeithio bydd pobl hefyd yn cofio gyrfa'r y feddwl Eluned fel nes di gyfeirio at Bethan hefyd, ond yn achos hon, mae'r capten yn suddo gyda'r cwch.
Gai ychwanegu un peth yn sydyn iawn ynglyn â'r canlyniad Ceredigion. Elin Jones yn ôl, hi yn un o'r rhai gwreiddiol oedd yna 1999, a mae gen i hi brofiad rwan o fod wedi bod yn lywydd y cynulliad llywydd y Senedd. Mae hi efo rhan pwysig iawn, dwi'n credu, i chwarae yn y Llywodraeth newydd Bryn ap Iorwerth yn arwain. A gwerth edrych ar y ffigur yna, achos maen nhw yn ysgubol, 6,495 o bleidleisiau i lafur, yn eitha agos i'r bleidlais oedd yr blaid werdd yn fyna. A mae hynny yn gwybod y gwyntoedd croes sydd wedi digwydd ar lefel cenedlaethol Cymreig a hefyd yr heriau i lafur yn San Steffan, ond nath Eluned Morgan weithio'n galed iawn yn ei etholaeth. Oedd hi na drwy'r amser yn ymgyrchu. Fydd hwn yn ganlyniad, yn ergyd bersonol, eitha creulon iddi ar ddiwedd yr ymgyrchu yma. Just ychwanegu, dwi'n gytuno o ran y ddiad bersonol, ond mae hefyd yn dangos y fath shambles sydd wedi digwydd i'r peiriant enwog y blaid lafur. Allai weid, doedd na ddim trefnydd ymgyrch yna, yn ffurfiol tan yn ddiweddar. Dewis ymgeiswyr hyd yn oed. Mae'n blaid wedi bod yn bwsio pobl o dde Cymru fod yn ymgeiswyr yna. Bosib, os o'ch chi'n trio achub y prif weinidog, byddech chi wedi bod yn dewis pobl o falle fydde'n dod â 200, 300 pleidlais yn lleol mewn. Falle bydd pobl ddim yn gwerthfawrogi hwn gatre. Mae'r canlyniad yma yn dangos y shambles llwyr sydd wedi digwydd yn fewnol i'r peiriant yma mae pobl wedi sôn amdano. Nawr oedd modd gweld hwn peth amser yn ôl. Dyma ganlyniad y peth, a does dim modd dianc rhag hwnna. Beth sydd wedi digwydd i'r peiriant? Beth felly? Achos oedd e'n un o, ni wedi bod yn gweud dros blynyddoedd maith bod y blaid lafur, yr hanes etholiadol mwy a llwyddiannus. Sa'n gwybod ble arall yn y byd allan i gymaru fe. Beth sydd wedi digwydd felly? Mae'n anodd deall. Dwi'n credu un peth yn amlwg mae hwn yn fwy cystadleuol. Felly mae rhai o'r gwrthbleidiau wedi gwella i gêm nhw, a mae hwnna'n neud pethau'n fwy cystadleuol. Yn y gorffennol, siŵr o fod oedd y peiriant falle byth cweit cystal ac oedd pobl yn meddwl o dde, ond oedd e'n edrych fel yna. A hefyd, dwi'n credu mae'r blaid wedi rannu, wedi troi lot o amser yn dadle ac yn mynd ar ôl bobl yn fewnol, yn lle canolbwyntio, a mae'r safonau proffesiynol just wedi gollwng dros amser, a fel wedi fod yn gynt, mae'n digwydd yn araf iawn, a wedyn yn gyflym. Gai fynd â chi nôl? A jyst i ddeud, Owain, da chi'n chwilio am arweinydd newydd wan? Mae hwnna'n wir. Odi wir. O bwll bach iawn. Mae rhaid fod yn aelod o'r Senedd. Dwi eisiau mynd â chi nôl i 1999. Ron Davies, dolyg 1999, i fyny yn Gregynog, oedden ni'n trafod datganoli sydd y pethau am symud ymlaen. A Ron Davies yn dweud pryd hynny, bydd y blaid lafur ddim gallu gwir wasanaethu Cymru hyd nes mae hi'n annibynnol o'r blaid lafur yn Llundain, rhywbeth tebyg i'r SDLP fel oedd o pryd hynny yng Ngogledd Iwerddon. A dwi'n credu fod angen i'r blaid lafur ystyried hynny rwan. Dwi'n gwybod oedd hi'n anodd. Mwy na ystyried. Oedd Ron yn iawn pryd ni, a mae'n iawn nawr. Dyna ni. I ni am fynd lan i Gairedin. Mae'n spel ys i ni fod i Gairedin, i'r Alban, i weld beth yw'r pictiwr yno. Mae Liam y tu fas i'r Senedd. A Rhodri o fewn yr awr ddwytha, mi ydyn ni'n daro gan mae'r SNP fydd y blaid fwyaf yma yn Holyrood. Disgwyl ydi iddyn nhw gymryd o leia 63 o seddi. A be mae hynny golygu yn y bôn ydy, does gen nhw ddim cweit digon i gyrraedd yr rhif holl bwysig yna, 65 i ffurfio mwyafrif. Felly, os yn ffurfio llywodraeth, unai fydd rhaid i honna fod yn un leiafrifol, neu fydd yn rhaid iddyn nhw bwyso ar rhai o'r pleidiau llai o bosib y gwrddion. Dwi'n meddwl y scandal mwyaf sydd wedi digwydd heddiw ydy Angus Robertson, un o gewri yr SNP, yn colli eisedd yma lle da ni ar hyn o bryd ganol Ceredin i'r blaid werdd. Nhw wedi dod bron y bod o nunlle ac yn llwyddo i gymryd hon. Oedd hi'n ras 3 cheffyl, ond Angus Robertson yn colli i'w a methu a gwneud hi a'r blaid werdd wedi cipio hi. Do mae wedi bod yn ddwrnod llwyddiant ysgubol fydda'r blaid werdd yn deud. Nid dim ond yn cymryd y sedd yma, ond o fewn y munudau dwytha yn llwyddo i gadarnhau bod nhw wedi cymryd Glasgow Southside, etholaeth arall, etholaeth neb llai na'r cyn brif weinidog Nicola Sturgeon. Felly, da ni dal i gyfri, mae yna 63 o seddi wedi cael ei datgan ar hyn o bryd. Mae yna lon llaw eraill i fynd o ran yr etholaethau cyn wedyn i ni fynd at y rhestr, a gawn ni darlun dipyn cliriach erbyn hynny o sut mae pethau'n edrych. I drafod y blaid lafur yn sydyn, mae Anna Sauer yr arweinydd wedi deud yn barod, dyma chi fethiant ysgubol. Maen nhw wedi methu meddwl i llwyddo i ddarbwyllo etholwyr bod na angen am newid. A nid dim ond hynny, os oedden nhw'n mynd i lwyddo i wneud unrhyw fath o ddatblygiad, oedden nhw angen cymryd y sedd tua 10 Glasgow yn Rhyddyglen. Da ni newydd glod o fewn y munudau dwytha hefyd, dyn nhw ddim wedi gwneud hynny.
O ran Reform UK, dyn nhw ddim, ma'n ymddangos yn mynd i lwyddo i gael unrhyw seddi etholaethau chwaith, iddyn nhw'n ddibynnol iawn ar y rhestr. Ac ystyriwch hyn felly, os welwn ni llywodraeth SNP yn ffurfio yma yn yr Alban, mi allan ni weld Plaid Cymru yn ceisio ffurfio llywodraeth yng Nghymru. Be wedyn mae Sinn Féin yn blaid sydd hefyd am weld nhw di'r mwyaf yna yn Gogledd Iwerddon. Dwi'n meddwl fydd dipyn o drafod ynglyn â'r ffaith bod y gwledydd datganoledig hyn eisiau annibyniaeth. Diolch Liam. Ia'r canlyniad na i atgoffa chi bod Eluned Morgan y Prif Weinidog wedi colli sedd yng Ngheredigion Penfro. Mae wedi bod yn siarad ar y llwyfan yn y munudau diwetha. Diolch yn fawr. Whilst Labour has today suffered a catastrophic result, it ends a century of Labour winning in Wales, and the party will need to take a really hard look at itself and understand the depth of the challenge that we face. I've lost my seat here in Ceredigion Penfro, and I will be stepping down as leader of Welsh Labour. I take responsibility for the Labour result in Wales. I'd like to thank the members of this constituency in the Labour Party, but members across the whole of Wales in the Labour Party for their tireless efforts over the past few months and years. This vote is not a reflection of your efforts. I'd like to thank the volunteers and all the extraordinary efforts of people up and down the country. Thank you for your trust and your kindness and your honesty over several years. Thank you also to my fellow candidates who've worked extremely hard. I'm very proud of what Welsh Labour has achieved over all the years we've led in the Senedd. But today, the pressures on public services are enormous. That change is clearly not coming fast enough. We're living in turbulent times. There are challenges in all directions. Many expect simple answers to very complex questions. But there are no simple answers, and the budgets are limited. The age of two-party dominance is dead. We need to recognise that multiple parties are now in contention across Wales. Social media has changed the way we do our politics. It sets the political narrative away from cameras and directly into people's homes and living rooms. The electoral system clearly caused some confusion, but many people heeded and heard that message: if you want to stop reform, then vote Plaid. The people of Wales rejected Welsh Labour. I would like to congratulate Plaid Cymru on their momentous success. And if they form the new government of Wales, I know that we will all want to see very stable, clear leadership that is serious and stable. We all want Wales to succeed. Reform has made substantial gains in Wales. We all understand the anger, but Wales is stronger when we stand together. We need to heed the anger, not feed the anger. Being First Minister of Wales has been the privilege of my life, and particularly so as the first woman to lead this nation. I've been proud under my term of office to see waiting lists come down for 9 months in succession, rail services improve, record inward investment, women's health hubs. But today politics is faster and harder. It rewards noise
Eluned Morgan ar y llwyfan ar ôl colli sedd ac yn mynd bod i yn cymryd cyfrifoldeb am y canlyniad yng Nghymru a bod yn rhaid i'r blaid rwan ymchwilio'n ddwfn iawn i'r hyn sydd wedi digwydd, ond yn glir meddai mae pobl Cymru wedi gwrthod llafur Cymru. Canlyniad Brycheiniog Tawedd Nedd. Thank you, everyone. So I, Emma Palmer, returning officer for the Brycheiniog Byw constituency, declare that the number of votes recorded for each political party and individual candidate is as follows. Yr wyf fi, Emma Palmer, swyddog canlyniadau ar gyfer etholaeth Brycheiniog Byw yn datgan bod nifer y pleidleisiau a gofnodwyd ar gyfer pob plaid wleidyddol ac ymgeisydd unigol fel a ganlyn. Welsh Conservatives, 6,821. Ceidwadwyr Cymreig, 6,821. Gwlad Wales Can Be Better, 204. Gwlad Gall Cymru fod yn well, 204. Heritage Party, 275. Plaid Dreftadaeth, 275. Plaid Cymru, the Party of Wales, 23,276. Plaid Cymru, 23,276. Reform UK Wales, 26,897. Reform UK Cymru, 26,897. Wales Green Party, 5,405. Plaid Werdd Cymru, 5,405. Welsh Christian Party, proclaiming Christ's Lordship, 456. Plaid Gristnogol Cymru, datgan ar glwyddiaeth Crist, 400. I ni am adael Brycheiniog Byw ac i ni mynd I glwyd am gyhoeddiad. Ymgeisydd unigol fel a ganlyn. I, Neil Cockerton, returning officer for the Cluid constituency, declare the number of votes recorded for each political party and individual candidate as follows. Caedwadwyr Cymraeg, Welsh Conservatives, 16,193, 16,193. Green Party, Plaid Wrth, 4,219, 4,219. Heritage Party, 3,512, 352. Plaid Cymru, the Party of Wales, 22,583, 22,583. Reform UK, 25,741, 25,741. Welsh Labour, Clafur Cymru, 8,314, 8,314. Welsh Liberal Democrats, Democratiaid Rhydfrydol Cymru, 2,355, 2,355. Cyrfanswm nifer y pleidleisiau y fwriwyd a draws Clwyd 8,
$7,917,557, and the total number of valid votes cast across Cluid was 79,757. Cyfanswm nifer y papurau pleidleisio ar thodwyth 8, 166. The total number of ballot papers rejected was 166. Felly rwy'n datganbod seddi yn y Senedd ar gyfer etholaeth Clwyd wedi dyrannu i'r ymgeiswyr unigol a'r ymgeiswyr prest plaid canlynol. Therefore, I declare the following individual candidates and party list candidates have been allocated a seat in the Senedd for the Cluid constituency. Sydd 1, Reform UK, Adrian Gwyn Mason. Mi ddewn ni nôl at enwer aelodau etholedig yng Nghlwyd achos mae yna gyhoeddiad arall yn dod nawr. Goy Abatawi. Fel y ganlyn. I, Martin Nichols, returning officer for Goy Abatawi constituency, declare that the number of votes recorded for each political party and individual candidate is as follows. Ceidwadwyr Cymreig, Welsh Conservatives, 7,523. 7,523. Heritage Party, Scrap Net Zero, 227. 227. Plaid Cymru, the Party of Wales, 25,076. 25,076. Plaid Werdd Cymru, Wales Green Party, 6,383. 6,383. Reform UK Wales, 21,641. 21,641. Welsh Labour, Llafur Cymru, 11,195. 11,195. Welsh Liberal Democrat, Democratiaid Ryddfrydol Cymru, 6,262. 6,262. Welsh Trade Unionist and Socialist Coalition, 119. 119. Bwsalacos Caton, Independent Annibynnol, 111. 111. Brown Dan, Independent, 104. 104. McNamara Emma, Independent Annibynnol, 81. 81. Cyfanswm nifer y bleidleisiau a fwriwyd ar draws Goy Abertawe oedd 78,909. And the total number of valid votes cast across Goy Abatawi was 78,909. Cyfanswm nifer y papurau pleidleisio a wrthwyd oedd 187. Total number of ballot papers rejected was 187. Felly, rwy'n datgan bod sedd yn y Senedd ar gyfer etholaeth Goy Abertawe wedi ddarnu i'r ymgeiswyr unigol a'r ymgeiswyr rester plaid canlynol. Therefore, I declare that the following individual candidates and party list candidates have been allocated a seat in the Senedd for the Goy Abatawi constituency. Sedd 1. Seat 1, Plaid Cymru, Party of Wales, Gwyn Williams. Sedd 2. Seat 2, Reform UK Wales, Francesco O'Brien. Sedd 3. Seat 3, Plaid Cymru, the Party of Wales, Safa El Hassan. Sedd 4. Seat 4. Welsh Labour, Llafur Cymru. Mike Hedges.
Sedd 5. Seat 5, Reform UK of Wales, Stephen Rodway. Sedd 6. Seat 6, Plaid Cymru, the Party of Wales, John Davis. A thrwy hwn rwy'n datgan bod y ceisiadiau enwog uchod wedi hethol yn briodol fel aelodau o'r Senedd ar gyfer etholaeth Gwyr Abertawe. Tair sedd felly i Blaid Cymru, 2 Reform a Mike Hedges yn ei ôl ar ran y Blaid Lafer a gyntaf wedi bod yno ers 2011 ac mae gynnon ni yn par priod cyntaf ni yn y Senedd sef Gwyn Williams o Blaid Cymru yn briod a Saffa El Hassan, y ddau ohonyn nhw yn ophthalmegwyr yn ysbyty Singleton. Meddygon llygad ydi hynny? Ia, dwi'n meddwl. Felly maen nhw'n gweld ei gilydd yn aml iawn. Ag Francesca O'Brien, un gwal oedd hwnna. Yn ran Reform, mae hitha ar gyngor Sir Abertawe ac wedi cael ei ethol fel ceidwadwr yn 2022. A wedyn Stephen Rodway wedi enni yn yr ardal yn cyn swyddog gyda'r fyddin ac yn ŵr busnes lleol. Ag oedd yn rhaid i ni adael Ceicona yn dod yn gyflym iawn achos mi roedd yna gyhoeddiad arall yn dod, ond dyma'n hi enwau yr aelodau sydd wedi cael ei hethol i gynrychioli Clwyd. Felly fe welwch chi'n ddigon clir yn fyna bod yna 2 sedd yn mynd i Reform. Mae yna 2 i Blaid Cymru, Llyr Griffith yn dychwelyd i Senedd Cymru. A dyna fe'r ceidwadwr unig, ond Darren Miller ar weinydd y ceidwadwyr Cymreig Bethan yn dychwelyd i Fai Caerdydd. Ia'n sicr, ac yn aelod ers 2007 ac yn arwain y Blaid yng Nghymru, ac oedd yn sicr ddim yn un sydd eisiau ehangu'r Senedd i 96 aelod. Ac yn seryddwr brwd iawn hefyd, a Llyr Griffith yn enw amlwg falle i wylio mewn darpar Lywodraeth Blaid Cymru. Ac enwa newydd o ran Reform wedyn, Adrian Mason yn diwtor yn y gyfraith yn byw mae Colwyn, ac Louise Emery wedyn yn gynghorydd Sir Conwy ers 2017. A chynghorydd hefyd ydy Thomas Montgomery, a hynny yn Sir Conwy ers 2027. Lot fawr enwa newydd i ymgyfarwyddo â nhw, ond mi nawn ni hynny. Mi newn ni'n wir, ond Rycheiniog Tawennedd, cwbl o enwau sy'n dychwelyd i'r bai. James Evans o Reform, Sioned Williams, a dyna ni Jane Dodds ar y gwaelod. Buon ni'n trafod i dyfyniad, i dywediad sy'n cael ei chlywed yn aml ynglyn â Billy Nomads, ond mae Billy yn ôl. Wi ddim yn siŵr a fydd yna ffrindiau yna, ond Jane Dodds arweinydd y Democratiaid Rhyddfrydol yng Nghymru yn cipio'r sedd. Mi roedd yna rhywfaint o amheuaeth am hynny, Richard. Oedd, a ti'n modd, da ni'n di trafod y Democratiaid Rhyddfrydol rhyw lawar heddiw, ond ti'n modd, dwi wedi bod yn rhyw cadw rhyw hanner llygad wrth i'r canlyniadau mynd drwad, a maen nhw'n gwneud mor echrydus o wael drwyddi draw, dydy. Os ti'n meddwl lle maen nhw'n mynd i adeiladu, be di'r prosiect, reit? Lle mae yna gryfder maen nhw'n gallu adeiladu arno fo. Ac mae wedi bod yn set o ganlyniadau sobor, ac yn Lloegr, da ni'n edrych dros y ffin, a mae yna gynnydd mewn llywodraeth leol yn Lloegr. Maen nhw'n gwneud beth honni, ond yng Nghymru, mae'n edrych yn... Ond oes ganddi bwynt, hynny yw, lle mae'r peirianwaith y tu cefn iddi, de. Hynny yw, dwi'n arbenn yn hun, mae wastad wedi deud, mae wedi cael dipyn o gwestiynau bod wedi colli nifer fawr o bleidleisia. Allai'n bod yn bob man ar unwaith, mae un ddynas o dwi. So sut mae hynna'n mynd i newid rwan ynddo? Os di hynna ben ei hun, da ni'n mynd i gael yn union yr un patrwm, a da ni wedi cael dros y 5 mlynedd diwethaf. Falle bod o'n helpu bod ni'n mynd ffrindiau gorau, falle fe ydi fi, a bod na ddim buddsoddi yn y Blaid yng Nghymru. Mae'n amlwg bod yna densiwn rhwng arweinwyr Mhrydain ag yng Nghymru. Ond mae o'n, i feddwl, da ni'n trafod diriwiad llafur heddiw, naturiol ddigon, ond nhw oedd y blaid dominyddol yng Nghymru, ac maen nhw jyst yn crafu byw maen nhw'n de. Ti'n cweith yn siŵr beth yw'r cyfraniad nhw at yr sgwrs gwleidyddol yma hyn. Croeso nôl i'r panel, Melanie Owen, sylwebydd gwleidyddol, ac hefyd i Ale Thomas, sy'n gynghorydd ceidwadol yn Sir Benfro, a chroeso mawr i Elfyn Llwyd, sy'n dod ato ni, cyn aelod seneddol, un o fawrion o benna mawr Plaid Cymru.
Wel, hen ben, da chi'n mynd ben ma. Dyma di pechu'n sydd. Dwi di pechu'n sydd. Ti'n neud stand-up? Elfyn Llwyd, croeso fawr ato ni. Diolch yn fawr iawn. Sut deimlad? Ydi gweld? Ydi gweld eich plaid yn neud cystal? Wel, mae'n ardderchog, ac dwi'n edrych ar pethau fel y Nislwyn a Canlyniad Caerdydd, ond yn gyson pleidlais uchel ym mhob cornel o Gymru hyd yma. A mae hynny'n caloni rhywun, achos, chi'n bod, ar beth bynnag ddaw o'r canlyniadau heddiw, ddim mwy, fedrwch chi ddeud, bod Plaid Cymru dim ond yn y gorllewin. Da ni wedi gadael marc yn yr, chi'n bod, ochra Wrecsam, Clwyd, Sir Benfro, Caerdydd, y Cymoedd, Canolbarth, bob man. A dyna beth da ni'n dyheu i drio gwneud ers blynyddoedd. A mae'n amlwg bod pethau'n dechrau dod trwad rwan yn y cyfeiriad iawn i ni. Felly beth sydd i gyfri am hynny? Pam mae nawr mae hyn yn digwydd? Os i chi wedi bod yn treulio blynyddoedd yn ceisio cyflawni hyn? Wel, do, ond wrth gwrs yn San Steffan, oedden ni'n gwybod bod ni'n mynd i wneud gwirthia. Achos fel oedd pethau'n fanno, chi lwcus gael mwy na 5-6 sedd, efo gwynteg de, adag hynny. Ond dwi'n meddwl bod mae'r system wedi caniatáu hyn digwydd yn rhan o'r peth. Ond hefyd, da ni wedi ymgyrchu mewn dullia gwahanol tro hyn. Enghraifft, o'n i'n cnocio'r drysau mis Medi. Pen o'n i'n San Steffan, so ni'n gwneud hynna, so bobl dat Brws, mae fwy'n drysu. Ond o'na werth iddo fo, chi siarad efo pobl, gyda nhw'n deitha chi'n onest adeg hynny, be oedden nhw'n boeni amdano fo. Oedd ddigon amser wedyn i feddwl pen oedd manifesto'n cael ei greu, am y pethau da chi wedi glywed yn y misoedd dwytha yma, yn hollol ddiffiant felly. Ac oedd bobl yn fwy rhydd i siarad efo chi ac yn y blaen. Ac dwi'n meddwl bod ni di elw ar hynny, ond hefyd wrth gwrs, mae'r blaid rwan yn deall gwerth cyfryngau torfol de, ac wedi defnyddio nhw'n gall iawn, dwi'n meddwl. Da chi wedi bod yn nghlys, Trina Piarwerth? Di wedi bod yn codi'r ffôn? Dwi'n mynd at y ffôn aml iawn. Na, dwi'n bod yn cysylltu efo wannol bethau, wrth gwrs de. Ia, achos mi fydd o'n gorfod os ydi o'n ffurfio'r llywodraeth yn troi at y rhai mwy profiadol o fewn y blaid. Be fydda'ch cyngor chi iddo fo rwan os ydi o'n ffurfio'r llywodraeth? Wel, yn berffaith onast, y cyngor sgin i ydy dyro y manifesto ar ei ochr a canolbwyntio ar 4 neu 5 o fesura pwysig sy'n mynd i newid bywydau bobl Cymru ac y gallwn ni gyflawni hynny o fewn y blwyddyn gyntaf mwyn cael y bydd yn dod trwad ac yn y blaen. A swn i hefyd yn deud, wrth gwrs, a dwi'n meddwl blaid yn sylweddoli, bod angen mwy o gymorth ar y sector llai y busnes. Fanno ma y sector fwyaf y busnes yng Nghymru. Mae yna gynlluniau i wneud hynny. Dwi'n croesawu'r bwrdd datblygu ac yn y blaen fel o Dafi Wiglin deud gyna. Gorau po gyntaf di ni wneud hynny. Ond i gael pethau sy'n gyrraeddadwy yn weddol fuan a pidio trio deddfyn bob man a mynd yn llanast deddfwriaethol de. Canolbwyntio beth sy'n bwysig, canolbwyntio beth da ni wedi clywed ac arag drws, y costa byw ac yn y blaen, y diffyg gwaith yng nghefn gwlad, y cymorth i amaeth, cymorth i fusnesau cyn gwlad, cymorth i fusnesau llai yn y cymoedd, a edrych ar enghraifft trethiant busnes ac yn y blaen. Lot o bethau gallen ni wedi meddwl amdanyn nhw a symud yn sydyn arnyn nhw, ond pidio trio, lledaenu'r menyn y rhydena a trio wneud bob peth dros nos. Da chi'n mynd i wneud o. Cadwch o'i lawr i ryw 4-5 o bethau cyrraeddadwy o fewn y flwyddyn gyntaf, na mar ni. Ydy hynny braidd yn amharchus o ran etholwyr, hynny yw, chi'n ymgyrchu ar sail manifesto ar holl bwyntiau yma, y penodau gwahanol, ond yr hyn i chi'n ei ddweud yw gosod hynny i'r naill ochr. Petai chi mewn sefyllfa i greu llywodraeth? Da ni wedi paratoi y cynllun can diwrnod cyntaf enghraifft, a mae hwnna'n dangos y blaenoriaethau. Achos newch chi, unrhyw blaid, pwy bynnag ydyn nhw, newch chi'n cyflawni y manifesto cyfan mewn blwyddyn neu 2 hyd yn oed. Ond cerwch am y pethau pwysig i gychwyn. Gwella bywyd bobl Cymru, gwella gobeithio bobl Cymru, sicrhau bod bobl ifanc mwy o obaith i gael gwaith, edrych enghraifft hefyd ar ariannu'r sector addysg uwch, rhywbeth dwi'n ymwneud ag o. Ond mae yna lot o bethau gallwn ni wneud yn weddol o fuan. A dyna dwi'n meddwl, mae eisiau creu impact yn weddol fuan a mynd ar ôl y madral Saesneg y fala sy'n hongian isel. I chi'n siarad lot o sens, Elfyn, wy'n pislo fan hyn, os yna rôl ffurfiol i chi am fod o bosib petai na Lywodraeth Plaid Cymru? Wel, mae'r ferch ifanc hyfryd wrth eich ochr chi wedi trio unwaith. Da chi wedi trio rwan.
Chwarae teg eich am drio iddo i. O, da chi'n fawr gyfreithiwr, sgwni, cwnsler cyffredinol fydda pwy awyr? Pwy awyr? Pwy sa chi'n benodi'n gwnsler cyffredinol? Dwi'n di meddwl yn peth na. Da fo. Call iawn. Owain William, na, dewch i ni fynd i'r ochr draw. Ia, mae yna ddewisiadau mawr, ond mae rai ni drafod y brif stori heddiw i bod pwrpas ydi bod y prif weinidog ar hyn o bryd beth bynnag y brif stori wedi colli sedd. Sut ydych chi'n ymateb i hynny, Melanie Owen? Ie, mae fe'n trawiadol bod hwnna wedi digwydd. Dwi'n meddwl mae dyma'r tro cyntaf wedi digwydd yn unrhyw cenedl yn y Deyrnas Unedig, hwnna'n gywir. Lly, ti'n be, ar lefel just, personol fel hi fel dynes, dwi'n teimlo drosti gymaint, achos dwi'n credu mae hi wedi, mae cyfnod hi yn y Llywodraeth ddim wedi bod yn un wan. Dwi'n credu bod hi yn presenoldeb eitha grif o fewn y Senedd. Mae gyrfa hi pe bai wedi bod ar amser arall o fewn y plaid, falle wedi edrych yn wahanol iawn. Ond wrth gwrs mae hi wedi gadael bobl Cymru lawr tra bod hi wedi bod prif weinidog. Mae bobl eisiau newid, a Elfyn, dwi'n clywed beth ych chi'n dweud, mae bobl wedi pleidleisio dros reform a plaid, achos maen nhw eisiau newid. Mae hwn yn brotest enfawr gan bobl Cymru, a well i Plaid Cymru ddim gwneud yr un cymgymeriad nath Keir Starmer gyda Llafur, a dweud, dyn ni'n mynd i addo gyd o hwn, dyn ni just ddim y toriad. Dwi ddim digon i just dweud, dyn ni ddim yn Llafur, mae lot ych chi'n neud, a mae bobl Cymru mynd i fod yn wylio. Ia, ar hyn o Biorwerth wedi sôn yn barod am y cyfrifoldeb, doedd o'n yn datgan bod o wedi ennill, ond dyna fydd y gair mawr yn de, Aled, a hynny yw gyda disgwyliadau rwan mor uchel. Ie, cytuno gyda lot o beth wedd Melen gweud fyna, ond fel rhywun sydd wedi bod allan ar y stepyn drws yn Sir Benfro a Ceredigion, wedd yn eitha aml i ni bod Eluned Morgan yn mynd i golli ei sedd. Ond y peth byddwn ni gyd yn edrych arno nawr yw, mae fe'n glir bod Plaid Cymru ddim yn mynd i gael majority yn y Senedd, so siwt maen nhw'n mynd i trio pas y pethau fel y cyllideb, ac wedyn, fel Will Mel yn gweud, mae fe'n haws ennill etholiad fel hyn, ond os mae'r pleidleisiau, mae'r reform a Plaid Cymru wedi gael yn yr etholiad yma, dyn nhw ddim na am byth, gallen nhw dod nôl yn syth nôl. Ond pwy byddai'n meddwl rhyw blwyddyn neu ddwy yn ôl, byddwn ni eistedd fan hyn a siarad, edrych ar y ffigurau lawr fyna, a bydd y ceidwadwyr a Llafur yn Cymru ar yr un canran o pleidlais yn Cymru. Mae hwnna'n astonishing, bys ni'n gweud, a mae politics, mae fe jyst wedi newid yn hollol dros y blynyddoedd diwethaf. O'n i'n meddwl bod e'n werth treulio bach amser yn ystyried yr hyn oedd gan Eluned Morgan i ddweud hefyd yn ei datganiad hi ar ôl i ni glywed y canlyniad bod wedi colli sedd, achos ti gydnabod bod e'n ganlyniad catastroffig. Oedd hi'n sôn am rhyw ddryswch yn y system etholiadol ag ati yn sôn falle bod yna bethau wedi mynd i herbyn nhw, ond yn y pen draw bod yn cynabod o pobl Cymru wedi gwrthod Llafur Cymru. A nath i longyfarch Plaid Cymru ac apelio, o'n i'n teimlo fyna bod hi'n apelio i aelodau eraill i Plaid hi i gydweithio gyda Plaid Cymru mewn rhyw ffordd. A fi'n credu bod honno'n neges werth i nodi, achos y syniad oedd yn dod o San Steffan cyn heddi oedd bod nhw'n ddig gyda Plaid Cymru. Bydden nhw ddim yn hapus gweld Llafur yn benthyg i cefnogaeth. Dyma'r rhwyg, de, ydyn ni wedi bod yn drafod am oriau wan, y rhwyg o fewn y blaid Llafur. Mae rhai fel Owain yn gydnabod, ond rhai fel Alun Michael ddim yn cydnabod bod yna rhwyg o gwbl. A dyna'r problem chi yn de, mae yna ddwy garfan yn doedd Owain. Yn sicr. Yn sicr y cwestiwn, dwi'n cytuno dy Catrin, oedd hwnna'n ymdrech gyntaf yn dod gan Eluned Morgan i gael y gair cyntaf ac i ddylanwadu y ddadl, y ffrwydr fydd yn chwarae mas. Dwi'n credu falle bod maint y golled heddi mewn rhyw ffordd yn gwneud pethau bach yn haws. Mae mor glir. Ond na, fydd yna leisiau yn sicr, fydd ddim eisiau helpu Plaid Cymru. Y drafferth yw, beth yw'r opsiwn arall fan hyn? Oeddech chi wir yn mynd i wrthod pasio cyllideb Llywodraeth. Dwi'n cofio Llafur yn yr Alban nhw'n cynnig bygwth wneud hwnna yn 2007, a wedyn cwbl o fisoedd yn hwyrach, 50 miliwn am rhywbeth fan hyn, a dyma nhw'n pleidleisio am y peth. Dwi'n amheus, cymaint o fydd y rai aelodau seneddol yn hoffi creu trafferth. Dwi'n credu bod e'n ymarferol yn anodd iawn i wneud yna. Wel, wrth i ni fynd am y glo man, cloddio am y glo man fan hyn, falle bod yr amser wedi dod i gael trosolwg falle o'r sefyllfa ar draws Cymru. A'r dyn perffaith i'w wneud hynny ni nawr yw Dan yn ei studio graffeg. Diolch yn fawr, Rhodri, gyda dim ond 2 etholaeth i ddatgan canlyniadau. Llwn ni edrych ar y sefyllfa yn y Senedd ar y cyfansoddiad gwleidyddol gyda Plaid Cymru ar y ffordd i ennill yr etholiad yma o leia o ran nifer y seddi
ac maen nhw'n bell ar y blaen. Draw fan hyn ar y chwith, wel, drychwch ar gymaint o wyrdd ma yna, lle ni arfer gweld coch y blaid lafur. Ond mae hynny wedi crebachu yn sylweddol gyda Plaid Cymru bellach y blaid fwyaf ar yr asgell chwith a'r blaid fwyaf yn y Senedd. Mae yna dwtsh bach o gwyrdd dywyll fan hyn gyda'r blaid werdd wedi ennill i seddi cynta. A draw ar yr ochr arall, i'r dde, mae yna sefyllfa tebyg. Gallwch chi gweld o'r nenfwd bod glas golau Reform UK wedi llyncu'r bleidlais geidwadol. A dyna sut mae pethau'n edrych ar hyn o bryd, fel dwi'n dweud, gyda dim ond 2 etholaeth i ddatgan. Nawr, o le mae'r llwyddiannau yna wedi dod i Blaid Cymru ac i Reform, draw yn i'r map, ac ni wedi lliwio'r etholaethau o ran y pleidiau sydd wedi dod yn gyntaf. Fe welwch chi bod y rhan fwyaf ohonyn nhw yn wyrdd gan taw Plaid Cymru sydd wedi bod ar y brig yn yr etholaethau yna, ond mae yna rai i Reform fan hyn yn y 2 rain Brycheiniog Tawenedd, Cluid yn y gogledd hefyd. Os y'n ni newid y patrwm, newid y map i ddangos pwy sydd wedi dod yn ail, wel, i'r gwrthwyneb. Mae rheini oedd yn wyrdd wedi troi yn las, ac mae'n edrych fel bod y naill blaid mynd i dod yn gyntaf neu yn ail ym mhob etholaeth. Sylwch, does dim glas tywyll y ceidwadwyr, na chwaith coch y blaid lafur i weld unrhyw le. Mae rhaid ni fynd lawr, disgyn lawr i'r trydydd safle cyn bod ni'n gweld y 2 blaid yna mewn llefydd fel Afan Ogw Rhondda. Mae'r blaid lafur wedi dod yn drydydd fan hyn. Dan y canlyniadau tybianol, hon fydde'r etholaeth gryfa i'r blaid lafur yng Nghymru. Yn yr etholiad diwetha, mi allan nhw wedi ennill 4 sedd. Dim ond 1 maen nhw wedi ennill eleni. Mae'r holl goch fan hyn, a chyn lleied o goch sydd yna yn y siambr yn dangos i chi bod hwn wedi bod yn etholiad dychrynllyd i lafur Cymru. Ia, ac un sy'n gwybod hynny yn iawn, newydd ymuno ni, diolch o galon am ddod ato ni. Alun Davies wedi dod i lawr o'r cyfri, wedi colli i sedd. Diwrnod anodd i'r blaid, ond hefyd yn bersonol, Alun. Ie, o'n i ddim yn disgwyl colli y set y prynhawn yma, ond dyna gwleidyfiaeth, dyn ni wedi trafod y peth gyda Richard sawl tro. Ac oeddech chi'n iawn, mae rhaid fi deud hynny'n glir, oedd y polls yn iawn, o'ch chi'n iawn, Richard, war y teg. Ac so dyna ffydlen y to i fi. Ac mae rhaid i ni nawr ystyried lle dyn ni'n mynd fel blaid ar ôl hyn, achos dyw e ddim yn peth fel colli set personol, ond dyn ni wedi gweld drwy bwynt hanesyddol i'r blaid lafur, sy'n mynd tu hwnt i rhywbeth protest, rhyw bleidlais protest. Dyw e ddim rhywbeth felly. Colles i y set oherwydd mae pobl wedi gobeithio cynrychioli wedi deud yn glir iawn bod y blaid lafur wedi troi cefn arnyn nhw. A mae rhaid i ni derbyn hynny. Dych chi'n beio Keir Starmer neu Lyned Morgan? Ia. Ydw. Wy'n brobai a Keir Starmer yn glir oherwydd mae wedi symud i ffwrdd o gwerthwydd llafur, traddodiadol llafur, ac fel dyn ni'n deall hynny yn y cymoedd, ac mae hefyd wedi troi gefn a Gymru. Ac os ydych chi'n edrych ar ymgylch Plaid Cymru, ymgylch dda iawn gyda llaw, o'n i'n meddwl, o fe tipyn bach fel ymgylch Carwyn Jones, 10 mlynedd yn ôl. Sefyll Cornel Cymru, sefyll lan dros ein gwlad, dros ein cymunedau ni, dros ein bobl ni. Ond oedd y blaid lafur wedi anghofio hynny. Os rhaid i Keir Starmer fynd felly? Oes. Yn sydd? Mae rhaid ni dechrau y transition o hynny. Os ydych chi'n siarad gyda pobl yn y blaid lafur yn breifat, mae pawb yn derbyn hyn bod mae rhaid i Keir Starmer symud ymlaen, ond mae rhaid ni deud yn gyhoeddus be dyn ni'n credu yn breifat. A dych chi'n meddwl bod yna deimlad o fewn y blaid, bod yna ddigon o siom o fewn y blaid rwan i fynd i rif 10 a deithio fod mae'r rhaid mynd? Wy'n gobeithio. Ac os ydy hynny yn digwydd, mae gyda ni gyfle troi cornel. Oes nag ydyn ni yn gwneud hynny, hwn di'r dechrau. Ond beth am y bai mae Lyned Morgan yn ei haraeth yn cymryd cyfrifoldeb am y canlyniad? Hynny yw, mae yna ddau ar y blaid yng Nghymru hefyd? Dwi'n meddwl bod y luned wedi bod yn awyr ffres i wleidyddiaeth Cymru ac fel prif weinidog.
Dych chi'n gwybod nes i cefnogi hi bron 10 mlynedd yn ôl pan oedd hi sefyll y tro cyntaf. Dwi'n credu y ffordd mae'n siarad, y ffordd mae'n gallu cysylltu gyda bobl yn peth bwysig mewn wleidyddiaeth. Ac dwi wedi cefnogi i arweinyddiaeth hi. Ond dwi'n derbyn beth mae hi yn deud yn ei araith, sa'n wedi gweld ei araith, ond nawr mae'n amser i ni ystyried beth sydd wedi digwydd. Doedd yr ymgylch llafur ddim yn ddigonol, ddim yn digon da, a mae rhaid ni derbyn hynny. Ac oedd Plaid Cymru wedi rhedeg gwell ymgylch na'r Blaid Lafur, oedd Reform wedi wneud yr un peth, ac oedd pobl llafur, diwylliannol llafur, yn manna fel cwm Tredigau newydd. Pobl dwi wedi bod yn siarad gyda nhw yn ystod y dyddiau diwethaf. Yn pobl llafur yn y bôn, ond ddim yn credu bod nhw yn gallu bwrw pleidlais dros y Blaid Lafur maen nhw'n gweld heddiw. A mae rhaid i ni deall hynny. Mae rhaid ni gael Canlyniadau Flint Wrexham, diolch am y tro. The number of votes recorded for each political party and individual candidate is as follows. Ceidwadwyr Cymreig, Welsh Conservatives, 9,017, 9,017. Green Party, Plaid Wrth, 5,138, 5,138. Heritage Party, 256, 256. Plaid Cymru, the Party of Wales, 18,440. Reform UK, 25,349. Reform UK, 25,349. Welsh Labour, Llafur Cymru, 8,555. 8,555. Welsh Liberal Democrats, Democrated Rhyddfrydol Cymru, 2,647. 2,647. Williams Andrew John, 429. 429. Cyfanswm nifer y pleidleisiau a fwriwyd ar draws Flint Wrexham oedd 70,167, and the total number of votes cast across Flint Wrexham was 70,167. Cyfanswm nifer y papurau pleidleisiau a wrthodwyd oedd 171. The total number of ballot papers rejected was 171. Felly, rwy'n datgan bod sedd yn y Senedd ar gyfer etholaeth Flint Wrexham wedi ddyranu i ymgeiswyr unigol ar ymgeiswyr rhestr plaid canlynol. Therefore, I declare that the following individual candidates and party list candidates have been allocated a seat in the Senedd for the Flint Wrexham constituency. Reform UK, Christiana Emsley. Plaid Cymru, the Party of Wales, Carrie Harper. Reform UK, Nigel Williams. Plaid Cymru, the Party of Wales, Mark Jones. Ceidwadwyr Cymreig, Welsh Conservatives, Sam Rowlands. Welsh Labour, Plaid Lafur, Ken Skates. A thrwy hyn, rwy'n datgan bod y ceisiadau uchod wedi hethol yn briodol fel aelodau o'r Senedd ar gyfer etholaeth Flint Wrexham. And I hereby declare that the said candidates are duly elected as members of the Senedd for Flint Wrexham constituency. Thank you very much. Dyna ni felly dwy sedd. I Reform 2 Blaid Cymru, 1 i'r Cydwadwyr. A Ken Skates Llafur yn cipio'r chweched sedd unwaith eto yn aelod o Cabinet ar ran trafnidiaeth a Gogledd Cymru. Dim lle gyda llaw i Jack Sargent, y gweinidog diwylliant wedi methu a chael sedd. Carrie Harper ar ran Plaid Cymru yn gyfarwyddwr cyfathrebu y blaid. Mark Jones yn gadeirydd y blaid yn lleol, ac hefyd cyn gyfarwyddwr safon amwysol heddlu Cleveland ydy Christiana Emsley ar ran Reform, a Nigel Williams hefyd yn cael lle. A Sam Rowlands yn ei ôl i gynrychioli'r ardal ac wedi bod yn aelod o'r Senedd ers 2021 ac yn lefarydd y blaid ar gyllid ar hyn o bryd.
Dyma rhai o'r ystadegau i chi, neu mi ro'n i'n gobeithio gweld ystadegau. Ta beth, allai'ch sicrhau chi bod llafur y ceidwadwyr Plaid Cymru. Mae pob un o'n nhw wedi cael cyfran well o'r bleidlais na sy'n ymddangos ar y sgrin ar hyn o bryd. Newn ni adael hynny. Wi am fynd at Llyr Griffith sy'n ymuno dyn ni o Gei Conna ac Etholiad Clwyd i chi'n dychwelyd i Fai Caerdydd. Llong gyfarchiadau. Siwt mae'n teimlo, beth yw'ch argraffiadau chi o'r diwrnod hyd yma? Wel ie, y teimlad penna yw blinder, a bod yn onest. Mae rhywun wedi bod wrthi ers misoedd, ond yn sicr mae rhywun yn falch iawn wrth gwrs bod ni wedi cael canlyniad positif iawn fan hyn. Yn gwthio reform reit i'r pen pella, dweud y gwir, o fewn dim i fod yn ennill y bleidlais boblogaidd fan hyn, ond wrth gwrs yn sicrhau'r ail sedd yna, sydd yn golygu bod gyda ni ddau gynrychiolydd Plaid Cymru fan hyn yn yr etholaeth yma Ngogledd Cymru sydd yn hunan, dwi'n meddwl, yn anfon neges i weddill Cymru. Ydych chi'n gwneud yn well nac y byddech chi wedi disgwyl yn genedlaethol? 39 o seddi fi'n credu yw'r cyfanswm diweddara ac mae yna un cyhoeddiad bach i ddod o Wynedd Maldwyn. Wel, mae'n anodd gwybod, dwi wedi bod fan hyn mewn rhyw fath o bybl yn do ers 9 o gloch bore yma, felly dwi ddim yn berffaith gyfarwydd gyda y canlyniadau yn ei cyfanrwydd, ond yn sicr mae'n edrych yn bositif iawn ac mae tuag at ochr ucha felly'r hyn o'n i wedi obeithio gael, sy'n ymwneud ynglyn â hynny. Ond mae yn anfon neges yn diwedd, mae pobl Cymru wedi dweud, mae digon yw digon a maen nhw eisiau gweld newid, ac mae Plaid Cymru wedi gosod y cynnig yna o newid positif, newid adeiladol ger bron y bobl, a chymod, mewn niferoedd sydd wedi torri record i ni fan hyn yn y Gogledd Ddwyrain, maen nhw wedi dweud bod nhw eisiau mwy o hynny. A'n gwaith ni nawr dros y 4 mlynedd nesaf gobeithio fydd cael y cyfle, os gewn i'r cyfle i ddilifro ar hynny. Petai chi'n cyrraedd 41, 42 o seddi yn nod am fwyafrif wrth gwrs, bydd angen cydweithio yn 49. Beth yw'ch opsiynau chi wedyn, Llyr Griffith? Wel, trwchwch, dwi'n llythrennol newydd ddod fan hyn ar ôl clywed y canlyniad i ni wedi gael. Dyw'r canlyniadau fel i chi wedi gweud eich hunan ddim i gyd i fewn, ond mae'n edrych yn hynod o bositif. Mae'r hyn a Ffiorwaith wedi gweud ers talwm, chymod, bydden ni'n barod i drio gweithredu fel Llywodraeth leiafrifol, ond mae angen i ni, dwi'n meddwl, nawr ddod at yn gilydd, ystyried beth yw'r opsiynau, a nid dim ond sefyllfa Plaid Cymru, mae'n dibynnu ar sefyllfa pleidau eraill hefyd, wrth gwrs, yn y Senedd yn diwy. Felly mae yna gwahanol opsiynau ar gael, ond mae hwnna'n benderfyniad dwi'n meddwl bydd rhaid i ni wneud gyda'n gilydd fel grŵp newydd, ac mi fyddwn ni yn grŵp newydd iawn oherwydd mae yna nifer o aelodau newydd sbon yn mynd i fod yn ymuno ar grŵp, gwaed newydd, gwaed ifanc o gefndiroedd gwahanol, felly mae e'n rhywbeth cyffroes iawn i ni ddathlu heno, ond yn sicr fydd yna gyfle wedyn i ni eistedd lawr ac edrych ar yr opsiynau unwaith fydd y llwch yn dechrau setlo. Gai awgrymu yn feiddiol fan hyn falle eich bod chi'n rhy newydd, yn rhy ifanc fel grŵp, yn rhy ddibrofiad. I lywodraethu beth am hynny? Wel, gewch chi awgrymu hynny, ond fydden ni ddim yn cytuno. Chymod, os dim byd yn bod ar gael gwaed newydd a perspectives newydd a bydolwg gwahanol yn dod o sawl cyfeiriad o Gymru ac o sawl cefndir ac o sawl cyd-destun gwahanol i fi, mae hynny'n cyfoethogi yn rhyw grŵp gwleidyddol. Chymod, y cerydd yn aml iawn mae gwleidyddion yn cael yw bod chi gyd rhywun peth. Wel, all neb ddweud hynny am grŵp Plaid Cymru o hyn ymlaen, a gweud y gwir, mae'n rhywbeth sy'n ynghnhyrfu fel y dylai fe bobl Cymru a chithau hefyd fel gohebwyr. Yn sicr, yn cyflwyru ni bob dydd Llyr Griffith yn bendant. Mae Elfyn Llwyd yma yn y studio gyda ni hefyd wedi bod yn awgrymu falle bod angen rhoi'r manifesto i'r naill ochr nawr a chanolbwyntio ar 4 neu 5 o flaenoriaethau. Beth sy'n ar frig yr rhestr i chi? Wel, chymod, i ni wedi gosod yn stondin mas yn dyn ni. Dwi'n meddwl bod hi'n bwysig i bobl gofio... O, mae ddrwg y fi. Elfyn, ie. Naci? I fi oedd y cwestiwn ar Rhodri, sori. Ie, cariwch chi mlaen ymddiheuriad am y dryswch, ie. Ie, iawn. Wrth gwrs. Na, mae'n iawn. Wel, i ni wedi bod yn glir ynglyn â'r blaenoraethau, do. Chymod, mae'r gwasanaeth iechyd, wrth gwrs, yn mynd i orfod bod yn agos iawn at frig yr rhestr. Yn sicr, mae sefyllfa costau byw, wrth gwrs, mae rhoi'r cychwyn gorau i blant yng Nghymru, mae sefyll fyny dros Gymru wrth gwrs yn rhan o DNA Plaid Cymru, felly dwi'n meddwl bod rhaid i ni ddewis un dros y llall, ond dwi yn meddwl bod angen bod y bragmatedd fel i ni wedi bod. Bod 4 mlynedd o dymor sydd gan y Llywodraeth nesaf, pwy bynnag fyddan nhw, ac felly mae rhaid i ni gadw hynny mewn cof a ffocysu, dwi'n meddwl, ar yr elfennau craidd, cael y basics yn iawn yn y lle cyntaf, a wedyn unrhyw beth yn fwy na hynny, wrth gwrs, wel, sicr mi newn ni gorau i ddelio ar hynny os gewn ni'r cyfle. Ie, dechrau yn y dechrau, lle da i ddechrau bob tro, a gai ddweud Llyr Griffith, mae ydych chi
roset gorau'r dydd hyd yma, wy'n credu. Diolch am ymuno dynnu a llongyfarchiadau ar gipio'ch sedd 1 o'r 6 yng Nghlwyd ac yn dychwelyd i'r bai, lle rewn ni nawr at Elliw. Diolch, Rhodri. Mae gennau griw yma efo fi eto, a mae Dafydd Tristan, y cyntaf wedi cyrraedd i dyngu Hugh, wedi dod ar ei feic yn reit handi mwyn cael bod y cyntaf i wneud hynny. A gobeithio, gawn ni air efo fo ymhen ychydig. Ond y gyntaf mae gennau Bronwen Morgan, Myfanwy Jones a Rowland Rhys Evans efo fi. A Bronwen, dyn ni'n edrych rwan at rhyw fath o lywodraeth Plaid Lafur, llywodraeth leafrifol, falle un gyda help o ryw fath y Blaid Lafur. Ond fel oedden ni'n deud yn gynharach, mae ennill etholiad yn un peth, yn dydi? Mae llywodraethu yn rhywbeth arall, yn enwedig o ystyried yr heriau ariannol sy'n mynd i fod yn ei wynebu nhw. A fel rhywun sy'n wedi bod yn gweithio mewn cyngor, pa mor anodd fydd hynny, a be fydd eich disgwyliadau chi i'r maes yna? Ydy, mae'n ddwrnod hanesyddol. Math o ansoddeiriau dyn ni wedi bod yn ei ddefnyddio anhygoel hanesyddol. A nawr mae'r gwaith yn dechrau, ac mae bron a bod yn strydeb i ddweud, haws ennill na llywodraethu. Ac mae hwnna'n mynd i fod yn wir, a Plaid Cymru sydd yn mynd i fod gyda y mwyafrif, ond ddim ar mwyafrif i lywodraethu, ac fe fydd y diwrnodau nesaf, gobeithio bydd ddim yn rhy hir, oherwydd mae rhaid dechrau taclo'r gwaith yn mynd i ddangos sut gytundeb sy'n mynd i fod ac ati a beth yw lliw yr enfys. Ydy jyst 2 blaid neu mae yna fwy mewn i'r enfys. Mae'r disgwyliadau mynd i fod yn fawr, oherwydd mae bobl wedi mynd am 2 blaid lle mae'n newid. A dyma'r beth sydd wedi bod yn neges parhaus. I ni am weld newid, i ni am weld pethau yn digwydd. Ond mae angen arian i wneud hynna. O'r cefndir dwi wedi hen ymddeol nawr, mae angen arian ar wasanaethau cyhoeddus, oherwydd dyn ni wedi clywed am iechyd, felly mae hwnna'n mynd i fod yn rhywbeth pwysig i'r bobl sydd wedi bwrw pleidlais, ac mae rhaid i fi ddweud fel hen swyddog canlyniadau, fydden ni'n tristau, mae'n siŵr nifer fawr o flynyddoedd yn ôl, i weld dros 50% yn pleidleisio, ond mae e'n destun balchder heddi hefyd, bod ni'n gweld y trothwy yna yn dod yn uwch, ond mae hwnna'n disgwyl hefyd, disgwyliadau. So felly byddwn ni'n edrych ar iechyd y benodol ac yn bendant beth sydd yn mynd i ariannu cynghorau sir. Mae gofal cymdeithasol yn mynd i fod yn eithriadol o bwysig ac mae'n gallu bod yn bwll di-waelod sy'n gofyn am yr anghenion. Ydy, a dyna fydd yr her yn de. A falle Myfanwy, efo Plaid Cymru yn arwain llywodraeth, ydych disgwyliadau chi yn y maes iaith Gymraeg yn mynd i fod yn uchel iawn rwan o be fydden nhw yn ei wneud? Yn bendant, ni'n ffyddiog iawn ac yn gyffroes iawn i feddwl am yr arweiniad cadarn bydden nhw'n gallu gosod yn ei le ar gyfer sicrhau gweithredu dros barhad y Gymraeg yn ein cymunedau ni. Dwi'n ffyddiog na fydd hwnna'n ormod o her iddyn nhw. Maen nhw'n deall sefyllfa'r Gymraeg yn eu cymunedau. A maen nhw'n deall pwysigrwydd y Gymraeg fel rhan o hunaniaeth y genedl. A nid jyst hunaniaeth y Cymru Cymraeg, ond hunaniaeth ni fel gwlad, ynddo fe. A mae yna gonsensws cadarn dros yr angen i geisio gwirdroi y sefyllfa presennol y gwanhau sydd wedi bod yn gyson i'r Gymraeg, a dwi'n ffyddiog y bydd y blaid yn arwain gyda chefnogaeth gadarn i'r angen i weithredu. Rowland, mae yna yn amlwg pobl eisiau gweld newid yn dydyn rwan, newid i'r fyr, ond mae pawb eisiau rhywbeth i newid. Da ni'n sôn amdan gynghorau, da ni'n sôn am iechyd, da ni'n sôn am iaith, chi o'r byd twristiaeth. Mae yna alw arnyn nhw o bob cyfeiriad rwan yn does. Ond anodd fydd penderfynu be fydd y blaenoriaethau mawr na, lle maen nhw'n gallu gwneud gwahaniaeth yn syth. Newid, mae rhaid newid yn sef. Mae'n credu mae hwnna'n yn amlwg ar ôl beth sydd wedi digwydd heddiw, a mae wedi bod yn diddorol gweld yn digwydd. Mae'n rhaid ni'n cofio hefyd, mae'r bloc grant yn dod lawr o Llundain, 20 biliwn. Mae'n rhaid yn dosbarthu'r arian yna i'r sector cyhoeddus. A gweld lle mae fe'n mynd, a wy'n credu na'r her sydd gyda Plaid Cymru
a pwy bynnag sydd falle nawn nhw mynd ar ben eu hunain, gawn ni weld. Ond na'r her sydd gyda nhw, a wy'n siŵr mae mwy o problemau a her da nhw gyda cost o byw a popeth arall sy'n digwydd yn Cymru ar hyn o bryd. Mae bobl yn brifo, a wy'n credu na'r neges sydd lle dod trwyddo heddiw beth sydd wedi digwydd falle llafur nôl yn Llundain a yn Cymru ac mae hynny'n problem. Ond o ran fusnesau, mae rhaid i ni cofio os mae fusnesau yn gweithio'n iawn, mae mwy o treth yn dod mewn. Os mae mwy o treth yn dod mewn, mae mwy o arian falle cyhoeddus i gael. A wy'n credu, wy'n siŵr bydd rhywun a'r tîm yn Plaid Cymru yn edrych ar hwn yn fanwl. Ddweud, beth sydd yn dod i'r golwg gyda'r newid? Un o'r pethau sydd wedi bod yn mhoeni yn ystod yr ymgyrch ac hefyd yn ystod canlyniadau ydy'r polareiddio sydd wedi bod yn digwydd. Felly byddwn ni'n licio meddwl byddai'r blaid yn unionsyth yn trio cael cymunedau fwy cynwysiedig. Ac wy'n credu byddai hwnna yn well i bawb ohono ni. Ac hefyd, mae hynna'n golygu hefyd i roi sylw i'r ardalodd gwledig. Mae yna anghenion, mae yna dylodi cudd o fewn ardalodd gwledig. Felly byddwn ni yn gobeithio bod yr elfen gymunedol yna yn cael ei thaclog. Dwi'n siŵr bod nhw'n mwy nag ymwybodol o hynny, ond gallwn ni ddim bod mewn cymdeithas war sydd yn cael ei polareiddio sut gymaint a gyda cymaint o gasineb yn amlygu hun. Diolch yn fawr iawn i chi, eich tri. Yn amlwg, yr heriau'n fawr iddyn nhw pan bydden nhw'n dechrau ffurfio llywodraeth rwan, digon iddyn nhw ddechrau taclo. O un Senedd i'r llall nawr, achos y darogan yn yr Alban yw mae'r SNP fydd y blaid fwyaf, ond yn bryn o fwyafrif yno Maliam. Wel, da ni wedi bod yn aros oriau am ganlyniadau, a maen nhw'n dod mewn yn eithriadol o gyflym. Dwi'n falch iawn o ddeud bod gennau gwmni yma, Margaret Brandy, John Evans sy'n byw yn Ceredin, ac ar hyn o bryd, wel, wedi'n cyrraedd ni. A maen ymddangos ar hyn o bryd bod pleidlais i'r SNP yn dal i sefyll fyny'r hyn, ella doedden ni ddim cweit yn ei ddisgwyl. Margaret, ydych chi'n synnu fo hynny o gofio bod nhw wedi bod mewn grym ers 19 flynyddoedd? Ie, dwi'n synnu o gwbl, dim yn sioc i neb. Dwi'n meddwl, maen wedi bod yn llywodraethu ers tua 20 mlynedd. Mae'n anodd i gadw momentum, ond dwi'n meddwl bod dim yn sioc i neb na. A faint o awydd oedd na am newid, John? Chi'n siarad efo gwleidyddion, chi'n siarad efo bobl, mae'n siŵr, lawr y dafarn yn y clwb pêl-droed. Be maen nhw ddeitha chi? Wel, y dewis yn eitha wan i ddweud y gwir. Mae'r SNP wedi llywodraethu dros 20 mlynedd. Mae bobl yn nabod beth sy'n digwydd gyda'r SNP. Mae plaid lafur mewn racs. Mae'r ceidwadwyr yn colli i reform. A so bobl yn gwybod beth mae'r reform yn mynd i ddod â. Felly, so fe'n sioc iawn i weld yr SNP yn dod trwyodd. Ac ar hynny, Margaret, mi glywon ni Anna Sauer arweinydd y blaid lafur yma yn yr Alban. Bron a bod yn cyfaddau, mond ar ôl llawn dwrn o seddi'n cael ei cyhoeddi, bod nhw wedi colli yn eithriadol o ddiymadferth o gofio bod yna ffordd bell i fynd o hyd. Dwi'n meddwl bod Anna Sauer dim yn cefnogi llawer o Keir Starmer, a mae hynny fi'n credu bod problemau sydd yn y blaid lafur yn San Steffan yn cael ei adlewyrchu mewn pleidleisiau yma yn yr Alban. Hynny ydy, ydych chi roi'r bai ar beth sy'n digwydd yn San Steffan? Dwi'n meddwl bod Anna Sauer yn mynd i rhoi bai ar beth sy'n digwydd yn San Steffan, ydw. Mae fe wedi dod allan i ddweud bod ddim yn cefnogi Keir Starmer a wedi gofyn iddi i sefyll lawr. Ac ar hynny, llwyddiant i'r blaid werdd ma'n ymddangos yma mewn llefydd fel Ceredin o bosib a draw yn Glasgow. Ydy. Maen nhw wedi ennill pleidlais y bobl ifanc. Maen nhw wedi ymladd ar etholiad ar pethau fel Palestine, Gaza, Israel, pethau fel ni, cost bywyd, jobs, y pethau sy'n bwysig i bobl ifanc. Ar hynny, sut ymgyrch mae wedi bod, Margaret? Hynny ydy, beth sy'n poeni pobl yn ystod yr etholiad yma? Dwi'n meddwl beth sy'n poeni rhan fwyaf o bobl yw costiau byw a cyfleoedd gwaith i bobl ifanc hefyd. A dwi'n meddwl bod bobl eisiau gweld gwellhad a'n fwy, wneud bywyd fwy ffurfiol i bawb. A ydy hynny cael effaith ar annibyniaeth wedyn, John? Hynny ydy, y galw yna am annibyniaeth. Di o'n mynd ar y droed ôl? Ie, dwi'n credu ni. Mae pethau mae Margaret wedi siarad y biti yn mwy bwysig nawr na annibyniaeth. Felly mae annibyniaeth nawr yn mynd lawr y restr.
ond John Swinney, sydd wedi cael ei ethol erbyn hyn, yn dweud mae dal yn bosibilrwydd a gallen nhw gael mwyafrif 65 o seddi. Da chi'n meddwl ellith nhw gyrraedd hynny? Falle, mae'n anodd iawn rhwng y system yma yn yr Alban i unrhyw blaid cael y mwyafrif clir. Ond mae'n bosib, maen nhw'n neud o blaen, mae'n bosib. John, be mae hwn yn mynd i olygu ar gyfer dyfodol y wlad hon dros y 4 blynedd nesaf? Hynny ydi, os da ni mewn sefyllfa lle mae'r S&P yn llywodraethu unwaith eto, bod yna gymaint o awch am newid, os y bwysau ar yr S&P neu pethau wahanol y tro nesaf? Os mae yna bwysau, a maen nhw wedi dechrau hefyd trwy newid y llywodraeth, mae yna siarad y biti i'r public sector reform ar Agenda for Change, a bydd hynny'n bwysig i mynd mlaen. Mae cost y civil service yn Alban yn fawr iawn, a mae'n rhaid i ni rhywbeth, a hefyd roi'r arian nôl i'r bobl. Felly, Margaret, i'r rheini sy'n dod mewn i Holyrood yn ystod y dyddiau nesaf, mae yna bwysau mawr arnyn nhw, yn wedi pan mae'n dod at wasanaethau cyhoeddus, sicrhau bod pobl yn teimlo bod y bobl sydd fan hyn yn gweithio iddyn nhw. Wel, gobeithio, a bod nhw wedi gwrando ar y bobl, gobeithio. O, dyna ni. Margaret, John, diolch yn fawr iawn i chi. Mae yna ambell i ganlyniad dal i ddod, fyddwn ni'n cadw ar draws bob dim yn ystod yr oriau nesaf. Diolch, Liam. Yn yr Alban oes, mae yna un canlyniad ar ôl Ginel Malding, da ni'n disgwyl hwnnw mewn rhyw 10 munud gobeithio, ond yn y cyfamser, dewch i ni ddeud pnawn 2 Dod, sydd wedi cael ei hail ethol ym Mrycheiniog Tawenedd, arweinydd y Democratiaid Rhyddfrydol yng Nghymru. Llongyfarchiadau mawr, rhywfaint o ryddhad, siŵr o fod. Wel, ydy, dim fach i ddweud y gwir, ond chi'n gwybod mae o'n gwych cael fy ailethol yma. A bydd yna llais ar gyfer y Democratiaid Rhyddfrydol yn cario ymlaen yn y Senedd, a mae hynny'n sefyllfa dwi'n hapus iawn dros. Ie, ac un llais mae'n edrych yn debyg yn a drwy'r ymgyrch oeddech chi'n apelio ar bobl i sicrhau na fyddwch chi ar eich pen eich hun. Mae'n edrych fel bod chi'n mynd i fod ar eich pen eich hun, un i ddod eto. Ond faint o ddylanwad allwch chi gael fel un? Wel, i ddweud y gwir, dwi ddim wedi gweld gyd o'r canlyniadau. Dwi jyst yn gwrando arnyn nhw dros y wasg fel dwi'n gwneud y cyfweliadau yma. Ond fel dwi'n deall fi ydy'r unig un. A cofiwch, dwi wedi cael dim bach o dylanwad ar gyfer y goffennol yn y Senedd. Dwi wedi bod yn sicrhau bod yna mwy arian yn mynd i fewn i gwasanaethau cyhoeddus enghraifft, a dwi'n cario ymlaen cydgweithio efo'r bleidiau dwi eisiau cydgweithio efo. Mae hynny'n bwysig iawn. Yr un peth dwi eisiau dweud yn sicr, byddai byth yn Ie, ar hynny, da chi wedi cael drws ar gymaint o bleidiau, do? Da chi dal wedi cael drws yn glep ar Blaid Cymru? Dwi eisiau bod yn glir am hyn. Da ni wedi dweud bod ni'n barod i cydgweithio, barod i siarad, barod i cael trafodaethau, ond da ni eisiau mwy arian yn mynd i fewn i gwasanaethau cyhoeddus a ddim arian cael ei gwario ar annibyniaeth. A mae hynny'n glir iawn. A felly, os mae yna trafodaethau yn cael ei gael, a ni weld beth sy'n digwydd dros y penwythnos, dyna beth yw'r sefyllfa ni. A mae wedi bod sefyllfa ni am misoedd i ddweud y gwir. Da ni wedi bod yn cyhoeddus efo hyn, a mae pawb yn gwybod amdano fo yn cynnwys y chi yn y wasg hefyd. Ie, ond os ydy Plaid Cymru yn llwyddiannus ac wedyn yn mynd ati i wario i £100,000,000 ar gomisiwn ar y cyfansoddiad, fyddach chi wedyn yn cefnogi cyllideb Plaid Cymru neu ddim? Wel, dwi wedi bod yn glir. Dwi ddim am newid fy meddwl, a mae'r cyhoedd eisiau gweld gwleidyddiaeth yn bod yn onest. Ddim yn meddwl un peth cyn yr etholiad a wedyn yn newid yn meddwl ar ôl. Dwi wedi bod yn glir iawn, a chi'n gwybod fel da ni'n gweld yn y byd gwleidyddiaeth, mae pobl yn newid eu meddwl, a mae'r llywodraeth yn gorfod newid hefyd, ddim jyst yn ni a pobl sy'n cyfnogi nhw. A felly na ni weld, mae'n gynnar iawn i ni ddeud yn union beth sy'n digwydd. Ie, ond ydych chi'n poeni fel aelod unigol, hynny yw mae Plaid Cymru os ydyn nhw'n ennill yn gallu troi at y blaid werdd, at y blaid lafur, a falle bod nhw'n hyd yn oed yn cysylltu o gwbl â chi, dyn nhw'n angen chi? Wel, dyna ddim pwrpas fi i fynd i fewn i'r byd gwleidyddiaeth. Pwrpas fi ydy sicrhau fy mod i cynrychioli y bobl sydd wedi ethol fi. Dyna beth sy'n bwysig, y peth gyntaf i ddweud y gwir. A sicrhau bod dylanwad y Democratiaid Rhyddfrydol yn cario ymlaen. A oeddwn ni ar ben fy hun
yn y Senedd ddiwetha, a mae'n edrych, fel ydych chi wedi dweud, fy mod i am bod ar ben fy hun ar gyfer y dyfodol hefyd. A byddai'n cario ymlaen sicrhau fy mod i'n cynrychioli y bobl sydd i ethol fi. Wel, llongyfchiadau, Jane Dodds, a diolch am ymuno â ni yma'r S4C a Richard. Canlyniad mae mewn, ond canlyniad siomedig iawn unwaith eto i'r blaid. Nes i ddeud reit ar gychwyn yr rhaglen bod fi wedi bod yn edrych i weld be oedd gorau gweitha pleidia yn y gorffennol. A dyma'r canlyniad gweitha erioed i'r democratiad rhyddfrydol yng Nghymru. Mae'n dweud diddorol gweld sut mae'r pleidiau gyd yn cymharu os oes na funud i wneud hynna. Mae Plaid Cymru, dyma yw canlyniad gorau nhw erioed o ran canran y bleidlais. 30.5% ar bleidlais rhanbarthol etholiad 1999 oedd yr uchafbwynt blaenorol. Mae'r reform ddim cweit wedi cyrraedd lefela rhai o bleidiau Nigel Farage yng Nghymru yn y gorffennol. Ddaru Plaid Brexit a UKIP wneud yn dda iawn yn etholiadau Ewropeaidd yn y gorffennol. Turnout yn is, ond ddim cweit wedi cyrraedd. Llafur y gweitha ers 1916. Felly fydd na neb sy'n fyw yng Nghymru yn gwybod am hynny. Cydwadwyr anwybyddu etholiadau Ewropeaidd, gweitha erioed mewn etholiad datganoledig neu etholiad San Steffan, a wedyn y gwirddion gorau erioed, ond cynnydd cymharol fach ers tro dwytha. Richard, nawn ni gario ymlaen. Mae yna dyngelliw yn barod. Mae'r aelodau seneddol, Senedd wedi cyrraedd. David Tristan. Ar ran Plaid Cymru. Dwi'n fyfyriwr David Tristan. Dwi'n da iawn. Ar ei feic. Ac yn wir deyrngar yw fawrhydi y brenin Charles, ei etifeddion a'i olynwyr yn unol ar gyfraith. Cynorthwyed Duw fi. Diolch yn fawr iawn. Yr aelod, dyn ni'n, os na fod i'r cyntaf i gyrraedd, ond swn i'n tybio wedi cael ei ethol ar ran Plaid Cymru ac yn feiciwr brwd, felly ddim wedi gorfod mynd yn bell iawn. Ond oedden ni'n trafod reform yma na, ac heb gyflwyno Cai Parry Jones, croeso ato ni wedi hawlio ei le yn y Senedd. Ar fi'n tyngu llw, Cai, llongyfchiadau. Diolch yn fawr iawn. O, dwi wedi blino da. O ie? Mae'r gwaith ddim wedi dechrau to? Wel, mae misoedd dwytha mae wedi teimlo fel mae wedi bod rhyw fath o gwaith da. Gwaith wahanol, ond dwi'n edrych ymlaen jyst ista na, stopio, ti'n bo, chwarae gwmpas o bethau, just get on efo'r job. Be di'r job, lle? Lot o bethau, sortio allan yr failures sydd wedi digwydd yn y Senedd. Da ni'n gwybod y stad yr ysgolion, da ni'n gwybod stad yr economi, da ni'n gwybod stad yr NHS. Da ni'n eisiau sortio hynna gyd allan, cos dwi wedi weld pobl fel fy nhain marw oherwydd ond nhw'n late diagnosed efo cancer. Wan, dwi'n eisiau weld yna efo pobl eraill. Mae rhaid i'r politicians ddeud gyntaf, mae rhaid nhw rhoi dwylo nhw fyny, dweud, da ni wedi gwneud mistakes, da ni'n gallu gwneud y well. A wedyn gwneud y well, hynna sydd mae'n gweithio yn busnes. Dwi'n cofio swydd gyntaf fi, nes i wneud mistake. Dwi'n cofio be oedd o'r mistake. Nes i wneud mistake, ond y peth pwysica nes i dysgu oedd dweud, dwi wedi wneud mistake. Canlyniad Ginel Malding, dyma ni. Diolch am y tro. Yr ymgeiswyr, yr asiantwyr i gyd drwy'r dydd heddiw yma am eich cymorth, am yr ysbryd o gydweithio sydd wedi bod drwy'r dydd. Can I begin just by thanking the candidates and the election agents for all your cooperation and support during the day. Gai ddiolch hefyd i'r staff sydd wedi bod wrthi yn cyfri drwy'r dydd. Mae yna dros 100 sydd bod yma yn cyfri, mae yna dros 700 sydd bod yn gweithio ar etholiad dros y ddeudydd dwytha. My appreciation and thanks to all the staff who have been working today and over the last couple of days. Awn ni symud ymlaen felly at yr datganiad. We'll move on to the declaration. Rwy fi, David Gibbard, swyddog canlyniadau ar gyfer etholaeth Ginel Malding, yn datgan fod y nifer pleidleisiau a gofnodwyd ar gyfer pob plaid wleidyddol ac ymgeisydd fel y ganlyn. I, David Gibbard, returning officer for the Ginel Malding constituency, declare that the number of votes recorded for each political party and individual candidate is as follows. Cydwadwyr Cymreig, Welsh Conservatives, 5-6-5 dim, 5-6-5-0. Gwlad gall Cymru fod yn well, Gwlad Wales can be better, 7-6-7. Heritage Party, Plaid Tadaeth,
240 dim 240. Plaid Cymru, the Party of Wales, 36 dim 87. Plaid Werdd, Green Party, 4 dim 9 dim 4090. Reform UK, 22667 22667. Welsh Labour, Llafur Cymru, 4466 4466. Welsh Liberal Democrats, Democratiaid Rhyddfrydol Cymru, 4554 4554. Russell George, 2862 2862. Monty Kennard, Annibynnol Independents, 3 dim 7 307. Cyfanswm nifer y pleidleisiau dilys a fwrwyd oedd the total number of valid cast votes were 8169 dim 81690. Cyfanswm nifer y pleidleisiau a wrthodwyd oedd the total number of ballot papers rejected was 199199. Felly, rwy'n datgan fod sedd yn y Senedd ar gyfer etholaeth Gwynedd Maldwyn wedi ei dyrannu i'r ymgeiswyr rhestr plaid canlynol. Therefore, I declare that the following party list candidates have been allocated the seat in the Senedd for the Gwynedd Maldwyn constituency. Sedd 1, seat 1, Plaid Cymru, Party of Wales, Sian Gwenllian. Sedd 2, seat 2, Reform UK, Andrew Charles Griffin. Sedd 3, seat 3, Plaid Cymru, Party of Wales, Mabon ap Gwynfor. Sedd 4, Plaid Cymru, Party of Wales, Beca Brown. Sedd 5, Reform UK, Claire Victoria Johnson-Wood. Sedd 6, seat 6, Plaid Cymru, Party of Wales, Elwyn Vaughan. Drwy hyn dwi'n datgan bod yr ymgeiswyr enwi'r uchod wedi ei hethol yn briodol fel aelodau o'r Senedd ar gyfer etholaeth Gwynedd Maldwyn, and I hereby declare that the above named candidates are duly elected as members of the Senedd for the Gwynedd Maldwyn constituency. Dyna ni felly, canlyniad ola yr etholiad yma sy'n golygu mae Plaid Cymru ydy y blaid fwyaf yn y Senedd. A dyna nhw, aelodau Gwynedd Maldwyn, 4 sedd i Blaid Cymru, oedd hi'n gael a chael doedd, 2 neu 4, ond maen nhw wedi sicrhau 4 a 2 reform. Mabon ap Gwynfor a Sian Gwenllian yn aelodau wrth gwrs yn y gorffennol ac yn dychwelyd felly i'r Senedd. Beca Brown yn gynghorydd gyda yn Sir Gwynedd ac Elwyn Vaughan yn arwain grŵp Plaid Cymru ar gyngor Sir Powys. Andrew Griffin wedyn yn gynghorydd tref yn Llanfyllin. Ag Claire Johnson-Wood hefyd yn gynghorydd reform ar gyngor Sir Powys ers 2017 ag wedi ymgeisio a chynrychioli'r blaid geidwadol yn y gorffennol. Felly dyna nhw, mae'r darlun yn llawn. Dyma'r tabl sy'n dangos sut mae sicrhau 4 sedd o dan y drefn newydd yma. 44% o'r bleidlais i Blaid Cymru
a 28 i reform. Y newid ers yr etholiad diwetha yn defnyddio ffigurau 2021, y ffigurau tybiannol cynnydd i Blaid Cymru ac i reform. Fel y gwelwch chi yn fanna, ac y cadarnhad i chi o ran niferoedd y seddi 4 i Blaid Cymru, 2 i reform. Dyma, oeddech chi'n ardal chi pan yn aelod seneddol Elfyn Llwyd, i chi bod yn fod yn falch iawn o weld y canlyniad? Ydw wir, ac oedden ni'n cymryd fysau rhwng 2 a 4, oedden ni eisiau gwyn 10 i gael 4, a dwi'n dweud chi pa mor anrhysol bwysig ydi o bod ni wedi cael y 4 i fewn. Maen nhw gyd yn ymgeiswyr arbennig o dda, dim amheuaeth. Ond i gael Elwyn Fawn i fewn efo'r 4 sedd na, mae gyda ni gynrychiolaeth fan y Maldwyn. A gewch chi ddeud, gewch chi wrando am y tro cyntaf o bosib, ond gwatiwch chi o'n fydd na dwf y Maldwyn, dwf sicr o ran y blaid. Mae o'n strategwr heb i ail ac yn dall gwleidyddiaeth i'r dim. A mae o'n gwneud gwaith da ar y cyngor sir eisoes, a mae gyda'i bob ffydd yn y 4 ohonyn nhw, ond dwi'n arbennig o falch bod gyda ni gynrychiolaeth fan y Maldwyn. Reit, wi am gan bod ni wedi cael yr holl ganlyniadau, mae'r 1 ar 15 o etholaethau bellach wedi i cyhoeddi felly. Dyma ni weld siwd mae pethau'n sefyll. Mae yna rhywbeth wedi newid. Dyma ni, reit, Plaid Cymru, 42 o seddi. Dyma'r sgoriau terfynol, cofiwch. Reform ar 34. Ac mae yna rhywbeth bach wedi diflannu, ond tybeth, Richard, gewch chi drafod hyn. Mae'r canlyniad yna yn glir, y buddigoliaeth. Mae'n buddigoliaeth eglur, mae'n bendant. Dio ddim jyst o ran nifer y seddi, mae'r ganran hefyd yn 35% y gymaru efo'r reform ar 29. Does na ddim amhwyaeth pwy sydd hefo'r mandad i drio llywodraethu Cymru. Does am hyd yn oed cwestiwn amdano fo. Mae'n fuddigoliaeth sy'n sgipo'r holl gwestiynau yna oedd Guto'n cyfeirio at nhw'n gynharach o'r neilltu. O ran wedyn ffurfio llywodraeth, mae o'n bendant yn mynd i fod yn her, achos oedd llafur, pam ddari llafur ddeitha ni'n gynharach heddiw bod nhw'n mynd i ennill 10 sedd, a maen nhw'n cael 9 sedd yn y diwedd. So, mae llafur yn glwyfedig. Mae y gwirddion wedi methu a gwneud yr cam mawr na ni flaen. Fydden nhw'n clochtar bod nhw wedi cael eu cynrychiolwyr cyntaf, ond mae 2 yn siomedig. Felly mae ffurfio llywodraeth yn mynd i fod yn anodd. Un o'r cwestiynau diddorol sydd genna i, a dwi'n dweud hyn yn ofalus efo Cai yn eistedd wrth yn ochr i, un o'r pethau welson ni pan oedd UKIP efo 7 aelodau yn Senedd ar ôl 2016, o bod nhw wedi chwalu'n gyflym iawn, bod nhw wedi methu a cynnal unrhyw fath o ddisgyblaeth grŵp. Ac un o'r cwestiynau da ni ddim wedi gofyn yn ystod y sgwrs yma ydy, a os nad ydy reform yn ddisgybledig, bydd hynny'n gwneud o llawer iawn haws i Blaid Cymru redeg llywodraeth leiafrifol. A mae record reform, y blaid oedd o blaen reform felly, oedd o chwalu rhyfeddol a deud y gwir. Ac os ydy hynna'n digwydd, bydd hynna'n fel ar fysedd unrhyw lywodraeth leiafrifol. Cai, ydych chi'n derbyn hynny bod angen disgybleth? Ie, 100%. Yna sydd ydych chi'n gallu gweithio fel grŵp i gael pethau trwad. Mae chwarae gwmpas ddim yn helpu neb. Dywch chi ni fynd nôl at Elfyn Llwyd, achos mae yna foment hanesyddol fan hyn yn does. Nid dim ond yng Ngwynedd Maldwyn, y canlyniad yna, ond mawredd y peth. Y blaid fwyaf, a mi fyddwch chi yn mynd ati rwan i ffurfio llywodraeth, sy'n ma'n ni'n teimlo? Wel, ardderchog mae o'n ganlyniad, chi bod, pen nes i ddechrau mewn gwleidyddiaeth sy'n gallu breuddwydio bod yn digwydd, a bod yn onast. A da chi'n meddwl am y cewri ddos o'n blaenau ni, DJ Gwynfor a'r holl enwa, J.R. Jones, y criw i gyd. A chi, da ni sefyll ar sgwydda cewri rwan, a mae'r gwaith sy'n cael ei fewn, a mae yna waith aruthrol sy'n cael ei fewn. O beth sy'n caloni fi ydy bod yna gynrychiolaeth ym mhob rhan o Gymru, a bod y bleidlais wedi codi ar draws Cymru. A mae hwnna i mi yn galonogol iawn, ac mae'n rhaid ni adeiladu ar hwnna wan a mynd ati. Oedden ni'n sôn gyna beth fydd y blaenoriaethau, mae posib gwneud pethau megis efo iechyd ac yn y blaen heb ddeddfu. Mae posib wneud lot o bethau heb ddeddfu, ond mae rhaid i ni ganolbwyntio ar y prif bethau. Ond mae o'n hanesyddol, ac 10 mlynedd yn ôl, o'n i'n meddwl sy'n ei weld o de. Mae yma. Da chi'n gweld yr emosiwn? Bendigedig. Wel, o sôn am greu hanes, mae'r aelod cyntaf wedi tyngu llw, Dafydd Tristan Davies yw wedi i ethol yng Nghaerdydd fan o'n taf,
mi welson ni'r lluniau'n gynharach yn dod ac mae'n cadw cwmni i elliw. Ie, diolch. Dyma chi, aelod cyntaf Senedd Cymru. Wy'n mynd mor bell â hynny. Y cyntaf i dyngu llw yn teg, felly yn Mantes o swyddogol. deithio ar feic. Yn te. A sut mae'n teimlo i fod yma o'r diwedd? Mae wedi bod yn dipyn o siwrne dros y misoedd diwetha. Mae wedi bod yn dipyn o siwrne dros y misoedd diwetha. 5,000 ar hugen o drosau wedi cnocio. Mae hefyd wedi bod yn dipyn o siwrne. Wy'n cofio yng nghyfrif cyntaf yn 1992. A phetai chi wedi dweutho'r boi bach yn ei arddegau bryd hynny, y bydde gan Gymru ei Senedd ei hunain, gyda'r blaid genedlaethol, gyda Phlaid Cymru yn arwain y Senedd honno. Fyddwn ni wedi cyfareddu a rhyfeddu. A 43 o seddi, mae hynna yn eich galluogi i lywodraethu fel Llywodraeth Leiafrifol os da chi isio, a dyna da chi'n dychmygu fydd yn digwydd wan? Wel, cawn weld beth sy'n digwydd nesaf. Mae'r bleidlais gyntaf i ethol llywydd yn y Senedd a phrif weinidog Cymru. Dwi'n gobeithio y bydd nifer o bobl yn barod. Mae yna fandad gan Rhina Piorwaith i arwain Llywodraeth Cymru. Dwi'n gobeithio hefyd y bydd yna gyfle go iawn i gydweithio yn y Senedd. I fi, mae yna rhinwedd mawr mewn meddwl, mewn syniadau, mewn gwleidyddiaeth flaengar sy'n dod â pobl at ei gilydd o bob plaid ac o ddim un plaid, a dyna fyddwn ni'n dymuno i weld. Gyda pobl Cymru wrth eu calon, eisiau gwella pethau, eisiau gwella bywydau, a bod ni yn dod at ein gilydd i sicrhau y gwelliant yna. Lle mae rhaid anghytuno, fe fyddwn ni'n neud. Lle mae rhaid uwcholeuo, anhegwch, fe fyddwn ni'n neud yn sicr. Ond mae yna gyfle i ni greu y Gymru newydd honno. Mae cymaint o bobl wedi pleidleisio dros ti nawr. Pa mor heriol mae'n mynd i fod? Pa mae Cymru'n amlwg mor rhanedig? Mae gennych chi ddwy blaid sydd yn hollol wahanol i'w gilydd wedi mynd ben ei gilydd yn yr etholiad yma bron a bod yn do. A da chi'n mynd i orfod llywodraethu ar ran yr holl gefnogwyr reform yna hefyd yn dydych? Dwi ddim yn derbyn fod y genedl hon yn ranedig. Dwi'n credu mae pobl Cymru yn deisif llywodraeth sydd yn gwella eu bywydau nhw. Maen nhw eisiau gweld newid. Dwi'n credu fod gan Plaid Cymru raglen i greu y newid honno. Ac o wneud hynny, ac o greu newid i fywydau pobl mewn 4 blynedd, dwi am fod yn gallu edrych i fyw llyged Mrs Jones yn Gybalfa neu Mrs Owen yn y Waun Ddyfal a dweud, dyn ni wedi gwella eich bywydau chi fel hyn, fel Llywodraeth ac fel Senedd. Ac os wnewn ni hynny, bydd y mandad hynna dros newid sydd wedi dod i Blaid Cymru, ond hefyd ymllyg yn y bleidlais reform, bydd hwnna yn cael ei anrhydeddu. Ond mae yna ddisgwyliadau enfawr rwan yn does. Fel ydych chi'n dweud, mae pobl eisiau newid. Ydych chi'n teimlo'r pwysau yna ar eich sgwyddau chi rwan? Fyddwn ni'n dweud mod i'n teimlo y cyfrifoldeb a'r fraint. Os ych chi wedi bod mewn gwleidyddiaeth, mae'r cyfle i lywodraethu eich gwlad, mae cyfle i osod agenda'r wlad ar gyfer y degawd a mwy nesaf gobeithio yn un aruthrol. Mae yna gyfrifoldeb i gydweithio, mae yna gyfrifoldeb i feddwl ac i sicrhau fod gyda ni'r polisïau sy'n delifro'r newid hynna. Dyna'r cyfle sydd gyda ni. Dwi'n gyffroes. Hynny yw, mae'n her yn sicr, ond dwi'n gyffroes, dwi'n optimistig. Mae gall Cymru fod gymaint yn well, ac wrth ddod at ein gilydd gallwn ni gyd creu y Gymru newydd honno. Fydd yna job i chi'n cabinet, Rhina Piorwaith? Oer. Y job cyntaf sydd gyda i yw bach o gwsg, mae rhaid fi ddweud. Dwi'n mynd i cysgu rhyw lawer iawn dros y dyddiau diwetha, a dwi'n edrych mlaen at noson dda o gwsg yn gyntaf. Siwr ywch chi gysgu da iawn ar ôl heddiw. Nôl atoch chi. Elliw, diolch yn fawr. Ia, dyna lle mae'r tyngu llw yn digwydd yn barod ac yn mynd i barhau dros y dyddiau nesaf. 96 aelod i gyd wrth gwrs yn mynd i fod yn tyngu llw dros y dyddiau nesaf. 43 ohonyn nhw o Blaid Cymru. 34 ohonyn nhw o Reform gan gynnwys Cai. Heb dynnu llw eto, nad o Cai. Ond dwi'n gobeithio swn i'n gallu neud o heno, dwi'n siŵr pryd maen nhw'n Cai. Reit. Allan nhw aros amdano chi. Ond un fydd ddim yn tyngu llw ac wedi gwneud hynny droion Alun Davies. Diolch am eich cwmni chi y pnawn yma. Ond mae rai bod yn gyfnod mor anodd i chi wylio hyn yn digwydd. Paid y sefyll etholiad os na gyda chi'n fodlon colli. A dyna'r y gwir amdano fe.
O'n i ddim yn disgwyl colli heddiw, bod yn hollol glir ydych chi. Pan o'n i'n cyfasio wthnos yma, o'n i'n meddwl bod yna digon o bleidleisio llafur yno mwyn ennill un set. Doedd hynny ddim wedi digwydd, a mae hynny dyna beth i democratiaeth. Ac dwi'n llongyfach ar aelodau newydd, o fe'n wych i weld rhywun yn curo fi, Nif Selkirk, a dwi'n edrych ymlaen at hi yn cynrychioli Blaenau Gwent nawr, a dwi'n edrych ymlaen at falle cydweithio gyda Delyth a Lindsay mewn ffurf gwahanol yn y dyfodol. Maen nhw wedi bod yn aelodau dda iawn dros y blynyddoedd diwethaf, a dwi'n edrych ymlaen at ei lwyddiant nawr. A dwi'n cytuno gyda beth oedd Dafydd yn deud fan o. Mae'n bwysig nawr i Blaid Cymru symud ymlaen i sefydlu llywodraeth a dysgu gwersi. Mae pobl eisiau newid, a mae rhaid i pobl teimlo newid. A falle dyna camgymeriad mae Keir Starmer wedi wneud. A mae'n bwysig bod nhw ddim yn siomi pobl yn ystod y blynyddoedd nesaf. A blynyddoedd maith yn ôl, Alun Davies, mi oeddech chi'n aelod o Blaid Cymru. Ydych chi heddiw, ydych chi wedi dweithio ni bod y Blaid wedi ymhellhau o'r dosbarth gweithiol. Ydych chi'n teimlo nes at Blaid Cymru heddiw nag at y Blaid Lafur? Oedd Elfyn yn ifanc, a finna yn ifanc pan o'n i'n aelod o Blaid Cymru, ac o Richard hyd yn oed yn dal yn y coleg. Mae dyddiau yna drosodd. Dwi'n cofio gyto'n cyfweld fi yn aelod o Blaid Cymru. Mae dyddiau drosodd. Mae rhaid i fi symud ymlaen nawr i rhan nesaf fy mawyd i, ac gai jyst gweud, mae rhaid i chi symud ymlaen. Gadawas i Blaid Cymru yn 97. O'n i jyst eisiau checio bod chi'n mynd nôl at nhw. Just checio. O, diolch yn fawr iawn, Alun. Ie, mae'n anodd. Da ni'n anghofio bod yna straeon personol iawn fan hyn. Da ni'n edrych ar y data, a'r pola. Mae yna straeon personol iawn fan hyn. Da ni wedi gweld o heddiw, a mae'r cyferbyniad rhwng gwrando ar Alun yn siarad yn mor dda a mor onest yma. A gweld Dafydd, dwi'n nabod Dafydd Trystan, nes i ddysgu'n fyfwr isradd, nes i orychwilio PhD o. Mae gen i feddwl y byd y Dafydd, a chi'n gallu gweld yn y cyfweliad yna faint oedd yn ei olygu o, mae o'n teimlo'r fraint, mae'n teimlo'r gyfrifoldeb. Dyma ddyn sydd wedi treulio degawdau yn chwilio am ffyrdd i wasanaethu Cymru yn y ffyrdd mae o'n meddwl y dyla Cymru gael ei gwasanaethu. Brwch chi ddim, felly bydd rhai bobl ddim yn cytuno efo daliadau Dafydd, ond brwch chi ddim gwadu ddiffriantrwydd o. A da chi'n gweld hynny, felly mae'r cyferbyniad rhwng Alun sydd wedi gwneud hynny a rwan yn colli'r cyfle, a Dafydd o fyna. Dyna di gwleidyddiaeth. Mae o'n gêm galad, a da ni fel cyhoedd yn barod iawn i fychanu, i ferniadu, ond da chi'n gorfod bod yn ddewr iawn i wneud be mae'r bobl yma. Dwi ddim yn digon dewr i wneud be mae'r bobl yma i wneud. A mae dyn ni hynny yn y studio yn dos. Mae dyn ni Alun sydd ag 20 mlynedd o brofiad yn y Senedd, yn y cynulliad gynt, a Cai fan hyn. Os na i'r gyngor falle, Alun? Edrychau, dwi eisiau llywodraeth newydd llwyddo. Mae gen i bachgen yn benni ysgol ar hyn o bryd. Mae gen i teulu yn byw yng Nghymru. Dyn ni gyd eisiau y llywodraeth nesaf llwyddo. A dwi'n edrych ymlaen y cyfraniad Dafydd, dwi'n edrych y cyfraniad pobl dwi ddim wedi cyfarfod eto. A dwi'n credu bod hyn bwysig. Mae democratiaeth yn rhan hanfodol o pwy ydyn ni fel gwlad. A ni'n adeiladu yn democratiaeth ni fel yng Nghymru ar hyn o bryd. So dwi'n edrych ymlaen a beth mae blynyddoedd nesaf yn dod at ni. Licen ni bod yn rhan ono fe, ond mae pobl wedi siarad. Beth wedych chi wrth Cai fel aelod newydd? Mwynhau eich hun, amlacia. Mae 4 mlynedd yn amser hir. Does dim rhaid wneud pob dim yn ystod wythnos nesaf. Da ni yn disgwyl am... A troi lan a wneud dy waith. Da ni'n disgwyl... Gair i gall yma na. Da ni'n disgwyl araith gan Rhina Fiorwerth unrhyw funud, a dyna nhw yn aros am yn eithgar amdano fo yn Llandudno. O fewn ychydig funud ag eto Harry, mae'r pwysau ar y dyn yma rwan, a'r disgwyliadau, oes ma'n ddathlu, ond mi fydd yna bwysau mawr ar Rhina Fiorwerth. Mae'n frywchus, dwi'n cofio, jyst ar lefel, nid cwbl anhebyg, ond pan nath Boris Johnson giro Ken Livingstone i ddod faer Llundain, sydyn reit sylweddoli, mae ddim jyst siarad o chi bellach, ond bod chi ar cyfrifoldeb dros bethau, bod chi'n rhedeg cyllidebau, bod chi'n rhedeg pobl, bod chi'n gallu newid y ddeddf, bod chi'n gallu newid trethu. A mae'n sobri rhywun yn sydyn ofnadw. Mae'n frawychus i ryw raddau, meddwl, reit, pwy sy'n ni'n gymryd y penderfyniad? A mae'r buck yn stopio fanna. A dyna syllla mae'r hun yn mynd i fod yn fe nawr. Ac mae'n arweinydd naturiol, mae'n hiawdl, mae ganddo fe charisma aruthrol, ond mae cymryd y math yna gyfrifoldebau yn frawchus. Wy'n siŵr dyfydd e'r peth, ond mae yna lot o waith i wneud gyda lle mae Plaid Cymru wedi ffarcio ar y funud hefyd y bod yn onest, os yw i ymwneud symud o blaid sydd
yn ddealladwy efo llon lle o restr o bethau mae moyn i blaid sydd yn gallu dilifro gyda'r ffiniau anferth sydd yna ar unrhyw blaid mewn grym ar y funud oherwydd cyfyngiadau ariannol, oherwydd cyflwr y byd, oherwydd yr sefyllfa godriennus mewn llawer o ffyrdd mae Cymru yn ddi. Felly mae yn frawchus a mae angen dangos newid, neu flwyddyn o nawr, ni wedi gweld y dydrithiad gyda Keir Starmer, mae eisiau blaid Cymru osgoi hynna, neu maen nhw'n niwedio hunain ag achos Cymru. Oes, pa mor bwysig ydi gwneud rhywbeth mawr yn y dyddiau cynnar fel nath Gordon Brown yn gwneud Banc Lloegr yn annibynnol, neu oes angen rhyw ddigwyddiad symbolaidd mawr i ddangos bod pethau newydd? Angen i roced fynd lan, ond mae angen tu ôl y llenni benderfyniadau gael ei gwneud yn sydyn iawn, achos dwi'n cofio pan o'n i just yn Llundain, ond y bethau, chymod, oedd yr Olympics yn dod mewn 4 blynedd, ond oedd yna addewidion wedi gwneud, mae rhaid chi dynnu'r levers o'r diwrnod cyntaf mwyn i bethau ddigwydd mewn 3-4 blynedd. Just cael bus newydd allan ar strydoedd Llundain, oedd yr timeline byti 2 blynedd a hanner. Chi bron nôl yn cael eich ail ethol cyn bod penderfyniad sy'n cael ei gymryd heddi yn cael ei weld ar y stryd. Felly, os chi'n sôn am wella'r gwasanaeth iechyd yng Nghymru, os chi'n sôn am godi safonau addysg, os chi'n sôn am dyfu'r economi ac yn y blaen, heb sôn am bethau cymdeithasol, mae rhaid gwneud penderfyniadau'r diwrnod cyntaf, poeni lot llai am razzmatazz a rocedi, ond gwneud y gwaith caib ar haw a gwthio y gwasanaeth sifil, rhoi cyfeiriad iddyn nhw, rhoi cyfarwyddyd iddyn nhw, ac aneli'n uchel, dangos uchelgais. Mae yna gyfle aruthrol fan hyn i newid cwys Cymru, ac wy'n arswydo syniad o golli'r cyfle, wy'n gobeithio a wy'n weddol ffyddiog bod rhin yn sicr ddim yn ddallu hynna, a wy'n gobeithio bod pob aelod Plaid Cymru yn gwybod bod rhaid nhw barcio rhai o'i obsessions personol nhw a just wneud penderfyniadau anodd mwyn i ni gyd sylwi ar bethau sydd yn well. Dyma ni, mae Rhina Biorwerth yn cyrraedd yn wen o glist i glist yn Llandudno yn falch ac yn gwybod siŵr o fod y cyfrifoldeb. Rhina Biorwerth. Diolch yn fawr iawn i chi gyd. Gyfeillion, wrth i ganlyniadau ddod i law ledled Cymru dros yr oriau diwetha, mi ddath hi'n amlwg pa ddewis sydd wedi cael ei wneud ar gyfer dyfodol ein cenedl. Dwi am ddiolch i bawb sydd wedi cymryd rhan yn yr etholiad heddiw, ac ar sail y bleidlais honno, mae Plaid Cymru rwan yn barod i fwrw ymlaen i ffurfio llywodraeth nesaf Cymru. The people of Wales have today decided on the next steps in Wales's journey. I'm grateful to everyone that took part in this election, and yes, different voices are represented in that overall result. But based on that vote, Plaid Cymru now stands ready to take the necessary steps to form the next government of Wales. This is a moment 100 years in the making, a moment in which we hold the promise and ambition of a nation in our hands. The promise of fairness, of opportunity, of prosperity, of a nation determined in its ambition and uncompromising in its compassion. This victory comes not only because of those campaigners whose hard work and passion propelled us forward in recent weeks and months, but to those who went before us, whose patience and persistence never waned even when the disappointments hurt. But of course, we have won not for ourselves as individuals or as a party, but for the people of Wales, in order that we can serve the people of Wales. And of course, that means all of the people, regardless of how they voted in this election. We have won because we represent hope over division, credibility over chaos, and progress over stagnation. Mae pobl Cymru wedi dewis gobaith. Mae nhw wedi dewis hyder. Ac maen nhw wedi dewis arweinyddiaeth newydd am y tro cyntaf yn hanes ein democratiaeth ifanc. Ond wrth i'r stori newydd yma gael ei sgwennu,
Nid heddiw sy'n bwysig mewn difri, ond fori. A'r diwrnod ar ôl hynny. Dechrau, nid diwedd y daith ydy hyn. Daw dydd y bydd mawr y rhai bychain, meddai Waldo. Wel, mi ddaeth y dydd hwnnw. Y dydd o blannu hedyn y deffroad cenedlaethol bydd yn blaguro yn Gymru falch, hyderus ac uchelgeisiol. Mae Cymru wedi rhoi ei ffydd yn ofni, ac rwan mi fyddwn ni'n dangos ein ffydd yng Nghymru. I dyfu yn genedl decach, mwy cyfiawn a mwy llewyrchus a sy'n barod i sefyll i fyny i San Steffan. In the build-up to this election and in the result itself, Wales demanded change. We could all see it. We could all sense it. Wales demanded a new beginning, and now a new dawn beckons. But we have not yet reached the destination, far from it. We're just setting out on our journey. And we set off with new leadership, with new energy and new ideas. Free to hope, free to aspire, free to dare to demand what Wales rightly deserves. We now need a government which represents the change the people of Wales have voted for, governing with fairness, responsibility, compassion, and humility, and with unbounded ambition. That is what we will now strive to build, and we intend to repay that trust placed in Plaid Cymru as quickly as we can. Our missions today are the same as they were last week, last month, last year. Power will not shake our principles or our pledges, cutting waiting lists and building a sustainable health service, creating jobs, raising standards in our schools, helping families with the cost of living, tackling child poverty, and standing up for Wales, always. I now intend to reach out to others who can support these missions with the pace and the seriousness they demand, and to find common ground where we can for the common good. Plaid Cymru will press ahead with those conversations with urgency and put forward my name to be nominated as the next First Minister. I will end with these words. Our nation deserves a government that will work with relentless determination to deliver on the things that matter most to you. We now focus on that task, and we do this for Wales. Dros Gymru. Diolch yn fawr. Gymeradwyaeth yn Llandudno i'r hyn at Iorwerth a'i araith. Sôn am y lleisiau gwahanol sydd yng Nghymru a'i fod o yn cadarnhau bod Plaid Cymru yn barod i ffurfio llywodraeth. Llywodraeth meddai fyddai'n sicrhau tegwch, cyfle, llewyrch. Llywodraeth fyddai meddai yn cynrychioli pawb, nid dim ond yr heini oedd wedi pleidleisio dros Blaid Cymru. Roedd pobl Cymru meddai wedi dewis gobaith, wedi dewis hyder, a dyna fo yn gweld i dad, Edward Morris Jones, yn cyfarch i fab sydd wedi ennill yr etholiad yma, y ddau falle dan deimlad yn ddealladwy. A digon o gefnogaeth yn yr ystafell i'r hyn ap Iorwerth. A'r lluniau mae Elfyn Llwyd, mae'n siŵr yn codi deigryn i chi thafyd? Wel, di, ond i fynd yn ôl at beidio gito gyda chi, mae'r pwysau na'r swydus o'n de, i symud ymlaen ac i greu gwahaniaeth. Ac dwi'n siŵr, dydy'r hyn ddim yn un aniallus, mae wedi bod yn meddwl yn dipyn yma peth. A mae gynnu fo dîm o arbenigwyr tu ôl iddo fo, sy'n mor reidrwydd wedi hethol. A mae'n bwysig am bod ni yn symud ymlaen wan yn ddioed.
ac yn dangos bod ni yma i greu gwahaniaeth, achos ar ddiwedd y dydd, chi fel sylwydyddion, da ni gyd yn sôn wrth gwrs am bod Cymru wedi dweud bod mae angen newid. A hwnna fod mae angen newid, ond mae rhaid ni'n dati o'n i greu newid, a hynny yn ddioed ac yn bwrpasol, a peidio gaddo y ddeiar i bawb, ond symud ymlaen ar pethau bwysig, a mae Gito di rhestru nhw gyna, a mae'n bwysig iawn bod ni'n glynu wrthyn nhw. Ydy, mae'n bwynt hanesyddol iawn, mae'n wych o beth ydy di gwir, bod ni wedi cyrraedd y pwynt yma. Ond nid grymer mwyn grym ydy hwn. Di grymer mwyn grym yn da i ddim byd o gwbl. Mae rhaid i ni ddangos bod ni'n gallu llywodraethu, a bod ni'n gallu gwella amodau Cymru, a bod ni'n gallu sicrhau bod yr economi'n tyfu, bod pobl ifanc yn cael gwell cyfle, bod, wrth gwrs, iechyd yn bwysig ofnadwy, ond hefyd pethau fel gofal plant, wrth gwrs, tlodi plant, ac mae yna lot o bethau fedrwn ni'n gwneud heb ddeddyfu, ond mae rhaid wneud nhw yn ddioed. Dewch i ni ddod â Mabon ap Gwynfor i mewn i'r sgwrs sy'n ymuno ni ar ôl cael ei ethol i Wynedd Maldwyn, llongyfarchiadau chi, ac yn clywed eich arweinydd chi fanna yn datgan y bydd Plaid Cymru mynd ati wan i ffurfio llywodraeth Mabon ap Gwynfor. Sut deimlad ydi clywed hynny? Mae'n deimlad arbennig iawn. Da ni wedi bod yn aros gyhyd am y cyfle yma, ac o'r diwedd mae gennym ni gyfle i weld Llywodraeth Plaid Cymru, nid yn unig yn arwen y Llywodraeth yma, ond yn gwneud o mwyn gwella ansawdd bywyd pobl Cymru. A gwneud hynny fel dwedodd Elfyn, yn ddioed. Mi fyddwn ni'n cymryd camau, mae gennym ni gynllun 100 diwrnod yna yn dangos y camau fyddwn ni'n cymryd yn ystod y 100 diwrnod nesaf. Unwaith fydd rhywun wedi cael ei enwebu fel prif weinidog, ac mi fyddwn ni'n gweithredu mor fuan â phosib mwyn datblygu'r canolfannau triniaeth yna, mwyn apwyntio'r meddygon teulu a'r holl beth eraill yna sydd gennym ni yn y manifesto. Da ni'n awddus iawn i'w gweithredu. A gai ofyn i chi, yn fwy personol falla, Rhina Biorwerth yn sôn am y cewri yn ei farn o sydd wedi mynd yn y gorffennol, yn adeiladu hyn am dros ganrif i'r blaid. A'ch tad chi'n amlwg yn enw mawr yn y blaid Gwynfor Evans. Be di'r teimlad yn bersonol i chi heddiw yn clywed hyn, Mabon ap Gwynfor? Mi fyse yn hydci yn hynod o falch o weld beth sydd yn digwydd heddi, ond mi oedd o mond wedi llwyddo oherwydd fod yna gannoedd a miloedd o bobl y tu ôl iddo fo. Ddari ni gychwyn gan mlynedd yn ôl efo grŵp bach o bobl ym Mhwyllheli, ddari ffurfio'r blaid o fanna. Ni gael 609 yn cefnogi Lewis Valentine, ac yna erbyn heddiw o'r 609 yna mae gennym ni ddegau, os nad cannoedd o filoedd o bobl yng Nghymru wedi rhoi ffydd a hyder ym Mhlaid Cymru, oherwydd bod nhw'n gweld bod gennym ni o weledigaeth ac y byddwn ni'n sefyll fyny dros Gymru bob amser. A chan gofio'r gorffennol, Elfyn Llwyd, diddorol clywed Rhina Biorwerth yn dweud mai y fori nawr sy'n bwysig. Ia, yn hollol. A dwi'n gwybod, dwi wedi siarad efo y ddiweddar yma, a mae gynno fo gynlluniau i symud ymlaen yn ddioed. Ac mae hwnna'n negas fawr, achos os na fyddwn ni'n gwneud, yna fyddwn ni yn troi'n cefna ac ddim yn gwneud beth da ni wedi addo wneud. Ond, beth sy'n bwysig, a dwi'n cofio gwrando ar Richard Wyn Jones yn sôn ar ryw raglen rwla, bod chi'n trio edrych am bethau sydd yn weddol hawdd i weithredu yn y tymor byr. A da ni wedi bod yn meddwl yn ddygyn am bethau fel yna. Ac mae'n bwysig bod ni felly yn cario pethau ymlaen, a bod ni yn barod i, mewn y thefnos bynnag fydd o, yn barod i lywodraethu bydd pobl Cymru. Ac ar hynny, yr her fawr wrth gwrs ydy y gwasanaeth iechyd Mabon ap Gwynfor, ac mae'n bosib, mae chi fydd yn gyfrifol am hynny pwy a wyr, ond ydych chi'n barod am yr her anferthol yna, yr cyfrifoldeb, y dyletswydda, a'r pwysau? Dwi'n gwbl sicr fod gan Plaid Cymru y syniadau a'r polisi angenrheidiol mwyn mynd i'r afel a'r problemau sydd yn wynebu ni pan fod yn dod i iechyd a gofal. Pwy bynnag fydd yn cymryd yr awennau yna mae'r gwaith caib a rhaw wedi cael ei wneud. Dydy o ddim yn mynd i fod yn hawdd. Does neb wedi dweud y bydd o'n hawdd a does ddim cuddio rhag hynny. Ond mi ydyn ni'n gwybod pa gyfeiriad i fynd iddo, ac mi fyddwn ni'n dechrau ar y gwaith yna mor fuan â phosib. O ran estyn mas at eraill, rhywbeth arall ddywedodd Rhina Biorwerth, Mabon ap Gwynfor.
Sut mae hynny'n digwydd? Hynny, beth yw'r broses o nawr hyd at ddewis prif weinidog? Wel, y cam cyntaf, wrth gwrs, ydy byddwn ni'n ymgynnull fel grŵp newydd Plaid Cymru yfory mwyn paratoi'r rhaglen am yr wythnos nesaf, cynllunio ar gyfer enwebu Rhyn ap Iorwerth, ac yn y cyfamser mi fyddwn ni yn cael sgyrsiau efo'r bobl hynny da ni'n adnabod sydd yn cael ei ailethol ag aelodau newydd mwyn sicrhau i bod nhw yn gweld yr angen i wneud yn siŵr mae Rhyn fydd yn dod yn brif weinidog. Ac ar ôl hynny mi fydd ffurfio llywodraeth wrth gwrs ac byddwn ni'n dechrau yn syth bin ar gael gyllideb newydd a gwneud yn siŵr fod gan Gymru y cynlluniau hynny yn yn llywodraeth ni mwyn symud ymlaen ar gwaith sydd angen ei wneud a cael chefnogaeth cynifer o'r aelodau hynny o'r pleidiau eraill i basio yr deddfe angenrheidiol, ond fel dwedwyd efo Elfyn ynghynt, doedd ddim jyst i wneud efo'r deddfe, mae'n wneud efo gwneud yn siŵr fod y rheoliadau newydd yna mewn lle ac fod yr arian iawn yn cael ei neillio ar gyfer y cynlluniau yna. Felly fydd y trafodaethau yna'n greiddiol er mwyn gwneud yn siŵr fod gyda ni gefnogaeth drawsbleidiol yn symud ymlaen ar gyfer y Senedd nesaf. Mabon ac Gwynfor, diolch yn fawr iawn i chi. Siwrne saff lawr i fai Caerdydd pan y dawr amser i wneud hynny. I ni'n mynd draw at Dan yn ei studio graffeg. Diolch, Rhodri. Wel, mae hwn yn ganlyniad hanesyddol i Blaid Cymru. Dyma'r sgorfwrdd terfynol ar ôl i'r holl etholaethau datgan 43 i Blaid Cymru ar y brig yn bell o flaen y pleidiau eraill. Ond sut wnaethon nhw lwyddo? Wel, oedd yr arwyddion yna yn gynnar yn y diwrnod ar cyfri yr etholaeth cyntaf i ddatgan oedd Casnewydd Islwyn. Dyma'r canlyniad ar gyfer yr etholaeth honno. Taw reform oedd ar y brig, mi ddath Plaid Cymru yn ail gyda 2 sedd, ac oedd hi'n eitha agos. Os ydrychwn ni ar ganran y bleidlais, fe welwn ni taw dim ond rhyw 3 phwynt tu ôl i reform oedd Plaid Cymru. Os oedd reform yn mynd i ennill rhywle, roedd yn rhaid iddyn nhw ennill fan hyn. Felly i ddod yn ail yn bell o flaen y Blaid Lafur yng Nghasnewydd Islwyn, fyswn ni'n dweud oedd honno yn ganlyniad cynnar da i Blaid Cymru. Ewn ni draw nawr i Sir Gaerfyrddin, etholaeth lle nath Plaid Cymru dod yn gyntaf ac ennill 2 sedd fan hyn. 2 i reform hefyd, ond dim sôn am y Blaid Lafur mewn rhywle lle dylen nhw fod yn gystadleuol. Dyna chi ganran y bleidlais, a fe welwch chi fyna beth sydd wedi digwydd ar asgell chwith gwleidyddiaeth Cymru. Mae Plaid Cymru wedi llyncu'r bleidlais, wedi llyncu pleidlais Blaid Lafur. Mae'n edrych fel bod llawer iawn o gefnogwyr llafur wedi troi i Blaid Cymru. A beth am y sefyllfa lan yn un o gadarnleoedd Plaid Cymru, Ginel Malding, y sedd fwyaf yng Nghymru, a'r unig un i ddanfon 4 aelod o'r un blaid i'r Senedd, ac wrth gwrs aelodau Plaid Cymru yw'r rheini. Felly mae Plaid Cymru wedi wneud yn dda ym mhob cwr yn ei gadarnleoedd a hefyd yn yr etholaethau yna lle mae'r pleidiau eraill wedi llwyddo. Ewn ni nôl mewn i'r Senedd nawr, i chi cael gweld y sefyllfa fan hyn. Dyma ni, y seddi yn newid lliw i adlewyrchu mor dda mae Plaid Cymru wedi wneud. I ni arfer gweld llawer iawn o goch fan hyn, ond y Blaid Lafur wedi cael ei disodli gan Blaid Cymru ac yn ennill dim yn bell i ffwrdd o hanner y seddi. Nawr, dyn nhw ddim cweit wedi cyrraedd y trothwy yna, 49 o seddi ar gyfer mwyafrif, ond mae rhaid i chi ddweud bod nhw wedi dod yn go agos. Mae'r golofn yn mynd i ymddangos fan hyn i fi gael pentyrru'r pleidiau, a dyna Plaid Cymru ar 43. Dyn nhw ddim yn bell i ffwrdd o'r 49 sydd ei hangen ar gyfer mwyafrif. Dyn nhw ddim cweit yna, ond pan mae'n dod at deddfu ac ennill pleidleisiau ar y gyllideb enghraifft, fe fydd angen rhywfaint o gymorth arnyn nhw. Os ych chi'n ychwanegu pleidleisiau y Blaid Lafur, fe welwch chi bod yna bloc ar asgell chwith y Senedd sydd yn croesi'r trothwy yna. Felly dyna ni, Plaid Cymru wedi ennill yr etholiad yma gan adael Rhyn ap Iorwerth mewn sefyllfa eitha cryf, mae rhaid i chi ddweud, i ffurfio llywodraeth leiafrifol yn y Senedd.
Dan, diolch yn fawr iawn. Ia, y darlun wedi gwblhau felly yn y Senedd a'r Tyngillw yn parhau. Dyma ni yn gweld Andwati Davies cyn arweinydd y ceidwadwyr wrth gwrs yn y Senedd yn tyngu I lw ag Manon Bonner wrth I ochr o. A dyna fo, David Tristan oedd ar y teledu yn siarad â ni yn mynd adra wedi dyngu llw ag ar I feic. A dyna ni, Plaid Cymru yn cael sgwrs efo'r ceidwadwyr, ond dwi'n meddwl bod yna fawr o drafod yma na chlymbleidio, na chydweithio. Ond dewch i ni groesawu aelod newydd arall, Anna Brychan, ar ran Plaid Cymru. Diolch yn fawr. Llongychiadau mawr. Diolch. Heb dyngu llw eto. Fori ia? Bore fori, 20 munud I 10. Oeddech chi'n cael slotiau penodol? Odyn, ie, fi'n credu bod digon ohono ni bod eisiau trefen ar yr holl rai newydd y fori. A be di'r teimlad yn bersonol ag i'r blaid? Yn bersonol, mae yn fraint aruthrol a mae yn hynod o gyffroes. A fi'n credu i'r blaid, wel ac I Gymru I wedi gwir, bod ni wedi chwalu'r darlun gwleidyddol, y map gwleidyddol yn llwyr a bydd rhaid I ni ail feddwl y beth eisiau ti ni'n cyflwyno Cymru i'r byd a bod Cymru wedi cymryd cam bras ymlaen I wneud hynny heddi. A mae eisiau dechrau mynd ati yn syth yn does. Ydych chi, mi fydd na ddathlu, ond ydych chi'n barod ar cyfrifoldeb enfawr yma wan I lywodraethu? Wel, o'n i'n clywed rhywun yn gweud yn gynt bod Plaid Cymru wedi aros am y cyfle I lywodraethu Cymru ers canrif ac wedi bod yn meddwl yn ofalus ac yn fanwl hefyd am yr hyn fydden ni yn dymuno gwneud mewn llywodraeth ac yn enwedig yn y cyfnod diwetha mae hynny'n wir. Ni hefyd yn ymwybodol iawn, wy'n credu, o'r cyfrifoldeb mowr sydd arno ni a'r disgwyliadau sydd gan bobl. Felly fi'n credu byddwn ni yn frwd iawn I ymgymryd ar gwaith yn sydyn iawn. A bobl yn gweld gwaniaeth. Ie, chi oedd yr unig blaen at gyflwyno dogfen ydy caniwrnod cyntaf, de. A gymaint o feirniadaeth, mae cynllun ar gyfer cynllun oedd hwnnw. Bydd pobl yn gweld gwahaniaeth ac yn teimlo gwahaniaeth? Wy'n credu, mae cynlluniau yn bethau da. Mae gwneud pethau heb I cynllunio nhw yn taro fi fel cam gwag. Ond wy'n credu bod yn bwysig bod pobl yn deall pa mor ddifrifol I ni'n cymryd y cyfrifoldeb hwn. A wy'n gwybod, a mae pob un o'n ni fi'n credu'n ymwybodol iawn, y bydd rhaid dangos cynnydd neu newid yn fuan a byddwn ni'n bwrw ati bore fori ar ôl y llw ni'n mynd syth I drefnu. Ia, a mae'r scrutiny mynd I fod yn enfawr yn dydi, Richard? Yndi, achos un o'r pethau sydd yn gwneud yr etholiad yma yn unigryw ydy lefel y scrutiny y tu allan I Gymru, lefel y diddordeb y tu allan I Gymru. A mae hynna'n mynd I fod yn wir ar y lefel Prydeinig, achos mae yna rhywbeth newydd wedi digwydd yng Nghymru. A nid amarch i'r blaid lafur ydy dweud, mae phobl yn licio stori newydd yn dydyn. Mi fydd yna lot o ddiddordeb yn hyn, a mi fydd yna ddiddordeb rhyngwladol. Mae'r llu diplomataidd yn Llundain I gyd wedi bod yng Nghaerdydd dros yr wythnosau dwytha yma. Dwi wedi siarad lot ohonyn nhw. Mae hyn yn mynd I fod o ddiddordeb y tu allan I Gymru. Felly mae yn mynd I newid y cywair o ran y ffordd mae Cymru'n cael ei gweld o leia yn y tymor byr. A wedyn mae'n dibynnu ar beth mae Plaid Cymru'n neud efo'r cyfle wedyn, wrth gwrs. Wi newydd yn cyfwelu gyda Corea de la Sera pan ni'n dod draw fan hyn yn reidal, diddordeb mawr gyda nhw. Fydd y byd yn gwylio, fydd y wasg Llundeinig yn gwylio, mae hwnna'n her. Dwi ddim yn neis I gael yr Daily Mail yn cribo trwy'ch bywyd personol chi, felly fydd hwnna'n brofiad newydd I lot o bobl wy'n credu. A wy'n credu ar tegwch I reform, maen nhw'n mynd I fod yn wrthbraid llawer mwy cyhyrog nag sydd wedi bod. Mae'r consensws gosogi wedi bod yng Nghymru am spel. A nawr mae hwnna wedi cael ei chwalu gobeithio yn ogystal ag unbeniaeth y blaid lafur. Felly mae yna blaid newydd mewn grym, mae yna ynni newydd, mae yna arweinydd newydd, ond mae'n hefyd blaid arall ar eich sodle chi. Fydd gobeithio'n golygu bod chi'n teimlo'r pwysau, achos dim ond pawb chi'n teimlo'r pwysau, mae rhywun yn codi bob dydd yn meddwl be allai wneud heddi I wneud siŵr bod fi cystal ag allai fod, a bod ni'n gwella be ni wedi etifeddu. Ac ni wedi trafod lot ar y pegynnu yn ystod yr ymgyrch yma. A siwrd mae hwnna'n datblygu o nawr mlaen, Hugh Thomas, yn yw'n lle chi yn y Senedd fel plaid, I chi'n aelod newydd, ond mae lle chi yn y Senedd yn wahanol iawn I beth wedi bod ers 7 mlynedd ar hugain. Beth yw'ch rôl chi yn ceisio sicrhau bod y Senedd nesaf yma yn un adeiladol yn hytrach na man cecri?
Wel, mae e'n mynd i fod yn brofiad dysgu i'r Blaid Lafur yng Nghymru yn sicr yn dydi, o ran beth mae bod yn wrthblaid yn teimlo fel a sut mae bod yn wrthblaid effeithiol. Mae gyda fi gynsyrn, mae'n rhaid fi ddweud ar ba mor effeithiol bydd reform fel gwrthblaid ddifrifol. Dyn ni'n cofio o berfformiad y grŵp UKIP yn y Senedd 5 mlynedd yn ôl, sut oedden nhw ar chwal, bydd hi yn dest i weld ydyn nhw yn gallu ffurfio gwrthblaid effeithiol. Os na, wel, yn sicr, mae'n cwympo'r Blaid Lafur wedyn ni i barhau i ofyn y cwestiynau hynny. Drychwch, mae angen dweud, llongyfarchiadau i Blaid Cymru, mae yn ganlyniad hanesyddol iddyn nhw, ond wrth i'r Blaid Lafur ail-adeiladu ei hunan, ac fe fyddwn ni yn ail-adeiladu ein hunan, yr her i ni ydy i ddal Plaid Cymru, os mae nhw sydd mewn sefyllfa i ffurfio'r llywodraeth, ac yn amlwg mae nhw mewn sefyllfa feincgar i wneud, i dal nhw i'w addewidion, achos un o'r pwyntiau roedden ni yn gwneud fel plaid, falle na laniodd hyn fel neges, ond drychwch, does na ddim costings i manifesto Plaid Cymru. Mae yna addewidion dir i draw yna, ond sut mae cyflawni hynny? Ac drychwch, mae llywodraethu yn llawer anoddach na bod yn wrthblaid, felly mae'r heriau yn dod ar ei gwartha nhw. Ie, ond gyda 9 aelod yn unig a reform gyda 34, nhw di'r wrthblaid. Os a berig dwy sedd yn fwy na'r ceidwadwyr, bod chi'n eitha amherthnasol yn hyn i gyd? Wel, dwi ddim yn credu bod ni'n amherthnasol, os welwch chi ar graff dan. Mae unau rhaid i Plaid Cymru ddod i ryw gytundeb gyda Plaid Lafur, neu gyda'r toriad. Dwi'n cymryd na fydden nhw eisiau gwneud hynny. Felly chi'n barod i wneud cytundeb, i siarad ac i gefnogi? Wel, drychwch, mae hyn uwchben yn peigrau di. Dyw'r grŵp Llafur heb gwrdd eto. Yn amlwg, mae yn gwerthoedd ni yn agosach i rai Plaid Cymru nac i reform, ond byddwn ni eisiau gweld ein blaenoriaethau ni yn cael ei cyflawni hefyd. Felly, y pwynt o'n i'n neud, I guess, mae yna ddylanwad yn mynd i fod yna, mae yna hefyd brofiad yn mynd i fod o fewn y grŵp Llafur yna, a'r dyhead yn glir i ail-adeiladu. I chi'n edrych am arweinydd newydd, wrth gwrs, hefyd, hynny yw, o ble mae'r arweinydd yn dod? Wel, fel ddwedais i, dyn ni'n cwrdd fel grŵp bore fory, drwchwch. Dwi yn teimlo'n flin tu hwnt am Elin Morgan, a'r aelodau eraill sydd wedi colli sedi, a'i staff nhw gyda llaw, yn nabod amryw y staff sydd nawr yn chwilio am swyddi. Ond nath Eluned arwen yr ymgyrch mewn ffordd arwrol ar flaen y gad, ac flwyddyn yn ôl, byddwch chi wedi gweud mai dewis strategol cywir oedd iddi sefyll yng Ngheredigion Penfro. Dydy e heb weithio'n amlwg. Camgymeriad erbyn hyn, ie, wrth edrych yn ôl? Wel, wrth edrych yn ôl yn amlwg, ond ers gweithio hynny, y penderfyniad cywir ar y pryd, fyddwn ni'n dweud, mae hi wedi torri glas ceiling pwysig o fod y ddynes gyntaf i arwen Llywodraeth Cymru, a dwi'n siŵr bydd y Blaid Lafur yng Nghymru i gyd yn dymuno'r gorau i hi. Yn fyr iawn. Hyw ar Agadavis yw'r dirprwy y dewis amlwg fel arweinydd newydd? Dwi ddim yn mynd i fewn mewn i'r manylion. Mae yna sgyrsiau cael dros y penwythnos yn oes. Dyna ni. Diolch yn fawr iawn. I ni am fynd i Linden, i Downing Street, ond yn gyntaf at Liam yng Nghaeredin. Ia, Rhodri, ac ni allan ni ddeud efo cryn sicrwydd erbyn hyn, mae'r SNP fydd yn ffurfio'r llywodraeth yma yn yr Alban. 5 tymor yma yn Holyrood, hynny yn rhywbeth gwbl digynsail. Ar drail y pleidiau eraill fwy traddodiadol fel y Blaid Lafur sydd yn ôl eu harweinydd nhw heno wedi cael diwrnod a etholiad eithriadol o wael yn rhoi'r bai yn gyfan gwbl mewn ffordd ar yr hyn sydd wedi bod yn digwydd tu allan i'r Alban yn dweud bod hynny wedi taflu cysgod dros eu hymgyrch nhw yma. Mae'r canlyniadau dal i fod yn ein cyrraedd ni, mae'r rhan fwyaf o'r seddi etholaethol wedi'n cyrraedd ni. Da ni symud ymlaen felly i'r broses o cyfri y rhan bartha. Os gofiwch chi, mae'r drefn etholiadol yma, fel oedd hi
yng Nghymru cyn y newid sydd wedi bod dros y flwyddyn dwytha yma. Hynny ydy, da ni'n cyfri'r etholaethau yn gyntaf cyn wedyn symud draw tuag at y rhan bartha. Felly, ymhen rhyw awr, 2 awr ella gan i dipyn o syniad go lew ynglyn â beth yw'r tirlun gwleidyddol yma yn yr Alban. Y neges dwi'n ei gael heno ydy bod yna gwestiynau mawr ar gyfer yr SNP. Os ydyn nhw'n llwyddo i ffurfio llywodraeth, boed hynny'n un leiafrifol, neu os ydyn nhw'n cael help fel petai gan yr blaid werth, mi oedd yn rhaid iddyn nhw drio wneud pethau yn wahanol. Mae yna gymaint o anghydweld ar hyn o bryd o fewn gwleidyddiaeth. Pobl yn teimlo nad ydy yr lle yma tu ôl i mi Holyrood yn gweithio iddyn nhw. Mae pobl felly am weld newid. Ac wrth gwrs, yn gysgo dros hynny wedyn, mae gennych chi'r cwestiwn yna ynglyn ag annibyniaeth. Beth nesaf os nad ydy'r SNP yn llwyddo i gael mwyafrif a da ni ddim yn disgwyl iddyn nhw wneud hynny. Mae yna lot fawr o gwestiynau felly. Mae John Sweeney gyda llaw. Diolch yn bell o lle da ni ar hyn o bryd. Mae o'n newydd gyrraedd. Da ni wedi trio gael sgwrs efo fo yn y man. Cyn hynny, dewch ni fynd i Downing Street at Gareth Pennant. Noswaith dda, Gareth. Wel, mi oedd yna etholiadau yn cael ei gynnal ar gyfer 136 o gynghora ar draws Lloegr heddiw. Da ni wedi cael canlyniadau dros 90 o'r rheini. Plaid Reform ydy'r enillwyr amlwg. Hyd yma, maen nhw wedi cipio dros 900 o seddi yn ogystal ac ennill rhai cynghora yn benodol. O ran llafur wedyn, maen nhw wedi cael conlledion trwm iawn. Maen nhw wedi colli dros 700 o seddi hyd yma yn ogystal a cholli mwyafrif ar nifer o gynghora. Mae yn bwysig nodi hefyd mae llafur oedd efo'r mwyaf i golli yn yr etholiadau yma gan ei bod nhw yn amddiffyn mwy o seddi na neb arall. Ac hefyd mae etholiadau rhwng etholiadau cyffredinol yn gallu bod yn anodd iawn i unrhyw lywodraeth yma yn San Steffan. Lle mae hyn yn gadael y prif weinidog Sir Keir Starmer heno, teg ddeud i fod o mewn sefyllfa bregus, ond prin ydy'r aelodau seneddol llafur yna heddiw sydd wedi dod allan a'i feirniadu fo yn gyhoeddus o leia. Ond o fewn yr awr fetha, mewn cyfweliad, mae Ruth Jones, aelod seneddol Gorllewin Casnewydd ac Islwyn, wedi dweud mewn cyfweliad y dyla fo ystyried i safle. Da ni wedi clywed gan y prif weinidog bore fa, mi nath o gymryd cyfrifoldeb am y canlyniadau yma, ond mae o wedi mynnu na fydd o yn cerdded i ffwrdd, achos mi fydda hynny yn ei eiriau fo yn taflu y wlad mewn i anhrefn. Cofiwch, mae yna lai na 2 flynedd ers iddo fo ennill y mwyafrif enfawr na yn yr etholiad cyffredinol. Mae o hefyd heddiw wedi talu teyrnged i Eluned Morgan, yn dilyn i ymddiswyddiad hi fel arweinydd llafur Cymru. Mae o wedi i disgrifio hi fel prif weinidog o sylwedd. Gareth, diolch yn fawr o Downing Street. Drawn ni i'r Senedd yma'r olygfa, ac wrth gwrs mae'r map gwleidyddol wedi newid yn llwyr ac mae elliw yn yr oriel. A diolch yn fawr iawn. Mae gen i westai go arbennig rwan, Awen Iorwerth, Doctor Awen Iorwerth, llawfeddyg, ond hefyd chwaer o bosib y prif weinidog newydd, fel da ni'n dychmygu fydd yn digwydd. Sut ydych chi wedi bod yn teimlo fel teulu yn ystod y diwrnodau diwetha yma? Yn swp sal a deud y gwir, bod ni'n dawel hyderus bod gen fy mrawd Anwyl lot i'w gynnig. Da ni byth yn gwybod sut mae pethau mynd a sut mae'r wlad yn gweld hynny ar cynlluniau Sgin Plaid Cymru. O ddydd i ddydd, dwi'n gweld ac yn gweithio efo bobl o bob cefndir, ac felly jyst yn dal ati i weithio. Wrth gwrs, yn y dyfodol, be da ni eisiau gwneud ydy gwrando mwy ar y clinigwyr a'r cleifion a gweld fedra ni gynllunio'n hir dymor a gweithio ar gynlluniau hir dymor yn hytrach na ymateb i bethau. Felly, gwaith i ddyn yn parhau, ond y cefndir dipyn bach yn nerfus. Dwi'n gwrando ar ei chwaer? Mae o'n gwrando ar yr arbenigwyr ym mha bynnag maes mae angen. Felly, mae gen i fo bobl mae o'n parchu ac yn gwrando yn nhw y maes dwi'n gweithio nhw fo, ond hefyd o ran nyrsio, physiotherapist ag ati ar hyd a lled meddygaeth. Chi'n amlwg, da chi'n nabod o yn well nag unrhyw un. Sut arweinydd fydd Rhina Piorwerth? Cadarn, parchus, caredig a uchelgeisiol. Mae o yn ddyn
sy'n frwdfrydig ac yn angerddol dros ei wlad, ond dim ond y gorau mae eisiau drosti. Ac dwi'n ama dim fydd o'n bwrw at ei waith fory nesaf, wel, mae di ddechrau'n barod, i wneud Cymru yn wlad mwy uchelgeisiol, mwy caredig, mwy parchus o'i dinasyddion yn barod at y blynyddoedd nesaf i ddod. Mae'n cyffroes tu hwnt, a fydda'n disgwyl i weld o i roed coach mawr iddo fo, fath mae dad di cael wneud yn barod. Oeddech chi wedi bod yn trafod y posibilrwydd yma fel teulu? Wel, bod ni'n dau yn agos iawn, da ni'n dau yn gweithio yn yn meysydd yn hunan yn eitha annibynnol, a mae o lawr fan hyn yn y bae, ac yn aml iawn fyddai'n weld o pan mae'n dod lawr, achos mae o'n brysio nôl i fynd at ei deulu a'i getholaeth o'n Ynys Môn. Felly, da ni'n cadw mewn gysylltiad wrth gwrs, ond achos bod ni'n dau mor brysur, da ni'n dieddol ag adw'r sgwrsus hwnnw yn deulu ag ati felly. A fydd o'n teimlo'r pwysau rwan sydd arno fo, achos yn amlwg mae yna ddisgwyliadau sylweddol arno fo. Fel da ni wedi sôn lawer gwaith yr rhaglen yma, mae hwn yn arwydd bod pobl eisiau rhyw fath o newid, fydden nhw'n disgwyl i bethau newid yn reit handi. Fydd o'n teimlo'r pwysau yna hen yma? Sa fo'n ddyn od iawn, sa fo ddim yn teimlo'r pwysau yna, ond mwy na ddim byd, dwi'n gwybod na braint fydd o'n teimlo. Braint ac anrhydedd bod Cymru wedi cael, wedi dangos yr hyder yna yn y fo ac yn Blaid Cymru. Mae'r brwdfrydedd a'r positifrwydd sydd wedi cael ei ddangos ymysg yr ymgyrch cystal dwi wedi gofio erioed, a mae lot o hynna iddo fo a'i arweiniad cadarn, ond arweiniad parchus gyda gobaith. Mae'n amlwg yn emosiynol, a ydy'r canlyniad heddiw yn well nag oeddech chi wedi ddisgwyl? Wel, dwi wedi bod ofn meddwl am y canlyniad a dweud y gwir. Oeddech chi'n y gwaith drwy'r heddiw yn anwybyddu fo? Drwy'r wythnos yma efo amserlen lawn iawn, ond oedden ni yn piciad mewn ag allan rhwng y cleifion, oedd hefyd yn gofyn, what's happening, yn top yr Rhondda, felly oedd yna lot o gerodilo a text yn dod trwedd, felly dwi'n wedi bod yn meddwl am y canlyniad fatha disgwyl am gêm fawr am ni. Mae'n well peidio meddwl am y canlyniad a jyst mwynhau'r gêm ar y pryd. Dr Awen Iorweth, gobeithio, gewch chi weld eich brawd yn fuan iawn, yn siŵr fyddech chi yma'n fuan i weld beth sy'n digwydd fan hyn ac yn rhoi y cwtch na iddo fo am y tro nôl at chi. Felly, diolch yn fawr iawn. Ia, dan deimlad, mae yna lot o fagra o gwmpas Cymru i'r blaid yna, siŵr o fod yn ystod y munudau diwethaf yn gwrando ar hynny. Iewyn Jones yma, sut brofiad ydy bod yn gynddyr prif weinidog yn gweld eich plaid chi rwan yn cydio yn yr awena? Wel, mae o'n brofiad anhygoel a mae'n brofiad braf iawn mewn gwirionedd. Dydy wedi bod ar sawl panel lle oedd pethau ddim yn mynd cystal yn y gorffennol, a rwan yn gweld Plaid Cymru yn wel, gair sgipo ddim yn iawn, ond wedi gwneud yn rhyfeddol o dda. Ac chi, un o'r canlyniadau yna yn deddwyrain Caerdydd, Abertawe, hyd yn oed yn Casnewydd, chymod, mae'n rhyfeddol mewn gwirionedd yn beth sydd wedi digwydd. Ond rwan, fel mae'r llun, wrth gwrs, i hun wedi dweud, rwan mae'r gwaith yn dechrau, ynddo? A mi rhaid iddo fo rwan benderfynu no fuan, a dwi'n gobeithio bydd o'n fuan yn medru sicrhau pleidlais i fod yn brif weinidog, a wedyn symud ymlaen i ffurfio llywodraeth. Ia, mae gennych chi brofiad does o fod yn ddirprwy brif weinidog. Rwch syniad o'r her a'r switch yna o fod yn ymgyrchu i fod yn rheoli ac yn llywodraethu ar dyletswydd. Mae o'n newid aruthrol, gael roed o fel yna. Hynny ydi, o'n i wedi bod yn arweinydd plaid dydwch rhwng 2000 a 2007, oedd yn step up o lle o'n i wedi bod cynt. Ond pan ydych chi'n mynd i mewn i lywodraeth, mae'r step up yn aruthrol, ynddo? Oherwydd mae'r pwysau sydd arno chi neu penderfyniadau yn eich taro chi'n syth. Does gyda chi'n amser mewn gwirionedd i gymryd eich gwynt bron, mae o yna yn eich gwynebu chi. Ac mae o'n gam ymlaen aruthrol. Ac wrth gwrs, fe rhaid iddo fo sylweddoli bellach. Wrth gwrs, mae'r gwasanaeth sifil fydd yn rhedeg i swyddfa breifat o. Mi fydd gynno fo bobl yn ei gynghori fo bydd sy'n aelodau o'r blaid neu yn ymgynghorwyr arbennig, ond mi fydd y set-up mor wahanol yn bydd byddwch chi'n gweld bod eich amserlen chi wedi cael ei gosod yn eitha sydyn i chi eich hun.
Ond, dwi'n gwybod yn iawn mae'r hyn i goneiddfed i sylweddoli, mi wneith o'r job, a dyna di peth pwysig, dwi'n meddwl. A dwi yn falch gyda llaw bod Elin Jones yna, oherwydd, wrth gwrs, mae hi wedi cael profiad o fod mewn llywodraeth, a dwi'n siŵr fydd hi'n rhoi cyngor ardderchog iddo fo yn hynny o beth. Ar ôl? Dwi'n yn gwybod, mewn gwirionedd. Yr unig beth fedrwn ni ddeud ydy hyn, yn der bod Elin ei hun yn braidd yn swyl o ddeud bydda hi'n cael swydd. Mae'n amlwg i mi bydd hi yn cael swydd eitha allweddol. Fyswn ni'n gobeithio beth bynnag yn y llywodraeth. A mi fydda Rhina Piorwedd rwan gallu rhedeg Llywodraeth Leiafrifol. Mae wedi sôn am ymestyn allan yn ei araith o rwan yn Llandudno. I ba radda mae o angen rhyw fath o gytundeb ffurfiol, neu fesul, be fyddwch chi'n awgrymu, ydy o angen rhywbeth mwy ffurfiol? Dim angen rheidrwydd. Mae o wedi cael y nifer o aelodau sy'n golygu gall o gael Llywodraeth Leiafrifol. Mae 43 yn ddigon iddo fo wneud hynny. Oherwydd, yn syml iawn, mae gen fwy o bleidleisiau na sgin y blaid geidwadol ar ei ffom efo'i gilydd. A dyna dwi'n meddwl oedd yr rhicyn o rhaid efo i gyrraedd. Unwaith mae wedi cyrraedd fanna, wedyn mae o'n gallu trafod efo pleidiau eraill o mewn. Mi alla fod yn beth eitha llac, jyst edrych ar y gyllideb yn y lle cyntaf. Fydd angen, dwi'n meddwl, fydd eisiau gweld gyllideb newydd yn eitha buan. Achos fydd blaenoriaethau efo wahanol i blaenoriaethau y blaid lafur. Ond dwi'n siŵr bydd o'n gallu mestyn allan i wneud hynny. A dych chi'n gwybod, mae yna ddigon o bleidiau ar y chwith, os gael roed o fel yna, canol chwith, fydd yn bodlon siarad efo fo am hynny. A dwi wedi clywed, pobl o'r blaid lafur yn dweud, fe rhaid iddyn nhw hefyd fod yn gyfrifol rwan. Dwi'n gwybod bydden nhw'n mynd trwy gyfnod anodd, oherwydd, os da chi wedi bod yn llywodraeth am 7 mlynedd ar 20 ac yn ffeindio chi hynny efo grŵp bach bellach, mi fydden nhw eisiau amser i ddod at ei gilydd, ond bydden ni'n gobeithio, bydden nhw, y blaid werth a'r Democrats Rhyddfrydol a blaid werth yn gallu dod at ei gilydd ac yn ffurfio, os liciwch chi, rhyw fath o dim clymblaid, ond trefniant ar ochr yna o wleidyddiaeth fydd yn help mawr. Dwi ddim yn gweld yn y tymor byr llawer iawn o broblem. Does na neb, does na'r un prif weinidog gen gryfed a mae o yn y dyddiau cyntaf. Hynny ydy, fydd na fis Mel. Diolch yn para'n hir. Fedra i ddeud hynny o brofiad, ond yn sicr mi fydd o'n cael hynny. Odych chi'n rhagweld Cai a gallwch chi gyd-weld o gwbl gyda Plaid Cymru, neu ai gweiddi, cecri, gwrthwynebu fyddwch chi yn feunyddiol lawr yn y bain? Odych chi'n barod i gefnogi pan bo na le i wneud? Da ni wedi bod yn reit clir am o Dan Thomas wedi dweud hyn, yn bob tro da chi wedi gofyn o'r cwestiwn yma, da ni just eisiau gwneud beth sy'n iawn i'r pobl Cymraeg. Da ni'n mynd interested y pa lliw rosette da chi. Da ni just eisiau gwneud beth sy'n gweithio i Cymru. That's it. A lle mae'r tir canol yna rhyngddoch chi a Plaid Cymru? Mae manifesto ni reit glir. Os maen nhw eisiau gwneud y pethau yna sydd am tyfu'r economi, sydd am trwsio'r NHS, sydd am ffixio ysgolion. Gret. Wel, fi'n credu bod pob plaid yn ystod yr ymgyrch wedi dweud i bod nhw eisiau ffixo'r NHS, Fôn? Wel, beth sy'n ddiddorol i fi o'r niferoedd, a chymod, mae gwleidyddiaeth wastad ynghylch y niferoedd, ydy we. Mae Plaid Cymru a'r llafur gyda'i gilydd yn gallu cyrraedd mwyafrif i basio rhai bethau, ond mae Plaid Cymru a'r ceidwadwyr gyda'i gilydd hefyd yn ddigon i gyrraedd mwyafrif. Nawr, mae hynny'n bwysig oherwydd pan ddaw i'r un peth i chi'n gorfod pasio, sef y gyllideb, mae yna fwy nag un llwybr. Felly, dyw un blaid, sef llafur, ddim yn gallu blackmailio Plaid Cymru trwy dweud, reit, os nad ych chi'n gwneud beth i ni'n dweud, ych chi ddim yn cael eich gyllideb, oherwydd mae yna rŵt amgen. A chi'n mae yna bethau yn manifesto Plaid Cymru. Fi'n meddwl fysa yn y pelgar iawn, falle ddim yn gymaint at reform, ond yn sicr at y ceidwadwyr. Meddyliwch am yr enghraifft am yr addewid o ryw fath o siantiaeth awdurdod datblygu newydd i Gymru. Wel, un o gyreiddiadau mawr y ceidwadwyr nôl yn yr 80au, 90au'r ganrif ddiwetha, oedd y WDA. Ond nhw'n casau'r ffaith bod hwnna wedi cael ei gymryd mewn gan Rhodri Morgan. Felly, os ydych chi eisiau ail greu'r WDA, wi'n meddwl bod cefnogaeth y ceidwadwyr yn weddol saff.
Ac efallai o bosib reform hefyd. A mae yna gynsal hynny, dwi'n gwybod bod o'n mynd i swnio yn chwythig i'r rhai bobl sy'n gwylio meddwl bod yna bosibiliad bod Plaid Cymru a y ceidwadwyr yn gwneud rhyw fath o gytundeb, ond mae yna hanes yn yr Alban yn y Llywodraeth Leiafrifol SNP na pan oedd na argyfwng oherwydd oedd yn ymddangos na fydda'r gyllideb yn pasio a'r holl beth sy'n deillio hynny ddaru Annabel Goldie, os da chi'n cofio hi, fel arweinydd y ceidwadwyr yn yr Alban, dweud, mae hyn yn wirion. Da ni hefo cyfrifoldeb a ddaru hynna wedyn symud y sgwrs yma. Nid nhw ddaru gefnogi yn y pen draw, ond ddaru'r ceidwadwyr agor y drws i ddeud, wel, drwchwch, mae rhaid i chi gael cyllideb. Felly mae yna gynseiliau diddorol y tu hwnt i'r falle be mae bobl yn ei ddisgwyl. A bron i ni gael Llywodraeth yr Enfys, do, bron iawn. Rhywle draw dros yr Enfys. Ie, dros yr Enfys. Ac ar y pwynt, achos mae cyllideb ddydd y prawf mawr cyntaf am hynny, ond mae'r dadleuon moesol dros gefnogi cyllideb eisoes wedi cael eu hymarfer gan lafur yn ddiweddar iawn. Felly, os y'n nhw mewn cyfnod mor fernan i di'n anodd i Blaid Cymru, hynny yw, maen nhw wedi paratoi'r tir at yr angen moesol i gydweithio i sicrhau bod gwasanaethau cyhoeddus ag ati'n parhau i redeg ag ati. Felly mae'r gwaith caled na wneud y ddadl wedi cael ei wneud yn ddiweddar iawn gan lafur ar hyn. Ie, mae ddal dewisiadau yn does. Achos un o'r heriau fydd Llywodraeth newydd yn ei wynebu yn fuan iawn, fydd o ran cytundeb tal yn y sector gyhoeddus. A mae'r pwynt gaf y pwynt hyn i'n wneud yn ystod yr ymgyrch. Mae'r addewidion wedi cael ei gwneud yn flwyddyn gyntaf o Manifesto Plaid Cymru sydd yn cymryd ariannu, ac os ydych chi'n bwrw ymlaen gyda'r addewidion hynny, does yna ddim arian ar ôl i setlo y pay deal. Felly, sut mae datrys yr ateb hynny? Achos yn sicr o safbwynt y blaid lafur, dyn ni flwyddyn ar ôl blwyddyn wedi derbyn argymhellion y pay settlement ac wedi cytuno iddo fe, sicrhau tal teg i'n gweithwyr ni, yn y sector gyhoeddus, fydde un o'n blaenoriaethau ni, sydd yn mynd yn groes, I guess, i beth sydd yn Manifesto Plaid Cymru. Felly, ble mae ffitio'r y blaenoriaethau hynny. Dwi'n credu bod ni'n mynd i fod yn gyfnod diddorol a heriol iawn yn y misoedd i ddod. Ydy, ar yr herian perthyru yn barod. Reit, dewch chi'n mynd nôl at y Senedd, mae yna drafod mawr fan hyn. Mae Elliw yn aros amdano ni. Diolch, dyma ni, dal i fyw, dal i gredu. Efo tri arall, Rhys Young, Sioned Hughes a Steffan Evans. Steffan, a ddechrau efo chi, mae Plaid Cymru wedi bod yn feirniadol iawn yn do. O'r hyn mae y Llywodraeth llafur dros y blynyddoedd diwethaf wedi wneud o ran tlodi plant. Ac felly mae o'n dipyn o bwyslais iddyn nhw wedi bod ar polisi gofal plant na'n benodol. Mae hwnna'n amlwg yn mynd i fod yn flaenoriaeth yn nhw, ond di gwireddu fo'n mynd i fod yn heriol? Yn sicr mae'n mynd i fod yn her. Mae yna bethau amlwg fod bynnag fi'n credu mae yna o beth i nhw'n wneud yn ystod y dynodau cyntaf yma. Mae yna gamau o bosib o ran hyn sy'n angen o ran y gweithlu, o ran y qualifications sy'n angen a o staff o bosib mae yna bod i diwygio rhai o'r reini i wneud yn haws i'r cwmni yna sy'n darparu'r gofal plant yna'n barod i fod mewn a darparu hynna un nhw. Felly mae yna gyfleon fi'n credu i gymryd rhai camau effa cyflym i gyda'r targed cyfan sy'n gyda nhw fod bynnag, mae hwnna yn mynd i fod yn her dros y tymor sy'n o'i blaen nhw. Ac yn mynd i gostio dipyn, achos dyma'r un peth mawr yn ystod y craffu sydd wedi bod yn ymgyrch yma, ydy faint mae polisi gofal plant nhw'n mynd i gostio, ag o le mae'r arian yn mynd i ddod. Yn sicr, un o'r heriau fel bynnag sydd wedi bod dan i dros y blynyddoedd diwethaf yw, mae'n amhosib gwybod mae Llywodraeth Cymru wedi bod yn gwario'r polisi a gofal plant nhw. Mae'r polisi wedi cael ei rannu dros 3 gwahanol briefing gweinidog cabinet. Mae'r arian wedi cael ei rannu hefyd. Byddai'r cael blaenoriaeth o dod o hwnna i gyd yn un man o bosib yn neud yn gliriach i ni. A hefyd gobeithio byddai buddsoddi yn y polisi hyn yn arbed arian yn y tymor hir, i'r gwasanaeth iechyd, i'r gwasanaeth addysg hefyd, wrth bod plant yn dod mewn i'r byd addysg, mewn i'r system iechyd, ddim yn byw mewn clodi am gyhyd. Sioned, da ni wedi clywed cryn dipyn o drafodaeth yn ystod yr ymgyrch ynglyn a thai, yn do falle fwy na fydde rhywun wedi disgwyl yn y lle cyntaf, falle bennaf oherwydd be oedd y blaid werdd yn ei ddweud. Be fysa chi'n licio gweld y Llywodraeth nesaf yma ni'n neud yn y maes yma? Dwi'n credu un o'r pethau pwysicau i wneud ydy peidio colli momentum. Dwi'n credu un o'r meysydd lle mae yna lot o lwyddiant wedi bod ydy falle adeiladu tai fforddiadwy. Da ni wedi gweld y nifer mwyaf eleni 3,700 wedi cael ei adeiladu. Felly peth pwysig i
i ddigwydd ydy peidio colli momentum. A hefyd dwi'n credu bod yna lot o gytuno gyda rhoi'r flaenoriaeth i tai yn digwydd ar draws y pleidiau. Felly dwi'n credu bod angen iddyn nhw ysgogi datblygu tai. Dwi'n credu bod angen wirioneddol adeiladu lot fwy o dai a gweld hynny fydde yn fendith, dwi'n credu, i bawb. Ie, mae pawb wastad yn dweud yn eisiau adeiladu mwy o dai. Dwi ddim wastad yn digwydd, na di? Na, a dwi'n credu beth da ni yn weld ydy, falle mae yna lot fawr arian, mae yna arian yna, ond beth sydd yn broblem ydy cynllunio, tir am y pris cywir. Felly mae angen lliniaru'r problemau yna mwyn medru symud y penderfyniadau lot cynt fel bod ni yn medru gweld y niferoedd yna dal yn cynyddu. Mae'r targedau yn uchel fel da ni wedi gweld, felly dwi'n gobeithio mai newid gwneud pethau ymarferol fyddan nhw. Rhys, fel ymgynghorydd ariannol, be ydych chi'n meddwl y gall y Llywodraeth nesaf i wneud o ran helpu pobl efo costa byw, rhoi arian nôl i pocedu? Yr un peth yn bod pobl wir yn teimlo maen nhw angen ar hyn o bryd, yn dydy, ac eisiau gweld y Llywodraeth yn ei helpu nhw. Ie, mae rhaid rhywbeth ddigwydd. Ni wedi gweld heddi da'r etholiad ffordd wedi mynd. Mae pobl mae'n gweld newid. So, gobeithio mae'r newid yn dod. Bydd yn dod i gweld beth sy'n dod o Llundain ar dros y wythnosau nesaf. A falle rhoi bach o certainty i'r fachnadau swaps. A fel y money market, le mae'r arian dod mewn a na sut maen nhw'n presio mas yr effaith mae fe'n cael ar cost of living. So bydd yn ddiddorol i gweld beth sy'n mynd i digwydd dros y wythnosau nesaf. Oes yna lot y gall Llywodraeth Cymru i wneud, achos mae'r grymoedd mawr yn San Steffan? Oes. Dim lot, really. Cael bach o certainty yw beth sy'n angen. So, os ydych chi cael plaid neu rhywbeth am y wlad, fe chi'n gweud mwy o tai, bydd hwnna gyd yn helpu. Os mae mwy o tai, mae just fwy o arian. Mae'r arian na, but just rhaid ni'n siŵr bod y policies iawn. Mae'n ddiddorol dyd, ni wedi cael dipyn o drafodaeth ynglyn a sut mae ariannu pethau. Falle fwy o graffu na dyn ni rioed i gael. Be ydych chi'n meddwl fydd yr heriau rwan o ran gweithredu rhain? Achos, y cyfaddawdi na, o le mae'r arian yn gorfod dod yn falle i ariannu rhai o'r beth eraill, mae fydd y cwestiwn mawr. Yn sicr, a'r her sy'n mynd i fod hefyd yw'r pwysau canol yna o'r dwyran canol hefyd. Felly, ni wedi clywed lot am gynlluniau fel gofal plant, fel taliau'r plentyn hefyd. Mae lot o bethau fyna. Bydde yn ei gwahaniaeth i gost y byw bobl a bydde yn ei bywyd yn haws. Gyda'r pwysau canol yna, mae hwnna yn mynd i fod yn rhywbeth sy'n gwasgu. Mae yna man cyffwrdd fi'n credu gyda'r pleidiau yma ar y chwith, mae'r ymrwymiad i adeiladu'r gwladwriaeth yn rhywbeth sy'n yna rhwng nhw. Felly dyna'r man amlwg i weithio gyda'i gilydd, ond mae dal yn mynd i fod yn bwysau arnyn nhw dros y misoedd nesaf. Yndi, edrych ymlaen i weld be yn union ddaw gan y Llywodraeth nesaf yma. Mae gan y waith i benderfynu gyntaf, ond oes pwy fydd ydy'r prif weinidog, y llywydd, hyd yn oed, y llywydd a dirprylywydd cyn maen nhw'n penderfynu'r prif weinidog. Dipyn i ddod, mae cyn bod yn gorfod wneud y penderfyniadau gwleidyddol mawr na. Ie, mae yna lot i'w wneud yn bendant Elliw, a dyna ni'r olygfa yn y bai wrth i'r hael ddechrau machryd, falle, ar ddiwrnod canlyniadau etholiad 2026. Pwy bynnag fydd y prif weinidog nesaf, mae dyn ni gyn prif weinidog yn ymuno dyn ni yn y studio nawr, Carwyn Jones, croeso ato ni. Diolch yn fawr. Wel, dyna ni 9 sedd i'r Blaid Lafur, beth sydd wedi digwydd? Wel, dwi'n gwybod unrhyw ateb clir. Mae yna sawl reswm sydd wedi achosi'r canlyniad hyn. Beth sy'n bwysig nawr yw bod ni ddim yn cwbl mas gyda'n gilydd ac ymladd gyda'n gilydd. Bydd rhaid eistedd nôl, edrych ar beth sydd wedi digwydd a wedyn ni ffindo ffordd ymlaen. Bydd ddim yn rwydd, achos mae'r sefyllfa yn gymleth iawn, ond dyna beth sydd eisiau. Efe cwmpo mas sydd wedi achosi hyn yn y man cyntaf ar gwahanol garfannau o fewn y Blaid Lafur a'r cecri rhwng Llundain a Chaerdydd? Mae'n naturiol lle mae bobl yn cael sefyllfa fel hyn, maen nhw'n trial ffindo rwy'n i fio, neu rhyw reswm pan mae'r beth wedi digwydd. Oes dim un reswm sydd wedi achosi'r canlyniad hyn, a mae'n holl bwysig bod ni gyd yn y Blaid Lafur yn gweithio gyda'n gilydd mwyn gweld beth yw'r ffordd ymlaen a i ddod nôl o hwn. Sut mae gwneud hynny? Does dim ateb nawr. Does dim un ateb, bydd y rai yn gweud, os newn ni hyn, felly bydd pethau yn well. Nid fel na mai. So felly bydd rhaid edrych ar beth sydd wedi digwydd. Beth oedd y problemau, beth oedd bobl yn clywed ar stepyn drws, ynglyn â beth o'n i'n neud neu beth o'n i ddim yn neud, a wedyn ni dysgu'r gwersi o hwnna. Mae pawb yn gweud na, bod eisiau dysgu gwersi ar ôl etholiad, ond mae hwnna'n wers anodd dros ben i ni, a mae rhaid ni ddysgu. Mae'n llawer gwath nag y byddech chi wedi hyd yn oed i ddisgwyl
Odi, o'n i wedi meddwl falle byddwn ni'n cael 15-16 set, ond nid felly y bu, a felly ochos hynny. Wrth gwrs, ni'n gweld y canlyniad sydd wedi digwydd, a mae'n ni dderbyn hwnna. Mae Luned, nath i areth anodd dros ben, wedi gweud bod hi'n cymryd y cyfrifoldeb, y gwir yw bod yna gyfrifoldeb ar bob un o'n ni yn y Blaid Lafur yng Nghymru, a hefyd ar draws y Deyrnas Unedig, i edrych ar beth yw'r ffordd mlaen. Reit, gan eich bod chi'n agor y drws, agor cil y drws, os oes yna gyfrifoldeb ar draws y Deyrnas Unedig, faint o gyfrifoldeb sydd yn rhif 10 Downing Street? Peth. Peth? O, peth, wrth gwrs, a fel mae peth yng Nghymru. Nawr, os chi'n gofyn i cwestiwn, byddwn yn gwneud gwaniaeth, sef Keir Starmer ddim yna, dwi'n credu bod hwnna'n iawn, dwi'n credu taw na beth yw'r unig broblem. Ond mae e'n broblem? Wel, mae rhaid newid cyfeiriad, mae rhaid bod yn fwy optimistaidd, mae rhaid dongos i bod yna gynllun, yn lle, achos ar hyn o bryd, dwi'n ddim yn glir, a mae rhaid gweud wrth bobl bod ni eisiau bod yn ddigon radical i wneud gwahaniaeth. Os beth mae'r etholiad hyn wedi dangos i bobl yw hwn, bod bobl moyn newid cyfeiriad. Os da newid cyfeiriad i Blaid Cymru neu reform yn y moyn gweld newid cyfeiriad. A mae rhaid i ni sicrhau bod ni'n dongos i bobl bod ni'n digon radical i newid bywydau bobl i'r gorau. A nid felly yw'r neges maen nhw'n cael ei nawr. A Catrin, neges Keir Starmer bore yma oedd na dwi ddim yn symud, ond yr union hynny, mae rhaid ni swnio'n fwy gobeithiol, ond mewn difrif ydy hynny'n ddigonol i newid y tôn. Falle bod dim darpar ymgeisydd yn aros i ddisodli fo, ond ydy o'n ddigon. A mae'n ddiddorol achos oedd Alun Davies yn yn sedd Carwyn Jones ychydig yn ôl, a Alun Davies yn dweud, wrth gwrs yn gallu dweud ni nawr achos dyw e ddim yn aelod etholedig llafur bellach, ond yn dweud yn galw ar y blaid gyfan i siarad yn blaen a dweud beth o'n meddwl am arweinyddiaeth Keir Starmer bod hi'n bryd, achos oedd e'n cyhyddo Keir Starmer yn wir o droi cefn ar Gymru sy'n dipyn o gyhyddiad yn dod gan rywun oedd yn aelod blaenllaw o'r Blaid Lafur yma yng Nghymru tan heddi i bob pwrpas. Felly mae yna her a hanner ar ddwylo llafur yng Nghymru i ail-adeiladu, a mae eisiau atebion clyrriach ac arfyrder, ond mae'n gwestiwn hyd yn oed anos i Lywodraeth Lafur San Steffan os yw Keir Starmer yn bwriadu aros wrth y lliw. A mi fydd llafur yn mynd ati wen i lyfu clwyfa, ond sut mae dod nôl o hyn? Un o'r pethau, o'n i'n gwrando ar Carwyn yn siarad yma, un o'r pethau sydd wedi'n haro i dros y 2 flynedd dwytha yma, dydy y Blaid Lafur yng Nghymru ddim wedi bod eisiau clywed newyddion drwg. Felly mae yna dueddiad wedi bod i wadu ar arolygon barn. Dwi wedi cael bobl yn y Blaid Lafur yn dweud fi, mae yna rhyw gynllwyn yn erbyn y Blaid Lafur gan y bobl sy'n gwneud arolygon barn. Da ni'n clywed hyn ar y stepan drws. Faint ohona ni, da ni wedi clywed rwan. Bobl sydd yn ymgeisio dros lafur yn dweud, wel, da ni'n clywed hyn ar y stepan drws, a wedyn ti'n cael y glamp o ganlyniad yma, ynddo? Felly, denial is not just a river in Egypt, maen nhw'n dweud. Rhodri Morgan oedd ar per defnyddio glaen yna. Y gwir amdani, fi'n meddwl, a mae'n ddiddorol, llafur mewn gwirionedd oedd unig blaid genedlaethol Cymru. Hi oedd yr unig blaid oedd y gystadleuol ym mhob rhan o Gymru. Roedd y pleidiau eraill i bob pwrpas yn rhanbarthol, boed Plaid Cymru, y Cydwadwyr ac yn y blaen. Erbyn hyn, mae dyn ni 3 blaid sydd yn gystadleuol yn genedlaethol, neu falle dim ond 2, dim ond Plaid Cymru ar y ffôn, ond fysyn ni hefyd yn dweud, yw'r llafur a Chydwadwyr ddim allan ohoni, felly mae gwleidyddiaeth cystadleuol dyn ni yng Nghymru am y tro cyntaf. A mae hynny, beth bynnag yw'ch barn chi o Blaid Cymru, neu'r Blaid Lafur, neu'r Cydwadwyr, neu'r ffôn, neu beth bynnag, mae'n beth da i Gymru, ac mae'n beth da i ddemocratiaeth, os dyn ni ddewis o lywodraethau. Yn hytrach na bod ni'n mynd trwy'r cylch yma ers oedd hyn ar ci Carwyn a'n had ci finne lan yn Cwmgors a Brynaman yn plotio yr ILP. Mae'n newid, mae'n change, a mae angen chwythu'r dŵr trwy'r pipes weithiau i adfywio'n democratiaeth. Cytuno Carwyn Jones, hynny yw canrif yn dominyddu gwleidyddiaeth Cymru. Diolch yn iach, ydi o? Mae pawb yn gweud bod e'n peth iach bod yna ddewis o bleidiau, bod yna newid yn y llywodraeth, ond dwi ddim moyn wedi digwydd pam yn nhw. So felly, wel, y trwytha fe gollon ni etholiad yng Nghymru oedd yn 1918.
So mae hwnna'n dangos faint o ddaiargryn sydd wedi digwydd, a mae hwnna'n dangos beth yw maint yr her sydd o'n blaenau ni. Ac wrth i Blaid Cymru fynd ati ffurfio llywodraeth, be fydda'ch cyngor chi fel un sydd wedi bod mewn grym i gadw draw rwan am gyfnod, neu ddod i gytundeb ffurfiol, i glymbleidio o gwbl, neu fydda'ch chi, gallach chi ymbellau ag aros ar y meinciau cefn? Dwi ddim yn credu bydd yna rhywbeth o glymblaid ffurfiol. Dwi'n yn credu bod ni fel plaid mewn sefyllfa i wneud hynny. A rwyf yn bosib i lywodraethu gyda lleiafrif ydy wedi wneud hynny'n hunan. A fi'n credu na beth bydd Plaid Cymru eisiau wneud yn enwedig ar y dechrau. Maen nhw'n gwybod bod yna bloc o'r chwith sydd llawer iawn yn fwy na bloc i'r dde. A felly maen nhw'n gwybod bod yna lot o gyfle i weithio ynglyn â deddfwriaeth er enghraifft, yna beth yw diwylliant y bai ta beth. I fi felly, byddwn ni'n meddwl bod hwnna sy'n mynd i ddigwydd. Dwi ddim yn credu fel plaid, wel yn gynta, mae rhaid i gael arweinydd newydd a mynd wedyn ni o fanna. Pa fath o gyngor? Byddai moyn clywed wrth fi, sy'n gwybod, ond ar y dechrau mae pawb moyn wneud popeth yn gyflym iawn. Ond y peth gweitha yw codi gobeithio'n bobl, a wedyn ni, mae bobl yn gweud, wel, sy'n byd yn digwydd. Beth sy'n bwysig yw roi cyfeiriad i gweud, wel, hwn yw'r cyfeiriad, nel ni moyn mynd, allwn ni ddim newid pethau dros nos, a wrth wneud hynny, fi'n credu bod mwy o ffydd y bobl yn gwleidyddion os taw na beth yw'r neges. A jyst ar yr arweinydd, da chi yn chwilio am un, sy'n eisiau rhyw ornest hir rwan, ag oes? Yw Anca Davies ydy'r prwy'n camu mewn? Coroni? Meri gynna to. Fe nes i raglen gynharach ar sianel arall. A wedodd rwy'n wedodd un gohebydd, wel, sy'n nawr bod Carwyn Jones o Grandies yn nawr yn cynllwynio. O'n i'n fyw ar y teledu. Dwi'n ddim multitasgo fel yna. Ond, i fod o ddifri, mynd i gynnar to. Mae lot rhy gynnar to. Mae yna bobl profiadol dynnu. Dyn ddim yn sefyllfa lle mae pawb yn newydd. A mae hynna sydd yn newydd, maen nhw'n brofiadol mewn meysydd eraill. So felly bydd rhaid gweld... I fi, beth bwysig gael cystadleuaeth. Mwyn bod yna ddadl, mwyn bod bobl yn gwybod le mae'r pobl yn sydd yn sefyll, a wedyn ni cael pleidlais o di fewn y blaid. Mae hwnna'n holl bwysig i roi hygrededd i unrhyw arweinydd. Ond i ddigwydd yn gyflym? Sorry? I ddigwydd yn gyflym? Byddwn ni'n gweud bod rhaid dechrau'r broses. Dwi ddim broses cyflym, ond mae'n bwysig i ddechrau'r broses nawr mwyn cael, byddwn ni'n gweud cael rwy'n newydd mewn erbyn yr hydref. Dyna ni, Carwyn Jones, Ienwyn Jones, diolch yn fawr iawn i chi, i Cai Parry Jones yn y pen draw yna, i Fôn ac i Richard Wyn Jones hefyd. I ni fan hyn, wy'n credu Bethan, a phawb arall yn mynd i gymeryd hoifach wy'n credu, ar ôl diwrnod hir. Ond mi fyddwn ni nôl i grynhoi pethau cyn i'r rhaglen ganlyniadau yma ddiflannu oddi ar yr awyr. Ond be newn ni nawr, wy'n credu, yw cael rhifyn arbennig o newyddion S4C fydd yn crynhoi holl ddatblygiadau diwrnod hanesyddol yng Ngwleidyddiaeth Cymru. Drawan ni at Sara. Rhodri, helo na noswaithau i chi. Mae'r tirlun gwleidyddol yng Nghymru wedi newid yn llwyr. Am y tro cyntaf ers datganoli, nid llafur yw'r blaid fwyaf ym Mae Caerdydd. Plaid Cymru sydd wedi cipio'r teitl hwnnw. Wel, dewch i ni edrych ar y canlyniadau felly. Plaid Cymru sydd wedi sicrhau'r nifer fwyaf o seddi 43 i gyd. Reform UK sydd yn yr ail safle gyda 34 o seddi. Mae wedi bod yn ddiwrnod heriol a dweud y lleia i'r blaid lafur. 9 o seddi sydd gan y blaid erbyn hyn, a fydd ei harweinydd, prif weinidog Cymru Eluned Morgan ddim yn dychwelyd i fai Caerdydd. Mae hi eisoes wedi ymddiswyddo fel arweinydd llafur Cymru. 7 aelod ceidwadol fydd yn y bai. Mae'r gwrddion wedi sicrhau i seddi cyntaf erioed yn y Senedd. A dim newid i'r democratiaid rhyddfrydol sydd ag 1 aelod o hyd. Ein prif ohebydd ni, Gwyn Lowder, sydd â stori'r dydd. Croeso swnllyd i arweinydd Plaid Cymru wrth anerch cefnogwyr heno. Wrth i ganlyniadau ddod i law ledled Cymru dros yr oriau diwetha, mi ddath hi'n amlwg pa ddewis sydd wedi cael ei wneud ar gyfer dyfodol ein cenedl. Dwi am ddiolch i bawb sydd wedi cymryd rhan yn yr etholiad heddiw, ac ar sail y bleidlais honno, mae Plaid Cymru rwan yn barod i fwrw ymlaen i ffurfio llywodraeth nesa Cymru.
Sedd un, seat 1, Plaid Cymru, the party Ers canrif, mae llafur di dominyddu ein gwleidyddiaeth. Ond roedd heddi yn chwalfa iddi. Un bwystfil mawr ar ôl y llall, yn methu a ennill i seddi. Mae Plaid Lafur Cymru wedi gweld canlyniadau trychinebus. Mi fyddai'n sefyll lawr fel arweinydd y Blaid Lafur. Hoffwn ni longyfarch Plaid Cymru a Reform. Yn amlwg, mae rhaid i ni feddwl yn ddwys yn ein Plaid Lafur ni am beth mae'r dyfodol yn edrych fel. Mae wedi bod yn anrhydedd o'r mwyaf i fod yn brif weinidog Cymru. Crasfa i lafur felly, ac fel y darogan, ras dau geffil oedd hi rhwng Reform a Plaid Cymru, ond wrth i'r pnawn droi'n nos, fe ddath hi'n amlwg, mae Plaid Cymru fydd y blaid fwyaf yn y Senedd nesaf. Dwi'n meddwl bod yn rhaid i Blaid Cymru ymateb yn fuan nawr i'r teimlad, yr ymdeimlad yma, a'r alwad am newid. Ni wedi gweld beth sy'n digwydd i lywodraethau sy'n addo newid, sy'n cael ei dethol mwyn creu newid, ond sy'n araf yn gwneud hynny, ac mae'n anodd newid yn gyflym. Ond dwi yn teimlo bod yn rhaid i Blaid Cymru i'r un apiorwaith wneud rhywbeth gweddol fawr, annisgwyl, falle tynnu blewyn o'i drwy'n i blaid i hunan felly, ond mwyn rhoi neges glir yn fuan i'r rheini sydd wedi pleidleisio Blaid Cymru i ddweud mae modd i bethau newid ac yn un bwriadu gwneud hynny. Mae Plaid Cymru ddath i'r brig, efallai mae Reform sy'n gyfrifol am draws newid y darlun mor ddramatig. For decades, the Welsh valleys and cities such as Islwyn and Newport have been ignored, let down and forgotten by the old parties of Wales. Today, the people have spoken, and now in Reform, they finally have a voice. Hi fydd ail blaid fwyaf Senedd, ymhell ar y blaen i lafur a'r ceidwadwyr. This is a historic breakthrough for Wales Green Party. Enillodd y gwirthion seddi yn y Senedd heddi am y tro cynta. Bydd 2 gynrychiolydd ganddyn nhw yma i Caerdydd. Parhau fel yr unig ddemocrat rhyddfrydol mae Jane Dodds, tra bod 7 o geidwadwyr hefyd wedi hethol. 27 mlynedd ers dechrau datganoli, nid prif weinidog llafur fydd wrth y lliw am y tro cynta. Mae gen i llawer o ffydd yn yr oes, achos dwi'n bleidiwr erioed. Gobeithio fydd nhw gwneud job yn well na'r llywodraeth llafur. Mae fy mroddiad o Blaid Cymru yn y cyngor lleol wedi bod yn rili da. Felly gobeithio mae'r un peth yn llywodraeth. Ond heb fwyafrif, dyw i ddim mor hawdd â hynny. Gweitha'r cwtshys ar gymeradwyaeth yr her i Blaid Cymru a'r llun apiorwerth nawr yw penderfynu ai nhw am gydweithio, clymbleidio neu geisio bwrw ati fel llywodraeth leiafrifol. Wel, dewch i ni graffu'n fanylach nawr ar lwyddiant Plaid Cymru. Nhw sydd wedi ennill y nifer fwyaf o seddi, ond maen nhw'n bryn o fwyafrif i allu llywodraethu heb gymorth y mae Caerdydd. Wel, ni ac Eris sy'n Llandudno i ni heno yn etholaeth Bangor Conwy Môn, etholaeth arweinydd Plaid Cymru Rhyn ap Iorwerth. Noswaith Ania. Noswaith dda, Sara, a mi gawson ni'r canlyniad yma yn Llandudno tuag ganol y pnawn. A'r llawenydd arwyneba tîm Plaid Cymru yn amlwg nhw'n cipio 2 o'r 6 sedd yma. Ac mi oedden nhw'n hyderus o'r peth cyntaf pan fe o'n i'n siarad efo nhw'r bora yma, ond gobryn bod hyd nhw wedi disgwyl y lefel o lwyddiant maen nhw wedi gael yn genedlaethol. Mi oedd ymgeiswyr Reform UK yma hefyd yn ddigon hyderus, 2 sedd gipio nhw yn y diwedd, a'r 6 sedd na yn dyn iawn, ond Janet Finch Saunders yn dychwelyd i'r Senedd ar ran y ceidwadwyr Cymreig. Ond dos na ddim dwywaith, mae diwrnod Plaid Cymru oedd hi yma yn etholaeth Bangor Conwy Môn, fel ar draws y wlad. Ganrif ers sefydlu'r blaid, ac mae yna le i ddathlu heno. Nid yn unig yng nghadarnleoedd traddodiadol Plaid Cymru, ond ar draws y wlad. A chefnogwyr ac aelodau fel ei gilydd yn awyddus i nodi'r daith o ddyddiau cynnar y sylfaenwyr gwreiddiol at lwyddiannau hanesyddol 2026.
Wel, dwi'n meddwl bod ni wedi bod yn dawel hyderus, yn dyfe. Mae'r pol opinion wedi bod yn awgrymu bod Plaid Cymru wedi darbwysio pobl Cymru, bod ein gweledigaeth ni ar gyfer dyfodol cadarnhaol a positif ac uchelgeisiol yn cenedl yn un sydd wedi tycio. Ac yn amlwg, ni'n gweld gyda nifer fawr o'r canlyniadau heddi bod hynny wedi dwyn ffrwyth a bod pobl Cymru wedi rhoi eu ffydd yno ni. Yma yn Llandudno, oedd y cyfri ar gyfer etholaeth Bangor Conwy Môn, lle cipiodd Plaid Cymru 2 sedd fel mewn sawl etholaeth arall. Ac ar frig ei rhestr yma, yr arweinydd Rhun ap Iorwerth, fydd yn dychwelyd i fai Caerdydd gyda nifer sylweddol yn fwy o aelodau. Mae'n ddiwrnod hanesyddol oherwydd da ni wedi gweld y Blaid Lafur wrth gwrs yn cael etholiad difrifol o sâl, Plaid Cymru'n gwneud yn rhyfeddol o dda, ac wedi ennill mewn etholaethau byddech chi ddim yn disgwyl illai Blaid Cymru wneud, yn enwedig yn y de ddwyrain sydd yn anhygoel mewn gwirionedd. Be mae'n ddweud ydy bod y neges o gan y blaid wedi taro 12, y neges positif i wneud yn saff bod ni'n medru rhedeg y wlad yn effeithiol, ond hefyd bod rhaid ni dynnu sylw at y ffaith y bydda Llywodraeth Reform yn niweidiol i Gymru. Dwi'n meddwl bod y 2 neges yna wedi taro 12. Mae'n daith ddechreuodd dros ganrif yn ôl ar y 5 o Awst 1925 yn Eisteddfod Pwllheli. Mi gymrodd dros 20 mlynedd cyn sicrhau'r llwyddiant etholiadol cyntaf, roedd hyn yng Nghaerfyrddin. Mae gan y blaid gynrychiolaeth bellach ym mhob rhan o Gymru. Dwi'n meddwl bod canlyniad 2 sedd yn Gaerdydd yn syfrdanol. Dydyn nhw rioed wedi bod yn seddi darged i ni. Be mae'n ddangos beth bynnag ddaw o'r etholiad yma, bod ni wedi apelio at bobl Gaerdydd, bobl y gogledd ddwyrain, chybod Powys, Sir Benfro, bob man yng Nghymru, yn ôl dymuniad yr arweinydd ar blaid o'n eisiau cynrychioli Cymru gyfan, bob rhan o'r tir, a mae'n ymddangos bod ni yn torri trwad tro hyn. O'r gwreiddiau cenedlaetholgar cynnar, mae Plaid Cymru wedi sicrhau ei llwyddiant etholiadol mwyaf ei hanes. Stori gymrodd ganrif i'w llunio, a'r bennod nesaf ar fin cael ei sgwennu. Cychwyn pennod newydd yma i Caerdydd, ac mi fydd 'na sawl wynab newydd yn y Senedd, a dwi'n falch o ddeud mod i'n cael cwmni un ohonyn nhw heno. Mae Rowlands llongyfarchiadau i chi ar ennill ail sedd i Blaid Cymru yma ym Mangor Conwy Môn. Da chi'n hapus heno? Hapus iawn, mae wedi bod yn ganlyniad gwych i ni yma yn Bangor Conwy Môn yn ennill 2 sedd ac yn ganlyniad gwych yn genedlaethol ac yn hanesyddol i Blaid Cymru. Ond wrth gwrs, mi ydych chi yn bryn o fwyafrif. Be fydd y cynllun rwan? Dwi wedi deud o'r cychwyn, a mae'r hyn wedi deud yn glir o'r cychwyn, bod ni'n barod i ffurfio llywodraeth leiafrifol, ac byddwn ni'n mynd ati i wneud hynna gan gydweithio efo pleidiau eraill ar rhai o'n cynlluniau ni, a mynd ati i roed y cynlluniau yna ar hyn oedd yn manifesto ni ar waith. Fel o'n i'n sôn, da chi'n un o'r wynebau newydd fydd yn y Senedd, a mi fydd na sawl un o'ch aelodau chi yno am y tro cyntaf. Pa mor hyderus ydych chi bod gennych chi'r profiad a'r gallu i wasanaethu yn effeithlon ac yn effeithiol? Mae gennym ni dîm cry iawn wedi cael ei hethol ar draws Cymru o wahanol gefndiroedd, o wahanol ardaloedd, ac efo profiadau gwahanol, a rhai wedi bod yn gynghorwyr ac yn llywodraethu ar gynghorau sir hefyd, a mae'n amlwg bod pobl Cymru wedi rhoi i ymddiriadaeth yna ni i fod yn mynd ati wedyn i lywodraethu. Mae'ch plaid chi wedi sôn am ddechrau newydd, am ail flaenoriaethu. Be fydd rhai o'r blaenoriaethau cyntaf na rwan? Y prif flaenoriaethu hynny oedd gennym ni, oedd i wneud efo'r gwasanaeth iechyd a lleihau'r rhestra aros, edrych i gefnogi'r economi, creu swyddi a cefnogi busnesau bach, a mynd ati efo'n cynllun gofal plant uchelgeisiol ni hefyd. Rheina oedd rhai o'n prif negeseuon ni yn ystod yr ymgyrch a fyddwn ni'n mynd ati i wneud hynny. Dyna ni, mae gennych chi'n sicr gyfnod prysur a chyffroes o'ch blaenau chi. Mae Rowlands, diolch yn fawr. A dyna ni, mae yna newid mawr yn wleidyddol wedi digwydd yma yn y gogledd ac ar draws Cymru. Ac mae wedi bod yn ddwrnod braf i Blaid Cymru, ac ar noson braf nôl atoch chi i'r stiwdio yng Nghaerdydd, Sara. Nia yn Llandudno, diolch yn fawr iawn. Ie, diwrnod llwyddiannus i Blaid Cymru felly, ond mae wedi bod yn ddiwrnod trychinebus i'r Blaid Lafur. Mae'r blaid wedi bod mewn grym yma ers datganoli.
Heno, mae'n rhaid iddyn nhw fodloni ar fod yn y trydydd safle. Mae Eluned Morgan, y prif weinidog, wedi colli I sedd ac mae hi eisoes wedi ymddiswyddo fel arweinydd Llafur Cymru. Yn etholaeth Ceredigion Penfro, roedd Eluned Morgan yn sefyll, a dyna lle mae Aled Schofield I ni heno. Aled, mae'n anodd gorbwysleisio pa mor wael yw'r canlyniad yma i'r Blaid Lafur yn dywi. Mae rhain yn ganlyniadau enbydus, Sara, I blaid sydd wedi llwy reoli gwleidyddiaeth Cymru ers 20 ganrif ddiwethaf. Fe sy'n gwrando ar Eluned Morgan yn gwneud I haraith ar y llwyfan yn Ysgol Bro Teifi yn Llandysul ychydig oriau nôl. Oedd hi'n amlwg yn araith oedd wedi sirnio yn ofalus iawn. Oedd yna bethau oedd hi eisiau dweud. Ymhlith y negeseuon na oedd bod rhaid i'r Blaid Lafur yn Llundain I newid cyfeiriad yn sgil y drychineb etholiadol yma yng Nghymru. Roedd hi'n dweud hefyd bod hi'n cymryd cyfrifoldeb am yr hyn sydd wedi digwydd yng Nghymru. Ac oedd hi'n teimlo bod angen dysgu gwersi, bod angen i'r blaid I ddysgu gwersi'n ehangach. Doedd hi ddim serch hynny yn barod I alw am ymddiswyddiad Keir Starmer fel prif weinidog. Mae hi wedi aros yn driw iddo fe yn ystod yr ymgyrch a hyd yn oed yn sgil y canlyniadau dychrynllyd yma i'r Blaid Lafur yng Nghymru. Ond stym amheuaeth, mae'r post-mortem yn dilyn yr hyn sydd wedi digwydd yng Nghymru yn mynd I fod yn rhywbeth poenus tu hwnt I Lafur. Y lluniau yn adrodd cyfrolau, a'r chwalfa I Lafur wedi cenhedlaeth am mwy o reolaeth lwyr yn anodd i'w brosesu heno. Mae Eluned wedi arwain y plaid o'r dechrau ar ôl cymryd drosodd mewn cyfnod anodd iawn a wedi rhoi ei galon a'i ynni i'r swydd. Mae cwymp y Blaid Lafur i'w deimlo'n glir yma yn y gorllewin, gyda Phlaid Cymru wedi cipio 2 sedd, Reform yn cipio 2 a'r ceidwadwyr yn cipio 1. Mae cyfnod Eluned Morgan fel prif weinidog ar ben, a chwestiynau mawr nawr am ddyfodol I Phlaid. Yn etholaeth Blaenau Gwent Caerffili Rhymni yr un oedd y stori. Plaid Cymru ar y ffom benben a Llafur allan ohoni, gyda gwleidydd profiadol arall yn colli sedd. Ac roedd e'n ddiflewyn ar dafod wrth bwyntio bys a galw ar y prif weinidog Keir Starmer I ildio'r awennau. Mae wedi bod yn cyfnod drychinebus I ni yng Nghymru. Dyw Llundain ddim wedi cydnabod anghenion Cymru yn y ffordd dylse fe wedi, a dyn ni wedi gweld hynny, dych chi wedi adrodd ar hynny. Ac yn ystod yr wythnosau diwethaf, dyn ni wedi gweld y chaos sy'n digwydd fanno. A mae rhaid cydnabod hynny. A mae pobl a step yn drws yn gweld hynny hefyd. Ac un aelod llafur newydd o'r Senedd hefyd yn awgrymu bod dylanwad y prif weinidog Sir Keir Starmer wedi cael effaith negyddol ar yr ymgyrch. Yn sicr fe roedd na anhapusrwydd ar y step yn drws gyda Llywodraeth Lafur yn San Steffan, y teimlad fod newid ddim yn digwydd yn ddigon cyflym. Ac drychwch roedd na deimlad mewn rhai llefydd, mae Llafur wedi bod yma am 27 mlynedd, mae hefyd yn amser am newid. I have been a Minister of Health longer than any other Minister of Health in the history of Great Britain. Ers dros ganrif, un blaid sydd wedi diffinio bywyd gwleidyddol Cymru. A dŵr coch Llafur wedi llifo drwy wythiennau'r wlad. Wedi ennill y nifer fwyaf o seddi yng Nghymru mewn pob etholiad cyffredinol ers 1922. Ennill pob etholiad Senedd yng Nghymru ers datganoli. Ond mae'r gafel gwleidyddol hwnnw bellach wedi golli. Be digwyddodd, dwi'n meddwl, dros y diwrnod diwetha, pan oedd pobl yn pleidleisio, oherwydd y neges gryf na oedd plaid yn rhoi mas I ddweud I pleidleisio progresif, mae rhaid I pleidleisio dros ni cadw reform mas. Oedd hwnna'n really gryf. Oedd ddim yn wir, ond oedd yn gryf. Yn Lloegr yr un oedd y stori pleidleisiau Llafur ar drai, a Reform UK yno'n ennill tir yn etholiadau'r cyngor. A chwestiynau anodd nawr I Keir Starmer, ond yng nghanol galwadau arno I ymddiswyddo, mae e'n dal I dir. Am y tro cyntaf ers sefydlu Senedd Cymru, nid Llafur yw'r blaid fwyaf. Mae Cymru ar fin agor pennod arall yn ei hanes, ond faint o lais fydd gan yr hen drefn yn y Gymru newydd.
Felly y neges yw mae angen I lafur I ofyn cwestiynau, ond pwy mor ymarferol yw hynny mewn gwirionedd I blaid sydd wedi drychio ar y funud, a pwy mor ymarferol fydd I hefyd I bleidiau eraill gynnal trafodaethau gyda phlaid sydd yn y fath gyflwr ar hyn o bryd. Sara. Aled, diolch yn fawr iawn. Wel, cyn heddi, doedd yr un aelod o Reform erioed wedi cael ei ethol I Senedd Cymru, ond mae'r blaid bellach yn ail clir. I neges nhw oedd bod pobl wedi cael digon ar lafur, ond a fydde'r blaid wedi gobeithio gwneud ychydig yn well eto, o ystyried bod rhai o'r arolygon barn wedi rhoi nhw ar y blaen. Rhys Roberts sy'n pwyso a mesur perfformiad Reform UK. Plaid sydd ond wrthi ers ychydig o flynyddoedd yn curo pleidiau sydd wedi gwreiddio yng Nghymru ers dros ganrif. Ar ben hynny, fe gafodd Reform lwyddiant y rhai o gadarnleoedd y blaid lafur, ac un o'i hymgeiswyr yn y cymoedd yn fodlon iawn. Beth ni wedi gweld yw lot o pobl I troi i'r blaid. Ni wedi gweld yn farn I diwedd plaid llafur, plaid toried, a ni'n mynd mewn i'r rhywbeth wahanol, a dyna beth mae pobl wedi pleidleisio chi. O'n nhw moyn gweld change, a dyna beth ni'n mynd I weld ar ôl heddi. Diolch yn fawr iawn am bawb yn bleidleisio drosto fi heddiw. O'r de'r gogledd, fe gafodd Reform lwyddiant gan ennill mwy nag un sedd mewn amryw o lefydd. Fydden nhw felly'n dymuno bod o rhan o lywodraeth. Da ni wirioneddol yn gobeithio. Eto, da ni wedi weld pethau gwych yn digwydd. Da ni wedi gweld rhai llefydd, da ni wedi cael tri-set. So fydd rhaid I ni gweld be di'r canlyniadau yn y diwedd. Ond dwi'n eitha hyderus bydd rhywbeth cyffroes yn gallu digwydd. Good evening, Merthyr. Roedd y blaid yn bendant wedi ymgyrchu a rali y Merthyr yn denu cannoedd, ond doedden nhw wedi syrthio chydig yn brin o'r nod o beidio bod ar y brig. Yn sicr mae Reform yn ceisio manteisio ar y syniad ohonyn nhw fel plaid wahanol, plaid sydd yn wahanol i'r rheliw o aelodau eraill, a dyn ni wedi gweld hynny'n thema yn ei ymgyrch nhw. Ond ar yr un pryd, be dyn ni'n gweld yw bod Reform I raddau'n tan berfformio'r hyn y welon ni yn yr arolygon barn cyn yr etholiad. Fyddech chi wedi gobeithio gwneud chydig yn well eto rhai arolygon barn yn eich chi ar y blaen, ond a chi ddim y blaid fwyaf dipyn ar ôl Plaid Cymru. Ie, wrth gwrs, o'n i'n licio wneud yn well, cos yr unig reswm pam dwi wedi dod fewn I gwleidydda a rhan fwyaf o bobl yn Reform wedi dod fewn I gwleidydda ydy dod I fewn grym a trwsio pethau. Hynna dyna'r unig peth da ni isio. So, ie, I ddweud y gwir, so ni'n licio mwy o seti, ond dwi'n meddwl, efo 34 set yn y Senedd, da ni'n gallu wneud llawer iawn mwy o pethau na mae pobl yn meddwl da ni'n gallu wneud. Ydych chi'n ffodus o fod yn blaid newydd, da chi ddim wedi bod mewn llywodraeth, da chi'n wedi cael cyfle I fethu? Wel, dwi'n ddim. Dwi'n lwcus bod ni'n plaid newydd? Na, dwi'n gobeithio, os o'n i'n licio bod Reform yn byw yn pryd gath y Senedd ei creu, oherwydd wedyn, sa'n ni ddim yn y mes, da ni enwan. Be sy'n sicr ydy y bydd gan Reform bresenoldeb cryf yn Senedd Cymru dros y blynyddoedd nesaf, ac o brin y byddan nhw am gadw'n dawel. Wel, dewch I ni ddadansoddi'r canlyniadau ma'n fanylach nawr. Mae Elliw yn y Senedd yn aros amdano ni. Elliw, sut fyddech chi'n crisialu mawredd y diwrnod arwyddocad y canlyniadau yma? Wel, da ni'n defnyddio'r gair hanesyddol yn llawer rhy aml yn dydan, ond mae heddiw wir yn hanesyddol. Mae hwn yn golled hanesyddol i'r blaid lafur. Eluned Morgan, yr arweinydd cyntaf o lywodraeth yn y Deyrnas Unedig erioed I golli sedd tra roedd hi yn arwain. Plaid lafur wedi wneud yn waith na fydde llawer wedi ei ddychmygu. Dyma blaid sydd wedi dominyddu gwleidyddiaeth Cymru cyhyd a maen nhw rwan wedi'w chwalu. Mae yna lyfu clwyfa sylweddol I wneud yn y blaid rwan a ceisio ail adeiladu os ydy hi hynny yn bosib o'r lefel maen nhw arni. Ond mae hwn hefyd yn fuddigoliaeth hanesyddol I blaid Cymru. Mi oedd ganddyn nhw obaith, mae hynny'n wir, ond dwi'n meddwl oedden nhw wir yn disgwyl gwneud cystal â hyn. Mi fydden nhw rwan yn gobeithio gallen nhw lywodreithi ar eu pennu hunan fel llywodraeth leiafrifol, ond mae hynny wrth gwrs yn mynd I fod yn heriol, a mae yna ddisgwyliadau enfawr ar eu sgwydda nhw rwan I weithredu
i newid pethau. O ran reform, fel y clywson ni fanna, mi fysa nhw wedi gobeithio gallen nhw fod y blaid fwyaf, ond nid felly y bu. Ond pan ydych chi'n meddwl nad oedden nhw'n bodoli cyn hyn, yna mae hyn yn lwyddiant mawr iddyn nhw, ac mi fydden nhw yn sicr yn gwneud eu gorau i ddal Plaid Cymru a'r pleidiau eraill yna i gyfru. Ond wrth gwrs, pwysau mawr ar bob un ohonyn rwan i ddechrau gwneud pethau'n wahanol. Ac sgwn i, ydy hwn yn newid go iawn yn ein gwleidyddiaeth ni, neu ydy pobl wedi bod yn benthyg eu pleidlas dros dro? Mi ddylen ni gyfeirio at y gwirthion a'r democratiaid rhyddfrydol hefyd. Y Blaid Werdd yn ennill i seddi cyntaf erioed yn y Senedd, a Jane Dodds yn dychwelyd fel yr unig aelod o'r democratiaid rhyddfrydol. Ia, hanesyddol i'r Blaid Werdd so nhw wedi gobeithio gwneud yn well, falle wedi cael ei gwasgu gan lwyddiant Plaid Cymru. A Jane Dodds, unwaith eto, yr unig ddemocrat rhyddfrydol, codi cwestiynau difrifol iddyn nhw fel Plaid. Sut maen nhw yn gallu adeiladio hyn pam dyn nhw ddim wedi llwyddo dros y blynyddoedd diwethaf? Beth yw pwrpas y democratiaid rhyddfrydol yng Nghymru bellach? Felly yn y Senedd, diolch yn fawr iawn. A drai o straeon eraill y dydd nesaf. Mae gweinidog tramor Iran wedi cyhuddo'r Unol Daleithiau o ddewis gweithredoedd milwrol byrbwyll yn hytrach nag opsiynau diplomyddol. Roedd yn siarad ar ôl i'r ddwy wlad beio'i gilydd am wrthdaro rhwng llongau rhyfel yng Nghilfawr Hormuz dros nos. Hyn mae'r arlywydd Trump yn mynnu bod y cadoediad gydag Iran yn parhau. Yn Llys-y-Goron Abertawe, mae bachgen 15 oed wedi gwadu ceisio llofruddio athrawes mewn ysgol uwchradd yn Aberdaugleddau ym mis Chwefror. Am resymau cyfreithiol, does dim modd gyhoeddi enw'r bachgen. Mae e wedi pledio'n euog i gyhuddiad o bod â chyllell yn ei feddiant ar dir ysgol. Yn Llys-y-Goron Caernarfon, mae gweithiwr mewn cangen o Gymdeithas Adeiladu Nationwide wedi cael dedfryd o 16 mis o garchar ar ôl iddi ddwy'n arian oddi ar gwsmeriad bregus. Roedd Kelly Kershaw eisoes wedi pledio'n euog i 5 cyhuddiad o dwyll. Wel dewch i ni droi'n sylw at y tywydd nesaf. Mae Steff yma'n gwmni fi. Siwt penwythnos fi di, Steff? Wel, to beth Sara, dwi ddim yn edrych yn rhy wael o gwbl dros y penwythnos i ddweud y gwir. Mae yna cwpl o godydd gwasgaredig yn mynd i fod yn y rhaglygon yn ei ffwrdd o'r codydd. Digon o dywydd sych, cyfnodau braf, fydd e'n dechrau oeri i bawb wedyn ni erbyn dydd Sul, ond fwy am hynny yn y man. Achos Cymru heno a dros nos, wel dal cwpl o godydd yn mynd i fod ar draws y wlad yn bennaf i chi tua'r gogledd, ond erbyn ori man y bore, wedyn ni gyda rhain yn clirio tua'r gogledd, wel fydd e'n sych ac yn gymharol glir i'r mwyafrif y Gymru dros nos. Y gwyntodd yna yn aros yn ddigon ysgafn hefyd. A tua'r mewndiroedd, wel y tymheredd yn disgyn i ryw 6 neu 7 gradd Celsius ar isaf. Ddim yn disgyn fawr is na ryw 8 neu 9 gradd wedyn ni ar hyd yr arfordiroedd. Felly cyfnod y braf i'r mwyafrif, peth cyntaf bore fory. Dim ond cwpl o godydd i'r canolbarth a'r gogledd, ond yn ystod y dydd wedyn ni, wel fydd e'n cymylu'n raddol o'r de ac yn erbyn ganol prynhawn fory. Mae yna ffrynt gwan yn mynd i fod yn lledu ar draws Cymru o'r gogledd ddwyrain lawr tuag at y de o'r llewyn sy'n golygu fwy godydd gwasgaredig. Ambell un o'r rhain yn debygol o fod yn drwm ac o bosib yn dyranllid ar y brydiau. Yr gwyntodd yn dechrau cryfhau hefyd erbyn ganol prynhawn fory'n hyrddi rhyw 30 milltir yr awr ar hyd yr arfordiroedd. I'r gogledd o'r ffrynt, fydd hi'n dechrau teimlo'n oerach erbyn hynny 14 i 16 gradd Celsius yn ei chi tua'r de. Ar de ddwyrain fydd hi'n parhau deimlo'n eitha trymaidd, 19 o bosib tua 20 gradd Celsius mewn unrhyw heilwen. Edrych mlaen i ddydd Sul wedyn ni, wel y cefnyn o wasgedd uchel yma sydd yn mynd i fod yn dylanwadu ar y tywydd, sydd yn golygu fydd e'n troi rhywfaint yn fwy sefydlog erbyn hynny yn fel allwn ni weld o'r lliwau glas, mae yn mynd i fod yn dechrau oeri ar draws Cymru gyfan. Felly dydd Sul, wel yn sych i'r mwyafrif, cyfnod y da o heilwen yn mynd i fod ar draws y wlad. Dim ond cwpl o godydd yn mynd i fod i chi tua'r de. Gwyntodd yna yn aros yn gymhedrol hefyd a'r tymheredd yn parhau fod rhywfaint islawr cyfartaledd arferol rhwng 12 ac 16 gradd. Sara. Steff, diolch yn fawr iawn. A dyna i chi grynodeb gwleidyddol cynhwysfawr o le dyn ni arni erbyn hyn ar ôl diwrnod digon dramatic y Mae Caerdydd. Ond dyw'r trin a'r trafod ddim ar ben eto, nôl atoch chi Bethan a Rhodri. Sara, diolch o galon a chroeso nôl ato ni yma i'r stiwdio dymarolygfa Mae Caerdydd a'r dathlu yn Llandudno wrth i'r dyn yma fynd ati rwan i baratoi i ffurfio llywodraeth nesaf Cymru.
Mae twf sydyn reform wedi bod yn aruthrol a Dan Thomas fydd yn arwen yr wrthblaid nawr y Mai Caerdydd gyda 34 o seddi yn y Senedd newydd. A mae'n ddiwedd cyfnod i Eluned Morgan yn gadael y llwyfan ar ôl colli I sedd wedi arwain I phlaid am bron I 2 blynedd. Mae pobl Cymru wedi gwrthod llafur Cymru meddai ac mae yna gwestiynau mawr ar hen drefn wleidyddol o ddwy blaid ar ben. Ia, mae yna lot i'w drafod. Mae gennym ni rhyw 10 munud rwan I grynhoi popeth efo'n panel ni. Ond dat, Catrin I ddechrau. Wel ie, Catrin, ni wedi bod yn trafod heddi yr etholiad hwn ers misoedd blynyddoedd bron iawn. Beth am y pictiwr heno am beth yw I mae'n tynnu at 8 o'r gloch? Ie, anodd credu. I ddechrau, fi moyn llongyfarch yr holl drefnwyr etholaethol ar draws Cymru, achos oedd yna gymaint o bryderu a fe yna ailgyfri ag ati, a ni wedi cyrraedd 8 o'r gloch, a ni'n gwybod yn union beth yw darlun, beth fydd gwneithuriad seithfed Senedd Cymru. Felly llongyfarchiadau iddyn nhw I ddechrau, ac am ganlyniad yn dweud hanesyddol yng ngwir ystyr y gair. Mae'n democratiaeth ni, datganoledig ni yma yng Nghymru'n 27 oed eleni ac am y tro cyntaf mae yna newid wedi bod ym mhwy sydd wrth y llew. Mae'r newid yna yn eglur hefyd, does dim am wyster. Plaid Cymru ar y blaen o 43 sedd i'r nesaf reform ar 34. Ac yn ystod y dydd, y golygfeydd eitha penawdol na ni wedi cael drwyddo fe gyd. Gaethon ni y sedd gyntaf yng Nghasnewydd Hislwyn, wrth gwrs, yn mynd I reform, arweinydd reform Dan Thomas yn hawlio ohono, ac yn dechrau'r dydd gyda her i'r pleidiau traddodiadol, sefydliadol yn eiriau fe. Wedyn fe glywon ni bod Eluned Morgan, prif weinidog Cymru wedi colli sedd, y prif weinidog cyntaf Mhryden, yn unrhyw man yn Bryden I golli I sedd, tra'i fod hi mewn grym. A'r araith na ganddi hefyd yn cymryd cyfrifoldeb personol, ond wedyn yn dymuno'r gorau yn y bôn I Blaid Cymru, yn llongyfarch nhw ac yn apelio am y lywodraeth sefydlog ar gyfer seithfed Senedd Cymru. A wedyn, wrth gwrs, y canlyniadau terfynol. Fel ni'n sôn, Plaid Cymru ar y 43 o seddi yna, ac os mae'r cynsail I Blaid Cymru I greu llywodraeth leiafrifol yw'r SNP yn yr Alban, wel maen nhw wedi mynd ymhell tu hwnt I beth oedd y patrwm yna yn 2007. Mae tipyn mwy sefydlog na beth oedd i'r SNP dan Alex Salmond yn 2007. Ie, ac ydy o'n dechrau sydd o mewn rwan I Ian Wyn Jones, bod chi fel plaid ar fin llywodraethu Cymru? Wel, mae'n wedi gymryd amser I arfer efo'r syniad yn dydi, oherwydd mae wedi bod yn fel ddudodd rhywun yn ei araith, mae wedi bod yn gam mlynedd ers sefydlu, wel, llynedd, gam mlynedd ers sefydlu Plaid Cymru, a pwy fydd yn meddwl, a Lewis Valentine yn cael 609 yn yr etholiad cyntaf no, yn 1929, a rwan yn brif Blaid Cymru, yn iawn, mae'n rhyfeddol yn dydi. Mae yna nifer o bethau dwi'n meddwl am yr etholiad sy'n rhyfeddol. I mi, oedd gweld y canlyniadau yna yn deddwyrain Cymru, ac I raddau llai, ond yr un mor arwydd cael yn y gogledd ddwyrain hefyd, yn dangos bod Plaid Cymru bellach yn gallu apelio I bob rhan o Gymru, ac I fod yn blaid Gymru gyfan. Dwi'n meddwl bod hwnnw wedi ella ddim yn synnu fi, ond yn rhywbeth arwydd cael iawn, dwi'n meddwl. A rwan, wrth gwrs, mae Rhyn ap Iorwerth yn gallu symud ymlaen I fod yn brif weinidog Cymru, ffurfio Llywodraeth Cymru, I drafod efo'r pleidiau eraill, ac yn agor pennod newydd hanesyddol yn hanes gwleidyddol Cymru. A dwi'n meddwl bod heddiw yn ddwrnod hollol arwydd cael, newid mawr, newid cyfansoddiadol, newid hanesyddol, a dwi'n dymuno'r gorau, wrth gwrs, I Rhyn a'r tîm yn dasg fawr sy'n gwynebu nhw. Tasg enfawr. Mae'r benod newydd Carwyn Jones I Blaid Cymru yn golygu bod yna glorien cai ar gyfnod llafur Cymru mewn llywodraeth yn y bai. Eich teimladau chi heno? Wel, y gobeith I fi, wrth gwrs, yw rhywbeth dros troi hwn. Dwi ddim yn... Ddim yn gwybod beth sy'n mynd I ddigwydd yn y pen draw, ond mae fe'n hanesyddol, allai neb gwadu hwnna. Allai longyfarch Plaid Cymru ar y ffaith bod nhw wedi ennill ar eu buddugoliaeth nhw. Ac wrth gwrs, byddwn ni wel na beth sy'n mynd I ddigwydd. Byddwn ni'n erbyn, dwi ddim yn gweld unrhyw glymlaid, mae'n rhaid I weid, ffurfiol, ond wrth gwrs, dyn ni fel Plaid yn mynd I gyflogi reform, so felly byddwn ni'n meddwl bydde Plaid Cymru eisiau sefydlu llywodraeth lleiafrifol am nawr yn mynd o fyna. A beth am y blaid lafur o fan hyn? Wel, fi wedi gweud o'r blaen bod yna lot o waith I wneud I weld beth sy'n mynd I ddigwydd, ond wrth gwrs mae rhaid cael arweinydd newydd, mae rhaid wrth gwrs I ni I weithredu yn y Senedd. Mae yna ddiwylliant yn y Senedd o bleidiau yn gweithio gyda'i gilydd yn ymwneud gyda'r deddfwriaeth. Byddwn ni erbyn hwnna I barhau. Dewch I ni edrych yn fanylach ar gwymp
y Blaid Lafur. Draw ni am y tro ola heddi at Dan. I ni di edrych ar fuddugoliaeth Plaid Cymru, beth am hunllef y Blaid Lafur. Maen nhw wedi colli nifer fawr o seddi, ac os edrychwn ni ar sut oedd yr sefyllfa yn y Senedd cyn yr etholiad dan y canlyniadau tybiannol o 5 mlynedd yn ôl, fe welwch chi fod yna lot fawr o goch gyda Llafur wedi ennill bron i hanner y seddi, ond drychwch ar sut mae pethau wedi newid heddi. Llafur wedi cael ei gwthio allan gan Blaid Cymru sydd wedi ennill yr etholiad, a bellach dim ond 9 sedd bydd gan Lafur yn y Senedd nesaf. Newn ni droi'r map nawr i weld sut nath hyn ddigwydd. Edrych ar rai o'r etholaethau sydd efalle'n adrodd stori ehangach am yr etholiad hwn, gan ddechrau gyda Afan Ogwr Rhondda, y cymoedd, un o gadarnleoedd y Blaid Lafur yn draddodiadol. Dan y canlyniadau tybiannol, mi allan nhw wedi ennill 4 seth fan hyn yn yr etholiad diwetha, ond dim ond 1 enillon nhw eleni. Ac os edrychwn ni ar ganran y bleidlais, fe welwch chi bod nhw yn bell y tu ôl i reform yn ail, a Phlaid Cymru dath yn gyntaf yn Afan Ogwr Rhondda. Y newid yng nghanran y bleidlais, wel, mae yna gwymp sylweddol i Lafur, ond os e. Yn bellach i'r gorllewin, mae yna etholaeth arall sydd efallai yn crisialu yn well na unrhyw un arall yn noson yr dyrnod ofnadw mae Llafur wedi dioddau, sef Ceredigion Penfro. Dyma lle oedd Luned Morgan yn ymgeisydd, ond mae wedi methu cael ei hethol nôl i'r Senedd. Mae canran y bleidlais yn dangos pam, achos fe ddath Llafur yn bedwerydd fan hyn, ac unwaith eto, pan eich chi'n edrych ar newid yn y ganran, wel, mae yna gwymp sylweddol unwaith eto i Llafur, a mae hynny wedi digwydd ym mhob cwr ar hyd a lled Cymru. Mae Llafur wedi colli cefnogaeth yn bennaf siŵr o fod i Blaid Cymru, ac o ganlyniad y Luned Morgan, fel dwi'n dweud, wedi methu cael ei hethol nôl i'r Senedd, a Llafur allan o rym am y tro cyntaf ers i ddatganoli ddechrau. Dan, diolch o galon ac am y cyfraniadau gwych drwy'r dydd. Dowch i ni ddechrau cloi felly gyda Fôn a Richard. Wedi gweld gymaint o etholiadau, mi ddechreuon ni'r diwrnod do'n sôn am faint a phwysigrwydd y dewis ger bron. Richard, mae'r dewis wedi ei wneud. Ydy, mae'r dewis wedi bod yn bendant, a mae hwnna'n un o'r pethau ni ddim yn sicr amdano fo'r ddechrau diwrnod. Oedd rhai o'r olygon barn awgrymu bod hi'n agos. Doedd hi ddim mor agos a hynny yn y pen draw. Oedd buddugoliaeth Plaid Cymru yn un swmpus, a da ni wedi clywed Ian yn trafod arwydd o cad hynny, a mi fydd yna lot o sôn am be mae hynny'n olygu'n hanesyddol. So ni'n tynnu sylw at 2 beth arall. Un ydy, o safbwynt reform, Siom ar un ystyr, ond os da chi'n edrych ar gwledydd Prydain, Cymru ydy'r wlad ym Mhrydain lle mae reform wedi cael y ganran ucha o bleidleisia ddoe. Felly yn yr ystyr yna, mae Cymru yn gadarnle i reform rwan yn yr ystyr yna. Mae hwnna'n mynd i bod yn arwydd o cael iawn yn symud ymlaen. A'r ail beth jyst yn gyflym, o ran y ganran bleidleisiodd, da ni wedi cyrraedd dros yr hanner, rhyw 52%, dwi'n meddwl, yn fras o'i gymaru efo 56% yn etholiad cyffredinol Prydeinig dwytha yng Nghymru. A mae hynna yn mynd i newid hygrededd y Senedd, hygrededd aelodau Senedd Cymru o'i gymharu efo aelodau Senedd San Steffan. Felly mae hwnna'n garreg filltir o bwys arall yn stori datganoli. A Fôn, yr etholiad yma'n torri sawl record. Da ni wedi cyfeirio'n barod do canlyniad gweitha'r Democratiaid Ryddfrydol, y Blaid Lafur. Mae gymaint o hanes wedi greu heddiw. Wel, gwnaed ei ar granfeydd dan gadarn goncrit Philistia, fel maen nhw'n dweud. Hynny yw, ers i ni gychwyn wneud y rhaglenni yma nôl yn 1983, mi ydyn ni wedi gorfod bathu termau yn Gymraeg. Ac o'n i'n meddwl beth yw'r term am landslide, a fi'n cofio Dewi Efin yn dweud, tir lithriad ddim yn gweithio, beth am ddaeargryn? Wel, os i ni'n sôn am ddaeargryn, Krakatoa o etholiad oedd hwn mewn gwirionedd, etholiad sydd yn newid popeth, oherwydd mae'n digon posib y bydd Llafur yn dod nôl ac yn ennill etholiadau yng Nghymru yn y dyfodol. Ond i ni wedi cael gwybod nawr bod Llafur yn gallu colli. A mae'r syniad yma bod Llafur
yn amhosib ei trechu yng Nghymru. Mae hwnna wedi mynd â byth. Ac mae hynny'n mynd i greu gwleidyddiaeth mwy iach yn y marn ni, gwleidyddiaeth sy'n fwy cystadleuol, gwleidyddiaeth lle mae pleidiau'n teimlo, o ni ddim jyst rhoi ymgeisydd papur sy'n mynd i golli i lafur, ni'n mynd i frwydro go iawn. Chymod, mae hynny'n beth iach, fi'n meddwl, i'n democratiaeth ni. Seicoleg anodd felly i lafur. Hefyd i Blaid Cymru i ddysgu llywodraethu. Hynny yw, mae hwnna yn her aruthrol, dydy? O, yndi, a da ni wedi clywed nifer o bobl yn ystod y rhaglen yn sôn am ei profiadau. Pa mor anodd ydy o, a'r math o bwysau gwahanol mae llywodraethu yn ei greu ar blaid o ran cynnal disgyblaeth ag ati. A mae'n mynd i fod yn anodd i Blaid Cymru. Does ddim dawt am hynny. Yr hyn sydd yn achubiaeth o bosib i hyn a piorwyd ydy, fydd ei safle fo o fewn Plaid Cymru rwan mor cry, mor gadarn. Fydd gennym o gymaint o gyfalaf gwleidyddol yn ei blaid ei hun. Mae hynna'n rhaid o fod mewn sefyllfa eithriadol y grych. Does yna neb yn hanes Plaid Cymru wedi llwyddo i wneud hyn. Mae'n rhywbeth gwbl newydd ac mae o'n mynd i ellu gwneud llawer iawn ar gefn hynny. A'i heriau personol nawr fwn? Wel, yr hyn sy'n ddiddorol yw fi'n meddwl y bydd yna gwahaniaethu rôl rhwng Rhyn ac o bosib Elin Jones. Fi'n meddwl bydd yna drysorlus yn cael ei sefydlu gyda rhywun fel Elin Jones yn ei rhedeg i. Hi yn gofalu am yr elfen lywodraethol i raddau, a Rhyn a Piorwedd fel yr wyneb gyhoeddus a'r dyn sy'n cadw'r grŵp at ei gilydd. Oherwydd mae hwn yn grŵp newydd o bobl, llawer ohonyn nhw ddim yn nabod ei gilydd, a mae Plaid Cymru wedi ymestyn tu rhengodd ei swyddogion ei hun i ffindio ymgeiswyr. Felly mae fydd eisiau plethu'r grŵp na i gydweithio ac i ddod mlaen da'i gilydd. Ac efallai dyna fydd tasg Rhyn a Piorwerth, tra bod eraill yn y cabinet yn gwneud y gwaith caib ar haw o safbwynt llywodraethu. Mae'n dir dierth i gynifer, Richard. Ydy, a dwi wedi bod yn eista yma heddiw, mae'n ddiddorol jyst yr ymateb emosiynol i hyn, achos dwi wedi bod yn trafod yr arolygon barn, dwi wedi disgwyl rhywbeth tebyg i hyn, ond eto mae weld o yn digwydd ar y sgrin o dy flaen, ni'n gweld y canlyniadau rhyfeddol mae'n dod i fewn o gas newydd, islwyn a'r llefydd. A dwi wedi eista ma'n gegrwth ar adega yn dweud, ydy hyn yn wir? Felly mae o'n mor newydd, mae o'n mor anodd ffindio ffordd o ddirnad beth sy'n digwydd. Yn sicr. Diolch o galon am eich cwmni chi drwy'r dydd i'r holl banwelwyr sydd wedi bod yma. Dyna ni wedi misoedd ymgyrchu ac oriau o gyfri pleidleisio. Mae tirlun gwleidyddol Cymru wedi newid yn llwyr. Mewn etholiad hanesyddol, Plaid Cymru fydd y blaid fwy amau Caerdydd. A Rhyn a Piorwerth yn mynd ati rwan i geisio sicrhau digon o gefnogaeth i ddod yn brif weinidog. Ie wir, roedd e'n diwrnod trychinebus i'r blaid lafur a'i harweinydd yng Nghymru, Eluned Morgan, yn ymddiswyddo ar ôl colli sedd. Reform UK fydd yr wrthblaid wrth iddyn nhw sicrhau 34 o seddi. Yn Lloegr, roedd hi'n ddiwrnod da i Reform a Chwymp Lloegr yn amlwg hefyd. Yn yr Alban wedyn, mae'r SNP ar y ffordd i lywodraethu'n Holyrood am y 5 tymor yn olynol. Mi fydd Sara nôl efo'r bwletin diweddara 5 munud i 9. Bydd yna raglen arbennig Senedd nos y bore am hanner 7, ond gen i Rhodri a'r tîm i gyd, hwyl fawr i chi a diolch am eich cwmni.